Nawr ar S4C ni'n mynd yn fyw I Lanelwedd ar gyfer diwrnod ola'r Sioe Fawr. Our coverage from the Royal Welsh has commentary available in English. It's on the red button on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. If you're on a Sky Q or a TiVo box, use the audio selection option. Any problems, get in touch with our viewers hotline. Roedd o'i yn ddiwrnod a hanner yn y sioe. Diwrnod y pencampwriaetha a dathlu ym mhob cylch. Ond yn y prif gylch, diwrnod hanesyddol wrth I fridfa geler gipio tlws sio'r tywysog Cymru. Un diwrnod I fynd, ac wrth i'r tarth godi yn Llanelwedd, fe godwn ni I gwr y llen ar ddiwrnod hudol arall yn Sioe Fawr 2022. Bore da, chroeso cynnes iawn I chi ato ni, mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Wel, mae'r wythnos yma wedi bod yn wythnos i'w chofio yn barod yn arbennig felly i'r Cardis, ddim Mawrth cyflwyno gwobr goffa Dai Jones, Llanilar a ddoe wedyn I gymydog o a chyfaill bore oes, Wil Facwn yn creu'r penawda yma yn y prif gylch. Was gwni be fydd stori heddiw? Wel, beth bynnag fydd I, mae'n criw ni yn barod i'w hadrodd I. Wel, wi'n edrych ymlaen at fore prysur o gystadlu unwaith eto heddi ynghylch y gwartheg a'r brydiau brodorol, ein brydiau cynhenid ni bydd yn cael cyfle I serenu gyda'r bencampwriaeth. Hefyd, mae yna ddosbarth i'r teirw ifenc, felly digon I gadw fi'n brysur tan amser cinio o leia. A wedyn wedi clywed falle, bod yna westai arbennig am ymuno da ni cyn diwedd y dydd, achos mae Thomas Bwlch yn y Sioe Fawr ma'n rhywle heddi. Felly Thomas, dwi'n gobeithio welai di cyn 5. Wel, bore da I chi yma I ganolfan gneifio meirion ac ar ôl cynnwr mawr ddoe sy'n nath Cymru giro Ffrainc a Seland Newydd. Dipyn o hamdden heddiw gyda chysydlitau'r merched, y cneifio'r veteraniaid a hwyl amser cinio wedyn gyda'r gwyellwyr. Digon I ddod felly yma yng nghanolfan gneifio meirion. Sioe y Cardis oedd I ddoi gyda y ddafadlwydd o eiddo teulu Jones Frongoe yn cael ei chyroni fel brenhines y sioe. Heddiw, fe fydd y pencampwriaethau yn parhau. Fyddwn ni'n cychwyn gyda'r pare cyn symud ymlaen at y grŵp o dri rhyngfryd. Fe fydd yna ddrama, dagre o lawenydd a dathlu erbyn y diwedd. Felly, paswch da ni. Ar ddornod ola'r sioe, dosbarthiadau'r hanfryd Cymreig, y merlod a merlod teip cob hŷn a'r ceffylau gwedd. Ond y cwestiwn mawr heddi yw, pa geffyl fydd yn cael ei goroni yn brif bencampwr y sioe, a hynny yn nes ymlaen. Diwrnod llawn dop felly. A mi fyddwch chi'n falch iawn o weld bod Eiron Pyw yma efo ni eto heddiw. Mae yn un darn sydd yn dipyn o wyrth. Just about ydi. Ac ystyried yr holl. Ti real action man bach, ond dwyt ti? Wel, dwi'n trio'n ngore ynddo. Dwi'n trio'n llawer bopeth, ond dwi'n mynd lot o hwyl yn ei wythnos yma. O, dwi'm yn gwybod, wel, mi lychus cydd cynta, ond dwi'm yn siŵr, oedd hi mor boeth, oedd ti'n falch iawn pan oedd ti'n padl fyrdio. Oedd y llun fel bath, ti'n gwybod. Oedd o. Aros fewn yna wedi, dwi'n am y dydd. Ond oedd ti roed wedi padl fyrdio blaen, ac mywyd, ond mae'n eitha addictif, ti'n gwybod, falle fydda fi brynu'n ar eBay fydda i wan y chwilio am un yn rhywle. O, beth am gwrygl, ti'n mynd i brynu'n yr rheini hefyd? Dwi'n yn gwybod, sa'n matha ddŵr ar ei lle, nag oes, mae wedi sychu'n ofnadwy. A wedyn, ysdi'r lle poetha un wedyn, i efal y go, fi sy'n
Pedoli ma. O ti'n weld ar beth bynnag? Do, a nes i'r camgwenedol dweud bod fi'n gallu wildio cyn cychwyn, a wneud ffwl o'n hynna'n fan hefyd, ni, na'n bodus. Beth ti'n mynd i heddiw te? Ffermwyr ifanc fydd heddiw, chydig o waith coed a creffte, a mae'n diwrnod mawr fan ni, achos mae'r canlyniadau mawr, ac o'n i weld pa sir fydd yn mynd â hi ar ddiwedd y dydd, felly tensiwn aruthrol na. Ond beth bynnag mae o'n neud. Mae'n edrych yn stylish, yn dydi? Fe rwy ti. Ti'n edrych y part. Diolch yn fawr. Mae'r hael, mae hwn yn neis o'n, dydi? Bendigedig. Just neis. Just neis. Hwn da ni isio. Dewch i ni weld gan Alex be mae'r tywydd ma'n mynd i wneud heddiw. Bore da i chi, wel mae'n braf yma ar y maes ar hyn o bryd. Bach yn oerach na be o'n i disgwyl. Dwi'n dyfaru peidio dod â chot. Ond mae'r heilwen yn cynhesu rwan. Mi fydd hi'n cyrraedd rhyw 22 gradd Celsius yma ar y maes, 17, 21 ar draws gweddill y wlad y pnawn 'ma. Cyfnodau braf yn parhau, ond mi fydd hi'n dechrau cymylu y pnawn 'ma o'r dwyrain. Ambell gawod prin yn bosib, ond yn sych i'r rhan fwyaf ohonyn ni. Felly heno yn sych ac yn glir am gyfnod, ond eto dros nos yn cymylu gyda rhai cawodydd trwm yn bosib erbyn y bore. Y tymheredd ar ei isa dros nos rhyw 12 gradd Celsius, gwyntoedd yn ysgafn. Fori felly, wel dyma lle dyn ni'n gweld bach o newid, mi fydd hi yn gymylog gyda chawodydd trwm, rhai taranau yn bosib hefyd i rai. Y tymheredd ar ei ucha o gwmpas yr un peth rhyw 21 gradd Celsius. Gwyntoedd yn cryfhau chydig bach, ac yna ar y penwythnos yn parhau yn ansefydlog ac yn troi fwy gwyntog hefyd. Diolch i ti, Alex. Wel, dyna ni'n gwybod am y tywydd. Da ni'n gwybod fod yn tîm ni gyd yn barod am ddwrnod arall, felly gadewch i ni sôn wrthoch chi am y sylwebaeth Saesneg sydd ar gael yng ngofal Gareth Roberts a'r tîm. Yes, English language commentary is available on this programme and our main ring webcast. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, press the red button. TiVo or Sky Q box users go into settings and use the audio selection option. Bore da, good morning to you all on the last day of this year's Royal Welsh Show, and you're very welcome to join us on the English language commentary service. We'll be broadcasting live until 5 o'clock. If you are experiencing any problems at all, then please don't hesitate to contact S4C's viewers hotline. They'll be more than happy to help you out. Thank you, Gareth. Diolch yn fawr iawn i ti. Wel, gyfeillion, dyna ffordd ynde, i weld maes y sioe yma yn ei holl ogoniant bendigedig, ond mae'n traed ni ar y ddeiar ydyn wir, a mae yna deimlad mwy hamddenol i faes y sioe yn draddodiadol ar ddydd Iau, ond dwi rhyw deimlo y bydd hi'n prysuro yma. Mae pobl wedi cadw draw ddydd Llun a dydd Mawrth oherwydd y gwres uchel. Mae heddiw'n ddelfrydol i grwydro. Dwi'n meddwl y bydd hi'n brysur. Dwi'n mynd i fod yn brysur, mae'r tîm ni'n brysur, dwi'n edrych ymlaen i fynd draw i'r neuadd fwyd unwaith eto heddiw, golwg ar y cynnyrch sydd yn y fan honno. Mae'n haith i'n cychwyn yn adran y mêl, felly mi fyddai fel rhyw wenynen bach yn y man, ond dowch i ni gael golwg rwan a rai o nillwyr y bora yn y prif gylch. Mae'r cystadlu wedi dechrau'n barod, ac i ni am ddechrau gyda'r adran ec lawr yn rhan wilod y prif gwylch. Cheryl Frith yn beirniadu yr adran ec y flwyddyn yma yn Llanelwedd. A'r gasau gwag neu'r adfyrch 4 i 7 mlwydd oed yw'r dosbarth cynta i gael ei feirniadu heddi. Ar hyn o bryd o'n blaenau ni, ni'n gweld Janton Edelweiss allan o'r march synod rock music a'r gaseg Selig Alicia. Tanya Baldwin yn berchen. Ti'n hollol gywir. Y beirniad wedyn. Mrs Cheryl Frith Brydfaristol. Dwi'n meddwl bod i'n mi ddanfon nhw allan eto. Bosib fydd na ryw newidiadau bach. Felly ar y brig ar hyn o bryd mae gyda ni glynwyn Annie Power eiddo Scott Gibbons. Yn ail mae gyda ni Ryan Wilson gyda Ormond Rose Gold. Wyt ti wedi gweld patrwm gyda Cheryl Frith dros y dyddiau diwetha? Dwi'n meddwl mod i wedi ydw.
Mae'n hoffi'r... Wel, mae'n amlwg mae'n hoffi'r lliw chestnut. Mae'r lliw chestnut wedi dod i'r brig gyda'n reit aml. Dim bod mynd am liw yn rhywbeth pan mae'n beirniadu, ond gyda'r lliw weithiau dwi'n gweld teip hefyd. Wyt ti'n gweld bod y lliw chestnut yn dod â teip ei hunan hefyd. Mae un o'r cyffylau wedi cael ei danfon allan, dwi'n gweld. Nethon ni sôn am hynny, gynharach yn do fe. O'n i'n siŵr os oedd hi'n sicr iawn ar ei thrad. Felly mae un ceffyl wedi cael ei danfon allan. Mi oedd y ceffyl yn un drydydd yn gynharach. Ond wnaethon ni sylwi bod hi ddim cweit yn siŵr o'i cham. Chydig bach yn gloff falle? Bosib. Anodd gweud off y sgrin, ond yn sicr oedd hi ddim yn hapus. Ond nôl ar y brig, mae gyda ni glynwyn Annie Power. Hon wedi ennill yn sioeferch Llambed yn y gorffennol. Yn ail, mae gyda ni Ryan Wilson, Ormond Rose Gold. Felly dim newidiad hyd yn hyn i'r cynta'r ail. Yn amlwg mae'r trydydd wedi gadael y cylch. Ond yn bedwerydd wedyn, yn drydydd hyd yn oed. Gan bod na newidiaeth wedi bod. Mae hwn yn effeithio wedyn ni yr hes. Felly yn drydydd, ni'n gallu gweld mae perthog Pearl, ie? Allan o'r march Rhoswen Gethin a'r gaseg Haimo Sali. Scott Gibbons. Felly mae gwobr gynta bore dydd Iau wedi rhoi yn y de ac yn mynd ar wobr gynta glynwyn Annie Power. O'r march glynwyn Gideon a'r gaseg glynwyn Vespa. A Scott Gibbons yn amlwg wrth I fodd. I ni wedi cael gwobr gyntaf fan hyn yn rhan ddeheuol y prif gylch, a hynny gyda'r adran ec, llon gyfarchiadau gwresog, a hynny I glynwyn Annie Power. A'r perchenog Scott Gibbons yn dyn wrth I hochor hi, ac yn gafel yn dyn hefyd yn y garden goch, llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw.
Wel, croeso ato ni fore ola'r cystadlu yma ynghylch y gwartheg yn y sioe fawr. A wy'n cael cwmni Llunos Ford o Lanfrothen yn wreiddiol, Llunos. Ie, na chi. Ond Sir Benfro mae dy galon di nawr. Ie, ers rhyw 8 mlynedd nawr. A beth sy'n mlaen ti lawr yn Sir Benfro? Wel, o'n i'n gweithio ar ffarm odrwy gychwynna, a rwan wy'n gweithio fatha calf specialist i CCF. Oce, felly wedi mynd i'r ochr godro o amaethyddiaeth mewn ffordd? Ie, so wedi cychwyn beef y defaid gadre, ond wedi penderfynu mai godro oedd lle fy nghalon moyn ddod. Ie, achos y brydiau cynhenid wrth gwrs sydd yn agos at eich calon chi, wel fel teulu, ynddo fe? Ie, na chi, mae lot o'r brydiau cynhenid da ni, cychwynon ni da Welsh Blacks, a mae 3 neu 4 bryd pyr gwahanol da ni wan. Ac i ni yma heddi nawr, Llunos, i wylio dosbarth y trinwyr ifanc, y young handlers wrth gwrs, fel mae'n cael ei alw, ac wel, am ddosbarth anodd iawn, ac am gystadleuaeth anodd iawn i'w feirniadu, a'r beirniad sydd da ni heddi yw Melissa Roberts, mae hi'n dod o ochrau Oswestry ffordd na, a mae hi gyda ni ar gyfer y dosbarthiadau yma nawr, y dosbarthiadau'r gwartheg beef. Wedi cystadlu yma, ac yn gweld hwn yn ddosbarth anodd iawn i'w feirniadu. Ie, wel, yn wahanol i pob dosbarth arall, yr handler sydd yn cael ei feirniadu yn y dosbarth yma, so mae'r brydiau i gyd mor wahanol, mae rhaid i'r handlers, wel, mae rhaid i'r judge gwybod be maen nhw'n chwilio yn yr handler. Wyt ti wedi cystadlu wrth gwrs yn wyt ti wedi bod yn arwen anifeiliaid, felly beth yw'r grefft? Sonia chydig bach am y grefft o arwen anifel yn dda. Wel, mae rhaid i'r anifel fod wedi ei ddangos i'w best of her ability. Reit. Ac hynny, Di'r handler ei hunain, maen nhw'n gorfod dangos yr anifel y ffordd orau fedryn nhw. Maen nhw'n rhaid nhw wylio'r judge, maen nhw'n rhaid wenu. Mae rhai pobl yn meddwl fod rhaid i'r anifel fod yn hollol da. Ond na, os mae'r anifel yn actio lan, yr peth orau ydy fod chi'n gallu cael yr anifel yn ôl i lle mae o fod, a dyna be mae'r judge yn edrych amdan. Ie, dangos bod chi mewn rheolaeth o'r sefyllfa mewn ffordd, ynddo fe? Ie, na chi, ac yn gwybod, fod y person yn gwybod these things happen. Mae'r anifeiliaid yn gallu neud beth bynnag maen nhw moyn, ond y peth mwy ydy fod chi'n gallu cael yr anifel i ddangos mor dda fedrwch chi. Ond ti'n bod, ar ôl bod yma am wythnos nawr a gwylio'r dosbarthiadau, mae'r trinwyr ifanc yma, neu mae'r trinwyr ni'n gweld yn tywys yr anifeiliaid, maen nhw'n mynd yn iau ac yn iau. Ti'n bod, ni'n gweld, bydd lot o'r rhain wedi cael profiadau yn y dosbarthiadau blaenorol falle yn ystod yr wythnos. Mae'n braf i weld y bechgyn a'r merched ifanc yma yn mynd at y gwaith ac yn cymryd at y gwaith mor ifanc. Ie, a mae rhan fwyaf o hein wedi ei da nhw i'w nhw fyd. Maen nhw'n cymryd o fel mor dda yn da i hunain, a maen nhw'n moyn dangos nhw off i'r ffordd orau fedrwn nhw. A mae hwn yn real credit iddyn nhw, fod nhw moyn fod mewn ring am 9 gloch yn bore ddydd Iau o'r Royal Welsh. Ie, a dyma nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda. Felly mae'r dosbarth yma yn dosbarth cystadleuol iawn. Tipyn o waith beirniadu gan Melissa Roberts. A mae wedi dechrau ar y gwaith bore teg iddi, wedi gwneud gwaith da iawn. Felly byddwn ni nôl at y dosbarth yma yn y man. Ben bore fan hyn ynghylch y defaid ac mae'r pencampwriaethau'n parhau. I ni'n cychwyn gyda pencampwriaeth y parau rhyngfryd ac yma i fwynhau'r cyfan oll mae 2 arddangoswr brwd iawn. Flea Roberts o Abernodwydd, Gerach Trallwng a Gerall Jones, Waenfawr, Caernarfon. Nawr te Gerall, chi wedi cael wythnos a hanner mewn a mas o'r cylch yn cystadlu ond yn cael hoi y bore yma. Do, mae'r wsos wedi bod yn briliant, braf, jyst yn cael bod yn ôl yn y sioe. Chydig bach yn normality, a bod yma yma'n ganol y defaid, safon yn briliant yma. Teimlad cartrefol braf yn dywe? Mae'n lyflu, A mae'r tywydd wedi helpu. Chydig bach fwy cwl ddoe a heddi yma. Wel, os o'n i edrych yn y cylch defaid sydd heb i credydu,
A dechrau gyda bryd sydd yn agos iawn at y galon, te Gerallt? Yndi, mae'r fales, da ni wedi cael clas yn hynna'n leni, a mae'r safon wedi bod yn anhygoel. Ti'n gweld y par sgynnon ni fama wan. Mae yna 6 da yn nhw, mae'r markings yn berffaith yn nhw. Mae rhaid I fi ofyn, sut yn y byd ych chi'n cadw'r glân mor daclus? Achos mae digon o job I gael yngwallt yn iawn, ond fel chi'n cadw hwnna? Achos mae eisiau gwellt a gwair yn mynd mewn i'r glân? Yndi, mae'n job pan da chi eisiau mynd allan i'r ring. Mae rhywun yn tynnu gwellt a gwair o'na'n constant. Ond mae'r glân ar y corff ei hun, di rhywun yn twtsiad yn hwnna. Mae rhywun jyst yn gweithio ar y coesa a'r pen. Cael gwarad o'r knots. Fel chwarae teg, mae'n edrych yn berffaith. Flir, ti'n gwybod pan mae'n ni fi mas ar nosadwn neu rhywbeth yn trio sorto'r gwallt a'r mwng mas. Yn cyn bod y bach yn rhwyddach dyn ni'n edrych ar ôl hwnna, rhywun? O, yndi. Really hard. Mae gen nhw lot o len, ond mae pob bryd yma. Dwi'n meddwl bod yr arddangosfa sydd gen ni heddiw yn wneud fyny am y blynyddoedd ni wedi methu. Mae'n fraint cael bod yn yr cylch efo, anifeiliaid o safon uchel iawn. A mae dydd Iau, chwod, y pencampwriaethau rhyngfryd yma gyda'r par a'r grŵp o 3. Mae'n arddangosfa anhygoel yn dyweg. Gweld, mae rhyw 45 par yn y cylch dwi'n meddwl ar hyn o bryd, a bob un yn cynrychioli'r bryd i'r gorau posib. Yn union, ac dwi'n dweud bod o'n saff I ddweud, does ddim un par yma sydd o safon isel. Mae pob un efo pwyntiau gwahanol yn amlwg i'r bryd, ond dwi'n meddwl bod o'n dangos yn glir safon dyn ni ddim jyst yn Cymru, ond o'r diwydiant yn falch o cynrychioli y diwydiant efo safon uchel iawn o anifeiliaid. Mr John Jordan o ddyfnaint yw'r beirniad, a be fydd e'n chwilio amdano heddi, Gerallt? Mae'n anodd, fatha Fflir y dweud o fanna. Mae gen gymaint o wahanol frieds yma. Mae bob un efo'i pwyntiau gwahanol, mynd yn ôl at y fales. Mae'n I gael yr markings a bod dim yn iawn. Dwi'n gwybod digon amdan y bridiau'r syma wan, lle swn i'n licio bod efo. Ne, ac yn union, dwi'n meddwl bod o'n, yr prif pwynt yn yr dosbarth yma di bod nhw'n par. Mae'n iawn gael dafad neu hwrdd ar ben ei hun, ond mae'n hanfodol bod y ddau yn matcho fel par. A dwi'n meddwl dyna un o prif pwyntiau fan hyn. Mae gen ti gymaint o bridiau gwahanol, allu di ddim cymharu'r bryd, ond mae'n rhaid I cymharu'r par, I y par gorau. Gorau, yn union, ie. Mae pob un, mae gen ti marciau gwahanol, mae gen ti rai sy'n wyn dros yn nhw I gyd, a dyna'r peth, y par, a mae'n job anodd iawn, anodd iawn. Ni'n gweld y beirniad yn symud mlaen nawr at y defed bryniau Ceri, a y Ceri wedi gwneud yn dda iawn ddoe yn y pencampwriaethau, wedi cyrraedd y 3 olaf, a mae hwnna'n dipyn o gamp yn ei hunan, ond dwi'n nhw mor reidrwydd wedyn yn mynd I fod y par gorau, ynddo fe? Mae hwnna'n enghraifft berffaith os mae'r gystadleuaeth yn gweithio. Yn union, a unwaith fy nhw wedi gwneud hyn wedyn, dwi'n cymryd bod y ddau ddosbarth yn mynd I fod yn erbyn ei gilydd. Mae gen ti parau ucheldir, ond hefyd iseldir, a dydy ddim wastad yn dweud, mae'r iseldir fydd yn ennill, a dwi'n gwybod hynny o brofiad. So eto, mae o'n jyst yn dangos fan hyn, allai fynd unrhyw ffordd. Yn gwmws, dyna'n gwmws. Neb yn siŵr iawn beth all digwydd, ond ni'n mynd I gael hoi y gwylch y defed am ychydig, a plis, dewch nôl mwyn gweld be fydd yn digwydd, pwy fydd yn cyrraedd y brig fan hyn yng mhencampwriaeth y parau rhyngfryd. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y Sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Mae bob dim yna, rhestr y cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, cyfeiriadau teithio, map o'r maes, gwybodaeth am bob peth. Ewch I s4c.cymru/Sioe. Richard Miller o Frydfa Heniarth yn cael golwg fanylach. Yma yn edrych ar gystadleuaeth yr adran B yng nghanol y prif gylch. Ac mae'r garden goch wedi mynd I gyfeiriad eirth Iarus.
allan o'r march Rhoson Adonis a'r gaseg Aierth Pansy. Ben Spŵr yw'r perchenog gyda'r ceffil yma. A'r gaseg lwyd yma wedi magu yng Ngogledd Cymru gan Joe a Jessie Parry. A Ben Spŵr yn dod o... Dwi'n mynd hollol siŵr i fod yn onest, ond mae Ben yn sicr yn wyneb cyfarwydd iawn gyda'r dangos Cymreig. Ond i'r gogledd fydd y garden goch yn mynd. Heb anghofio'r ail wrth gwrs, Vicky Stevens, Annandale Cinders. Vicky Stevens, arbeni digon gyda'r ail safle. Mi oedd y newidiad munud ola. Mi welson ni Annandale Cinders yn mynd lawr i'r ail safle. Llongyfarchiadau mawr iawn i Aierth Iarus am ddod yn fuddigol. Nosbarth y gasau gwag neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. A Ben Spŵr yn rhoi digon o sioe fan hyn hefyd yn yr Eisteddle. Yn rhan ogleddol y prif gylch, ein ni'n croesawu dosbarth newydd wrth gwrs yma ar fore dydd Iau, yr Hanfryd Cymreig, i'r eboles neu adfarch blwydd o'd. Ma' nhw wedi cael eu gwobre'n barod. I ni'n gweld y coch, y glas a'r melyn yn ei meddiant. A'r cyfle holl bwysig yna i ddangos i doniau pam bod nhw wedi mynd ar wobr gynta. Dyma ni Duke of Amethyst allan o'r march Small and Envoy a'r gaseg Blue Rock Amethyst. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw.
Wel, croeso nôl I gylch y gwartheg I ddosbarth cynta y bore dydd Iau, bore ola'r sioe wrth gwrs. Dosbarth i'r trinwyr ifanc yn adran y gwartheg Builth sydd da ni ac yn cadw cwmni fi mae Llunos Ford o Lanfrothen sydd erbyn hyn yn byw yn Sir Benfro. Rwy'n sydd wedi hen arfer a bod yn y cylch cystadlu ac yn gwybod yn iawn siwt deimlad yw i'r trinwyr ifanc ma'n dweud Llunos. Mae'n teimlad, mae o'n teimlad na fedrwch chi goelio. Mae'r handlers ma yn edrych ymlaen am hwn trwy'r wsos a mae'r moment nhw I sheino. A'r sioe fawr yma, maen nhw I gyd eisiau ennill wrth gwrs. I ni wedi gweld Rhiannydd Davies yn barod o Sir Gar yn arwen Buwch yr Uchel neu Hefferfach yr Ucheldir. I ni wedi gweld Cerys Ponsonby o Ynys Môn. A nawr I ni'n gweld William Edwards o Sir Gar. A wy'n gwybod bod William wedi bod yn cystadlu yn adrannau ac yn nosbarthiadau'r Hirgorn yn gynharach yn yr wythnos a wedi cael llwyddiant hefyd gyda'r gwartheg. Felly, mae e'n grŵp bach profiadol iawn yn dwe. Wel, chwarae teg iddo fo, ond yn y dosbarthiadau na, ei anifael sydd wedi cael ei beirniadau a mae amser o I sheino mor dda I anifael yn yr wsos. Ti'n iawn, dyma I foment heddi nawr. Ie, na chi. Yn 4 ar 10 god. A'r rhan fwyaf ohoni ni, os nad bob un bron iawn yn 4 ar 10 god, a'r hynna yn y dosbarth yma'n 1 ar 15, achos, trinwyr ifanc y dyfodol yw'r rhain. Yn cael profiad byth gofiadwy o gael ar ddangos anifel fan hyn yn y sioe fawr ar fore dydd Iau y sioe. Siwt job mae fe'n neud te? Ar hyn o bryd wyt ti'n meddwl o ddangos yr anifel ac o gadw rheolaeth ar anifel? Wel, fedrwn ni weld, di hi ddim rhy keen a sefyll yn llonydd. Mae wedi cael digon o bod yn yr cylch sawl gwaith yr wsos yma. Ond mae o'n neud job anferth o dda o cadw hi mor llonydd a fedrith o. Mae o dan reolaeth sydd pwysica yn yr gystadleuaeth yma. A na be fydd y beirniad yn edrych ymlaen ar ydy rhywun sydd yn dall na dyna be yw'r cystadleuaeth yma, jyst cadw yr anifel yn hapus. Mae fe'n sgwrsio gyda'r beirniad yna, Melissa Roberts. Ni'n gweld het y beirniad na hi, a cyn ni'n gweld I gwyneb I fyna nawr, maen nhw'n cael sgwrs fach. Fydd hi eisiau gofyn falle bach o hanes. Wel, mae'r beirniad fel arfer just yn cadw gofyn oedran neu'r enw, just I cael cliw os ych chi'n actually nabod eich anifel, ddim bod persnathais da chi efo'r anifel chi'n dangos. A mae fe'n ei gwaith da yn cosi I thagell I fyna nawr yn mynd draw at y bola nawr yn cosi. Mae'n trio cadw hi'n llonydd, ond fel chi'n gweld, di hi ddim rhy keen ar sefyll yn llonydd. Mae wedi cael llon bol siŵr o fod yn yr cylch ma heddi. Ond William yn ei gwaith da nawr o gerdded yr anifel ac o symud yr anifel ymlaen. So mae o'n cerdded, mae o'n gwynebu'r beirniad fel y maen nhw moyn gweld chi. Bo chi yn cadw golwg ar y beirniad trwy'r adeg yn yr gystadleuaeth yma. Mae o hwnna mor bwysig. A wedi wneud gwaith da iawn yna, war y teg iddo fe. Nesa I ddod at y beirniad, ni'n gweld Gwennydd Haf Williams a Gwennydd unwaith eto fel y lleill yn 4 ar 10 ac yn dod o Sir Ddimbych yn arwen heffer hyfryd mae rhai gweud. Ond dwi ddim am yr anifel wrth gwrs dosbarth y trinwyr ifanc yw hwn yn adran y gwartheg Builth. Fel ni'n gweld rwan, mae hi'n sefyll i'r anifel I lle mae hi moyn i'r beirniad cael edrych arno fe. So mae wedi rhoi I ddangos yr ochr o'r anifel. A rwan mae jyst yn cael sgwrs ar beirniad I wneud siŵr bod yr beirniad yn hapus da cwestiwn yma'n gofyn. Mae hwn yn ddosbarth mawr iawn. Mae yna lwyth o drinwyr ifanc war y teg wedi rhoi enw ymlaen I ddod yma I fynd am y garden goch na. A braf gweld gymaint ohonyn nhw yma yn y cylch ar fore dydd Iau y sioe. Felly tipyn o ffordd I fynd o hyd. Felly ewn ni I grwydro'r maes a dewch nôl ato ni nes ymlaen. Wel, falle bod yn dydd Iau ac yn ddiwedd wythnos, ond mae'n dal mor brysur ar ei oed o ffermyr ifanc. Ac mae efo fi, mae Hefyn Evans, is-gadeirydd Cymru. Bore da I ti? Bore da chi. Ti edrych yn ffres iawn am ddydd Iau, rai fi ddweud? Edrych yn dda, edrych yn ifanc, cadw'n ffres, cadw fynd dwi. Mae'n bwysig yn dydy, cadw I fynd. A da chi wedi cael wythnos brysur, a mae'n dal yn brysur. Ti cefn ni, beth yw'r gystadleuaeth mae Hefyn? Gystadleuaeth gwaith cod adran hyn yw hwn. Mae'n nhw'n creu gytre fi ni fel anwes.
So bydd fy'r tŷ Cennes y ci neu rhyw tŷ gath. Neu os ydych chi'n cadw camel neu gafar, rhywbeth yw'n nhw falle fe. Sa'n lot o gamelod yng Nghymru falle, neu oes? Dim ond yn y zoo. So 2 awr a hanner sydd gen nhw, ie? Ie, tua 2 awr a hanner yma sydd gyda nhw i creu'r adeilad yma. Ac maen nhw'n defnyddio. Ni wedi cael yr plenau gyd yn barod yma, so diolch yn fawr iawn i'r nofwyr ni. Na ti, a dim yn dod i bwrdd yn y rali sir i gael mynd trwad i'r gystadliaeth Cymru wedyn, ten de? Yr un, so maen nhw wedi bod cystadlu yn y rali sir oedd nhw'n ystod y misoedd diwetha yma i symud ymlaen i cystadlu'r lefel Gymru. Ac mae'n fraint mawr nhw i cynrychioli sir nhw a hefyd clwbiau nhw i cystadlu'r lefel Gymru. Ie, yn hollol. A mae hain siŵr o fod yn seiri wrth i gwaith bob dydd lot o hain. Rhan fwyaf o'r ein, felly mae rhan fwyaf nhw'n meiddion ffermydd, arddadwyr, postwyr, pobl, athrawon y rhan fwyaf o'r amser. Na'r peth dda, beth i'r ffermwyr iddeg, gallu dod o gwahanol gefndir i creu gwahanol dysgu a sgiliau. Na'r beth, a mae'r amrywiaeth bod wedi bod yn yr adran dipyn wythnos yma, a mae'r gwahanol grefftau o'r bloder, coginio, o meithrin sgiliau o oed ifanc yn dydio. Ydy, na pa ffermwyr iddeg yn gwneud nhw, maen nhw'n rhoi sgiliau oes bywyd i pawb. Dwi'n mynd becso o bw adran, o bw gefndir chi'n dod o, chi'n gallu dybrygu sgiliau chi'n nen. Ni'n gweld rai pobl swyl yn un clwb yna, yn Capel Iwan, yn datblygu bod pobl yn cyffroes a gored yn siarad cyhoeddus ac sadlu yn y ralis a steddfodau. Mae hwnnw'n un pwysig, y siarad cyhoeddus, mae jyst bod yn hyderus o flaen bobl, ynddo? Di me, mae'n sgil bwysig yn bywyd, ynddo fe? A wedyn heddiw, fe siarad cyhoeddus, o'n nhw ti yn is-gadeirydd, gen ti dipyn o waith efo'r cyflwyno tariannau nes ymlaen heddiw? Fi di mynd bach o waith ni gyd, nhw'n swyddogion i gyd y cyflwyno. A mae'n diwrnod gyfroes mae'n awr, diwrnod dwytha, so... A pawb mae rhyw ben llanw, a wedyn mae'r bob un o'r cystadlaethau yma, mae nhw'n dod â pwyntiau i'r gyfan gwbl ar y diwedd, ie, am y tlws mawr i'r sir orau, ie? Ydy, tlws mawr i'r sir, tlws yr NFU nawr, yn cael gyflwyno pan yma i'r sir byddigol, so gweithio nawr fi'r cystadlaeth brwd yma i dangos nawr fi siampl fa i ni yn Cymru. Ie, oes na front runners neu di'n agos ar y funud? Neu agos y funud, so mae'n diwrnod dwytha, mae'n nawr mae'r glaw ma'n yn cael ei dorri yn anner. Wel, pob lwc i ti fo gweddill y dydd, achos mae gennych chi diwrnod brysur yn cadw ti'n hirach hefyd. Diolch yn fawr. Diolch am y sgwrs. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 y bore, cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn sylwebaeth Saesneg ar y wefan hefyd, ynghyd ag ar yn darllediad ni yma ar S4C, lle mae yna is-deitlau hefyd. A chlipiau'r cystadlaethau, lle chi fynd i edrych ar yr heini fel bych chi'n dewis. Y cyfan ar gael yn fyd eang. S4C.Cymru/sioe. Felly, gyda'r newydd yfodiad yn y prif gylch, mae yna wobr wedi'i rhoi. A mae'r wobr gynta yn mynd i Beclem Aurora. Yma yn nosbarth yr eboles neu adfarch blwydd o'd ar Hanfryd Cymreig. Beclem Aurora a Rebecca Lam yn dangos. Allan o'r march, Mona Hawk, Real Magic a'r gaseg Lindel Andorra. Yr ail wedyn ni, Copy Bush So Fashion. Ie, eiddo Sarah Baker a Matt McGiven, Matt yn arddangos. Y tad wedyn Smolan Matino a'r fam Pic Solo. Y ddau yma o Sir Benfro fel mae'n digwydd. Ac yn byw ddim yn bell iawn o'i gilydd. In second place is Sarah Baker and Matt McGiven with Copy Bush So Fashion. In third place is the Salter skirt with Salter Celtic Prince. In fourth place Ac yn drydydd, yn sicrhau bod y garden yn saff. Yn wir, Salter Celtic Prince, eiddo'r frydfa hunan. Y tad Brookvale Celtic Isle a'r fam Pearl Dor. A tipyn o waith di bod i baratoi'r mwng ar gyfer y gystadleuaeth y bore yma. Tipyn o waith, a hithau mor gynnar yn y bore.
Dyma ni Rebecca Lam arbenni digon yn hapus tu hwnt, ond yn gyfarwydd ennill yma Sioe Frenhinol gyda'r rhanfyd Cymreig. Yn dangos ac yn berchen. Yn wir, wedi magu'r ceffil yma ei hunan fel mae'n digwydd, sydd yn adio i'r profiad dwi'n siŵr. Wel, mi fydd Sir Benfro'n hapus iawn. Dyma ni enillydd dosbarth yr eboles neu adfarch blwydd o'd. Yr rhanfryd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn i Beclem Aurora. Yn berchen i Rebecca Lam a Rebecca ei hun hefyd yn dangos ac yn mynd ar wobr gynta yn ôl i Ben Strwmbl. Yma yn yr adran B, gaseg fagu rhwng 4 a 7 mlwydd o'd, llongyfarchiadau mawr iawn i West Valentina yn berchen i Jane Blackburn. Mae dipyn o newidiaeth wedi bod yn ystod y funud ola yn y drefen. Ond fe arosodd yna. Yn y safle cynta llongyfarchiadau mawr iawn. Fydd Tommy Fuller sydd wedi gwneud gwaith ardderchog wrth i fodd ar wobr gynta yna. Matsfield Lady May yn mynd ar wobr gynta. Yr ail yn mynd i Riverbank Pennies from Heaven. Wrth y march Twmbarlwm Minrod ar gaseg Raki Always Further. Heb anghofio'r trydydd, Ben Orchard, Stanley, Skybella. Pafadine the Governor, y tad a synod Rwana, y fam. Ben Orchard, y perchenog ac yn arddangos heddi. Ond dydd Tommy Fuller yw i. Ie, o ti'n crybwyll Owen am y trydydd, dyna fe, yn neogoniant, Stanley Skybella. Wrth y march Pafadine the Governor ar gaseg synod Rwana. Dipyn o ddosbarth hon. Dosbarth cryf, yn wir. Dyma ni y gwaith tîm fel teulu yn sicrhau ac yn llongyfarchiadau hefyd. A hynny i Matsfield Lady May yn dod yn fuddugol. A fe le nath ni weld Tommy Fuller yn neud gwaith ardderchog yn dangos Matsfield Lady May ar ei gorau. A Nelson Fuller, y perchenog, a tad cu Tommy Fuller ar ben ei ddigon.
Mae'r gystadleuaeth yn parhau fan hyn ynghylch y defaid. Ni yng nghencampwriaeth y par rhyngfryd nawr te Fflir. Mae'r ochr draw fyna nawr yn y cylch sydd wedi credydu. Mae'r Dutch Spotted, y ddafad smotio gryseldiroedd. Mae hon wedi dod yn boblogaidd tu hwnt yn y sioe. Do, yn y sioe, ac hefyd, ti'n dyn ni'n gweld seli yr fryd yn unigol a prisiau werth ei gael. Ti'n Mae gymaint o nodweddiadau, ac sydd yn, nhw'n dod â nhw ac yn gallu cymysgu nhw ar ffermydd o gwahanol i gael yr cynnyrchu cig o safon. Mae'n aml bwrpas yn dwi, mae'n edrych yn dda, mae'n edrych yn ddeniadol i bobl fel tyddynwyr a phlant, ond mae hefyd yn gallu cynnyrchu cig. Yn union, a yn y byd ohoni heddiw, dyn ni angen rhywbeth yn union sy'n gwneud hynny. A ddim jyst y bryd yna, ond wrth edrych rownd y cylch heddiw, drwch ar safon, a'r siep sydd ar y parau yma. Dyna'n union be mae ein bwtcher lleol angen. A ni'n gallu gweld y texel. Dyna bryd arall sy'n boblogaidd iawn gan y cigyddion yma. A'r ddafad unigol wedi ennill fan hyn ddoe. Oedd hi yn y tri olaf. Oedd hi yn syrenu me chwarae teg iddi. A mae mas yn ffres bore yma eto. Yndi, mae'n edrych o dda chwarae teg. Mae Haran drws nesau iddi. Yna hyd da na fo. Mae'r rhain yn nhw'n edrych yn dda chwarae teg. A wedyn y texel glas, bryd mwyaf niferus y sioe, eleni? Ie, yn union. A jyst drwchwch arno eto. Dwi'n meddwl fydd hon yn gystadleuaeth anodd iawn ei ferniadu. Ac wrth cymaru y ddau gylch, mae'r ddau grŵp yn holl o wahanol, ond drwchwch ar safon y para, a dyna'n union be, dyn ni fel amaethwyr yn cynnyrchu, a mae hyn yn fraint bod yn gael fy nabod fel rhywun o'r diwydiant. Wel, am eiriau. Hyfryd iawn, achos mae e'n ddiwydiant arbennig y diwydiant defed, a ni'n ffodus i gael defed ar safon hefyd o gig ni medru cynnyrchu fan hyn. Mae da ni'r statws yna, yr dynodiad deiryddol gwarchodedig ar ein cig ni, sydd yn profi bod e'n un o'r cig gorau yn y byd, yn dywe? Yndi, a mae jyst danos i chdi efo'r safon sydd yn y sioe i gyd wsos yma. Dych chi gallu gweld bod y safon mor bychal a bod ni'n gallu cynhyrchu defaid, wyn neu heryn briliant yma. Ni newydd weld y Baltecs, a ni nawr ar y Berishon de Sioe o Ifan Bainon Thomas fan am Pontarddulais, a mae'r ein yn bar cryf, Fflir. Ynden, os ydych chi ddim ond yn gweld o'r cefnau, maen nhw'n edrych yn debyg iawn i'r texel, ond jyst drwchwch ar safon, dwi'n meddwl bod o'n fraint iddyn nhw fel teulu. Ac dyna beth dyn ni yn gweld fan hyn ydy yr safon, par cry, cefnau fflat, yr holl ffordd. Mae'n amser wedi mynd mewn i trimio ac i paratoi heina. Dyna ddim jyst yn dod dros nos, a dwi'n meddwl dyna beth mae'r sioe fawr yn pwysleisio, ydy gwaith caled dyn ni gyd yn rhoi mewn. A dau sydd wedi gweithio'n galed yw Bruce a Amy Ingram wedyn dar Siarol drws nesaf. Mae'r rhain dod yr holl ffordd o'r Alban a chwarae teg nhw, maen nhw'n cefnogi yn flynyddol a maen nhw'n meddwl bod sioe Frenhinol Cymru yn un arbennig iawn a maen nhw'n awyddus iawn i ennill hon yn flynyddol. Yndi, mae'n danos i chdi pa mor bwysig ydy sioe Frenhinol, dim jyst i ni yn Gymru ond yn y Brydain fawr i gyd. A mae arfer bod y brawd arall hefyd Gregor yma yn y sioe, ond mae wedi cael rheswm mwy pwysig i aros adre, achos mae newydd gael babi bach o'r enw Summer, a ni'n llongyfarch y teulu'n fawr ar enedigedd Summer fach. A wedyn symud ymlaen, mae da ni'r Blue Domain, a wedyn ni'n lli gweld y Zwobl, a Rouge, eto o'r Alban, un ohonyn nhw, yr Suffolk. Mae yna lu o fridau. Ni'n gyfoethog iawn fan hyn yng Nghymru gyda'r fridau yma i gyd. Tia 60 o fridau a rhyw 90 o fridau pan chi'n cynnwys y rai croes. Mae hwnna yn dipyn o amrywiau. Yndi, yn union. A ti'n gwybod, mae'n nais gweld dosbarthiadau llawn yn cynnyrchu pob un bryd, achos fel cynnyrchwyr, mae'n nais, fel na fydden ni yn gallu newid bridiau a gwella ein ffordd o ffermio mewn ffordd. A dyna ni, tamed i aros pryd fan hyn ym Mhencampwriaeth y Parau Rhyngfryd. Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. A
Ac os nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion i gyd ar s4c.cymru. Wel, mae'r het i ffwrdd, a mae yna het arall yn diolch hefyd i'r beirniad Richard Miller. Llongyfarchiadau mawr iawn i Rotherwood Rambling Rose, a'r perchennog fyny Gareth Roberts yn amlwg arbenni ddigon. Ac yn ail, Thistledown Shameless i Sandy Anderson. Ni gael trafod y gwad o'r enillydd Rotherwood Rambling Rose wrth y march Lemonsil Top Note fi oedd yn gampwr y stoc ifanc yn y cylch hyn blynyddoedd nôl ar allan o'r gaseg Milltop Rosebud. Gwad da. Ydi talu ar ei ganfed heddi. Odi, mae e. A mae'n disgwyl yn bictiwr heddi. Dyna part o'r sport. Mae rhaid bod y ceffil yn iawn ar y diwrnod. Ie. Gallu di gael geffil das na gwen disgwyl yn dda ar y diwrnod, dyle ti ddim ennill, ti'n gwybod, goffod barnu beth yw ti'n gweld ar y diwrnod. Ac yn bwysig eich dydym, mae'n cytuno gyda ti. Wel. A'r gaseg ych chi'n gweld o'ch blaen chi nawr yw Rotherwood Rambling Rose. Enillydd y dosbarth gaseg fagu dros 8 mlwydd oed gyda'r adran by. A Gareth Roberts y perchennog hefyd yn ei dangos ac yn cudio'n dyn yn y garden goch holl bwysig yna. Mae'n llyged ni i'r rhan ucha'r cylch nawr, achos dosbarth ffres, dosbarth newydd sbon i ni'n gweld ar fore dydd Iau yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. I ni'n croesawu y rhanfryd Cymreig i'r prif gylch. A'r dosbarth sydd dan sylw ar hyn o bryd yw'r eboles neu adfarch rhwng 2 a 3 mlwydd oed. A wien mewn cwmni arbennig o dda bore yma, a Rob wyt tithau a chysylltiad arbennig gyda chymdeithas yr rhanfryd. Wedi bod yn gadeirydd a gweithio gyda'r beirniad sydd yn y cylch Deirdre Powell yn crafu ffen fyna. Odw, mae digon o brofiad yn yr adran hyn a pleser gweld y dosbarth hyn, dosbarth y ponis yw wrth gwrs. Byddwn ni'n gweld trwy diwrnod mae'r dosbarthu yn ei oedran yn cael ei rhannu poni, ceffil, achos dyna beth yw yr adran cyffyle rhanfryd, gallu di fagu boni neu ceffil, maen nhw'n agored. Dim ond iddo fe gael yr 12.5% na o wad Cymraeg, dyna gyd sydd eisiau i fod yn y cylch hyn, so mae'n anodd gall rhyw batrwn dod. Ni di bod digon clir ar adrannau pur a by bod na teip i gael, mae rhaid stico ato fe. Yn y rhanfryd, dibynnu o faint o wad arall sy'n o fe, gallu di gael rhywbeth sy'n holl wahanol yn y cylch. So, goffod barnu, yr confirmation na, y symudiad, a'r patrwn, ti'n bod, mae'r patrwn, dos dim patrwn, i gael yn y gwlad Cymraeg. So, gwaith caled. Poni, tu flaen i ni nawr. Trindod Celtic Lord, mae hwnna'n esiampl da o fel y British Riding Pony. Dyma bach o wad Cymraeg yno fe, fel mae yn bob un sy'n tramor yn y byd i gyd o blogedd. Mae'n ddosbarth ac yn adran gyffroes mewn ffordd, achos allu di fynd i'r hwle? Allu di fynd i'r hwle wyt ti moyn, ond eto mae'r corff yn goffod bod yn iawn, mae'r symudiad yn goffod bod yn syth, mae'r pethach bach na, y miliwn na, yn holl bwysig i bob adran geffil. Ond edrych yn batrwn, dibynnu beth wyt ti'n hoff o mewn ffordd. O'n i'n gweud, ni wedi cael ambell i flwyddyn bach eitha gwan yn o'r adran hyn, achos dewis, gwed bod y gymdeithas yn dewis rhywun sy'n magu y poni. Wrth gwrs mae'r bobl y cyffyle ddim yn meddwl bod e werth gystadlu. Ac ymlaen yn dyfeo, mae Deirdre yn un sydd wedi magu'r ddoi, y ponis a'r cyffyle, a ni feile David. So, yn ni'n gweld ni yn y cylch, wi ddim wedi gweld rhyw 8 yn y dosbarth hyn am spel. A'r sgôp mae'n rhoi i ti, fel perchennog yr hanfryd, wyt ti'n gallu mynd i unrhyw le, yn dwyt? Ie, gallu di fynd rhywle wyt ti'n moyn. Ond mae'r ponis yn boblogaidd iawn, mae rhaid gweud, a trwy'r byd, wedyn ni, mae'r enillydd gorau yn y cylch, yr show ponis fel i ni'n gweud, sydd môr boblogaidd yn y byd. Rhanfryd yw nhw gyd, ffingid i'r tyma bach o wad Cymraeg na yn rhywle.
A hwnnw yn rhoi'r peth ychwanegol na. Ie, beth yw hwnna? Dyna'r cwestiwn arall, dewn ni nôl i hwnna. A dyma ni, enillydd y dosbarth yma i'r ebol-eboles adfarch yn yr Rhanfryd Cymreig. Trindod Celtic Lord. Allan o'r march Brookville Celtic Isle a'r gaseg Telynau Capri. Ac yn olygfa fendigedig yn rhan ucha'r prif gylch. Dwi yn adran y Mael ac yng nghwmni un o'r stiwardiad, Carys Edwards, a mae hi fel gwenynnen fach yn brysur. Sy'n pall yna ti, Carys? Wel, dwi wedi bod yn brysur do, mae'n braf cael y sioia yma nôl. Dwi'n newydd o lawr o Harrogate wythnos dwytha ar ôl cystadlu'n fannu gyda Food Festival yn Merthyr Tudfil dydd Sadwrn ac yn bewn i'r Royal Welsh dydd Sul. Ac i Fiw Maris nesa? Ia, Fiw Maris nesa. Ond yn y cyfamser, mae'r cardiau coch wedi dod yn un rhes. Di hynny ddim yn beth newydd, ond cera ni drwy'r dosbarthiadau? Ie, wel, mae gennym ni fel gola, beth gyntaf hwnnw. Mel canol, da ni'n mynd ennill pob peth, so gysyn byd ar hwnna. Mel tywyll, mel granonog, mel soft set wedi setio'n feddal. Wedyn i'r gryg, heather blend, a mel wedi cael ei guddio, a sy'n cael ei feirniadu am blas ag arogl yn unig, a gas i gyntaf hwnna. Gyfarchiadau mawr. Felly, o ran yr rhain i gyd, ysdi, pa'n sy'n fwy anodd i'w gynhyrchu? Wel, beth anodd dda ydy'r classes mawr, lle ti'n dod i commercial class, pan mae gen ti ddeuddag o jar isio cael ei gyd yr un fath. Mae eisiau cysondeb felly, oes? Mae cysondeb yn bwysig. A pwy oedd yn beirniadu lenni? Da ni wedi bod yn lwcus, da ni'n dod nôl i 1999 pan nath Cymru yr hen feirniad oedd yn fan hyn ar Welsh gangen Gymraeg, dod at ei gilydd drwy Michael Young, beirniad arall oedd hefo ni, i wneud exam, a mae gyda ni gwrs University wan yn America, sy'n cael ei redeg yn Florida, Georgia, Alabama a tair talaith arall. So mae yna digri gael mewn honey judging, Welsh honey judging yn America. So da ni wedi bod yn lwcus iawn. Ti fancy job yn America? Na, dwi'n rhy brysur yn Gymru. Wel, dyma ni, hwn di'r commercial rwan, ynddo? Ia, hwn ydy'r commercial. A ges i gynta yn ddeuddag ar un fath. Mae yn job cael nhw gyd yn hollol iawn da ni'n beirniadu'r jaria phob peth yma, so dwi yn falch iawn o hwnna. Felly faint o gychod gwenyn sy'n acw? Dwi yn tyfu'n ar y deg, dwi fyny 100 hannar rwan, dwi eisiau mynd i'r 200 hannar. Da ni yn cynhyrchu gwahanol bethau hefyd, a da ni'n gallu cystadlu, ia. Paid y symud, mae'n arall yma. Oes. Cardyn coch, a chardyn pink. Oes. Arbennig. Yndi, mae hwnna'n gymrysol clas arall, lle mae gen ni 3 wahanol fath o fel mewn gwahanol jaria sydd yn gwneud gwahaniaeth. Felly, esbryd mae'r busnes di cychwyn ta? Wel, just cyn Covid, really. Nas i ddechrau mynd allan i wneud gwahanol bethau. Blwyddyn cyn Covid, 19, lle. Nas i ddechrau wneud jam mel. Yn ddiweddar iawn, mae gen i bara brith mel yn mynd allan i siopa bethau. A hefyd, ond dwi ddim wedi dechrau mynd ar beth sydd gen i yn fan hyn allan eto. A beth sydd gen i fan hyn, Carys? Wel, hwn ydy'r adran y medd, sef gwyn allan o fel. Mae yna wahanol glasses yn neud, mae yna gwrw allan o fel yma. A fi eisiau'n llwyddiannus ar y medd melys, sych a medd Caesar, sef yn nyddio afal nes i hefo mel i wneud A faint o fynd yn faint o werthu, faint o yfad sydd ar ddef? Mae o yn dod yn fwy poblogaidd. Ydy o, mae rhywun yn meddwl am rhyw ledd ganol oesol, dydy? Ydy, mae o yn mynd yn ôl i oes y cerig mewn ffordd, a mae o'n di bod weithiau'n feddyginiaeth i bobl. Dyna'n union be o'n i'n mynd i ddweud. O, i unrhyw un, a mae yna nifer o bobl efo rhyw anwydach a rhyw dagu. Dyma'r lle i ddwad yn y sioe, ynddo? A ffisig ora? Ffisig ora, a da ni yn gwerthio a flaen y cwnta. A dyna'r hysbyseb ora geidi. Carys, unwaith eto, llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Pethau mynd o nerth i nerth, llongyfarchiadau. Diolch.
Ie, croeso nôl ato ni yma i gystadleuaeth trinwyr ifanc y gwartheg Builth. Dyma yw dyfodol y sioe. Y bechgyn a merched ifanc fydd yma yn arddangos i gwartheg am flynyddoedd i ddod gobeithio. Llunos ffwrdd o Sir Benfro erbyn hyn. Tafrothen yn wreiddiol. Ti wedi cadw'r acen yn dda, achos ti'n Sir Benfro, ys ti pryd blynyddoedd nawr, Llunos? Mae newid rhwng y ddau, pa'i poeni. Llunos gyda fi yn gwmni ac yn mwynhau'r dosbarth cyntaf mae heddi nawr. Melissa Roberts yw'r beirniad, i ni'n gweld fan hyn nawr yn sgwrsio, ac Louis Jordan, sy'n 15 oed o Shropshire, sydd yma gyda hi. A heffer neis iawn gyda fe hefyd. Wyt ti'n gyfarwydd iawn ar bryd yma, gwartheg yr ucheldir, yn dwyt? Ie, y bryd ma fi'n tueddol i ddangos. Dwi wedi trio godro ar gwartheg dion, ond yr ucheldir fi yw'r yn mynd nôl at tro ag ar ôl tro. Fel ni'n gweld, mae o'n cadw'r fuwch yn llonydd, wel, yn trio i ora yn yr hael yma i cadw hi'n llonydd, i siarad â'r judge. Mae o'n cael sgwrs â'r judge i wneud siŵr fod hi'n hapus, fod o'n gwybod yr anifel fod o'n gwybod yr anifel sydd o flaen yn dda. A dwi'n meddwl bod wedi gwneud gwaith bach da iawn yna, achos oedd hi'n dechrau symud chydig bach yn dod ddim cweit yn gyffyrddus yn lleoddio, nath e'n ddau sy'n gadw o dan reolaeth ac yna mae'n symud i ffwrdd. Fyny tuag at y pwynt sylwebu wrth i'r beirniad Melissa Roberts ofyn i'r tywysydd nesa i ddod ati, a Freddie Cloak o Bowys sydd da ni fan hyn nawr ac yn gwenu'n braf. Ydw e, Freddie, mae'n mwynhau? Ie, na chi, so yn yr gystadleuaeth yma, yr peth mwyaf pwysig yw fod chi'n edrych yn dda, mor dda ar anifel. So mae gwenu'n dda, mae rhaid bod chi'n lan. Fel mae'r rhan fwyaf o'r gystadleuwyr, maen nhw gyd yn gwisgo yr un tei a maen nhw'n dangos y da. Ond yn anffodus i Freddie dyw'r anner fach henffordd ma ddim eisiau bihafio. Na, ond y ffordd mae fe yn delio efo'i yw peth mwyaf pwysig. Fel chi'n gweld, mae fe wedi cael hi sefyll lle mae hi digon hapus i sefyll yn llonydd, a na fydd y beirniad yn gwybod fod o'n nabod y fuwch digon da. A mewn â hi nawr, Melissa Roberts wedi mynd draw ato fe i gael sgwrs fach. Mae wedi setlo erbyn hynna i bobl adre falle sydd ddim wedi cael cyfle i dywys a nifel o'r blaen. Fyddan nhw'n gwylio hwn falle ac yn meddwl, mae hwnna'n edrych yn hawdd. Hwnna'n hawdd, ond rhain sy'n gwneud iddo fe edrych yn hawdd. Ydy'r pobl ifanc, mae'r merched a bechgyn ifanc ma sy'n gwneud i'r gwaith edrych yn hawdd, achos maen nhw mor dda. Ie, mae'r dosbarth ma'n dosbarth cry iawn. Maen nhw gyd da rheolaeth da o'r anifeiliaid o'r flaen nhw. Chi'n gweld fod perthynas mor dda rhwng yr fuwch a'r handler, bod nhw jyst yn gwybod sut mae gilydd yn setlo, a mae hynna jyst yn gwneud o'r byd o wahaniaeth yn yr gystadleuaeth fel hon. Yn ddiwir, yn bendant. A Freddie, nawr, yn mynd ar ei daith oddi wrth y beirniad, lan tuag ato ni fan hyn. A mi fydd Melissa Roberts y beirniad nawr yn gwahodd y nesa i ddod draw ati, sef Katie Aiken. A Katie wedi teithio lawr o'r Alban i fod yma. Chwarae teg, a mae buwch uffernol o dda hi o flaen hi yma. Oes, mae'r glas Prydeinig na werth i'w gweld yn dwi. Ie, werth y trip lawr. A chi, Katie, ydi wir. Katie, felly, yn brofiadol iawn hefyd, fel y gweddill, ac yn dod draw at y beirniad am sgwrs fach. Ac yn ei gwaith da o arwen. Yr heffer yma nawr, werth i'w gweld war y teg. Ac mi fydd i'n mynd ati nawr i setlo'r anifel. Jyst i gael ei sefyll lle mae moyn yn bydd. Wel, yr un anifel i weld digon hapus i setlo yn yr gornel na o'r ring, sa'n siŵr pam, ond maen nhw i gyd wedi gwneud job rili dda o cael nhw i sefyll lle maen nhw moyn. Na ni, y fuwch wedi setlo, Katie wedi gwneud gwaith dda o gael ei sefyll fel mae hi eisiau. A tra bod hi'n cael sgwrs fach gyda'r beirniad nawr, ewn ni am dro bach o gwmpas y maes. Llunos am y tro, diolch yn fawr i ti. Mae dewis wedi bod yn y dosbarth. Y cesig fagu ifanc, a wy'n nabod y ponytail bach na, fi'n credu. Ie, a wir.
Mr and Mrs Peach nage. Owen Jones yn dyfennu bo. Ni'n meddwl taw un o'r merched nebo, a dyma Owen yn trafod yr ebol fyd. Owen Jones a nebo Raquel wedi cael ei fagu. Gyda Owen, Donis, Highwaymen y tad a nebo Rachel, yr gaseg. Nebo Rachel wedi bod ar y brig yn yr un cilch yn y blynydde cynt. Ac yn dangos ar ran y brydfa? Brydfa nebo, ie. Yeah. Mae Lawri a Catrin, wrth gwrs, wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr adran A, yn dangos ceffil y gaseg fagu A, Dywegians Hayley, i fod yn brif bencampwr yr adran A ddo, ond adran C mae'n trafod heddi. Ffili cweit gweld os taw Catrin neu Lawri yw e. Catrin, wy'n credu. Ac yn ail, Blue Haven Little Miss Perfect i Vicky Costello. A wy'n credu bod y trydydd ar hyn o bryd ydy y meddiant teulu Oliver? Oedi, David Oliver wedi cael un fach felyn to. Mae'r ail un mae wedi cael wythnos hyn. Digon da wedyn ni, David Oliver wedi cael rhywbeth bach. Yn yr ail, fel ti'n gweud, Blue Haven Little Miss Perfect. A sôn am perfect, dyna fe. David Oliver a'r Hoswen Cara a'r Garden Felen. Yn cael sioe dda. Odi. Yn y safon hyn, mae'r trydydd yn digon da. Ac o'n i siarad gyda David Oliver ddechrau'r wythnos ac oedd e'n gweud pa mor braf oedd hi ar ôl 3 blynedd o saib, bod hi'n wych i fod nôl yma eto a bod yna dimlad arbennig lan gyda'r ceffyle a gyda y gymdeithas. Does dim geiriau os eri. Oedd pawb wythnos y sioe Frenhinol, oedd pawb yn eistedd edre meddwl, wel, gallen ni fod ar y maes nawr, o'n i'n cofio, bob dydd. Bydd Owen yn bles iawn a hyn, mae rhaid gweud nebo Raquel yn ffefryn bach i'r teulu. Catrin yn y pellter yn tynnu anal. Cyn gwybod bod hi'n mynd i rhedeg. A rhedeg mwy a mwy, wrth gwrs, mae rhaid cofio bydd yr bencampwriaethau yn dod drwy'r dydd, so bydd digon o rhedeg. Coch yw'r lliw, mae pawb yn ei ddeisyfu pan maen nhw'n dod yma i'r prif gylch yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ac mae'r coch yn mynd i nebo Raquel. O'r march Donis Highwaymen a'r gaseg nebo Rachel. Llon gyfarchiadau mowr iawn i Owen Jones y perchennog a Catrin fan hyn yn dangos nebo Raquel ar ei gorau. Berniad John Etches wedi penderfynu yma. A mae'r eban goch mas. A John Etches gyda llaw pedwerydd cenedlaeth yn magu ceffylau gwedd. A bob parch i fe cadw fynd yn y fe, gweithio bydd y teulu'n cadw fynd, ond o beth mi'n chi gweld, Nash's Mr Tumble yw enillydd y dosbarth hyn i Barry Yates. Maen nhw'n addfwyn, maen nhw'n osgeiddig, a maen nhw'n wledd i'r llygad. A dyma chi y gorau o'r ceffylau gwedd. Llon gyfarchiadau mowr iawn i Nash's Mr Tumble yn berchen i Barry Yates ac yn mynd ar wobr gynta ac yn heiddi pob tamed o'r garden goch na. Wel, dwi'n dal fel ffermwyr ifanc am yna lwch chi yn bob man. Mae cystadleuaeth gwaith coed yr adran hun di ond dan 28 oed. A maen nhw wrthu'n bob twll a chornel. Na, o'n i am droi weld pwy sydd o gwmpas achos mae rionydd di ein fi'n credu. Dych chi'n iawn, boys? Thank you. Da iawn. O'n i'n gweld pawb yn cychwyn am hanner di nawr. Lle dych chi di bod? O'ch chi'n wir yn cychwyn? Rhoi mantes i'r lleill na be? Mae eisiau chwarae teg. Pam o'ch chi'n wir de? Pawb a'i beth fi lle. Pawb a'i beth. O'n i'n gofyn mwy, dyn ni ar gamra. Dwi'n eisiau gwybod beth hanes neithiwr. Pob lwc i chi, boys. Dwi'n chi dal fyny cyn diwedd, dwi'n siŵr. Ni'n mae'n mynd. Yn debyg, mae'na gitia cwn, mae'na gitia iair yma. A dwi'n credu bod Sir Fôn yn fan hyn, rwle. Hiya, how are you? All right? Yeah, good. I'm keeping a close eye from a distance. Good.
Boes i'r fôn, da chi? Sut mae'n mynd ma? Mach chi'n iawn? Be da chi'n neud te? O, da ni wrth i wneud tiki. Tiki? Ie. O, mae'n mynd i fod yn ffansi fyd. Da chi wedi bod yn ymarfer ers wythnosau? O, da ni ymarfer gwaith wythio. Da ni wedi cael un trial run. Do. A mae un wedi helpu lot yn gael ni fyma. O, na fo, pob lwc, na'n cadw chi mewn amser yn bryn. Dwi wedi cael orders gen Sir Gar, bo fi ddim yn cael amharu. Da chi'n iawn, Sir Gar? Da chi'n iawn ma? Da chi on schedule? Bach yn gynnar i fi. Bach yn gynnar, oce. Na ia ffordd, dim problem. Dwi'n gwybod lle mae'n lle. Pwy sy'n gen ni fan hyn? Eryri, da chi? Be da chi'n greu fan hyn? Cwt cas i fod. Gan i weld ar ôl gwrthod. Ydy cwt cath yn awsach neu cwt ci? Gan i weld. Gawn ni weld, pob lwc i chi. Mae'r amser yn mynd mlaen, cofiwch. Dwi'n styrbio nhw, well fi adael lonydd nhw'n gyd. Dwi'n gwybod lle mae'n lle a ddim fan hyn ydi o, aio ffordd. Wel, i ni dal yma yng nghanol dosbarth trynwyr ifanc y gwartheg Builth yma ynghylch y gwartheg. Llunos Ffordd sy'n dal yma
yn gwmni ac yn gwylio'r cystadlu y bore yma. A nesa, i ni'n gweld fan hyn Catherine Nicholas o Geredigion. Catherine yn 15 ac yn brofiadol yn y maes yma fel maen nhw i gyd wrth gwrs yn y dosbarth bach yma. A Catherine nawr yn cael y cyfle i sgwrsio gyda'r beirniad a'r effer na ddim cweit eisiau aros yn llonydd yn anffodus Llynos. Na, ond y peth pwysig yw sut mae hi'n delio da'r yr heffer tra bod hi'n neud hyn. So mae wedi symud, ond mae hi dan reolaeth dal. A chi'n gweld y persynaeth rhwng yr ddoi yn gweithio'n dda yn y dosbarth yma. A war y teg iddi, Catherine wedi setlo'r heffer yma nawr ac yn cosi'r bola yna. Y grefft, cofiwch yma, hi'n grefft. Y grefft yw i ddangos yr anifel ar i ore ac i ddangos bod chi yn gwybod yn iawn beth sydd angen i wneud mwyn rheoli'r anifel yn gywir. Wel, fel ni'n gweld ar heffer yma, mae hi bron yn fwy na'r person sydd yn dilyn hi. Ydy. Ond mae hi dan gymaint o reolaeth sy'n byd i boeni am. Mae hi mewn control i gyd a mae hi'n cerdded yn... Mae'n gwybod be mae'n iawn yn dwi. Mae'n rhithro, na gyd cerdded nôl yn bwyllog ar anifel yn gyffyrddus i weld ac yn hapus. A dyna ni felly Catherine Nicholas ac yr un ola i fynd at y beirniad yn y dosbarth yma yw Ted Lloyd o Swydd Henffordd. A Ted, Ted yn gweithio'r beirniad yn dwi'n edrych ar y beirniad yn tynnu'r sylw. Neu siŵr fod o'n edrych ar y beirniad, bod y beirniad yn edrych yn y fo. A na beth sy'n bwysig, bod chi'n dala ar beirniad, fod nhw moyn edrych arna chi'n dilyn yr arwyr. Bod chi mor dda, fod nhw ffeili edrych i ffwrdd. Oedd Ted mor frwdfrydig fyna, doedd oedd yn edrych ar y beirniad, oedd wedi mynd i gwrcwd chydig bach, oedd yn gwneud job gwych o gael sylw'r beirniad war y teg iddo fe. Mae wedi setlo'r anifel yn dda, mae'n sefyll yn dda dy gyfn yn awr. Mae'n edrych fath o bod wedi hen arfer delio da'r anifel yma. A bydd y beirniad yn edrych ar y pethau pwysigrwydd sydd yn y dosbarth yma. So ddim yr anifel, ond y person ei hun. Felly dyna ni, mae'r beirniad wedi gweld bob un o'r ymgeiswyr yn y dosbarth yma, dosbarth y trinwyr ifanc, Rhiannydd, Cerys, William, Gwenith, Louis, Freddie, Katie, Catherine a Ted, i gyd yma war y teg yn mynd amdani ac yn gobeithio am y garden goch na. Felly ddwn ni nôl am y canlyniad yn y man, ond am y tro, Llynos, diolch yn fawr iawn i tithe hefyd. Diolch. Un arall o enwa llwyddiannus yr adran ddel ydy Emyr Jenkins, Glanaman, llongfyrchiadau, mae'n gardyn coch iddo fo yn fanna, ond mae wedi cystadlu mewn amryw o wahanol ddosbarthiadau hefyd, a dyma fo'r dyn ei hun. Da chi'n edrych fel Gwynynwr, os ga i ddeud? Dwi ddim yn tymlo fel Gwynynwr edrych gyda twy ddim yn credu, mae ta bach yn dwy mes. Sut mae di bod i chi Gwynynwyr yn ddiweddar? Bydd yn dymor tawel ar y dechrau yn y Gwanwyn yn wael i gweud y gwir, ond dath yr hael un a mae wedi bod yn gythrilus y cwpl o thnosau dwetha. Mae'r gwenyn wedi bod yn gweithio full-time dydd a nos. Dwi'n siŵr, a chitha hefyd yn ôl y cardio ddech chi wedi gael. Rwan ta, da chi'n gwneud bob math o wahanol beth yn dydych chi, a da chi wedi cystadlu yn fan hyn ar gyfer y cwyr, neu'r blocia cwyr. Be di'r grefft yn fan hyn? Wel, y grefft yw i gastio nhw, mae mold gyda chi i gastio nhw, i wneud siŵr bod nhw'n gyd yr un peth, bod nhw'n lan, bod dim baw yn mynd i nhw fel chi'n moldio nhw, a cael y cwyr mor lan, achos ti'n gallu cael cwyr wyniaeth lliwiau dibynnu ar oedran y cwyr. So mae eisiau cwyr glân, newydd, mor wyn na chi gallu gweud y gwir. Felly goleua'n byd? Chi ddim yn goleio, fe mae'n chi ffindo'r cwyr gole. Os gallu chi sgwyd. A sut ydych chi'n casglu'r cwyr? Fel ni'n tynnu'r mêl bant, chi'n torri'r cwyr o flaen y dîl i cael y mêl allan, a mae'r cwyr yna'n cwyr gwyn perffaith newydd. A chi'n clau yw nawr ni a toddi fel awr i wneud y blociau fel hyn. A da chi wedi creu rei fan hyn hefyd, ond y siap yn wahanol tro yma? Siap yn wahanol ar ein, dim ond rhywbeth yn wyniaeth o'n i'n meddwl. Ond mae rhaid nhw fod o marcau owns o bwysau, 28 gram. Wrthwn ni wedi gwneud y tro'n iawn efo rhywbeth fel hyn i fynd adra i bolisio. Gallwch chi sy'n bolisio. Dyswn ni'n hogan dda. Ond be arall fydden ni'n gwneud efo'r cwyr yma? Wel, fi'n abod gof, mae Gareth yn defnyddio'r cwyr ar ôl llunio'r metel,
Mae nhw wedyn ni yn defnyddio'r cwyr i roi sglein ar y metal wedyn ni, ar y metal fel mae e'n cwlo lawr. Mae cwpl o gofau da fi yn cael cwyr da fi mwna. A mae rai pobl o clwb golf Glenir, maen nhw'n cael y cwyr a maen nhw'n toddi fel lawr gyda ryw olew i polish o'r sgidiau golf nhw. Dwi'n gwella golf nhw? Dwi ddim yn gwybod. Dwi fi gofyn i Jeff eto. A wedyn, mae'n gan hwylla fan hyn. Mae'n dipyn o grefft i greu'r hein, sy'n ni'n meddwl Emyr. Odi, achos gweud, mas o fowl eto mae'r ein, nid fi sydd wedi llunio'r twist bach na i gyd, ond fel ych chi'n dodi'r cwyr wedi doddi fewn i'r mwd, fel mae'n cledu wedyn ni, mae'r air yn gallu trapio a'n wedig yn y twister, so mae'n rhaid chi wedyn ni weithio fe ty bach i wneud siŵr bod air i gyd yn y bas, so chi'n cael cynnwll perffaith wedyn ni. A mae'r beirniad wedi cynna un, dydy. Pam bod nhw wedi gwneud hynny? Be maen nhw'n chwilio amdano fo? Wel, mae'n chwilio, as mae'r cynnwll yn llosgi, i wneud siŵr bod y cynnwll yn llosgi'n iawn, bod fflymu'n tidi yn rhoi golau i chi. A wedyn ni bod e'n llosgi i gyd, achos gyda cynnwll cwyr, y cwyr gwenyn, dych chi cael ddim yn toddi, mae'r cwyr yn llosgi. So dych chi ddim yn cael ddim yn dreflu lawr ar ochrau wedyn ni. A wedyn ni ar ôl dod i'r cynnwll mas, ni'n cael rhyw bwff bach o fwg a ddiole, a mae hwnna'n fel sefyn, mae'n ffresno'r air o popeth. A ni'n mynd i ofyn am yr arogl? Dyw ddim yn arogl cryf, ond mae'n yw'r gwaniaeth i'r atmosffer i gyd, as ych chi'n cynnwll cwyr gwenyn yn lle cynnwll fel chi'n cael yr paraffin wax gyda'n prynu'n siopau. Wel, Emyr, ddech chi wedi cael sioe dda? Lle dda. Ond fi'n bles blwyddyn hyn, yn wedig beth ni wedi ennill yn y commercial classes draw fan hyn wedyn ni, ges ni gynta draw fan hyn. Ardderchog. Wel, diolch i chi am sgwrsio fan ni, a mae'r gwaith yma, mae'n fendigedig, mae'n hyfryd i gael dysgu gynnwch chi ynglyn â'r grefft yma. Diolch o galon i chi. Diolch i chi. Pethau'n poethi fan hyn nawr ynghylch y defed, achos ym hencampwriaeth y pare'r rhyngfryd, mae rhestr ffer o 6 wedi cael ei gwneud nawr te. Mae pethau'n poethi yma. Mae dyn ni Wyneblaeth Caerlir, mae dyn ni y sifiot mynydd, yr hill sifiot, a wedyn y biwla yn nosbarth yr rhai sydd heb eu crydydu fflir. Ie, yn union. A ti'n bod, 3 par gwahanol, ond o safon uchel iawn. Mae gen ti'r blue face yn sefyll yn angry. Edrych ar y ddau na nawr. Dwi'n hoff iawn o'r par yna. Cefnau fflat yn sefyll yn gry a pennau siarp iawn yn o ddafad ar hwrdd. Maen nhw'n brod iawn, yn osgeiddig. Maen nhw fel elyrch yn dyn nhw, Geralt. Yndi, mae yna ddipyn o seis ar y ddain nhw'n ei fod yn onast. A hefyd yn ei sbio ar y biwla, mae hynna'n edrych rhy dda. A wedyn, os nawn ni edrych ar y cylch yr rhai sydd wedi crydydu, mae dan ni'r ddafad smotio gryseldirodd, y Dutch Spotted. Mae dan ni'r Taxel a y Charolais. A nawr, mae'r Dutch Spotted, nhw yn illodd pencampwriaeth Rhyngfryd lan yn Sioe'r Ucheldir. Chymod, all unrhyw beth ddigwydd fan hyn nawr, achos mae dan ni 6 anhygoel yn dos e. Yn union, a ti'n bod eto y par sydd, ond drycha pa mor gryf mae'r Charolais eto'n sefyll fan'na. Ti'n bod, 3 par ofnadwy o dde, ond eto'n yn holl o wahanol. Mae'n anodd dweud pa ffordd eithi. Un dyn sy'n gwybod, a'r dyn hwnnw yw John Jordan o Ddyfnaint. Mae'n camu nôl am lan rhwng y ddwy gylch. Mae fe'n gymleth yn dweud, achos yr MV yma yn dweud. Yndi, mae'n dipyn hawsach brafiach iddo fo, os fysa nhw i gyd hefo'i gilydd. Gallu cymharu nhw i gyd yn hawsach, lle. Yndi, mae'n gorfod cofio sy'n mae'r 3 yma'n edrach yn erbyn y 3 non-em fi. Lle mae'ch arian chi de? Anodd iawn dweud pa mae bryd mae o'n cadw yn y cylch i'r dde ond dwi'n yn gwybod. So ni mae'n edrych yn agos iawn ar y Charolais, so ni'n mynd licio dweud. Di'r ema nawr y fflir. Mae rhaid dweud, ti'n bod, sa ti'n cael cyffwrdd, o'n i'n gwybod yr esgwysordion i gyd, ond rhaid i dal ar llygad. Dwi yn licio'r blues i'r dde ond ond ie, dwi'n yn gwybod, yn amlwg, dyn ni heb cyffwrdd a judge's decision is final, fel ma'n dweud. Felly, Wyneblaeth Caerlir o bosib? Ie. Ag erallt? Dwi'n licio'r biwla, ond dwi'n meddwl na'r Charolais geithi.
y Charolais, teulu'r Ingrams, a fel mae'n digwydd, mae rhain wedi ennill y gystadleuaeth hon yn y gorffennol. Teulu'r Ingrams o'r Alban. Yn 2012, fe enillon nhw'r dwbl yr unigolyn gorau a'r par gorau, a maen nhw wedi ennill llu o wobre fan hyn yn Sioe Frenhinol Cymru yn y gorffennol. A dyn, maen nhw'n bwerus yn dyn nhw. O, oes na gynlyniad? Neu'r rhestr fer, beth sydd gan i yma? A Dutch Spotted! Ie, per da iawn, a naill iawn gweld, ti'n gwybod, bryd sydd wedi dod fewn i ffasio fel sy'n nhw'n dweud yn ddiweddar. Mae o'n naill iawn gweld, ti'n gwybod. Diolch yn fawr iawn i ti, Fflir. Wna'n mynd i gael sgwrs cyflym iawn gyda'r enillwyr fan hyn wedi ennill pencampwriaeth y par rhyngfryd yn Sioe i'r ucheldir ac yn gwneud y dwbl, y bryd yn ennill fan hyn unwaith eto. Henry Jewett o County Durham a Ali Jackson o yr Alban yn ennill gyda'r Dutch. Chwarae teg iddyn nhw a maen nhw yn bar enfawr. Os na gael Ali fan hyn nawr. Ali, come here, quick. Congratulations to you. Thank you. To you and Henry Jewett, what an achievement. No, they're a nice pair, aren't they? They're a nice pair, they're very even. So, no, good for the breed, isn't it? You've had a tremendous week. Tell me what you've had in total. Well, we're 19 sheep down, 4 cattle. We had 2 breed champions, an interbreed champion in the cattle as well. Yeah, no, it's been good. Straight down from Yorkshire as well, so it's been a long 12 days. I'm ready for home. How would you keep alive? Just the Welsh Prosecco. I've got to ask you, what's the best show? Which one? No, the Welsh. Why is that? Oh, just the competition down here is massive, isn't it? You know, it's an all breeds, especially the Dutch Spotteds and the Beltecs, the Blues. You know, they're strong ones to try and win, and hey, it's well run. You know, it's just a good atmosphere. Fantastic, thank you, Ali. And I'll have a quick chat with you, Henry. Fantastic. Thank you. How was it in the ring? Good. It's still quite warm today, but it's been a good achievement to win, so really pleased. Fantastic pair. Thank well you. Done you. Llongyfarchiadau, da iawn. Wel, dyma ni felly wedi cyrraedd pen llanw y dosbarth cyntaf i'r trinwyr ifanc yn adran y gwartheg Builth. Bob un o'r rhain wrth gwrs o dan 1 ar 15 a bob un a dyfodol disgler iawn yma ynghylch y gwartheg yn y Sioe fawr. Ond y garden goch ar wobr gyntaf wedi mynd i Sir Gar. Rhiannydd Davies felly wedi mynd â hi. 40 mlwydd oed yw hi. A wedi ennill dosbarth cryf ofnadw. Chwarae teg. Llongyfarchiadau mowr iawn iddi.
Wel, dwi'n fe elfen wan, dwi'n ganol y trailers. Dwi'n dweud ambell un o'r rai llai yma hain yn trailers go iawn. Philip Rhys, sy'n ngofal hain I gyd, fod i'r dyn I siarad fo. Mae yma efo fi'n gwmni. Bore da chi? Bore da chi. So mae bethau mynd ma? Wel, mae nes I gael hael ni a mae mynd yn gwrdd. Ydy. M4 trailers, dwi'n gweld y Made in Wales ma. Chi di'r dyn sy'n gwneud hain I gyd felly? Fi sy'n gael y bai, ie. Mae nes I gael rhywbeth I gael gwneud yng Nghymru na fath o'n i'n concentrate arno a just busnes wedi bildo lan dros y blynydde. A chi sydd wedi sefydlu'r busnes ma wedyn? Fi sydd wedi sefydlu'r busnes ma 30 blynedd yn ôl na I leni. Yn Cross Hands, dwi'n deall, ie? Yn Cross Hands, ie. A lle dechreuodd o'r busnes da? Jyst chydig, dych chi o gefndir ffermio neu rhywbeth? Oedd o gydre yn Llangadeir yn dad yn weld o a bildo trailers dychroff, ond oedd y busnes fwy o seis dy fi wedyn ni sy'n wrth yn unan. A beth sydd wedi paro fwy o siediau a trailers a'i law o bethau a dechreuais I bildo trailers wedyn ni, newydd wedyn ni. Ie. Dych chi'n dal ar y weldio neu dych chi'n cyflogi sawl yn ebyn hyn, dwi'n siŵr? Cyflogi sawl I nawr a chwod troubleshooter I fi nawr. Am sôn ddim yn rong fi sy'n cael bai mynd I sort o mas. Ie, mae'n wastad trwbl a dwi'n siŵr mae'n neud y trailers. Mae'n job ddrud, mae heiar na bob beth yn mynd fyny. Odi, heiar na'n job I ni yw chwod I source o'r materials a designs a bethau a regulations a bethau chwod bod nhw'n saff a bethau cael iwso. Ie. So, fel dim ond trailers, ni'n y log splitters ma, ni'n y skid steer scrapers, mae digon o scrapers eraill 3 linkage I gael, ond ni'n specialiso yn attachments i'r skid steers a bethau, wanaeth machinery. Mae'n bwysig gallu troi llaw I fwy na jyst un peth mae'n debyg. Odi, pick a mix fi'n gwybod. Di'n niwsans falle weithiau, pan mae'r trailers yn mynd, dyn nhw yn gwerthu fel hot cakes falle? Odin, wel, ni'n iawn am leni am gwaith chwod a ni allffordio mas I New Zealand newydd mae'n dros 200... Ydych mor bella hynny? Odi, mae 200 hanner wedi fynd mas na a mae syl y moyn yn trailers I mas a even though mae'r costs o bethau wedi mynd drychyllid ar shipping containers, ond mae rai sy'n cael ymlaen, oes e? A mae'n siŵr bod dim boen pen gyrru hain I Zealand newydd, trailers o'r maint hyn? Odi, ond ni wedi fod flatback o nhw, chwod dismantlo nhw yn containers. Mae wahanol iawn I ei ci, a rhywbeth flatback o trailer maint yma. Odi. Dych chi wedi cael dipyn o ddiddordeb yn ystod y wythnos yma? Grif ofnadw yn y diwrnodau dwtha. Mae pobl licio gweld bethau newydd a mae 2 blynedd dwtha wedi bod yn dim gyfleis, so mae pobl yn moyn gweld bethau newydd a gweld fi'n personol fyd, maen moyn siarad i rhywbeth gwaniaeth. Mae hynny'n bwysig, yn dydi? Gallu gweld lle mae wedi dod a dilyn y stori mewn ffordd, ynddi? A maen nhw'n moyn siarad y fi, achos fi sy'n diseino a beth I fod chi'n neud hefyd. Ie. Dwi'n just fi'n neud e o dechrau, so fi gwybod... Dal I feiddio dwylo weithiau. Wel, sy'n trochi dwylo. A fel ffarmwr fy hun, dwi'n siŵr bod nhw'n crwydro'r maes, dy chi'n adi mawr, a heddiw fe dwrnod am fargen falle, ie? Maen nhw'n trial. Daliwch eich dir. Ie, dal dir, ie. Ti'n bod ar golled, nag oes? Na, ond ti'n bod 10 yn o fyd. Chwarae teg. Wel, Philip, pob lwch i'n 30 mlynedd nesaf. Diolch am y sgwrs. Diolch chi. Wel, ydych chi'n ymuno efo ni rwan ar y dydd Iau yma yng nghanolfan Gneiddion Meirion a chystadleuaeth y merched sydd yn cymryd lle heddiw ac ar stondin 1 mae gennym ni Eleanor Resno o Ffrainc, mae hi'n gneidio'r profiadol dros ben ar 2 wedyn y Rachel Stratton o Loegr ac oedd hi'n deitha I bod hi newydd yn ôl yr Eidal yn ddiweddar wedi bod yn cneifio allan yn fanna Charlotte Symes wedyn da ni'n edrych ar hyn o bryd ar Rachel Stratton ond drws nesaf iddi hi mae Charlotte Symes yr holl ffordd o Zeland Newydd a hi wedi bod yn cneifio dyma hi rwan yng nghanol y bechgyn yn gynt yn yr wythnos ac felly'n gneifreg y profiadol dros ben ac yn gwneud bywoliaeth yn teithio'r byd ac yn mwynhau yr elfen deithio wedyn yn y pen draw fanna ar 5 mae gennym ni merch newydd i'r cylch yma sef Sioned Williams o Lan Sanan Hitan Cystadlu yma am y tro cynta a dyma ni'n cael golwg rwan ar Charlotte Symes o Zeland Newydd gyda'r oen yna I lawr mewn â hi ar gyfer y nesaf wedyn 3 oen mae rhain yn ei gneifio a dwi'n meddwl o edrych I lawr yr rhestr dyma Sioned yn mynd I mewn am yr oen nesaf ma'n hyn rwan da ni mor falch o weld y merched newydd yn dod i'r cystadlu a hitha wedi cael ei haddysgu
gan Elvet Jackson fyny fyna yn y Glyn Llifon. Ond ar hyn o bryd, da ni'n edrych ar Eleanor Resno, cneifwraig taclus dros ben. Mae'n eithriadol o brofiadol. Dwi wedi bod yn ei chwmni hi allan ym mhen campwriaethau'r byd yn Ffrainc y Lydorat yn 2019 pan nath Richard Jones ddod yn bencampwr cneifio'r byd. Y teulu Resno yn bwysig iawn i gneifio yn Ffrainc gyda Timolion hefyd Resno yn cymryd rhan ar 3 Rachel Stratton ydi hon wedyn hithe. Ddim wedi cystadlu llawer o blaen, meddai hi wrtha i y bore cyntaf yma, ond yn falch iawn o fod yma. A da ni'n gwerthfawrogi'n arw y merched yn cymryd rhan, a maen nhw'n gwerthfawrogi cael cystadleuaeth dyn nhw hunain, achos dyn nhw ddim cweit wedi adeiladu'r hyder eto i fod yn ei chanol efo'r bechgyn yn yr un ffordd, ond mae yna fwy yma'n cystadlu eleni nag y buodd, ac mae'r niferoedd yn tyfu bob blwyddyn, a da ni'n falch iawn bod hynny yn digwydd yma yn y sioe fawr. Achos wrth gwrs, y to nesaf ydy bob tro. Da ni'n meddwl o lle mae'r cneifwyr y dyfodol yn mynd i ddod. Rwan ta pwysig fan hyn ydy Rachel Stratton mewn am un arall, ond da ni'n sbio rwan ar Eleanor Resno. Hon dwi'n meddwl sydd yn mynd i fynd â hi. Mae'n cneifio'n daclus ac yn drylwyr dros ben, ac mae'n cadw'r cyflymdra'n mynd hefyd. Fydd hi'n troi rwan am y botwm coch ar ôl 1, 2, 3, lawr â hi, a botwm coch i Eleanor Resno fan'na'r holl ffordd o Ffrainc. Merci beaucoup. Da iawn. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Alan Charlesworth fyna yn trafod dibyn Top Gun sydd wedi cael yr Iban Goch i'r perchynog Dai Nicholson. Mae'r ceffyl bach hyn wedi cael ei fagu gyda Marchman o Red Alert yw'r march a dibyn Chick Flick yw'r gaseg. Lico'r enwau? Ie, odi, mae dau yn... Mae'n dewis enwau da, mae rhai gweud. Ond mae hwn yn geffyl gallefyn rhwle rhyw ffordd. Mae'r tipyn bach, fi'n credu taw rhyw cwarter gwad Cymraeg wedyn ni o beth fi'n cofio o'r anifeiliaid i fam a'i dad, ond drych ar y patrwn hyn, gall hwn gymerwyd cyfrwy a cystadlu yn sawl dosbarth. Dyna beth yw'r peth da boed i'r gwad hyn. Un liged i, oes na dipyn o'r gwad chwaraeon beth ti'n gweud? Ie. Wir, ti'n gallu gweld mae hwn eitha... Gewn ni weld yn symud nawr, ond mi'n siŵr bydd hwnna'n gallu symud. A drych ar ei goesau fe, tipyn bach o asgwrn tra da, pethach mae'r Cymraeg pyr yn enwog iawn am, ynddo fe. Ac eto natur, mae hwnna'n rhywbeth mae bobl yn defnyddio'r gwad Cymraeg am, achos mae'r natur yn gallu bod eitha mwy at y tywel. Dim mor anodd a falle cyffylau tra môr. Weda ddim mwy na, ond mae ambell i wad, ambell i linell yn gallu bod yn anodd. A dyma bach yn dwym i drafod. Mae'r Cymraeg yn rhoi tyma bach o fel sens falle yn fel waith. I ni fel yna, yn dyn ni elef y Cymraeg. Odyn. Ac ti'n gallu teilwra yr hanfryd mewn ffordd? Ti'n gallu teilwra'r ceffyl i beth wyt ti'n hwylo amdano fe wrth fynd i fridio, mae'n siŵr? Yn sicr. Ie, y dosbarth a'r adran newydd ar ddydd Iau sef yr hanfryd Cymreig ac yn mynd â hi yn yr adran yma i'r eboles adferch 2 i 3 mlwydd oed. Dibyn Top Gun yn berchen i Dai Nicholas ac Alan Charlesworth yn neud gwaith Penny Gamp yn dangos dibyn Top Gun ar ei gorau. I ni'n edrych nawr at y de ar merlod Cymreig, yr adran ec, yr gaseg fagu dros 8 blwydd oed. Fyny yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Mae Cheryl Frith o'r Amwythig yn cydweithio gydag un o'r stiwardied. A dyma ni, Ren Cullen Pretty
o'r march synod rock music a'r gaseg fronath red print yn dod yn fuddigol ac yn llawn heiddi'r wobr gynta gyda'r adran yma i'r gaseg fagu dros 8 blwydd o'd. Mae'r neuaddwyd yn llenwi heddiw yma ac fe fydd hi'n brysur ac fe fydd 'na wario heddiw yn draddodiadol ar y diwrnod ola. Mae pobl yn dŵad ac ar ôl addo dod i wario, ynde, Elfyn Davies o Sancler Organic yn fan hyn. Felly fydd heddiw yn ddwrnod da i'r busnes, swn i'n meddwl. Fi'n gobeithio bod e. Mae'n ddwrnod mae pobl yn moyn prynu am ein gytre a rhywbeth o'r sioe. Rwy'n ffarmwr llaeth, fel na ydych chi'n meddwl amdano'ch chi'ch hun, ond ydych chi'n gwneud dipyn mwy na hynny? Odo, fi'n credu bod fi'n ffarmwr llaeth bach yn waniaeth na trefeddol. Ni'n ffarmwr gyda porfeidd am byth, le mae gwertheg dim ond yn cael porfa, dim llafur o Rwsia, dim soia o Brazil yn y byd. Mae'n eitha da i'r environment a bethau fel la. A hefyd, ni'n ffarmwr organic, ni'n bod yn organic nawr bron 10 mlynedd ugain, sorry. So, o'n i'n ar gyda'r cynta yn yr ardal. Oeddech felly, oeddech. A gyda'r cynnyrch llaeth, neu gyda'r llaeth y safon sydd gennych chi felly, da chi'n hyderus bod chi'n gallu creu'r cynnyrch gorau am hynny? O, dwi'n siŵr bod llaeth mae pawb yn chefs y gyd yn gweud, get your products right in the beginning and at the end, meal will be much nicer. Mae'r un peth yn cynnyrchu caws, mae rhaid y cynnyrch cynta, y llaeth, i fod yn berffaith ac yn lan ac yn flasus, achos mae hwnna'n cael ei gario trwyddo wedyn i'r cynnyrch ar y diwedd. Dewch ni edrych ar yr hyn sydd yn yr oergell yn fan hyn rwan ta, a'r cosynau, y cawsydd meddal yma, mae rhain, da chi'n gwerthu hein ys dipyn? O, ni'n gwerthu rhain yn sawl blynedd. Mae'r cawsydd yn maen nhw'n probiotic, maen nhw'n iachus iawn, maen nhw'n isel yn braster, dim ond 99% o braster. Mae'r caws cennin sifi da fi, mae caws basil garlleg ar un naturiol yn ffefryd i gwir. Ie. Wedyn mae'r un melys da fi, lemon ac oren o sefyl. A mae'r hynna hefyd. Mae'r hynna'n gwneud, mae pobl yn defnyddio nhw nifer o bethau. Mae gaws defnyddiol iawn chi'n lle cwgynio gyda fe. Allech chi'n neud cheesecake rhwydd efo hwnna'n gallech chi? Gallwch chi'n neud. Heb fynd i drafferth i wneud eich... Gallwch chi gael ffrindiau rawn nawr a bydd gwbl bach o digestive biscuits ych chi. Mewn â nhw. Diolch, beth ydw i'n mewn 5 munud. Elfyn, dwi'n licio'ch stael chi. Yn y canol fan hyn wedyn, mae yna iogwrt. Faint ych chi'n gwerthu'r iogwrt? Nawr ni'n lawnsio'r iogwrt. Waw, reit. A'r iogwrt, ni'n gydwedd ar... Dwi'n edrych ar y bwyd a'r iogwrt a'r cawsau i gyd. Rhaid o fod yn iachus i bobl i bita. Ni wedi hefyd dod allan y iogwrt mel a un cwrn sti a'r un naturiol. Mae'r labeli, mae wedi becynnu'n hyfryd a mae wedi wneud ar y fferm yng Ngorllewin Cymru. A mae hwnna'n bwysig i bobl hefyd yn dydi wrth brynu, dwi'n credu? Odi, dwi'n credu bod mae'n bwysig iawn i bobl o gwybod le mae'n dod. Ni ddim yn homogeneiso yn meddwl nhw'n galw, ni ddim yn bryw o'r llaeth yn dechrau o. So mae popeth yn gyflawn yn y cynnyrch. Ac wedyn ni dod allan ar y cyffur. Mae'r cyffur yn mynd i fod yn boblogaidd iawn am iechyd o bob fath. Mae'n helpu'r crôn, y stimog a bob ysgallwn ni gadw'r stimog yn iach. Mae'r corff i gyd yn dilyn. Siwr, yn hollol. A gyda chi arbrofi efo hwn yn y ffair wanwyn yn do? Do. Mae hwnna, ni wedi cael... Wel, Oedd pobl yn blasu'n y ffair wanwyn a deithio nhw ben nhw'n feddwl o'r blas. A dyn da chi ddim yn adre wneud eich gwaith cartre wedyn? Dwi wedi gwneud bach, cymryd bach altro, bethau fel la. Ond mae'n barod rwan? Mae'n barod. Mae gyffur fel rhiol yn bach yn sawrus, mae bobl yn... Mae'n medru bod bach yn chwerw, dydy? O, ddim bach yn chwerw. Ond dwi'n credu mae hwn yn blasus, mae'n bleser i ifed e. O, mae'n dda i chi. Mwy na dda i chi, essential. O na, mae hwnna'n y blas y mel ar hwnna, dwi'n teimlo.
Mae nifer i gweud, mae'n debyg i llath enwyn, buttermilk. Ond mae'n llawn sach o bacteria da, yn do fe? Daioni. Daioni, ne. Cwmni arall i hwnna. Dda i chi, de, wedyn ni. Yn dda i chi. Elfyn, pob hwyl i chi awn i o mar o'n i chi gael llonydd, achos mae yna bobl yn blasu fan hyn. A mae Jean ag Angharad fan hyn, gair bach sydd achos mae Angharad yn edrych ar ôl i chorff. Beth ti'n meddwl o'r cyffur newydd mae'n sydyn iawn? Mae'r cyffur yn absolute wel. Oedd lot o egni gyda fi yn classes nithwr, gyda'r menwod lawr yn Whitland, Hendy Gwyn. Zumba neu rhywbeth? Fi'n neud bach o Zumba, bounce, grounded aerial. Wel, just gweud seated dance, fi'n neud seated dance fyd. O, gwych. So. Wel, da chi'ch dwy'r hysbysau bora fydd ar y cynnyrch mae gael, fyswn i'n deud. Ymlaen ar gwaith da, a diolch am y sgwrs, Elfyn. Diolch yn fawr iawn. Diolch, diolch. Dach chi'n ymuno efo ni yn fan hyn yng nghanolfan Gneifio Meirion yng nghanol y rownd gynderfynol arall cystadleuaeth Gneifio'r Merched ar hyn o bryd ar stondin 2 mae Sylwebaeth Valadier o Ffrainc, Lorian Granchet ar 3 a Susie Parish o Hampshire yn Lloegr ar 4. Susie yn adnabyddus ar y llwyfan yma, ond ar hyn o bryd da ni'n bwrw golwg ar Sylwebaeth Valadier yn mynd i mewn yna 3 o wyn ganddyn nhw yn y gorlan. Mae Cecile yn dechrau ar ei ail oen y fan hyn. Mae Cneifio reit pwyllog y fan hyn, reit ofalus. Maen nhw eisiau gwneud yn siŵr bod nhw ddigon taclus i fynd drwodd i'r rownd derfynol na. A ni'n bwrw golwg ar y 2 gystadleuedd y fan hyn, un o Ffrainc a llall o Loegr a chydig bach o drafferth gyda'r oen yna i Susie Parish y fan hyn. A mae hanes Susie Parish yn eitha diddorol. Wedi adennill y rheolaeth ar yr oen yna ar gyfer ystodiau herion yma. A fanna yn aml iawn maen nhw'n mynd allan o reolaeth achos maen nhw'n gorwedd ar ei ochr a maen nhw'n gallu rhoi ambell i gic. A os ydych chi'n berson nerfus, mae'r oen yn gallu teimlo hynny ac yn aml iawn teimlo'r tensiwn yna sydd yn mynd trwy'ch coesau chi ac felly yn aneswytho ac fel chi i bob pwrpas eisiau gwneud i sefyllfa newid. A'r ffordd maen nhw eisiau'r sefyllfa newid ydy wrth gwrs dod yn rhydd so maen nhw'n dechrau cicio, ond mae wedi adenni'r rheolaeth ar yr oen yna chwarae teg iddi. Hi wedi dysgu Cneifio, mae'n debyg, trwy ddarllen amdano fo mewn llyfr a gweld sut oedd ystodiau yn gweithio, trio fo allan a penderfynu, diaw, dwi'n licio hyn fel bywoliaeth ac mae bellach yn gwneud bywoliaeth yn Cneifio ar hyd ac ar led. Ond yn dod yr holl ffordd o Hampshire ers degawd neu fwy i gefnogi y sioe fawr, chwarae teg yn hi a diolch y fawr ac ei lawr ar oen yna y diwetha yn mynd i ddod allan ganddi hi. Felly rwan a Cymar Corlan wedi paratoi'r oen ar ei chyfer hi. Un neu 2 o drawiadau ar y bol wedyn y gadewch chi bwrw golwg rwan ar Sylwebaeth Valadier fydd hi. Mae hi yma wedi bod yn cystadlu gyda'r trin gwlân ac allai sicrhau chi pa bynnag mor anodd ydy y grefft yma o Gneifio, ynde, pan ydych chi'n trin gwlân a ydych chi'n gorfod cadw fyny efo rhai o'r cneifwyr cyflym yma, ynde, dyna yr swydd gyleta yn y marn i ym myd y Cneifio. Does gennych chi ddim dewis, ond ymateb i gyflymdra y cneifwyr. Mewn â ni felly ac yn dilyn y Lorian Granchet fan hyn, teulu'r Granchet yma mewn niferoedd hefyd yn dod y holl ffordd o Ffrainc ac mae Cneifio yn Ffrainc wedi datblygu, y Cneifio cystadleuol yn Ffrainc wedi datblygu heleth a dwi'n siŵr bod rhan o hynny oherwydd bod nhw'n dod yma i'r sioe fawr i fagu profiad ac i weld sut mae gwneud y job yn iawn a sut mae cael trefn ar y neuadd Cneifio ac yn y blaen a sut mae'r corlanau yn y cefn yn gweithio a phob dim. Maen nhw wedi dysgu lot dros y blynyddoedd o fynychu a chefnogi y digwyddiad yma. A pethau unwaith eto ddim cweit yn mynd fel oedd Susie Parish yn disgwyl, ond Sylwebaeth Valadier yn y cyfamser yn dod ar oen diwetha allan rwan. Dyma ni Susie Parish unwaith eto wedi cael cic ar y long blows na, trawiadau hirion na, ond dim yn hir rwan iddi hi cyn iddi gwblhau y dasg. Mi fydd na 6 o'r merched yma yn mynd ymlaen i'r rownd derfynol nes ymlaen, ond bydd hynny ar ôl i'r veteraniaid gyflawni i her. Dyma ni Susie Parish rwan mynd dan y gesial ddwytha, y goes lai yma, a wedyn bydd gen i hi drawiadau llawn y grib, rwan llenwi'r grib wrth fynd lawr i'r goes ôl na.
Fydda hyn licio gallu rhedeg yr handpiece yr holl ffordd ar hyd y goeth. Dyna ni, mae'n digwydd rwan, fel y gwelwch chi. Ac unwaith eto, llenwi'r grif, y dant, isa ar y croen trwy'r amser, fel bod ni'n gadael dim rhesi o flaen ar ôl 1, 2, 3, y lawr â hi, a botwm coch. Dyna ni, ymgell llwyddiannus Susie Parish ar ben. Gawn ni weld os fydd hi'n gallu mynd i'r ffeinal. I ni'n edrych ar Mrs Deirdre Powell ac yn edrych ar bencampwriaeth y rhanfryd Cymreig ar stoc ifanc ac yn cael sgwrs arbennig o dda gyda'r rheini sydd yn mynd ar gwobre ac ar y brig mae dibyn Top Gun. Wy'n deall tawe, Cefen Alan Charlesworth ar mae'r rhif yn reit ac fel wyt ti'n gweud dibyn Top Gun yn illydd y dosbarth ceffil 2 neu 2 blwydd. Sa'n ni weld bod o riban yn campwriaeth yn ei lawe, fi'n credu bod i. A mi oedd dibyn Top Gun yn dibyn o ffefryn gyda ti fyd? Fe oedd, ie. Wy'n nabod i berchynogau Dai Nicholson, fel o'n i'n gweud yn gynharach, Dai wedi dewis gadael De Affrica, dod a cwbl o gesig gyda ddi trafeilu nhw dros y môr i fyw yn Lloegr ac dechrau dangos yn y wlad hyn ac gallu di ddim wneud lot yn well gyda anifer wyt ti wedi magu na bod yn bencampwr y stoc ifanc yn yr adran blwyddyn hyn. Ac yn gyfardd ag Alan Charlesworth sy'n dangos hefyd? Odi, mae'n ffrind mawr Alan. Mae Alan yn dangos i chyffylau hi ar fwyaf. Maen nhw'n byw i digon agos iddi gilydd. Dibyn Top Gun, Marchman a Red Alert, y march, y dibyn Chick Flick yw'r gaseg. Ond yn batrwn, mae'r rhaid gweud ceffil ifanc gall wneud tipyn bach o waith mewn sawl ti'n gwybod adran sioe, ond o ti'n notisio heledd bod i symudiadau yn falle wneud yn holl. Bosib bod e'n gallu fynd mlaen i wneud rhyw chwaraeon, rhywbeth fel yna. Oedd hwnna'n eitha clir. Oedd e, ie, ar ôl di bwynt o fe mas i fi. Sa'n chi bwysio fi bwynt o dim byd mas i ti? A Rebecca Lam, wy'n credu taw ceffil arall yw hwn, yr ebol neu eboles blwydd ceffil. So mae'r ceffilau'n cael ei heddi, Rebecca Lam a Beclam Aurora. Wedi cael ei fagu wrth y march Monohawk Real Magic, Cobin, Pyr ac allan o Lindel Andorra. Wel, mi fydd Dai Nicholson perchenog dibyn Top Gun fan hyn wrth i bodd. A dyma ni, bencampwr y stoc ifanc gyda'r hanfryd Cymreig.
Wel, croeso mawr iawn i chi yma i Gylch y Gwartheg yn Llanelwedd ar gyfer pencampwriaeth trynwyr ifanc y Gwartheg Godro. A mae yna ddosbarth cryf iawn yma. A drychwch pwy wedi wylo yma ar faes y sioe. Neb llai na Thomas Bwlch oedd i hewyd. Wel, Thomas, yn gyntaf, bore da. Bore da i chi, fan. Wel, bore da i chi the hefyd, sir. A croeso ata yma i Gylch y Gwartheg. Ie, diolch. A drycha, ti wedi gwisgo ar gyfer yr achlystir yn rwyt ti? Ydw. Gweda, tei pwy hwnna de? 11 oedd hwn. Oedd e wir? Ie. O, war teg. Ie. Mae di neis yn dwi? Odi, good. Fes i sim teid at ti? Na. Ti'n berchen ar tei o gwbl? Na. Ti eisiau neud y bwtwn top na lan neu ti'n hapus? Na, bydd yn good. Bydd good. Bydd iawn. Ond pan bod ti'n mynd gwisgo trwser? Rhi dwym. Digon teg ydi, mae'n both. Mae'n glos ma fyd. Ie. Ond bach yn siomedig, ti'n di polisio'r boots. Ddim amser bore yma. Na dda fe? Na. A beth o'ch chi'n neud bore yma de? Neu bwyd y pethau dod â ni. O'ch chi'n dod o picnic y bydde chi? O, odyn. Codi am 5. Ti lan am 5? On. Pam so'ch chi'n prynu bwyd ar y maes de? Dim pwynt wastad arian am bod bwyd i gael adre. Ti thari, lle beth da chi'n y picnic de? Sandwiches, cacs, squash. Sandwiches beth? Ham. O, ffein. Os Ie. rhaid bach cryfach da ti wedyn yn y bocs na i mam a dad gael i fynd nes mlaen lle? Na. Os dim prosecco na'n byd meri? O, na. Na, a dim byd i chi alcohol ffri na dim byd fel Na. Na, dim byd fel Beth edrych mlaen i weld yn y sioe heddi ti, Thomas? O, gweld yr young handlers. Ie, wel dyna beth sy'n ma nawr. Ie. Y Gwartheg Godro, ac wyt ti nawr, ti wrth y fodd y Gwartheg Godro, nhw ti? Ydw, joio nhw, ydw. Nawr, gwed tyma bach am ffarm dwncw di sydd drws nesaf i'ch ffarm chi, ynddo fe? Beth sy'n ei gyd? Da godro, mae 60 o da godro dag e. Ie. A cadw bach o da beef wedyn. Ie, pwy fryd yw'r da godro sydd da dwncwl di? Ffrisian a orsio. Wyt ti'n helpu fed ar godro weithio? Ydw. Da iawn, da iawn. Wyt ti, Thomas, nawr de, wedi cael cyfle neu wedi cael unrhyw brofiad o gystadlu mewn sioe a arwen yn ifel mewn sioe? Fi wedi gwneud e gyda Defed o blaen. Reit, yn ble? Yn sio Llambed a sio Llangeitho a Llandisil. O, ti wedi cael tipyn bach o brofiad? Ydw. Sio dath i'n y sioe hynny? Ges i ail yn sio Llangeitho gyda Young Handlers. Ges i dim byd yn Llambed a Llandisil ges i trydydd. O, da iawn, achan. Sio oedd y nerfau'r diwrnod yna de, pan oedd ti mewn yn y cilch na tywod yn tywys y defed? Sio oedd y nerfau? O, eitha nerfus. O, ti wir? On. Felly yw ti nawr yn gallu uniaethu, yw ti'n gwybod yn iawn siwt mae'r 4 merch sydd yn y dosbarth yma, ti'n gwybod yn iawn siwt mae'r rhain yn teimlo heddi nawr? Ydw. Ti'n gwybod, mae'n beth mowr yn dwi? Odi. A wy'n gwybod ti'n hoff iawn o Wartheg Godro, felly beth am y 4 heffer fach yma sydd yn y dosbarth? Wy'n gwybod mai am y pobl sy'n arwen mae'r dosbarth yma fwy na dim, ond gewn ni gyfle nawr i siarad bach am yr anifel. Beth ti'n meddwl amdani nhw? O, maen nhw eitha da ydyn. Ond yn edrych yn gwyd. Y Brown Swiss fach wedi mynd i bod ni fan hyn nawr, neis iawn yn dwi? Odi. A'r jersey fach nawr efo'r beirniad fan hyn nawr, beth ti'n meddwl on? O, mae'n heffer fach neis fan hwnna. Yndi. Odi. A beth am y gwaith te a'r job mae'r ferch sydd yn arwen ac yn tywys wneud? Sut job ti'n meddwl mae hi'n neud? Mae'n neud good job i o ar y teg iddi. Pam ni de? O, mae'n dal ei ffenni lan a tynnu eitha da. Am bwysig yn dweud. Beth ti'n meddwl yw'r peth pwysica i wneud pan yn arwen yn ifel? Beth yw'r grefft? Beth ti'n fod wneud? Dala penni lan. Dod â'i lan yn gwd. O, wedi dechrau chwarae lan yn bach? Odi, bach, odi. Be fydde ti'n ei fyna nawr? O, jyst dala'n sownd i fi. Ie. Neu siŵr bod i ddim yn rhedeg off. O, ie. O, bachgen, ie. Dal sownd, dala. Ie. Ond na, mae wedi cael ei setlo nawr, bod y teg. Odi. A mae'n cael ei gerdded nawr yn bwyllog, ynddo fe? Odi. Ti'n lwco jersey fel bryd, Thomas? Odi, eitha da, ond mae'n bach rhy fach, fi'n credu. Bach rhy fach i ti? Ie. Ie, digon teg. Wel, y dosbarth cryf iawn fan hyn nawr, Thomas? O, sgrif iawn ydi. Ac wyt ti wedi cael bach o amser i grwydro'r maes a nawr wedi cael cyfle i ddod ata i'r pwynt sylwebu. Wyt ti wedi joio de? Ydw, joio. Ti wedi mwynhau'r profiad o fod yma yn y cilch? Ydw. Meices Pyrrec yn dy lawdi? Ie. Ti'n joio? Ydw, joio'n llaw. Good boy, achan. Beth sy'n mlaen â ti weddill y diwrnod heddi nawr? O, mynd i gweld ffrind fe. Pwy? Thomas Dalton. O, reit. Ie. Be mae fe'n yma de? O, Stan Motorbikes dage. Reit. Ca gweld o Sky Motorbike am ddim dage.
Ei, ond na bod i dade, wy'n credu gyd i'n byd am ddim, na, dy ge? sa'n credu. Na, wy'n credu waith, na. Na. A wedyn hifen ia bach i fod? Os. Y cyfle bach i weld y machines a rhywbeth e? Os, ie. A pwy sy'n dati yn y sioe heddi? Mam, dad a brawd fi. Wel, arbennig iawn ychan. Ie. Wel, joia, Thomas. Iawn, diolch. A diolch yn fawr iawn i ti am ymuno da fi yn y pwynt sylwebu yma. Diolch. Ar gyfer y dosbarth y martrin y Fenc. Iawn. Joia'r sioe. Diolch. Good boy. Good boy. Wel, dwi'n dal i glwydro'r periannau, dwi wedi dod o hyd i enw cyfarwydd iawn efo'r Williams Trailers. Yr enw mwyaf cyfarwydd falle, yn mewn unrhyw beiriannau a trailers ac yn y blaen. A David Jones yn cadw cwmni fi, bore da i ti? Bore da, dyn ni'n iawn. Iawn, diolch yn fawr. Mae'r tywyr hael yn gwenu, a ti eithaf weld yn gwenu, gael wythnos brysur, siŵr. Wythnos brysur, wythnos poeth, ond ydy mae'n greit gallu fod yn ôl yn y sioe. A mae'r stondin ma'n anferthol gyda chi? Yndi, wel, mae gen i dipyn o bethau i ddangos, felly, yndi, mae gen i dipyn o stwff i ddod lawr. A mae'r trailers traddodiadol, dwi wedi gweld nhw, a dwi'n meddwl amdan fel ffarmwr, ond mae'r busnes wedi tyfu wan, mae'n frand byd eang, yn dydw? Yndi, mae'n lot mwy na hynny i ni dyddiau yma, ac mae'r busnes ei hun yn tyfu o hyd bob dydd a bob blwyddyn, a dyn ni'n mynd y bellach o gwmpas y byd, ac yndi, mae'n hyd yn tyfu sydd yn gret i ni. Ie, a sawl ffatris gennych chi fan hyn? Mae'n bob man fo chi? Yndi, mae gen i 6 ar hyd Gogledd Cymru wan. Felly, dyma pob peth dal i gael ei wneud yn Cymru sydd yn hynod o bwysig i ni bod ni'n cadw yn hynny, ynddo. Mae'n rhan o'r brand yn dydi o'r Ifor Williams, a mae o'n rhywbeth Cymreigedd yn dydi o? Yndi, dyn ni'n hynod o falch i fod yn Cymru Cymraeg, a dyn ni eisiau cadw i hynny hefyd, felly mae'n bwysig i ni cadw yn Gogledd Cymru. Sa chi yn meddwl bod na digon o trailers wedi cael ei wneud i bawb yn y byd i fan hyn, ond maen nhw'n dal i fynd, a rai gwahanol iawn, rai ffansi iawn. Oes, felly mae gen i hon, dech chi fyw yn y ffrynt, yr oes cyffylau yn eich cefn, a jyst i'r dde fan ymwch chi, dech chi roed eich ceir yn hwnna, a mae gen i'r rally car M-Sport o fanna, hefyd ni wrthnos yma. Felly, yndi, mae'n amrywiaeth yma. Mae yna bres mewn ralio a cyffylau, yn does? Oes, oes. Ond oes na rhywbeth newydd ar y gweill ar y funud fo chi wan, neu jyst dal i fynd? Dal i fynd, yndi, dal i fynd, dal i trio fod mor brysur ydyn ni'n gallu, mae pawb dal ar ôl nhw sydd yn peth da i ni, felly dyn ni'n dal yn hynod o brysur. Allai'n peidio sôn am y brandi newydd, yr Ivor Williams Trailers, Ryan Reynolds ar ôl Macaleni, Wrexham yma. Hwna di wneud y byd waniaeth ych chi? Yndi, mae wedi bod yn 2 flynedd, wel, blwyddyn a hanner, ysbryd bod nhw wedi cymryd nhw an bach yn rhyfedd i ni. Cael rwy'n fath o Ryan Reynolds yn deud yn enw a roed rhyw advert bach i ni a pethau fel e. Felly, yndi, mae'n wych i'r Wrexham, wych i'r clwb, wych i Gogledd Cymru, rili. Wych iddyn nhw hefyd, yndi. Felly, mae'n gret gallu bod dal rhan ono fo. Dyn ni'n ôl i'r Wrexham ers tua 6 mlynedd gyfan gwbl wan. Felly mae'n gret bod nhw'n, mae'n gret gallu bod dal rhan ono fo. Ac mae'n cyrraedd y Premier League, mae'n rhyw 5 mlynedd. Chi wedi cael nhw'n mewn ffordd. Wel, ne ni. Gobeithio wedi dal yna efo nhw adeg yna. Yn sicr fyddwch chi. Diolch David. Diolch. Pencampwriaeth arall yn mynd yn sylw ni nawr yn yr adran B. Mae'r benywedd wedi dod nôl. Cysig a'r ebolesu. A'r gorau ohonyn nhw fydd yn cael ei ddewis. Cyfle arall i Richard Miller i weld y cysig a'r ebolesu yn cerdded, yn symud. Hwnnw'n rhan mor bwysig o'r cystadlu i gael y llun cyflawn. Ath i aris y glas nesa o dyma Rotherwood Rambling Rose. Cysig fagu dros 8 oed. Wedi cael golwg o'r pellter i gael cymaru. Wy'n deall mae'n galw nhw'n ôl mewn i linell fach ddwetha. Ac i le eif Gareth Roberts. Na, does dim trefen ar hyn o bryd. Na, dim trefen o gwbl. A fi'n gweud bod yr... mae'r het i ffwrdd. Mae fe wedi... Ac cael ei daro. Dim yn ei wared yn ei to. Wel, mae'r ceffil bach glas wedi dalai ligada, ond i just yn mynd i weid fe gath e gwrdd golwg arno hon. A llongyrychiad mawr i ffrind mawr i fi, Michelle Spohr a'i mab Ben Spohr yn dangos. Eath Iaris, fi'n gwybod bydd Michelle, wel, gwell i ni ddim gweld i, bydd hi'n llefen yn cornel rhywle, bydd dim geirau ei gael, achos dim ond 2 adran B, 2 boni sydd gyda nhw wedi symud lawr o Lloegr i fyw
y ger cribyn, dod ar 2 gyseg fach hyn, a fi'n siarad iddi just cyn y sioe, iddyn gweud, ni digon iws i fod ar diwedd y llinell, fe ewn ni just i gael diwrnod mas. Oedd dim syniad o gwbl bod ceffyl bach mor da gyda hi, a hynny yw ei athiarus wedi cael ei fagu gyda Jessie a Joe Parry Williamson, Rosan Adonis ac allan o Eath Pansy, a dyw hwn ddim yn surprise. Oedd yr ceffyl melyn o'n i'n meddwl bydde'n ennill, a amser ni'n gweud y geiriau, o'n i just i werdiad yn edrych a edrych a edrych, a wy'n gweld beth we weliodd e'n ydi. O, wyt ti? Mae'n bictiwr heddi, mae yn bictiwr heddi, mae'r rhai gweud. Felly Ben Sbor yn berchen Ben y mab ar eirthiarus hefyd. Ie, fe sy'n perchen. Ben wedi dechrau gweithio gyda'r gymdeithas yr merlod a cobiau Cymraeg yn ddiweddar o ddar i'r teulu symud lawr o Lloegr. Ac yn byw yn ochrau Cribyn, y ti'n sôn? Cribyn. Wedi parnu rhyw ffarm bach, tipyn bach o waith i wneud, a mae'r ddau boni'n cael y sylw i gyd. A da iawn. Oedd eisiau'r bwyd ar y boni fyd, a edrych beth sy'n digwydd. Amser wyt ti ddim yn parnu'r drws newydd na, rho bwyd i'r ceffyl yn lle, a bydde ti'n ben gapwr yn y sioe Frenhinol. Yn union. Wel, dyma chi yw'r hapus iawn. Ben Sbor yn berchen ac yn arwen y gorau o'r benywod ym Mhencampwriaeth y Merlod Cymreig. Dyma chi Eirth Iarus yn berchen i Ben Sbor, a fe fydd y garden goch a'r huban yn mynd yn ôl i Cribyn. A dyma ni olygfa, Rhen Cylen Pryti yn ennill pencampwriaeth y Cesig Magu gyda'r adran ec ac yn mynd ar wobr gynta. Ie, y wobr yw wrth gwrs Haddock Dawn am y gaseg orau yn adran Cyl blwyddyn hyn. A dyma chi y gaseg orau ym Mhencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec. Llongyfarchiadau gwresog i'r Rhen Cylen Pryti.
Dyma un o fy hoff olygfa a chystadleuaeth ynghylch y defaid, sef y bencampwriaeth grŵp o 3 rhyngfryd. Mae'r cylch yn orlawn, tua 42 o fridiau gwahanol, 130 o ddefed. Mae fe'n anhygol yma yn dywa, Cennin. Oh gosh, yndi. Mae o'n wych. Mae rhaid ni gofio na un bridiwr sy'n bia y 3 anifel yma. Ac mae gymaint o waith yn gwneud un yn barod yn does. Ond i wneud 3 i edrych mor dda hyn. Mae o'n wych. Briliant. Ond Cennin, ti o Gaergybi, ond ti wedi cael denu a chotwen ar dy gefen. Achos ti wedi bod yn y cylch yma ers bod ti'n ddim o beth? O do, nes i gychwyn, ges i dangos yr nifal cyntaf yma yn 1997. A dwi ddim wedi methu mi wedyn. Anhygoel! Ffyddlondeb pur i'r sioe. Wel ia, pam ddim de. Dwi'n enjoio neud o. Mae'n rhoi braint i fi cael dangos y nefaid fy hun, y defaid wedi magu. A hynny di bob dim i fi, dweud y gwir. Ti'n dod yma, mae pobl yn gweld, mae'n ffenna siop yn dydi. Pyn o ti'n mynd i werthu wedyn. Ond dwi'n licio gael rhywbeth yn ôl hefyd i'r gymdeithas, defaid Penfrith. Penfrith Bryniau Cymru, yw dy fridi, mae'n rhaid i gofio na, yn dod e? Ia, mae'r nghalon i yn fan o hyd, de, ond... Na, chod chi'n sbio rownd y ring ma, waw, mae'na ddefaid anhygoel ma. Mae'r olygfa yn neilltuol yn dweud, a mae'n jyst yn braf meddwl bod da ni cystel safon yn ein gwlad fach ni, yn dweud? Yn union, yn union. Mae'n codi calon yn dweud, achos mae'n amseroedd caled o'n blaen i dwi'n meddwl, ond mae rai bod yn bositif, a pan ni'n gwybod bod da ni'r safon hyn, mae'n mynd i helpu ni yn y pen draw, yn dweud? Ond da ni wedi cael 3 blynedd anodd tu ôl ni'n do, a fel da chi ddweud, efo costa byw a bob peth, ond mae pobl dal eisiau dangos ydy. Mae'r cariad at dangos yr anifal yna o hyd yn dydy. Chi'n gwybod, be dwi'n licio, dwi'n sbio rownd y ring, mae'n bobl ifanc sy'n yma. Mae'r dyfodol yn gry, dwi'n meddwl, o fewn amaethyddiaeth yng Nghymru, da. Bendant. Wel, does dim rhyfedd, achos mae da ti 2 neilltuol. 2 ifanc, a maen nhw'n dilyn ti bobman, maen nhw'n cyn, ond dyna beth yw e, y cenedlaeth nesaf, pan maen nhw'n cael y cyfle i arddangos a gwneud y pethau yma, mae'n ysgogi nhw yn dyfen yn anogaeth. O dyna, mewn gymdeithas fath os gyda ni, nes i ddysgu lot gen yr oedolion a'r hen do fel petai, de. Ac os yna i'r rhywbeth yn ôl i'r gymdeithas nesa, mae'n golygu gymaint i fi. Yndi. Dyna sut mae'n gweithio, yn trosglwyddo'r wybodaeth a'r sgiliau ymlaen i'r genedlaeth nesaf. Mae'n braf o beth yn dweud. O'n i'n edrych nawr yn y cylch a mae'r beirniad gyda defed torddi ar hyn o bryd. Mae'r rein yn drawiadol, y ddafad fynydd torddi. O, yndi. Cael y frest yna yn ddi fel la yn berffaith. Fydwch chi'n gweld yn byd gwell, dwi'n meddwl, de. Mae hi'n edrych fel la. A maen nhw yn ddeniadol, ac oherwydd hynny bydden ni'n dweud, nhw yw bryd mwyaf niferus y sioe yma. Ie, bendant. Y bryd cynhenid, mae'n drwg dy fi ddweud, mwyaf niferus y sioe yma. A sy'n rhyfedd, os e? Dim o gwbl, de. Maen nhw'n hawdd i cadw o bob peth yn dydi. Chwas mae o'n... Y torddi achos y bol yn ddi, a wedyn os nawn ni symud ymlaen, y torwen achos bod y bol yn wen. Yn union, ia. Mae'n wych ydy. Mae'n wych bod chi'n cael y ddau bryd o gwmpas yr un fath, ond bod yna elfen yna yn hollol wahanol yn des, mae'n wych. Ac yna, y symud ymlaen, ble mae'r beirniad nawr gyda y balwen, a'r par yma o iddo Jack Jones a'i fam Michelle o Aberhonddu. Mae rhaid fi wei bod y bryd yma'n drawiadol, yn dweud? Bryd fach, dwi'n hoff iawn yn unan, yn cadw gytre. Chi'n gweld y socs bach gwyn na, mae'n hyfryd i weld nhw'n dweud. Chi'n gallu cael, chi'n sbio ar grŵp fel a wedyn a gweld y socs. Mae'n neud o'n dydy. Fan hyn, balwen, ystyr hynny, yw'r pen gwyn ma sydd anw, yn dweud, streipen wen. Streipen hefyd, ia. A mae eisiau Peter Hosan wen a hanner cynffon wen ar y bryd yma. A maen nhw'n rwystredig i gael y marciau'n iawn. O, yndi. Mae'r bryd bach fi wedi cael plyg, gan o'n i symud mlaen ar i roi plyg bach i dyfridi, efe? Penfrith Bryniau Cymru. Ia, Thomas Roberts i hwn o Dimbach. Am sioe mae fe wedi cael. Chwarae teg. Am hogyn ifanc, mae o wedi wneud lot fawr i'r bryd i ni, o ran, roedd ni ar y brig mewn ffordd, nath ni ennill ddoi yn do yn y grŵp y drian, fo bu ar 3 yna hefyd. Maen nhw'n grŵp wahanol i ddoi, yn dyn nhw? Yndi, mae'r hwrdd wedi dod i fewn yn lle'r... Oen hwrdd, ie. Rwan lle, ond mae'r hwrdd yna yn fawr yn dydi, a mae'n dangos i hun y dda. Dwi'n hoff iawn yr grŵp yma. Mae rhain wedi dal llygad o ers bore dy llun i fod yn onest. O, yndi. A ffordd cerddon nhw mewn rwan, mae rhywun yn tynnu llygad at nhw'n syth yn dydi, chi'n gwybod? Maen nhw'n reit special, chwarae teg iddo fo. Wel, dyna ni, rhagflas
o bencampwriaeth y grŵp o 3 rhagfryd a edrych ar yr olygfa yna, yr holl frydiau yma. Ni'n gyfoethog iawn fan hyn yng Nghymru. Ond ewch chi nôl mewn ychydig i weld pa un o'r brydiau yma fydd yn codi uwchlew y lleill ac yn ennill pencampwriaeth y grŵp o 3 rhagfryd. Stondin waffles Tregroes ydy hon yn y neuaddwyd. Rhys Jones, y cyfarwyddwr gwerthiant. Dych chi'n cael sioe dda? Mae'n un dda. O ran gwerthiant, obviously, achos y tywydd, sim lot o phobl yn prynu waffles, mwy hufen iâ dŵr, ond mae lot o'r stwff arall i wneud yn y siow, fel lolfa fusnes, gyda fi extra person ar y stondin flwyddyn hyn, jyst so fi'n fwy rhydd i mynd lan ar y busnes. Felly ti di treulio rhan fwyaf o'r sioe fan i fan yn gwneud pa fath o fargeinion a deals efo pobl? Exactly, barod. So achos symud sioe wedi bod mlaen am fel 3 mlynedd, mae'r galw wedi tyfu o ran y prynwyr bwysig fel Tesco, Asda, gyd o'r busnesu masif fel hyn. So mae nhw lan na, the demand is there, so nawr fi'n just yn chaso nhw lan. Pa mor bell yn y byd ydych chi'n allforio'r waffles yma? Actually, ni newydd gael deal bach neis yn America, wedi hala'r stwff draw i TJ Maxx yn America. So yn TJ Maxx yn America, mae fwy fel M&S, gyda fel department stores, Food Hall International. So mae'r waffles yn y boxes draw fyna, a hefyd, yr crackers wedi mynd draw am fel 300-400 stores yn America. So wedi mynd yn rili dda. Achos da ni'n eich gysylltu chi efo'r waffles fel y ddechreuodd i, ynddo? Ie. Ond mae'r crackers yma hefyd rwan yn ddatblygiad newydd, ynddo di? Wel, dim yn weddol ddiweddar, te? Ie. So nawr ni newydd lansio nhw gyda Tesco. So mae'r rai cheese a'r rai rustic newydd ddechrau ar ôl fel 4 wythnos. Mae'r sales yn tyfu bob wythnos. So mae'n mynd yn really dda. Yn really hapus sut mae phobeth yn mynd. Yn amlwg, mae yna lot o flasu yn digwydd fan hyn. Pa mor bwysig ydy hyn eich bod chi'n cyfarfod â'r cwsmer wyneb yn wyneb? Ie, wel, obviously, fel wedys i'n gynnar. 3 mlynedd, heb wneud y siow. Mae phobl yn really hapus jyst i gweld ni eto. Obviously, ni wedi bod yn wneud y siow am dros 30 mlynedd. So, os ni ddim yn gweld y cwsmeriad, mae nhw'n misio ni, ti'n modd? So, ie. A faint o waffles a crackers da chi'n rannu fel tasters yma ta? Wel, mae'n dibynnu pwy sy'n dod. Mae'r plant yn hoffi'r rai siocled, so ni'n mynd reit trwyddo rai siocled. So at least fel 300-400 waffles wedi torri lan dros y 4 diwrnod. A fan hyn, ydych chi'n gallu creu... Beth sy'n digwydd fan hyn? Ydych chi'n cael creu eich bocs eich hun? Ydyn. Felly... So mae wedi dewis bod i moyn un o popeth yn yna. Anrheg i ffrind, mae'n edrych ar ôl y ci. Mae'n edrych ar ôl y ci? Wel, swn i'n edrych ar ôl ci rhywun swn i'n cael gael... Ie, neis iawn. Mae hwnna'n syniad newydd ar gyfer y sioe? Ie, wel, ar y wefan, mae'r ffordd ni'n neud yw build a box. A wedyn ti'n gallu rhoi gift sleeve ar y box hefyd. So mae yn anrheg bach neis. So mae fel, yn Gymraeg ac yn Saesneg ar y box. So mae'n good. Mae llawer o phobl wedi prynu nhw fel anrheg, os mae rhywun wedi wneud rhywbeth special. Pa un ydy dy hoff gracker di? Achos mae gen ti'r saurus, y rustic, efo with wholemeal, beth yw hwnna? So mae hwn gyda wholemeal, a wedyn hwn gyda'r fflwr plaen. A'r un fflwr plaen, ond gyda'r caws o Cynarfon Creameries yn y toes. Yna beth arall, ydych chi'n cyfarfod cynnyrchwyr eraill fan hyn hefyd, ac yn gallu cydweithio? Pa un di'r ffefryn? Un fi, of course, yr un gyda'r caws dragon cheese ynddo, achos really cheesy. Cheesy. Rioed yn cheesy. A beth am y melys wedyn, o ran y waffles, y ffefryn? Ie, siocled dywyll i fi, achos mae'r caramel yn really merys, a gyda'r dark chocolate, it's bitter. So, gyda'r ddau yn gweithio gilydd, the flavour yn really balanced. Sa'n gwybod y gair yn Gymraeg, ond balanced flavour yn really nice. Cydbwysedd, cariad, cydbwysedd. I mi, yr hain, yr ei gwreiddiol di'r ein, ynddo? Yeah, of course. Classics are the best. Paned o de, un o'r hein ar y top, cynhesu neis. Dal yn tywydd fel hyn, mae'n pobl dal yn neud. O, na, union. Drycha. Dyna fi, amser paned. Wel, mi fydd i cyn bo hir. Diolch am y sgwrs. Rai ddim tarfu mwy ar y busnes, ond pob dymuniad da. Neis dy gwarfod i eto. Diolch yn fawr.
Ie, mae'r wyn cynta allan yma ar gyfer y gystadleuaeth veteraniaid dros 61 oed yma yn y sioe fawr a chanolfan gneifio meirion. Ar un, dyma chi, w'r chwedlonol Barry Kent, ar 2, Graham Lawrence, ar 3, Eifion Morgan, ar 4, Deacon Jones, ar 5, Heath Evans, ar 6, Jeff Evans. Da ni'n canolbwyntio ar hyn o bryd ar 4, Deacon Jones. Mae hwn wedi cneifio miloedd ar filoedd ar hyd ei oes ac yn dal i weithio yn paratoi wyn ar gyfer y cystadlu yma yn y sioe fawr. Ac ystadegyn i chi oedd rhywun yn deithiau diwrnod o blaen. Jack Fagan oedd yn cneifio ddoe yng Ngharfan Seland Newydd wedi cneifio 500,000 o ddefed mewn 12 tymor. Dyna chi dipyn o gyfanswm, ond ar hyn o bryd Heath Evans ydy hwn o Lan Uwchlyn yn cael hwyl dda iawn yn efo roen yma, so ni'n dweud fo falle bydd y cyfle yma, neu falle Eifion Morgan draw ar 3 yma hyn mynta, bron iawn a gorffen y roen a Ken Jones i mewn am oen arall. Mae Ken wedi sleifio heibio'r 2 ohonyn nhw, felly fos i allan gynta efo'r ail oen. Wedyn ystadegyn arall o bwys i chi, a ni'n canolbwyntio fan hyn ar Jeff Evans, ond bron a gorffen yr oen yna. Pen arall, mae Barry Kent sydd yn herio'r bechgyn yma. Cymro glân, gloio, bod o'n cnifio dan fanner Lloegr yn ffarmio yn Lloegr bellach yn 91 oed ac yn dal ati. O'n i'n holio fo, faint oedd wedi gneifio Lenny, 25 o ddefed meddwl o hyd yma. Fydd Cymanswm wedi cynyddu o 2 fan hyn heddiw. Dyma fo i chi, yr chwedlonol Barry Kent, mor driw i'r sioe fawr, mae o'n eithriadol a dweud y gwir. A oedd o'n dweud stori rhai gynnau, a mi blygodd o lawr i ddangos y stori, ac mi oedd o'n trio codi, cael chydig bach o drafferth codi, a mi clias i gynorthwyo fo, mi ddweud o, na, gad i fi godi fy hun. A dyna'r penderfyniad sydd yn golygu bod y dyn yma yn 91 oed yn dal i gneifio yma yn y sioe fawr. Gyfer parch mwyaf iddo fo. Bron a gorffan yr oen cyntaf yma. Mae'n siŵr bod o'n anfodlon iawn bod hwnna'n cicio rawn i olwg. Pen arall rwan ar Graham Lawrence hefyd yn gweithio yn y cefn yn tacluso'r wyn ma'n barod at y cystadlu. A'i fo sy'n mynd i orffen gyntaf, tybed. Wel, mae'r oen wedi penderfynu peidio mynd lawr y twll. Fo sy'n gorffen y gyntaf, mae o bron iawn ydi anghofio pwyso bwtwm coch. Go wych. Wrth i ochr o wedyn Eifion Morgan sy'n nesau orffen. Ken Jones. Heath Evans yw chydig bach ar ôl rwan. Barry Kent allan efo'r ail oen rwan. Y bachgen ifanc 91 oed mae'n dal i gneifio ac wrth i fod yn gwneud. A'r diwrnod fydd o ddim yn gwneud, mae'n debyg fydd i diwrnod dwytha fo chi. Dyna ni, a fydd na lot o amser tan hynny, swn i'n dweud ar ei benderfyniad o Heath Evans fodd fynnag o Llan Uwchlyn i hwn ar y botwm coch. 1, 2, 3, lawr a hi. Ond chwaith ddim eisiau mynd i lawr. Yna chydig bach o stiffrwydd yn perthyn i'r rhai o'r boes yma. Jeff Evans yn y pen draw, wedi bod yn edrych ymlaen i gystadlu yn taw ardal Rhaeadr ac yn hapus iawn i fod yma. Dyna ni. Am rownd ddifyr ac yn dangos beth sy'n bosib. Wel, ydych chi'n mynd yn hun ym myd y cneifio. Wel, croeso nôl i Gylch y Gwartheg, a mae Thomas Builth o Ddiewid dal yma da fi, wedi joio Sylwebaeth gymaint, wedi gofyn sef yn cael aros, ydw e? Wel, pam ddim, ydw e? Ie. Fi rhaid i fynd am wac rhwng y sioe aros am bach, to? Ie, bydd. Achos mae'n ddosbarth da iawn di bod mlaen, ma'n dweud e? Dosbarth y trinwyr ifanc, wyt ti wedi cael profiad o ddangos defed wrth gwrs mewn aml i sioe, ynddo? Ydw. Felly, wyt ti'n gwybod yn iawn, siwt deimlad yw i fod fan hyn nawr yn y cylch? Ydw. Ac war y teg, 4 merch oedd yma. Oedd Envis Wheeler, Eva Quipper, Izzy Smith a Owen Jones yma. A dwi'n credu bod ni'n agos hai nawr at ganlyniad, yndyn ni felly. Pwy wyt ti'n meddwl nath y jobyn orau o arwen y heffer o gwmpas y cylch? Pwy ti'n meddwl nath y job orau fyna nawr? Fi'n credu tawr un gynta. Be, yr un yn y pen pella neu'r un ochr un? Yr un pen pella. Yr un sy'n ar Brown Swiss na, neu? Ie.
Felly, rhif 3-6-dim wyt ti'n mynd am. Izzy Smith, yfe? Ie. Na pwy ti'n meddwl. Pam ti'n meddwl mai hi den nath y job i'n orau? Oedd hi'n dal â ffen i lan na. Oedd hi'n tynnu fi eitha da. Ie, ie. Ie. Mae'r beirniad nawr yn siarad gyda'r dorf yma. Odi. Yn yr ail safle wedyn, mae Ifa. Wedyn mae Awen yn drydydd. Ie. A Enfys ar y pen fan hyn. Odi. Ie. Ond pwy sy'n mynd i fynd na hi? Dyw'r canlyniad ddim yn bell nawr. Na, odi. Mae beth yw moment. Tensiwn fan hyn nawr. Tensiwn mawr. Ond os e, a drama. Os. Siwt fydde nyrs ti nawr sydd ti mas fyna? O, bydde nyrs i'n rhacs. Ystymog y troi. Bydde. Y cwbl lot yn troi i gyd. Bydde. A dyma ni felly'r foment fawr bron a cyrraedd. Odi. Yn osbarth trenwyr ifanc y gwartheg godro. Odi. Thomas Bwlch a fyny yn gwylio. Y dorf yn cymeradwyo a le mae'r garden goch yn mynd. A mae'r garden goch yn mynd i Izzy Smith. Wel. Ti oedd yn iawn achyn? Ie. Ie. Wel. Izzy yn 4 ar 15 mlwydd oed. Odi. A wedi wneud job ffantastig. A wedys ti mai hon oedd yn mynd i ennill, ydw i? Do. Atgoffa ni Tode Thomas, pam bo hon wedi mynd ar garden goch? Oedd hi'n dal ei ffen i lan eitha da fyna. Oedd hi'n tynnu ar y ringen fyna. Ie, cebis da. Ie. A cadw i'n sownd, dal i'n sownd. Ie. Wel, ardderchog. A ti'n bod y cwestiwn mawr, wyt ti awydd trial y gystadleuaeth yr dosbarth ma'r blwyddyn nesaf felly? Fydde ti'n lwco shot? O, bydde bach, bydden. Os rhywbeth da ti ddod i'r sioe i ddangos? O, sa 2 o'r siargo. O, se? Pwy oedran yw'r rheini nawr? Fi'n credu bod nhw'n 8 mis oed. O, reit, wel ie. Wel, bydda nhw'n iawn de i ddod blwyddyn nesaf felly? Bydda'n siwr. Os mae'n ddosbarth i bob bath o oedrannau yma? Os. Wel, ardderchog. Glywch chi na gynta, boes. Falle fi Thomas Bwlch yn y sioe blwyddyn nesaf yn Siowan. Ynddo, pwy a hwyr? Ie, gobeithio nhw. Wel, beth sy'n mlaen o ti weddill y diwrnod nawr? Le wyt ti offi? O, mynd i weld y ffrind fi. Wel, na ni. Joia mas draw. Ie, diolch. A wyt ti wedi gwneud job mor dda heddi. Mae rai cyfaddau. Wy'n credu, blwyddyn nesaf, os na fyddi di'n arddangos fan hyn, wy'n credu gei di ddod ato ni i'r soffa. Ie. Reit, i'r studio na, yn lle Mari Lyfgreen. Ie, iawn, good. Iawn? Ie. Weda wrtho Mari di, mae'n cael y sac a ti'n dod mewn y lle. Ie. Good. Glywch chi na, Thomas Bwlch a fi fydd wrthi yn neud yr uchafbwyntiau blwyddyn nesaf. Good. Ond mae ti gael trowsus cyn i, reit?
Wel, dwi'n dal I gael modd I fyw y periannau yma. Dwi wedi cyrraedd stondin arall go arbennig. South Wales Forklifts. Ac yn cadw cwmni fi mae Iwan Jenkins. Dyn sydd ag olwg wedi gwneud pres wythnos yma, na fo. Wel, sa'n gwybod ti ni, ond croeso i'r Sunday, Iwan. Diolch yn fawr iawn. Mae hon yn stondin werth I gweld, rhaid fi ddeud. Odi. A cats dwi'n gweld yma. Ie, cats, ie. Wel, mae South Wales Forklifts, maen nhw wedi bod dros 40 years. Ar sgwrs o'n nhw werthu'r Ford Trucks. A nawr maen nhw dod nawr y complementary rhedeg ar y mini diggers ar rhan ffinning y Caterpillar. So maen nhw dechrau nawr lenni. Mae'n neis cael present yn yr sioe yma. A dangos yr technoleg sydd gyda'r machines yma a pwy mae'r power ys nhw. Ie, mae'r cats yma. Enw'r eitha cyfarwydd hefyd efo'r diggers yma, dydy o? Odi, ti'n iawn. Ti'n bod, cedi edrych ydi nôl ar ambell I ffilm mowr, ti'n bod, ti'n gallu weld enw'r cat. A mae fel wedodd boys o fi, ti'n prynu cat, ti'n gwybod ti wedi wneud I. Ie, na ti. A maen nhw'n cychwyn mynd amrywiaeth o feintiau yma. Maen nhw'n gweithio am ffordd dra. Hwna dy'r lleia sydd gennych chi? Ie, na fe, 1.5 ton yn y tu fyna. Right. A wedyn mae ti'r 2.2 ton y tu fyna nawr, reit? A mae hwn nawr, mae hwn eitha legal, set o cedi, mynd ar trailer, tu o Lando ar beth bynnag sydd ati to fe, a popeth yn yna legal. O ie, be di'r pwysau mwyaf gwch chi toio te? Wel, ti tair tynnu llannu ar gyfer, ti bod o'r gyfraith. So mae hwn yn rhoi, mae hwn o'r hein I gyd, nawr mae technoleg yn rhedeg o'r un bach, lan yr un mawr, ac fi'n gweld hon yw'r Rolls Royce. Rolls Royce, oce. Gwni gael golwg fwy o hon te? Dyna di mewn o hon nawr, reit? A I fewn iddi? Cedi mewn iddi, reit? Mae hon nawr yn 9 tynnell y machine. Right. A mae'n rhedeg ar dim ad blw, ti'n gwybod hwnna? Dim ad blw. Iwsans diwn nhw? O ie, fi'n gwybod. A beth gorau diwn, mae hwnna twin pump system. So pam ti'n rhedeg y flail mowers yma, attachment, ti'n gallu traco a symud rown rhan pryd a dim gwallu dim power. A mae'r rhain nawr, technoleg, ti'n gallu traco on a joystick. Dim angen y levers? Dim eisiau levers nawr agos. Mae hwnna just option extra, actually. Lle bwyso diwn, wedyn te? Lle bwyso. A beth o'n nhw wedi seino, achos mae dyn yn gyffo pwyso mlaen a postio, ti'n gallu eistedd ôl y cyfyrddus. Mae hwnna'n air suspension seat, a heated seat, a mae'n ti monitor o iPad, monitor. iPad diwn na? Ie, iPad. Iasgob, David. Ie. Ond rydym yn ffansi iawn, ond os ti'n torri lawr, achos mae'n eitha cymleth, ond dwi'n siŵr bod yna waith deall yna fo siŵr, oed? Wel na, gwrs mewn ffordd, achos mae popeth ti'n neud ar y sgrin fyna, reit? Mae mor symbol, gyda ti Apple phone i gael, reit? A ti'n defnyddio'r touchscreen na, ti'n gallu altro y power ar bob ram ar y sgrin na, ti'n mwyn yn slow, fast, neu medium, bob ram yn wahanol. Mae'n technoleg yma yn ffantastig, achos mewn fan hyn, o blaen, blynyddoedd ôl, pipes hydraulics, nawr electro-hydraulics I gyd. Cables bach yn cables ffôn. Ie, iasgob, ie. Fi'n gwybod, mae'r byd... A ddim jyst dwi'n sylwi erbyn hyn, dim jyst bwcedi a tyllu twll me'r diggers, mae'n pob peth yn dydy. Ti'n iawn. Beth sy'n gen ti ar flaen hon? Mae hwn nawr ffleil mowr I hwnna. So mae bobl yn nawr, mae'n yn geia, mewn yn ceie. Ti'n gallu traco on, torri y perthi. A wedyn wrth gwrs, ar ôl tynnu hwnna off, a gallu ceibo, so mae'n multi-tool. Maen nhw'n gweud, na beth yw nawr, dim machine I geibo, ond i'n gwneud multi-tool, iwso pecker, flail mower, a mae'n machine anghygoel, mwyn ysdi. Mae'n edrych yn anhygoel. Di ar werth? Neu di cael ei werthu? Wel, wedi ti, mae'n arall I gael, ond hon gael ei werthu ddo I gwsmer, a dwi'n gwybod technoleg heddi to, ffynans wel I sefto ar y diwrnod, hanner awr gwasgu bwtwm, a ti Iron wedi dwi allai cyfartod I ryw ddwrnod siwr. Iwan, ti dipyn o salesman, falle gawn ni sgwrs off camera. Chi'n iawn, ie, ti'n iawn. Ond diolch am y tro. Iawn, diolch am wedi. Diolch yn fawr. Diolch. Judges ready, competitors go! A dyma ni chi, rown gynderfynol y veteraniaid ond tro yma, da ni'n sôn am rhai oedran hanner cant I 60, y rhai proffesiynol I bob pwrpas ag ar un, mae gennym ni Andrew Morris ar ddau, Rydwyn Price cyn reolwr Carfan Cymru wrth gwrs, fydda fel arfer yn canu La Marseillaise, ond gyda ni berfformiad gwych gan Aron Frychyni ddoe, cyn yr her yn erbyn Ffrainc, ar 3 wedyn Hugh Rhys, ar 4 John Frogat o Loegr, ar 5 Howell Wigley-Jones, Solan Uwchlyn, ac ar 6 yn ben draw yna Rheinald Hughes, mi welson ni Rheinald Hughes yn cystadlu efo'r gwellteifia yn gynt yn cystadlaethau yma yn gynt yn yr wythnos, ac wedyn sbiwch pa mor gyflym ydy Andrew Morris yn cael y cyntaf na lawr, bo sy'n gyntaf o ddigon yn cael yr oen cyntaf i'r gorlan beirniadu yn y cefn na. Ydy'r hanes 6, Rheinald Hughes ydy hwn, gwellteifiwr a chneifiwr peiriant, aml dalentog, am ryddawn ydy'r gair am y gŵr yma, Rheinald Hughes, heb sôn am radlon, mae wrth I fodd yma, mae o hefyd yn cyfrannu yn heles
fel beirniad i'r cystadlaethau yma I gyd. Lawr a honna, mae'n siŵr os oedd wedi gorffan honna, dweud gwirth chi, ond dwi'n siŵr bod o. A wedyn, draw an hyn a ni I olwg Rhydwyn Price wan yn ta mewn am I ail o 3 o 1. Rhydwyn Price a'i fa Phil Price yn ta cystadlu erbyn hyn y genedlaeth nesaf ddiogel tra bod bechgyn fel hyn yn cefnogi y genedlaeth nesaf wrth gwrs a Rhydwyn yn dal I gneifio a dyna sydd yn barchu yn enyn parch yn fan hyn. John Froggatt wedyn o Loegr mae bob blwyddyn ond I bai am y 2 blynedd diwetha wrth gwrs ac mae'r bechgyn yma I gyd yn falch iawn o allu bod yn ôl yn cystadlu. Dyna'r teimlad ymysg pawb a dyn ni gwir. Un fan hyn ydy Andrew E.J. Dipyn o dynnu coes, mae'r E.J. mae di ymddangos o rwle, so dyn reit, maen nhw'n dechrau tynnu coes o bod o'n mynd yn bwysig yn ei hen oed. Ond wrth gwrs, dydy 100 I 60 oed yn golygu dim byd i'r cneifwyr mae. Hywel Wigley fan hyn mewn am I nesaf wedyn a Hywel yn hyfforddwr niferoedd sylweddol o gneifwyr wrth gwrs ac yn wir mi fues I efo Hywel y sawl blwyddyn yn ôl a dydyn wir achos o'n I wedi dysgu cneifio gan yn had ac mi nath o gywiro nifer o namau o'n I wedi mabwysiadu neu wedi datblygu dros y blynyddoedd ac yn wych o beth hynny a gwneud bywyd yn haws ac gwneud hi'n haws I ni barhau I gneifio wrth I ni fynd yn hun. Dyna ni newid y beirniad y fanna bach o gicio I Hywel Wigley yn fanna ond wedi adennu rheolaeth dim problem o gwbl tra'r 6 a Reinhard Hughes rwan yn daclus iawn 1, 2, 3 lawr a hi ond dwi'n meddwl bod Andrew Morris falle allan ar I drydydd oen ac felly yn siŵr o fod yr un cyntaf I gwblhau os nag ydy Reinhard Hughes yn anfon honna I lawr nôl â ni rwan I weld yn sydyn dda honna allan ond Andrew Morris ydy'r bachgen yma'n tacluso fanna yn twyllo'r chydig bach neu siŵr fod o'n cael hwyl dda ar honna botwm coch yma yna Andrew Morris ydy'r cyntaf I orffen. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 y bore, cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn sylwebaeth Saesneg ar y wefan hefyd, ynghyd ag ar yn darllediad ni yma ar S4C, lle mae yna is-deitlau hefyd. A chlipiau'r cystadlaethau, lle chi fynd I edrych ar yr heini fel bych chi'n dewis. Y cyfan ar gael yn fyd eang. S4C.Cymru, /sioe. Odi, mae'n disgwyl fel bod a gadw'n gwybod Colin Tibby. Minnie Colin ag ceffil Lynn Wilson a'i theulu. A hynny yw Walsec y Colorado. Wy'n bles iawn o'n I, mae rhaid gweud mae ceffil yn wedi ennill digon trwy'r flwyddyn a cadw ennill heddi yn y gylch. Colin Tibby wedi wneud gwaith arwrol ar hyd y blynydde yndo? Walsec y Colorado, mae fe'n bach boblogaidd iawn. Ceffil ifanc. Digon o fwyd I flan fe ar ôl gadw'n goch hyn, ond mae fe'n boni yn diwe. Di. Colin Tibby. Yn trafod i'r perchynog Lynn Wilson. Hardd iawn. Yr ail? Celton Simbad, dwi'n deall. Celton Simbad, I Kelvin Williams. Ger Abertawe fyna, wedi cael ei fagu wrth Heaton Romeo, gallan o Penwood Sea Breeze. Ac ni'n gweld y trydydd, Blaen Pentre Harvey Moon. Blaen Pentre Harvey Moon, Holly Harford. Blaen Pentre Silver Coin, allan o Blaen Pentre Moonlight, ond yn yr ail sydd fan hyn. Celton Simbad. O'r march Heaton Romeo ar gaseg Penwood Sea Breeze. A drws nesa, mae'r trydydd. A dyma ni y trydydd. Blaen Pentre Harvey Moon. Yr ceffil gwyn sy'n gallu ti ddim fod mwy gwyn. Mae gwaith wedi mewn I cot hwn wedi ni, ond Blaen Pentre Harvey Moon yn drydydd I Holly Harford. O'r march Blaen Pentre Silver Coin ar gaseg Blaen Pentre Moonlight.
Colin Tibi'n gweud... Cadw dy drwyn i dynan. Cadw dy ddannedd i dynan. Mwy o'r pwynt. Yn feistr yn dwe ar y dangos. Colin Tibi. Colin Tibi. Ond mae hwn yn disgwyl yn bictiwr heddi. A hwn i ei ffwn mlaen i wneud lot yn well heddi yn yr adran by. Dyma ni, Walsacre, Colorado. Enillydd adran by a'r dosbarth i'r meirch dros 4 blwydd o'd. Yn nwylo medrus Colin Tibi yn feistr ar y dangos yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd a llon gyfarchiadau mowr iawn i Lynn Wilson, y perchenog. A dyma ni, adwn ni enillydd dosbarth yr cesig y gwag neu adfarch poni yn yr adran rhanfryd a dyma fe. Romano Quickstep i W. Parkinson a Jane Thompson, y gorau o'r ponis o dan tair blwydd. Da ni'n gadael y prif gylch rwan, a mae'n rhaid dweud mae'r tywydd heddiw yn ddelfrydol i grwydro maes y sioe yma, ond mi gawn ni fwy o fanylion ar y rhagolygon rwan gan Alex. Diolch, Nia. Mae'n lyflu yma ar hyn o bryd, hyfryd yn braf ac yn gynnes hyd yn oed cymylau yn dechrau crwydro draw y tymheredd ar ei uchawel ar y map 20 gradd Celsius mae'n dweud, ond dwi'n meddwl bod hi bach gynhesach yma yn Llanelwedd ar hyn o bryd. Ond mi fydd hi'n dechrau cymylu rwan, y gorio'r heilwyd i'r gorllewin, y gwyntoedd yn isgafn i gymhedrol. Heno dros nos, felly, wel, yn gyntaf yn parhau'n sych am gyfnod ac yn glir i rai, ond dros nos y cymylau yna yn parhau i adeiladu a rhai cawodydd trymion yn cyrraedd rhannau o'r de yn ddwyrain dros nos. Hynny, y gwyntoedd yn parhau yn ysgafn i gymhedrol. Y tymheredd ar is ar ryw 12 gradd Celsius dros nos. Yn fori felly, wel dyma lle ni'n gweld mwy o newid, mi fydd hi yn gymylog i ni gyd. Rhai cyfnodau braf i'r gorllewin efallai, ond cawodydd trymion yn lledu ar draws y wlad. Rhybydd melyn o darannau hefyd ar gyfer y canolbarth a'r de trwy'r dydd fori. Ond mi fydd hi'n trwy'n sychach yn nos fori am gyfnod, ond ar y penwythnos dydd Sadwrn neto yn ansefydlog yn gymylog gyda chawodydd ac eto dydd Sul yn gymylog gyda chawodydd hefyd. Felly mi fydd y gwyntoedd yn dechrau cryfhau hefyd. Y tywydd yn newid felly dros y dyddiau nesaf. Ond dwi'n siŵr bydd y ffermwyr yn falch i weld bach o law, Nia. Dwi'n siŵr y bydden nhw, Alex. Ia, diolch i ti. Deud i fi dy ymweliad cyntaf di am maes y sioe yma. Ti di dewis y diwrnod calla o ran y tywydd. Do, dwi wedi. Be di'n argraffiadau ti? Briliant, dwi wedi bod yma ers o'n i'n ifanc iawn, felly mae'n braf iawn gweld gymaint o bobl, tywydd yn braf, wastad yn neud gwahaniaeth tydi, ond y ceffylau, dwi'n bod yn gwylio'r ceffylau, maen nhw'n hard, tydyn? Ydy, mae'n olygfeydd hyfryd yma. Wel, fyddwn ni'n parhau i grwydro maes y sioe yma. Da ni wedi cael y tywydd rwan fe gawn ni'r newyddion nesaf, hynny ar S4C. Dwch yn ôl ato ni wedyn.
Pnawn da. Dal I gynyddu mae nifer y bobl sy'n ar restra aros am driniad sbyty yng Nghymru. Mae'r ffigurau diweddara'n dangos fod mwy na 65,000 o gleifion wedi bod yn aros ers dros 2 flynedd, ac mae yna bryderon am adrana brys ac ambulansis hefyd. Mae Llywodraeth Cymru'n deud I bod nhw'n cydnabod y pwysau eithriadol sy'n ar y gwasanaeth. Mae 2 ffoadur gafodd eu cartrefi o dan gynllun Homes for Ukraine yn honni iddyn nhw orfod gadael eu cartre oherwydd fod eu lletiwr wedi bod yn ymddwyn yn ymosodol tuag atyn nhw. Maen nhw bellach wedi cael eu cartrefi mewn llety brys gan gyngor Sir Caerfyrddin, ond maen nhw'n deud fod y profiad wedi gadael nhw heb bres na dogfenna angenrheidiol. Yn ôl Llywodraeth y Deyrnas Unedig, mae mesura diogelu llym yn ei lle ar gyfer ffoaduriaid, ond mewn ambell I achos prin pan mae yna bryder am ddiogelwch, gall cynghora ddarparu llety. Mae elusen iechyd meddwl sy'n cynorthwyo pobl yn y sector amaeth yn deud I bod nhw wedi gweld cynnydd mewn galwada am gymorth. Yn ôl sefydliad DPJ, mae'r galwada a'r problema yn fwy cymleth erbyn hyn ac mae mwy o bobl sy'n cysylltu hefo nhw mewn argyfwng o'i gymharu â 6 mis yn ôl. Yn ôl yr ymgyrch amser I newid, mae angen gwneud mwy I gael gwared a stigma iechyd meddwl. Mae'r 2 sy'n ar ôl yn y ras I fod yn brif weinidog nesa'r Deyrnas Unedig, bellach yn cystadlu am gefnogaeth aelodau'r Blaid Geidwadol ar lawr gwlad, gan mae nhw fydd yn dewis olynydd Boris Johnson dros yr ha. Bydd gan dros 160 o filoedd o aelodau bleidlais mwyn dewis naillai'r ysgrifennydd tramor Liz Truss neu'r cyn-ganghellor Rishi Sunak. Mae'r awdurdod ymddygiad ariannol wedi gyhuddo o achosi niwed ariannol difrifol I aelodau cynllun pensiwn dir Prydain. Yn ôl adroddiad gan Bwyllgor Cyfrifon Cyhoeddus Tir Cyffredin, ni fethodd yr awdurdod ac amddiffyn aelodau. Ni gollodd bron I 8,000 o weithwyr dir, llawer iawn ohonyn nhw o Gymru, dros 82 o filoedd o bunna ar gyfartaledd. Ac yn yr Unol Daleithiau, mae'r arlywydd Joe Biden wedi cyhoeddi cronfa gwerth bron I 2 biliwn o bunna I fynd i'r afal ac effeithiau tywydd eithafol a thrychinebau naturiol. Nath o ddim mynd mor bell a chyhoeddi argyfwng hinsawdd swyddogol, mi fydda hynny wedi rhoi pwera pellach iddo fo. Mi fyddai nôl ar diweddara am 2 o'r gloch, ond tan hynny, diolch am eich cwmni. Hwyl I chi.
Golygfeydd hudolus ben bora yma'n Llanelwedd wrth i'r maes araf effro I ddiwrnod ola, sioe gofiadwy 2022. Cystadlu brwd drwy'r bora. O'r hen fridiau i'r hen gneifwyr a ser y dyfodol. Ia, newyddion mawr y bora yma ar y maes ydy flwyddyn nesa, Thomas Builth yn cyflwyno yma efo Ifan Jones Evans. Mae Mari Lyfgrin fi a Eiron Pyw a Meinir, da ni gyd yn crynu'n yn sgidia. Thomas, o mor braf I weld o yma yn y sioe, mae'n dipyn o gymeriad yn dydi. A mae'r lle mae'n llawn cymeriadau o rei bychan I rei dipyn bach yn hun hefyd. A mi fyddai'n crwydro'r maes yma rwan drwy'r prynhawn. Da ni yma yn darlledu yn ddiw tan 5 o'r gloch ac mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Cofiwch, mae'r prif gylch yn ddiw drwy'r dydd yn ddidor ar y we. Felly da ni ar dyledu fel o'n i'n deud oed. Da ni ar y we, da ni ar alw hefyd. Unrhyw beth da chi di fethu yn ystod y tridiau dwytha. Wel, mae'r cyfan yna ewch I wefan S4C. Wel, ar yn penna rwan i'r prif gylch I fwynhau mwy o enillwyr efo'r ceffyla. A dyma ni, nôl I ganol y cylch a pencampwriaeth, y merch ebolion neu adferch, y gwrw. A dyma fe, mae hwn yn anifel yn special iawn I fi, mae rhaid gweud Calared Heartbeat i'r perchynog Sandy Anderson mewn dwylo, Liesl Martin, Liesl Mead, mae'n fe'n da fi yn trafod am y perchynog, a fe nillodd hwn yr anifel pert glas yn fe, nillodd dosbarth yr ebol tair blwydd dwi'n deall I fynd mlaen I fod yn bencampwr y stoc ifenc. Ie, yn gywir, ie. A dyma fe mynd mlaen ar ôl ni I fod yn bencampwr y dosbarth hyn. A mae hwn yn batrwn adran by bydde presio pawb fi'n credu Owen. Ydy, ond y peth mwy diddorol am y ceffyl yma yw bod ei cael ei eni yn Sweden, dwi'n meddwl. Mia Anderson. Ie. Ac bellach yn cael ei berchen gan Brydfa Thistledown wrth gwrs, ond wedi fagu dros y dŵr. Ac yn cael ei gynhyrchu gan Liesl Mead. Ie, yn dy fe. Mia Anderson yn credu sydd wedi fagu fe. Fi'n siŵr byddi ar y we yn edrych os nag yw I yn y genedlaethau yma, wi ddim yn siŵr ddim wedi gweld I to. Ond wrth gwrs mae rhaid gweud, East Bengampwr, Walsec o Colorado, ffefryn bach arall o'r dorf heddi. Wedyn ni am y merch, mas o'r merch ebolion neu'r adferch. Ie, wir, dyna'r gorau wrth gwrs. Hwn yn geffyl i'r dyfodol bosib, Rob? Mae yna dipyn... Mae'n ifanc ar hyn o bryd, ond yn sicr mae yna dyfodol iddo, yn dos e? Odi, mae fe wedi cael cwbl o gesig blwyddyn hyn. Mae Sandy wedi gweud ni. Gewn ni weld pwy sort o stoc. Mae fe yn twli, ond drych ar y stamp na. Fe ffew dan gyfrwy yn rhwydd yn dweud. Pencampwr eleni yn sioe Clynys, dwi'n meddwl. Pencampwr adran by. Ond hefyd Walsec Colorado wedi bod yn wedi cymwyso sioe ceffyl y blwyddyn hefyd. A dyma ni, pencampwr y merch ebolion neu adferch. Calared Heartbeat i'r perchynog Sandy Anderson yn dwylo Liesl Martin. Da iawn chi, mae'r ceffyl bach hyn yn wir y gwrw gorau o'r sioe. Mae'r rhestr fer wedi cael ei wneud fan hyn nawr ym mhencampwriaeth y grŵp rhyngfryd cennin. Mae pethau yn cyffroi. Ni gam yn nes nawr I weld pwy fydd y pencampwyr. O, yndi. O, na, chwarae teg, chwad, mae'r grwpiau sydd wedi fyny fan hyn wan yn edrych yn wych. Mae'r, maen nhw'n edrych yn rili da, yn dydi, fatha, y tri efo'i gilydd. Yn y marn ni, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud yn dda iawn ac wedi dewis y grwpiau gorau yn fan hyn yn bendant, chwarae teg. Mae'r Charolais wedi ennill on rhyw 2 gwaith allan o'r 8 mlynedd ddiwethaf. A hefyd, dyfridi y penfrith Bryniau Cymru wedi ennill y gystadleuaeth hon 2 waith allan o'r 2 mlynedd ddiwethaf. Ond yn anffodus ddim yma to hyn. Na, dim eleni, ond fel da ni dweud o cychwyn, mae'r safon o'r anifeiliad sydd yma heddi yma yn gamoladwy i'r bridwyr. Felly, dwi'n meddwl fydd Thomas yn rhy siomedig, achos fel ydych chi dweud gyna, mae wedi cael y sioe arbennig mae wedi cael. Felly, na, chwarae teg o weld be arall sydd yma, fydd o ddim dicach o gwbl. Ond pan mae'n dod i'r lefel yma, mae un peth bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. A falle os nag oedd y ddafod neu'r hwrdd yn bylon biafio ar yr eiliad bwysig yna, mae wedi canu wedyn yn dywir. Yn union. Mae rhaid yn o sefyll y dda, does. I gymryd sylw y beirniad o'r funud foment cyntaf, ynddo. Hollti blews I rhyngddyn nhw, ynddo fe? Yn bendant. A tast yw ei gyd.
Ia, yn union. Reit. Mae'r Charolais yn camu mlaen. Mae'r ddafad smotio goriseldiroedd yn camu mlaen a hefyd y Texel Glas. Bridiau poblogaidd iawn yn y sioe yma. Di ofnadwy wan, dydy. Andrych ar 3 ifanc yn dala'r Texel Glas. Arbennig. Dyna be mae'r sioe yn bwyty yn dyfe? O, bendant. Sbywch faint sy'n maen nhw'n gallu dal yr anifal na hefyd. Maen nhw wedi cael profiad a wedi cael rhywun yn dysgu nhw'n arbennig o dda, swn i ddeitha chi. Dyna stocmin ar ei gorau fyna. O, bendant. Mae'r 3 na, mae lot yn ei gyd i ddysgu wrthyn nhw, yn dros e? Yn union. Yn sio cymdeithasau eraill feddwl amdan hynny hefyd. Bach o help nawr, a mae'n digwydd yn dywe? O, yndi. A mae'n dalad sôn. Gradd fan i fel wedi mynd ynddo. So, off fan i, dal yn dyn ag off fan i. O, mae hwnna yn olygfa sy'n codi calon yn dywe. Yn union. Ac Sliward yn helpu. Mae nhw'n dda, chwarae teg. Ond mae'r bridiau fel y Texel Glas a y bridiau mynyddig, maen nhw'n boblogaidd iawn gyda phlant, yn dyn nhw? O, yndi. Maen nhw'n llai yn dydi. Dychwan ar rhai o'r mynydd mawr yma chi. Ond, ia, mae plant yn siarad gwrba sydd yn denu llygad yn dydi ac yn hawdd i edrych ar ei hôl. Felly mae hein yn eitha hawdd i edrych ar ei ôl yn dydi. Mae mor braf gweld nhw fel hyn. Mor braf. Felly, mae da ni 3 bryd trawiadol iawn. Y Charolais, y Dutch a'r Texel Glas fan hyn yn y cylch sydd wedi crydydu ac wrth gwrs mae rhaid ni gofio am y cylch sydd heb i crydydu. Y beirniad yn bwrw golwg, mae 6 dal yn y ras fyna yn y cylch arall. Eto 6 arbennig o dda hefyd ynde. Rhagorol, y maes yfed, y bryniau Ceri, y Jacob, y Llanwenog, y Wyneblais Caerlir. Rhagorol o olygfa, yn dwi? O, yndi, bendant. Y gorau ymlith y goreion, Cennin. Yn union. Be arall bell, de. Oes na un yn dal y llygad yn fwy na'r llall? Yn y cylch yma, oes mae'r Blueface Leicester i fi, mae'r Roy Fanw na'n, byddwch chi yn sefyll ynde, yn wych, yn dangos ei hun yn dda, penna i fyny. Dwi'n licio'r grŵp yna yn ofnadwy, mae'n rhaid i ddweud. A Wyneblais Caerlir o eiddo y teulu'r Griffiths. Tŷ hir Sir Gar, am deulu sydd wedi llwyddo droion yn y sioe yma. Ond fe wnawn ni gael hoi nawr o gylch y defer ac fydden ni nôl i weld a'r Wyneblais Caerlir fydd yn cario i fan hyn ym mhencampwriaeth y grŵp o 3 rhyngfryd. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Wel, mae'r haul yn gwenu arno ni unwaith eto ar ddiwrnod ola'r sioe yma yng Nghylch y Gwartheg. Mae Llunos Ford yma yn gwmni o hyd wrth gwrs. Diolch am gadw ac am aros da fi ac am gadw llygad ar ddosbarthiadau y trinwyr ifanc. Ni wedi gweld y rhai o dan 16 a rhai dros 15 sydd dan i fan hyn nawr. Llunos yn dy fe? Ie, a dosbarth cry unwaith eto. Hein wedi hen arfer bod yn yr cystadleuaeth yma erbyn hyn. Ac ni'n gweld rhif 3-4-2-9 fan hyn nawr gyda'r beirniad. Ac Angharad Gwawr Griffith sydd dan ni fan hyn o Ogledd Cymru yn tywys Saler. Fi'n gwybod bod e ddim am yr anifel yn dyfe. Mae'r ffordd mae'r trinwyr yn ymdrin ar anifel sy'n bwysig, ond yn dyw hon yn heffer fach neis ofnadw y Saler yma. A mae'n sefyll mor dda i'r cystadleuwr. Chi'n gweld y beirniad ar y funud, mae hi'n siarad. Dwi'n meddwl fod hi'n siarad i be maen nhw wedi wneud i paratoi'r anifel i fod yn y gystadleuaeth. I wneud siŵr na nhw sydd wedi cael yr anifel yn barod, bod nhw'n gwybod sut i wneud yr anifel eu hunain yn barod a bod nhw yn gwybod yr fuwch yn un man o'r llall. Ac hefyd dwi'n meddwl yn Angharad fyna i weld fel sy'n esbonio beth oedd yn gwneud yr heffer fach yna mor arbennig i hi, felly'n dangos dealltwriaeth o beth sydd angen i gael anifel da ar gyfer sioe yn dyfe, ti'n bod? Ie, na chi, a mae pob bryd mor wahanol fod chi'n mynd o un i'r llall, mae pob un da uchafbwyntiau gwahanol mae beirniad ei bryd i hunan yn edrych am, ond mae'n bwysig fod yr trinwyr yn gwybod beth sydd yn bwysig i'w bryd maen nhw'n dangos. Yn union, ac Angharad wedi'n gwneud gwaith arbennig fyna o'r teg iddi ac yn gwneud gwaith da hefyd wrth iddi gerdded i ffwrdd yn dal y pen yn uchel. Cerdded yn bwyllog, symud yr anifel yn slic.
Ie, ac yn edrych ar beirniad trwy'r adeg. Na beth mae'r beirniad yn edrych. Fod chi ddim o flaen y beirniad, mae mor bwysig i cadw golwg arnyn nhw. Maen nhw o hyd yn edrych, maen nhw'n edrych o gwmpas yr ring trwy'r adeg, maen nhw eisiau gwybod bod chi'n edrych arnyn nhw. Ac i ni'n gweld o flaen yr anifel welon ni fyna nawr, ni'n gweld yr henffordd. Mae hi wedi bod o flaen y beirniad wrth gwrs, sef Elan Thomas. I ni'n gweld ar henffordd yn fyna nawr. A dyna hi, mae Elan wedi bod. Ie, na chi, a chi'n gweld... Ond y Cara, dyma ddrwg da fi hwnna. Cara Doggett yw hwnna. Cara wedi bod, yma hi hefyd yn ei gwaith da fyna nawr, yn dwi jyst yn cadw'r anifel yn ddigdig. Ie, a'r peth, mae rhaid dangos yr anifel trwy'r adeg, ddim just pan o'ch chi flaen y beirniad. Trwy'r adeg maen nhw yn y ring, mae rhaid dangos nhw i'w orau. Poppy Whitehead sydd fan hyn nawr, gyda'r beirniad. Mae jyst yn trial cael yr anifel i setlo, mae'n cael bach o drafferth. Ie, wel mae lot wedi cael bach o drafferth yn y gornel yna, ond y peth maen nhw'n edrych am ydy sut maen nhw'n delio da'r sefyllfa yna. Chi'n gweld bod hi'n trio cerdded hi o gwmpas just i gael i sefyll lle mae hi digon bodlon i sefyll. Ond mae jyst angen eiliad fach i gael ei setlo. Ie, wedi gwenu at y beirniad a'r beirniad yn hapus sydd y draw am sgwrs. Mi fydd Melissa Roberts y beirniad yn gwybod bod e'n job i gael anifel i bihafio drwy'r amser, mae'n amhosib. Ie, na chi, a yn enwedig ar ôl 4 diwrnod o fod yn y sioe, o fod y ffwrdd o lle maen nhw'n nabod, maen nhw wedi erbyn hyn cael digon. Yn union. A chi'n gweld yn aml yn yr dosbarth yma, fod yr anwyd jyst ddim rhy hapus i sefyll yn llonydd, ond mae'r beirniad yn gwybod hynna, maen nhw'n cymryd hynna i mewn i'r beirniadaeth, a maen nhw'n jyst yn edrych ar sut mae chi'n delio da'r sefyllfa. A war y teg, Poppy wedi gwneud gwaith da iawn yn fyna. Poppy jyst yn esbonio be mae hi ma sy'n mor arbennig am yr anifel ac yn gwneud gwaith arbennig. A'r un nesaf fydd yn dod at y beirniad. I ni wedi gweld shot o'n i'n barod yw'r henffordd yn y cornel yw Cara Doggett o Zeland Newydd. Wel, chwarae teg iddi. Wedi dod yma i gystadlu. Ac yn dangos pa mor boblogaidd yw'r sioe fawr yn tynnu bobl o dros y byd i gyd i Lanelwedd. Dewch nôl ato ni yn y man. Mae'r dorf yn cofleidio wrth i ni gael sioc sydyn iawn fan hyn o cylch y defed. Y beiriad heb i'r restr fer yn y cylch arall, a wedi mynd amdani. Mae'n amlwg wedi cael ei blesio gyda'r enillwyr Cennin. Yn union, ac eto y plant bach yn dweud yr to ifanc yn mynd amdani ac yn dangos i chi bod nhw'n yn amlwg yn gallu dangos i hunan efo'r bridwyr hun. Taylor Jones, a to beth, ond wedi dalan llygad ni yn doedden nhw, y tri ifanc yma. Bendant. O, na. Nid rhogio yma gofio hyn am beth war yn neud. O, na, fe hwn yn ei meddyliau nhw ac yn gwybod, dwi eisiau neud hyn eto bod nesaf wan. Wel, os na fydd rein yn stocmyn neilltuol i'r dyfodol, fe fydd neb, achos maen nhw'n barod yn dyn nhw. Yn union, fydd i enwa nhw'n fyny fyna yn yr gymdeithas yna. Gwych, chwarae teg yn nhw. Briliant. Wel, gyda sioc, mwyaf hyfryd y sioe i fi, Cennin. Ie, bendant. Ac mae'n golygu gymaint o'ch na plant ifanc dyn nhw fyd ni. Waw. Ni gyd yn gobeithio bod ein plant ni yn mynd i ddod a dilyn yn ôl troed ni ar y ffarm a beth bynnag, ond wel, breuddwydion yn dod yn wir yw hwn, yn dyfe? Ie, yn union. Os ydych chi'n meddwl sy'n mae'r rhieni nhw'n teimlo tu allan y fan wan. Dwi'n gwybod sy'n swn i'n teimlo y genod yn fan hyn. Wel, fi bron yn agre nawr, driad ar rhieni bod ai. Ie, yn union. Gwych. Y Texel Glas am gampwaith iddyn nhw, chwarae teg, arbennig o dda. Nawr te, fe newn ni fynd draw i gael sgwrs sydyn iawn gyda'r enillwyr, achos dwi'n siŵr bod nhw'n wen o glist i glist. Arbennig, a dyma nhw nawr yn derbyn yr holl tylysau, ribanau, wel bechgyn, llon gyfarchiadau enfawr. Diolch. Nawr te, gwedwch wrthai, beth yw eich enwau chi? Harry, Edwin, Iestyn. Siwr i chi'n teimlo ar ôl ennill grŵp o 3 rhyngfryd sioe Frenhinol Cymru 2022? Da iawn. Amazed. Amazed, Brilliant.
Sut chi'n ei wneud e de? Chi'n ei gweld yr holl bobl a defed oedd yn y cylch? Sut ydych chi'n credu to chi sydd wedi ennill? Gweithio'n galed. Ie, gweithio'n galed, swn i ddweud. Beth yw hanes y tri? Mae Haran, Dafod a ond Pinw. Ti'n crynu? Ti'n nerfus? Ti'n wedi cael sioc mwyaf dy fywyd i? Do. A fi'n mynd i ofyn cwestiwn, fi'n credu fi'n gwybod yr ateb i. Be ydych chi eisiau gwneud pan chi'n henach? Danostefaid. Danostefaid, boot excels. A ffermio? Ie. A pam taw rhain yw'r gorau? Oherwydd mwy o siapus, swn i ddweud. Chi'n sylweddoli beth chi wedi wneud? Ie. Arbennig chi. Llong gyfarchiadau mowr iawn, a fi'n gobeithio na'r bydd eich rieni chi yn sbwylo chi'n racs ar ôl yr gampaeth i chi wedi wneud. Ie. Dech chi fod yn browd iawn. Gobeithio. Beth amser i chi feddwl am beth chi moyn nawr, oce? Ie. Yn ôl anreg mowr o'r sioe. Llong gyfarchiadau mowr iawn i chi. Da iawn chi, fechgyn. Wel, dwi yma yn y cylch Ffermyr ifanc, a mae'r gystadleuaeth gwaith coed newydd orffen.
a'r beirniad wedi penderfynu. Hwn oedd yn ail, a dyma nhw'r criw oedd yn gofal hwn. Sir Gad, ydych chi'n iawn, boys? Dylan a Henry, Sylwebaeth. Not too bad. Oedd waith caled, swn i'n dweud. Oedd, eitha dwy ma. Dim ond 2 awr gathoch chi? Ie, oedd lot o torri i wneud yn 2 awr. Ac o'ch chi wedi bod yn arfer, Henry, o flaen llaw, ac oedd amser yn eitha tight, oedd? Ie, un o'i noswaith gen dod, a ie. Oedd 3 munud yn spar yn ei noswaith, a ie. Ond nathoch chi mewn amser, yma'n edrych. Syniad pwy oedd hwn, te? Pinterest. Pinterest. Pinterest yn handi, Dylan? O, di. Digon o ideas i gael hwnnw. A da chi wedi gwneud sawl un te wrth ymarfer? Ydyn. Sawl un for sale. Sawl un for sale, os a bris yna fo? 100% o ddim. O, na fo, wel, mae'n sicr, mae'n sefyll allan, dydy o, achos mod i cael ail, ac oedd hi'n agos rhwng cynta ac ail, hefyd, yn dod i? O. Eitha adref o chi, wan, nôl i Sir Gar. Ie. Neu adref o chi, lle. Nw'n i deal wedyn falle, iawn, ond dwi'n neud o fy hun allan o stil, mae stil yn well i fi. Diolch am y sgwrs, boys. Ydyn, hwn oedd yn drydydd, mae hwn yn dipyn o beth. Dim i gŵn, falle bod chi'n dyfalu, ond i adar mae hwn. A wedyn dyma fo, yr un buddigol. Dowch yn nes, boys, dowch yn nes. Byddwch yn brawd o'ch gwaith. Arwel a llion, ie? O Geredigion. Mae hwn yn ffantastig, ar o. Oni, iawn o fe. Wy, dim ond iawn. Da chi'n gwerth, da chi'n awr o salesman? Na, dim salesman. Da chi siŵr o fod yn chyfft iawn, achos oedd hi'n gystadleuaeth, wych? Eitha hapus, ie. Gwaith pwysig. 2 awr, a di aros adre neithiwr yn blant i gael bod yn ffit bore yma? O, fi wedi. Nes ti ddim? Na. Achos mae hwn, mae o'n broffesiynol bron. Da chi'n seiri wrth waith bob dydd, ta? O, ni'n treol ydy. O, da chi da'n seiri? O, na fantest yn doedd. Amateurs di'r lleill ma. Chitha'n dangos eich un fan hyn. A mae'r ramp yma, mae rhaid mae gen chi ci well trained i fi fyny ramp o'i orwedd yna. O, di, mae'n grando dda. Mae fatha rhyw villa i gŵn. Ydy? Ydy. Be da chi'n neud? Da chi'n neud beth fel un bob dydd yn eich gwaith yn neud odrefn neu be da chi'n neud? Na. Gwaith sar, as in... A site job. O, ie, o, reit. So mae hwn beth rhyw hobl. Side job. Di hwn ar werth hefyd? Odi, a pob beth ar werth. O, reit. Dwi'n ei brynu'n Sir Gar ar un oedd yn ail. Nw'n i ddil y dau, falle fe gilydd. 2 ffordd roes o bwen. Ie, no, ie. Boi, llomchiadau mawr i chi. Da iawn chi. Diolch. A dyma ni, nôl i gogledd. Y prif gylch i ymuno a y beirniad Deirdre Powell a'i gwaith yn barnu yr ceffylau rhanfryd a'r dosbarth cesu gwag neu adfarch y ceffil. Felly naw, yn y gysylltiaeth yma, Deg wedi cofrestru y beirniad Deirdre Powell o frydfa Landgarth. Do'n ni sôn yn gynharach fod na un ceffil yn y dosbarth yma sydd wedi bod yn brif bencampwr y sioe Frenhinol yn y gorffennol ac wedi bod yn bencampwr y Ffaerea yn y gystal. Ond dwi'n meddwl mae Zara Owen sy'n arddangos yr un ar y brig ar hyn o bryd. Ie, Candle Green Ferdinand i A. Crawford. A mae hwn yn y nifel mae Zara'n enwog iawn ac y ffyle hela, yn dywi. Ydy, mae hynny'n wir. Ac wedyn ni bod hwn yn batrwn ceffil hela i fod yn sicr. Ac wrth gwrs, diddorol gweld fel un fach tori boi i wadau, wedyn ni daf cobyn i hwnna. So hwn i a bydd rhyw hanner i wadau yn wad Cymraeg, gwad y cobyn. Ond mae hwn yn y nifel da iawn. Dewis da gyda Deirdre i gael ar y brig yn ymfarn ni. Deirdre Powell yn ei ddewis o'r gorau o'r cesu gwag neu adferch ceffil o dan 148 cm ac ni'n gweld i mynd lawr y llinell o'n i fod yn glir. Yr enillydd wy'n deall yw Candle Green Ferdinand fe gath ei ddewis i ddod ar y brig ar dachrau'r beirniadu a wedi cadw i safon. Candle Green Ferdinand. Heb anghofio'r ail, wrth gwrs. Perchyn i A. Crawford. Ie, heb anghofio'r ail, wrth gwrs. Charlotte Leonard, Little Miss Rhino. Wedyn yn drydydd Bethan Powell gyda Pen Strymlu Kevin. Ond fel o ti'n sôn, Rob, yn mynd ar wobr gynta, A. Crawford, Candle Green Ferdinand. Cael ei ddangos gan Zara Owen. Ie, pleser gweld Zara. Mae Zara'n enwog iawn. Wedi cael digon o lwyddiant yn y cylchyn o dan gyfrwy a ceffylau hela. Ac pleser gweld i yn y cylch a ceffil rhanfryd am unwaith. A dyna ni, Candle Green Ferdinand.
y gorau o'r cysig gwad neu adferch. Adferch yw hwn, wrth gwrs. Ceffyl o dan. Ceffyl dros 148 centimetr. Y gorau o'r adran y dosbarth. Rhan fryd. Wel, croeso nôl i gyffro y cylch gwartheg. Mae Llunos Ford gyda fi o hyd yn gwylio dosbarthiadau'r trinwyr ifanc. Ni'n gwybod eisoes pwy sydd wedi mynd â hi yn yr adran o dan 1 y trinwyr a'r tywyswyr dros 1 sydd dan i fan hyn nawr. A Melissa Roberts sy'n beirniadu, a mae hwn y ddosbarth cystadleuol dros ben Llunos. Maen nhw i gyd wedi gwneud jobyn arbennig. Ie, fydd hein wedi bod yn dangos trwy'r wsos fyd. Fydd nhw'n gwybod da o un pen i'r llall. A maen nhw, ti'n gweld y cystadleuaeth yn gry iawn. Dwi'n siŵr fod rhan fwy o'r tywysogwyr wedi bod yn gwneud am flynyddoedd erbyn hyn. A fydd nhw moyn yr garden goch yn y sioe fawr. Pa un wyt ti'n meddwl sydd wedi wneud y jobyn orau felly allan o'r trinwyr a'r tywyswyr mae gyd? Mae rhai fi ddeud yr un yn canol fi'n meddwl sy'n mynd i gael. Mae wedi gwneud job uffernol o dda yn cadw'r fuwch yn llonydd. Ac os oedd hi'n cambahafio, oedd hi'n cael hi'n syth nôl lle oedd hi moyn, oedd hi mewn reolaeth, yr adeg i gyd. Llyw ti'n mynd am angharad sydd yn tywys y Soler angharad yn dod o Ogledd Cymru? Os ffefryn dych chi? Wel, ti'n be, mi oedd angharad yn dal yn llygad i hefyd yn y ffordd oedd hi'n arwen ac yn mor frwdfrydig am yr hyn oedd hi'n gwneud. Fod ni'n gweld i fyna nawr osgor corff, y ffordd mae jyst yn arwen ac yn dangos. Pwy sy'n mynd i ble? Dyna'r cwestiwn. Dwi'n meddwl mae Cara sydd wedi dod i'r safle cyntaf. Cara o Zela Newydd. Ond y peth bwysig na weithiau, weithiau mewn feirniad yn rhoi bach o tric fewn. Maen nhw'n symud chi lawr i weld os ydych chi'n stopio dangos. A wedyn eich nhw'n symud chi lan, fod nhw'n gwybod bod chi Ie, mae hwnna'n ddiddorol, achos dwi ddim ar ben nes bod y garden goch na wedi cael ei rhoi. Yn union, a weithiau maen nhw'n rhoi tric fel e fewn i weld os ydych chi'n mynd bach siomedig bod chi heb gael o, a chi jyst yn colli yn y funud ola yna. Ond fel i ni'n gweld, maen nhw dal wrthi'n gweithio yn galed. Maen nhw'n dal wrthi'n cael dal sylw'r beirniad. Maen nhw dal yn brwydro am y garden goch na bob un ohonyn nhw. A maen nhw gyd mor brofiad. Cha'r gwaith gwych maen nhw'n gwneud yn dal y pen yn anuchel. Yn llwy reolaeth, mae'r anifeiliaid yn gyffyrddus wedi setlo yn braf, ond dwi'n meddwl bod hi wedi wneud ei phenderfyniad. Aros i ni felly i weld os fydd na newid. A wedi mynd â hi felly. Ie, mae Cara Doggett o Zela Newydd. Wel, na chi stori i fynd garsiadau. Yn defe. Wedi dod yma i Lanelwedd a wedi gwneud jobyn ardderchog, llongorchiadau mowr iawn iddi. Llunos aros ti fyna nawr am eiliad os wneud i, achos mae enillydd yr un o dan 1 yn mynd nawr benben. Mae Rhiannydd yn dod nôl i fynd yn erbyn Cara yn y bencampwriaeth, ond a i fewn i gael sgwrs fach gyda Cara, i gael chydig bach o'i hanes i os yw hwnna'n iawn. Cara, I believe? Yeah? From New Zealand? Yes, he's from New Zealand. How long have you been over in Wales? Only this week, just for the show. What brought you over? Obviously the show, but, you know, what's the connection? Who have you got here in Wales? We're just here for the show, really. Been showing with Maple Gym Shorthorns for the last few weeks. What do you think of the Royal Welsh? It's really good. It was hot at the beginning of the week, but it's nice weather now. Have you got something similar in New Zealand? Not this hot, no. No. Do you have agri shows like this in New Zealand? Yes, but with COVID, they've been on a bit of a standstill, but hopefully they're coming back. And will you be back? Yes, planning on back in October. And what a story you've got to take back with you to New Zealand, that you've come here and you've won the Young Handlers over 16. Yes, thank you. Absolutely tremendous. Llongfarchiadau, congratulations. Thank you. Safe journey back. Thank you. And the third.
chi ffansi pei neu basti? Maen nhw'n edrych yn flasus iawn ar stondin Celtic Pie and Pasty Company. Dyna lle rydyn ni. Real tidy like, Teleri. Wan te, beth di hanes y cwmni yma rwan te? So, mae Farm Fresh o Crosshands. So, Castell Hywel sydd yn berchen y Farm Fresh cwmni. A yn Farm Fresh ni'n cynhyrchu pies, pasties, cacennau wahanol a sandwich fillings hefyd. Ond heddi ni ma'n gwerthu'r pies a'r pasties. A mae'r pasties yma yn rhai reit arbennig? Ydyn. Ni newydd launcho'r brand newydd o Real Tidy Like Pasties. A beth sy'n mor arbennig amdanyn nhw, Teleri? O, maen nhw'n ffein iawn, maen nhw'n real tidy. A mi fydd modd bita'r hein mewn rhyw un lle arbennig? Ydyn, ni newydd launcho nhw yn yr Principality, yn yr Stadiwm Principality. Felly, o hyn ymlaen, pan mae pobl yn gwylio gema yn Stadiwm Principality, dyna'r real tidy like pasties fydd yna? Ie. Beth am wythnos yma ta bod yma, mae gennych chi stondin ar y gornel y fan hyn sy'n ffenna siop wych yn dydi? Ni wedi bod yn fysi iawn, ddoe oedd y dydd mwyaf fysi yma, a oedd yr pasties yn gwerthu'n ardderchog. Ar wahân i'r pasties, mae gennych chi sawl blas arall. Dwi'n edrych rwan enghraifft ar y peis yn fan hyn efo caws, Stilton ag asparagus. Ydy pobl yn mwynhau'r math yma? Ydyn, ni denu'r vegetarians yn fwyaf, a rhoi pethau bach yn wahanol, so Stilton and asparagus, bach o pethau... Hegi gyda nhw, felly? A lle ydych chi'n creu hein ta? Yn Farm Fresh yn Crosshands, ie. Felly mae eisiau dod â stoc newydd i mewn bob dydd i fan hyn? Bob dydd, ie. A ni wedi bod yn coginio nhw'n fresh yma am y sioe. A tua faint o beis a pasties sydd wedi gwneud y daith o Crosshands i fan hyn? O, canodd erbyn nawr. Cain dyd y ffefryn di? Lam y mint yw ffefryn fi. O, lam y mint, ie. Mae hwnna werth i drio felly. Wel, sioe dda i chi, mae heddiw mynd i fod reit brysur fi'n credu, yn dydi? Gobeithio ni, ie. Y diwrnod ola, pobl yn mynd ar ei adref yn nhw hefyd. Ie, ie. Diolch yn sy'n am y sgwrs. Diolch yn fawr. Dyma ni felly rawn gyderfynol nesa yn y veteraniaid proffesiynol os hoffech chi rhwng 100 a 60 oed. Ar un mae gennym ni fan hyn Brian Sankey sydd wedi bod yn brysur iawn yn pacio'r gwlan yma yn y sioe fawr trwy'r wythnos. Hywel Jones, y meistr cneifio ar ddau hawl llwyn gwgan felly. Robert Evans ar 3 ynta hefyd wedi bod yn baclothau'r gwlan trwy'r wythnos. Stephen Tew wedyn ar 5 ar 4 ynta yn gweithio yn y cefn yn didol yr wyn ac rwan wedi dod i'r blaen. Alwyn Mancini wedyn ar 5 ynta wedi cael ei ethol yn rheolwr newydd Carfan Cymru ar gyfer yr heriau sydd i ddod y flwyddyn yma, flwyddyn nesaf. Gary Pierce wedyn yn y pen draw a dipyn o dynnu coes achos neb yn gwybod pwy oedd o. Da ni'n siŵr sti hynny'n wir. Dyma ni felly ar 5 Alwyn Mancini ydi o mynd i fod y cyntaf i gael yr oen na i lawr a fynd i mewn i'r gorlan am y nesaf. Nach di wir, Gary Pierce ydi o. Gary Pierce. Ond Stephen Tew yn fan hyn ar stondi rhif 4 wedi sleifio heibio nhw i gyd ag yn gyntaf i mewn. Yn amlwg bod yr holl waith mae o wedi wneud trwy'r wythnos wedi cadw o ar biga'r graen ac yn barod a wedyn i mewn a Brian Sankey ar 1 hefyd ond ar 3 rwan da ni'n gweld Hywel Llwyn Gwgan a Robert Evans y ddau o'n nhw yn cneifio'n gyflym dros ben a mae'n diffyn o fraint cael yr statws meistr cneifio. Mae'n golygu bod chi wedi rhagori, wedi bod yn hyfforddi, mae wedi hyfforddi miloedd sut i gneifio trwy Ogledd Cymru. Dyma fo rwan ar ystodiau hirion a mae o hefyd yn digwydd â bod yn feiriad yn y cystadlu trwy'r wythnos ac felly oedd o ddim yn cael feirniadu fan hyn wrth gwrs ond mi ddath Hefin Rowlands o Lister i mewn ar y funud ola a cymryd i lef o chwarae teg a mi welwch chi gipolwg ar ben Gwenan Pawai fanna. Gwenan Pawai trin gwlan trwy'r wythnos hi'n digwydd â bod yn chwaer i Hywel Llwyn Gwgan felly dipyn o dynnu coes unwaith eto bod hi yn gofalu amdano fo ond falle nad oedd o ddim yn mynd i hwyluso pethau iddo fo dweud y gwir mewn rwan a Stephen Tew ar gyfer y nesaf ond Hywel Llwyn Gwgan ydi hwn jyst yn sleifio'r nesaf na lawr y twll un ar ôl gen o fo yn y gorlan iawn fan hyn yr un mor gyflym ar agored bron iawn mae'n 2 funud a rhyw chydig o eiliadau wedi mynd ar y cloc a maen nhw ar eu trydydd oen rwan pwy sy'n mynd i orffen
gyntaf, Sylwebaeth, bachgen yma Brian Sankey, y fydd o, neu hwn, Arlwyn Mancini, y rheolwr Frenhinol y Carfan Cymru, ar stondin rhif timp. Na, mae gen fo un ar ôl yn y gorlan, swn i'n dweud, ond mae wedi cynnig hwnna yn daclus dros ben. Oes na 3 allan gan rhywun? Oes, mae'r trydydd allan gan y Brian Sankey a Hywel Jones a Stephen Pugh yn fan hyn. Stephen Pugh yn cael ychydig bach o drafferth yma gael ystodiau hirio na'n rhedeg yn rhwydd, ond mae'r gwan yn syffio oddi ar yr wyn yma yn daclus dros ben. Dawr iawn o drafferth gan neb yma hyn, mae'r bechgyn yma yn cneifio cystal ag y buon nhw pan oedd nhw'n hogiau ifanc. Ac wrth gwrs, yn y cyfamser wedi magu profiad. Ac mae cof cyhyran holl bwysig pan mae cneifio yn y cwestiwn. A da ni'n cael golwg rwan ar Stephen Pugh yn cofio'n union wedi cneifio cymaint o wyn, yr un trawiad bob tro ar bob un ydy hi. A bwtwm coch yn fo, Stephen Pugh felly yn rhagori yn y rawnd yma. Hywel Jones yn cael wedi gorffen eiliadau ar ei ôl o. Gwych iawn. Wel, mae'r foment fawr wedi cyrraedd yma ym Mhencampwriaeth y trinwyr ifanc yn osbarthiadau'r gwartheg Builth. A mae'r enillydd o dan 1 ar 15 yn erbyn yr enillydd dros 1 ar 15. A mae dan ni Rhiannydd Davies o Sir Gar, Rhiannydd yn wyres i Bernard Llywelyn Castell Cynen. Mae nhw'n cael llwyddiad mawr yma yn y sioe, a wedi cael llwyddiad mawr yma yn y sioe gyda'i gwartheg Hirgorn. A mae dan ni Cara Doggett wedi'n draw o Zela Newydd am wythnos yn unig. Wedi dod draw yma i brofi awyrgylch y sioe. Ac wrth i bodd yma wen o glist i glist a Llunos Ffordd sydd â fi'n gwmni o hyd. Mae'r ddwy yma wedi gwneud gwaith arbennig i ennill i dosbarth yn do i gyrraedd fan hyn. Oedd y dosbarthiadau mor gryf. Ie, dosbarth cryf iawn rhwng yr ddwy. A maen nhw rwan yn gwybod be maen nhw'n chwilio am, be maen nhw angen wneud i gipio yr wobr, yr pencampwr, yr young handlers. A maen nhw'n gwybod, mae'r beirniad wedi gweld nhw, mae hi'n gwybod be mae hi'n edrych am. A gret i weld gymaint o ferched ifanc hefyd yn cystadlu yn y ddwy adran heddi. Mae yna ddiddordeb mawr iawn yn does yn y gwaith o arddangos a Siowan. Wel, mae'r beirniad wedi cymryd yr fin show off nhw. Diddorol. So mae hi moyn o cerdded o gwmpas heb yr extra hand na i weld sut maen nhw'n delio da'r fuwch heb yr fatha rhywbeth yn cadw nhw'n ddistaw. Ie, diddorol iawn. Dyma be fydd arbrawf bach diddorol nawr. Wel, weithiau maen nhw... A prawf i'r ddwy? Ie, wel, weithiau dwi wedi gweld pobl yn swapio da i weld sut wyt ti'n handlo da ti ddim yn nabod. Ond, serio wedi gweld rhywun yn cymryd y ffin off nhw. Syniad da. Gawn ni weld sut maen nhw'n sefyll hebddyn nhw. Hwna fydd y sialens fwyaf. O, maen nhw wedi dod i ben ar gwaith yn iawn heb y ffin. Yn do. Do, maen nhw'n cerdded yn dda. Just rhaid gweld sut maen nhw'n setlo i sefyll o flaen y beirniad nawr. Rhiannydd fyna ar y dde, Cara ar y chwith. Mae fel y prawf cneifio yn y sied cneifio ddo, Cymru'n erbyn Zela Newydd. Pwy sy'n mynd fyna hi? Dyna ni'n gweld nawr Rhiannydd yn trial jyst cael coesau y fuwch yr ucheldir mae fe nôl i'w safleoedd heb y ffon. Fel arfer, fydde ti'n gallu defnyddio blaen y ffon jyst i wasgu, jyst i diclo'r droed fel petai nôl i'w safle. A merch mor fach, mae'n anodd iawn i'w choesau i cyrraedd y coesau cefn na. Ond drychwch chi fyna nawr yn trial jyst cael y goes chwith na ymlaen mewn i trial unwaith Tony, cael yr un... O, da iawn. Wedi penderfynu trwy'n rhoi y llall nôl chydig bach. Ie, a mae'r ddwy wedi cael nhw i sefyll fel maen nhw moyn, fel fod y beirniad nhw moyn sefyll, heb yr extra hand na. Rhiannydd nawr, sy'n tynnu'r anifel ymlaen unwaith eto ac yn trial cael y dro'r chwith ymlaen i ni'n gweld i. Yr heffer bod Mae'n cael challenge, mae'n cael gwaith, ond mae'n neud gwaith da. Yndi, a mae hi'n cadw'i ffen, a mae hi'n gwybod hyn yw'r munudau sy'n cyfri. Melissa Roberts yw'r beirniad yn pwyso a mesur. O'n i'n gofyn iddi am beth oedd hi'n sgwrsio gyda nhw pan oedd hi'n cael sgwrs gyda lawr yn y cornel bellan oedd hi gwyd. Ond jyst eisiau gwybod pa mor dda nhw'n nabod i anifel. O'n i'n eisiau gwybod beth o'n nhw'n meddwl y rhinwedd gorau i anifel nhw a siwt o'n nhw'n dangos yna.
a beth o'n nhw'n teimlo oedd yr un gweitha, siwt o'n nhw'n trial cuddio hwnnw, ond mae wedi tynnu Cara ymlaen. Mae Cara yn y safle cynta. Felly Cara wedi mynd â hi. A nawr mi fydd yr un gath y gil wobr yn y dosbarth dros 15 yn y mewn yn erbyn Rhiannydd. Ond na, o beirniad ddim angen hynny, oedd hi'n siŵr o'i phenderfyniad a wedi stico at y penderfyniad. Felly Cara wedi wneud hi. Wedi ennill y bencampwriaeth i'r tridwyr ifanc yn adran y Builth. A wedi wneud siop mor dda arni. I feddwl bod hi yma am yr wsos. Mae'n bosib mae bore yma cwrdd yr hirani fel yma, a mae wedi wneud job cystal ar lle. A Rhiannydd hefyd chwarae teg wedi wneud jobyn ardderchog. Dwi wedi cael sgwrs fach gyda Cara yn gynharach. Felly ai draw i gael gair sydyn gyda Rhiannydd. Unwaith fydd y garden wedi cael ei rhoi. Mae'r beirniad jyst yn esbonio i rhesymau nhw ac unwaith fydd hi wedi gwneud hynna. Ai maen nhw'n gael gair sydyn gyda hi, merch ifanc o Sir Gar. Wedi wneud gwaith ardderchog chwarae teg. A mi ai fewn am sgwrs fach unwaith fydd y beirniad wedi gorffen esbonio i phenderfyniad. Wel, Rhiannydd Davies, llongyfarchiadau i ti. Diolch. Wedi ennill dy ddosbarth, oedd hwnnw'n gamp yn ei hunan yn dod yn ddosbarth cryf ofnadw, a nawr wedi dod yn ail yn y prif bencampwriaeth. Ie, fi'n hapus iawn gyda'r result yn, ie. A faint yw'r oedran di? 14. A le wyt ti wedi dysgu dei arwen yn ei fel mor gampus a hyn? Wel, o'n i wedi mynd i'r Highland gyda hon, a des i'n ail yn y Highland hefyd yn y clas, a ges i ddim byd yn y pencampwriaeth. So, i cael y pencampwriaeth fan hyn yn Cymru yn rhywbeth special iawn. O, llai credu. Un ti yw hon felly? Na, fi'n helpu bobl gyda'r Highlands hyn, a maen nhw wedi galw fi menthyg i am y dydd. O, ware teg. Wel, oedd hi'n bihafio'n dda, ac oedd ti'n neud job dda hefyd i wneud siŵr bod hi yn bihafio. A sydyn iawn, ydyn iawn i weid mai dy ci yw Bernard Llywelyn? Ie, dy ci yw Bernard, ie. Ac i chi wedi cael sioe dda fel teulu'n dod gyda'r hirgorn? Ydyn ni wedi cael sioe dda iawn. Beth i chi wedi ennill? O'n i wedi dod yn reserve yn yr tîm o ffri ddo, a deithon ni'n reserve overall yn yr bryd. Wel, sioe yw gofio i chi unwaith eto. A twa be, fi'n credu bod ni'n mynd i weld lot mwy ohono ti fan hyn yn Llanelwedd yn y cylch man, di ni? Ie, fi'n gobeithio. Llongyfarchiadau i ti. Diolch. Diolch, Rhiannydd.
nôl i'r de. Fe ewn ni I gael golwg ar y dosbarth nesaf yn yr adran Teip Cob, yr adran C, a hynny yw eboles. Yr eboles gorau allan o'r cesig sydd wedi cael ei ddangos heddi. Mae ni'r beirniad, Mrs Cheryl Frith o Frydfa Rhystol wedi cael 2 ddiwrnod caled iawn, fyddwn ni'n dweud. A mae dewis wedi bod. Carl Costello, dwi'n meddwl, sy'n cael ei dynnu mlaen yn gyntaf. Blue Haven Little Miss Fabulous, dwi'n meddwl, os yw'r rhif yn gywir wrth gwrs. Roger Davis wedyn yn ail, Hawi Limited Edition. Y trafferth yw wrth gwrs mae'r bobl sy'n trafod y cesig yn dala'r ebolion a dod mlaen I gystadlu heb newid I numbers. O ni, Owen, mae yna 2 ddosbarth fel arfer yn dos i'r ebolion. Ydy, mae hynny'n wir. A wy'n credu ni'n gweld gwrw a y merched yn yr un dosbarth, falle bod nhw wedi dod ar 2 gystadleuaeth gyda'i gilydd. Mae hynny'n gwneud synnwyr yn dwi. Ac wrth gwrs Amanda Harris fan hyn, Amanda wedi rhoi'r cwpan newydd flwyddyn hyn, wy'n credu, i'r gorau o'r ebolion. Amanda Harris, wrth gwrs, brydfa tydi hynna'n, a merch I brydfa synod. Ie, a dyna beth sydd yn digwydd fan hyn, wrth gwrs. Bydd y 2 ddosbarth yr ebolion wedi cael ei rhoid a'i gilydd, a'r 4 yn dod mlaen I gystadlu fel un. Ac yr enillydd yw Blue Haven Little Miss Fabulous I Carl Costello. Eboles yn ennill tlws tydi, wy'n deall, o Amanda Harris. Gwobr newydd flwyddyn hyn. Ie, Joyton Maybe Black Guitar a Blue Haven Little Miss Perfect y fam. A dyma ni. Yr ebol gorau yn yr adran C y flwyddyn hyn o dan y beirniad, Mrs Cheryl Frith. A Fabulous yw ei enw ddi, a dyna beth yw ei wrth ennill. Blue Haven, Little Miss Fabulous, yr ebol gorau i'r perchynog Carl Costello. Am ryw reswm, allan cadw I ffwr o'r llyn wythnos yma, dwi wedi ffindio ardal arall, ardal y Pysgota, a mae yna wyneb cyfarwydd iawn, a'r llais un o leisiau'r llyn, os o'n i'n dweud, sy'n ni'n gael efo. Swnio fatha beth yna stori, indio. Hywel Morgan, ti'n o le wedi o? Eitha da, eitha. Wedi bod wrthnos, bach eitha da, ti'n modd? Poeth I chi la fan hyn, siŵr. Tywydd yn well heddi. Oedd ei'n afiach ti lluned I fwrdd. O'n i'n falch gweld y glaw yn dod, ond dydy swn i ddim digon y glaw. Am boi mae eisiau glaw yng Nghymru ar y foment ar yr yfonydd. Ti'n swnio fel ffarmwr o'n wel? Pysgotwr wedi bod heddiw. Pysgotwr, ie, ond mae eisiau gymaint o ddŵr y gallwn ni. A mae storm yn dod I Gwyler. Oes e? Oes, gobeithio. Pysgod a storm da chi eisiau. Ie. Ie, mae wedi bod wythnos brysyn, a beth sy'n ymlaen mae gyd efo chi te? Wel, dwi wedi dydd ni arddangosfa gastio, dangos I bobl faint mor syml haws yw e. Gyd I go mewn wynydd, gyd I weld, mae fe'n syml iawn. Wedyn ni'n gwneud arddangosfa cwryglau, a wedyn y cwn seithi. So mae wedi bod yn fusi awr a hanner, 2 waith y dydd. Wy dal, mae'r llais dal na, a mae un arddangosfa ar ôl da fi. Mae'n fel cloch gen ti, mae'n fi jyst am mynd. A ti wedi bod yn teithio I sioiau eraill ar y job? Great Yorkshire Show. Wsnodd ddiwetha, o lan nad I llun. Diolch i'r nefo, dim ond 5 awr gymerodd fi lenni. Llynner 7 awr ar a hanner I fe lan na. A 5 awr I ddod adre, nos Wener, a wedyn dydd Sul straight to Sioe fan hyn. A diolch i'r nefo, mae'r Royal Welsh yn gynnar lenni, achos fel arfer, heno fydden ni'n mynd i'r gemfer. Ond wy'n mynd wrth nesaf i'r gemfer. Pryd I gael amser bysgota, wel? Wy'n cael amser I bysgota, I fod honest. Wy'n bysgota ar gwair fwy na wy'n bysgota mewn dŵr. Dwi'n siŵr dy fod ti. Reit te, castio. Ie, reit, syml. Reit, wyt ti wedi cael go o blaen? Do, mae'n iawn obeithiol drwy yma. Dwi'n sôn am hynny, amser maith yn ôl. Reit, cydia, reit, ymlacia I ddechrau da. Nawr, dyle ti cael sbectol, ond paid y becso. Reit, so beth ti'n rhoi'r bys bawd fyna. Reit. Coda fe'n ar y bach, cic yn ôl,
a wedi'n gwthio ymlaen. Nawr, jyst meddwl yn dy lawd i, reit? Mae cwpan o ddŵr dy ti. Ti'n codi'r cwpan o ddŵr a ti'n twli'r dŵr dros dy ysgwydd. Wedyn mae'r lein yma lan yn yr awyr tu ôl ti. Fi'n mynd i cymryd cam yn ôl. Cyma dda i am heddiw. So, ar y 10. Cic nôl a gwthio ymlaen. Na ti, reit? Ond am sydd ti'n gwthio ymlaen reit at y pwll draw yna, reit? Ymela mynco. Ar y bach, ymlacia. Reit? Twlen ôl, aros, gwthio ymlaen. Reit, peidio bod yn rhys snatchy fo. Na ti, ie. Be di'r gair cym? Cic. Reit, na re. Pwrpas o bysgota i ddal bysgod dim y gwair tu ôl. Reit. Peidio mynd nôl i bell. Nes i lower i bell. Nôl. Aros fyna. Reit? Ymlaen. So, mae lawd i mynd gyferbyn dy glist. A wedyn nôl maen. So ti'n codi'r cwpan o ddŵr, twl y dŵr dros yr ysgwydd, aros i'r lein stretno tu ôl, a wedi gwthio ymlaen. So, ar y bach. Cic. Na ti, gwthio ymlaen. Hei, newn ni bysgotwr y ti. Un am lwc. Cic. Ti'n gwybod be, wy'n credu dyle ti di benni ar un diwetha. Sa'n haws efo pryfyn a hwc a disgollwng o mewn amper, lefyr hwyl. Na, cheto i hwnna. Oce, iawn. Nes ti drio hwyl ddim bai ti oedd o, dwi'n ddiolchgar iawn am y sgwrs. Diolch yn fawr. A pob lwc efo gweddill a hoff ydych chi'n gwneud. Diolch yn ti. Wel, dyma i chi bencampwriaeth fawr dydd Iau Cylch y Gwartheg, sef pencampwriaeth y brydiau beef brodorol. A mae yna ddiddordeb mawr iawn yn y brydiau yma o hyd wrth gwrs. A wy'n cael cwmni Iwan Davies o fferm Hafod y Maidd ar gyfer hon, sydd yn gwybod yn union pa mor bwysig ac yn gwerthfawrogi pa mor bwysig yw'r brydiau cynhenid a'r brydiau brodorol. Mae'n dwyt, Iwan? Yndi, mae'n bwysig. Mae'n angor y gymdeithas Gwartheg yn y marn i. Mae o'n be mae pobl yn ei groesi. Y brydiau terminal mae hefo nhw. A mae hein ydi y sylfaen y brydiau i gyd mewn ffordd. Ie, yn union. A wedi cael cyfle yn ddiweddar nawr i esbonio i bobl adre. Wedi cael y cyfle yn ddiweddar i ddod i Hafod y Maidd i ffilmio rhaglen Cefn Gwlad. Fydd hwnna i'w gweld nawr dros y misoedd nesaf ar S4C. A wedi cael gweld y gwartheg sydd â ti. A sonia chydig bach am y bryd wyt ti'n ei gadw felly, Iwan? Ie, gwartheg lings da ni'n gadw. Bryd cynghennid. Dod o'r Alban yn wreiddiol. Ynys ling ar yr Alban. Maen nhw'n siwtio yr ardal lle da ni'n byw o ran y ffaith bod nhw'n galed ac yn medru wneud y gorau o fwydydd rhad ar diroedd habitats mewn ffordd. Ac yn cadw faint ohonyn nhw erbyn hyn? Ie, mae'n 120 y fillod y cor yn y bryd. Da ni'n cadw nhw'n chydig llai o ddefaid a da ni'n gweld yn bach llai o waith efo'r gwartheg. A dyna sydd yn dda efo'r brydiau cynghennid. Mae'n lai o waith efo nhw, maen nhw'n edrych ar ôl eu hunain fwy nes y gwaith rhedeg iddyn nhw rwysyd. Ac yn ogystal ac yn cadw'r bryd, ond yn ogystal â hynny hefyd, i chi'n rhedeg busnes arlwyo hefyd yn mynd o gwmpas yn gwerthu eich cigeidion i'r cwsmer. Yndan, mae gennym ni gwmni Eidion Lin Cymreig lle da ni'n mynd rownd steddfodau a sioe a dipyn o gwyliau bwyd. Felly angwerthu cynnyrch Cymreig i bobl Cymru mewn steddfodau Cymreig a tebyg. A geid i'n cig rhy fath o ddim byd ond gwartheg cynghennid rwysyd. Mae'r ansawdd mae'r bwydydd maen nhw'n ei fwyta yn dod drosodd yn y cig. A mae o'n dangos heddiw fyma. Mae'n wartheg sydd yn cynhyrchu cig. Ffantastig, mae'n sy'n ei fel. Yn union. Mae'n wartheg trwm yma a maen nhw'n enghreifftiau arbennig iawn o'i bryd. Ac i ni'n gweld y gwartheg hirgorn fan hyn nawr. Teulu Castell Cenen wedi cael gymaint o lwyddiant yn y sioe fawr dros y blynyddoedd. Mor gefnogol i'r sioe gyda'r bryd yma, a maen nhw'n werth i'w gweld i atgoffa pobl adre, mae rhaid cael un tarw a 2 heffer yn y dosbarth yma, neu 2 fenywaidd yn does yn y dosbarth yma. Ar ei smart iawn, o'n i'n gweld yr gwartheg duon y pasheibio cynt, so mae'n eithriadol o neis. Tom Tiwdor o fferm Llysyn, Llanerfil, sydd yn beirniadu. Tom yn gynlywydd wrth gwrs yma ar y sioe fawr, yn cael y fraint eleni o feirniadu yn ei sbectol hael ac yn ei jobyn arbennig hyd yn hyn. Mae'n pwyso mesur ac yn gwneud ei waith yn arbennig fel fydde pawb yn ei ddisgwyl wrth gwrs. Mae Tom yn ddyn cydwybodol iawn ac yn ddyn trylwyr iawn. Yndyn, sicr. Di ddim yn broses hawdd beirniadu gwahanol fridiau yn erbyn i'w gilydd. Yn sicr ond mae rwy'n debyg i'w brofiad
yn mynd i fod yn gwneud y penderfyniad iawn yn sicr. Ac os gai droi nôl yn sydyn at yr hirgon sy'n newydd fy'n heibio ni fan hyn yn y pwynt sylwebu, i ni'n gweld Rhiannydd Davies Oeres Bernard Llywelyn Castell Cennin fyna y tu ôl iddyn nhw gyda'r ffon. Hi wedi ennill y gil-wobr yn nosbarth y trinwyr ifenc yn gynharach. Felly, wared teg, mae hi'n cael sioe hynod o brysur a sioe llwyddiannus iawn. A William fyna wedyn un arall o deulu Castell Cennin yn arwen o dde hefyd yn cystadlu yn y dosbarth yn gynharach. Y British White sydd nôl o flaen Tom Tudor y beirniad. Tri anifail arbennig iawn ac yn enghraifft arbennig o'r bryd. Ynden, ysdi. Ynden, ma' nhw yn paru fyny yn andros o dda fyna. Ma' nhw'n fridiau, da ni'n gweld gymaint a hynny o'r rhain o gwmpas. Dydy o gwmpas lle da ni fel rhaid. Ond mae hein yn edrych yn special iawn. Ynddi, werth i'w gweld war y teg. Ynden, ma' nhw, ysdi. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd yn y bencampwriaeth yma i'r brydiau brodorol, y brydiau cynhenid. Felly, Iwan, am y tro, diolch yn fawr i ti. A adwn ni beth yn fyna am nawr. Diolch yn fawr. Wel, dwi ar y cwrw erbyn hyn yn y neuaddwyd, efo Flynn fan hyn o Gerfyrddin. Rwan, mae yna lot fawr o wahanol fatha o ddiodydd a chwrw ar dy stondid i. Felly, beth yw'r cefndir? Beth yw'r stori fan hyn? So, dechreuais ni cwrw nôl yn 2019. Dechreuais ni yn bottle shop a craft beer bar.
a wedyn ni jyst wedi expando nawr, so ni'n neud pop-ups, ni'n neud lot o music Cymraeg, ni'n neud festivals fyd, ni'n eitha flat out. So chi'n gwerthu bach o bopeth? Bach o bopeth, A chasglu cwrws o fragdau gwahanol? Ie, absolutely. So ni gael bach o cwrw o Lad Beld mynd in, a da ni cwrw Cadfyrddin, Cydweli, bach o bopeth. A beth sy'n apelio at bobl yma wrth hyn? Jyst yr wahaniaeth, ni wedi gwerthu lot o diesel coch wythnos yma, ond ie, bach o bopeth, really. Beth ydy'r diesel coch? Mae hwnna'n neck oil ni'n galw e. Mae'n eitha gryf. 15% mixed fruit a berry sour liqueur yma fe. Pwy sy'n prynu hwnna de? Lot o'r boes sydd yn Penmeinau neu lawr yn YFC sy'n prynu hwnna. Wyt ti wastad yn ryw fath o... Pob dydd, fi'n edrych fel hwn. Apprentice Welsh Whisperer fi'n galw fe'n hunan. Pwy sy'n rhedeg, pwy sy'n bia'r busnes? So, Mike sy'n bia'r busnes. Boes wedi dod lawr o'r Lerpwl. So, na pam mae da ni a special edition cwrw can myna. A beth sy'n arbennig am hwn te? So, cwrw ein hunan yw hwnna. Mae'n New England IPA. A dath Mike creu yr sort of label jyst am joc bach o ble mae'n dod. O reit, so mae gen ti'n holl bethau dywediadau sgwser yn yma. Mae'n dweud la yn... Go on. Go ahead. The Aussie. Do you want a bevy? Da. Ond mae hwn yr un peth, ynddi? Hwn ar un peth, so hwn ar yw label commercial, a mae'n yn yr limited edition wedyn. So hwn di'ch cwrw cynta chi fel cwrw? So ath ni'n neud un o'r flan gyda Tenby Brewing Company, ond mae hwnna'n more bigger scale wedyn. Ni'n gweld. Wedyn ar ben yni, ydych chi'n gwerthu crysau tŷ? Crysau tŷ, sane, ni'n neud... Sane? Sane, bach o bopeth. Ble ma nhw? O, ma nhw fyny. Na ni. Ti wedi gwerthu rei o hyn? Ni wedi gwerthu good amount o rei. Ie? So beth ti'n dweud, ffilio socks? Ie, ffilio socks, o ni. A wedyn, hyn, ti'n gweld, hwn di'r dafarn sy'n gynnwch chi'n Hwna yw'r dafarn lawr yn Gaerfyrddin ar King Street. So oedd e'n music venue cyn ath ni symud mewn, ond ni wedi just rhoi bach o baint ar walls a bopeth, ond mae'n edrych yn eitha neis nawr. Edrych o lle da. Diolch yn fawr. Reita, ymateb da os yma lot o werthu? Mae wedi bod yn okay. Ni wedi cael yr enw mas, mae lot o bobl sy'n dod o Gaerfyrddin yn gallu weld ni oherwydd ni yn eitha newydd, so mae'n neis i cael yr bobl. Ond o'r nodyn difrifol, mae'n eitha costus i fod fan hyn. Felly, be ydych chi'n cael nôl? Dyna'r cwestiwn, ynddo? Just y bobl yn trafod, ni wedi bod yn trafod gyda'r boes sy'n neud y gins a'r Bluestone Brewery draw yna, so falle fydd yna couple o collaborations ar ôl heddi. Absolutely. So, llwyddiannus, mae werth oedd yma? 100%. Gan i'n mynd i flasu rhywbeth? Gan i gael bach o diesel coch, yfe? Ie. Co ti? Mae na i os neud i. Absolutely. Iechyd da, pob lwc. Na fatha ffisig. Mae'n eitha ffein. Iechyd da. Diolch yn fawr. Da chi'n ymuno efo ni rwan fel mae Elinor Resno o Ffrainc cymryd i mewn am yr oen nesa, ond dyma chi rhywbeth hyfryd i'w adrodd. Sioned Williams y fan hyn ar stondin rhydd 1 wedi dod i gystadlu yma am y tro cyntaf yn y sioe fawr ac wedi gwneud y rownd derfynol. Dyma hi eto'n gorffan yr oen cyntaf. Felly ar 1, Sioned Williams, ar 2, Lorian Granchier, ar 3, Cecile Valadier, ar 4, Elinor Resno, ar 5, Susie Parish ac ar 6, Charlotte Times. Blas rhyngwladol iawn ar y gystadleuaeth yma, y rownd derfynol o merched yma yn y sioe fawr yng nghanolfan Gneifio Meirion ar 3 fel y gwelwch chi. Cecile Valadier wedi dod drosodd o Ffrainc, wedi bod yn trin gwlan yma gacw ar hyd y lle ac yn fodlon hefyd ymateb trwy Gneifio yn ogystal yma yn y sioe fawr. Felly amryddal iawn ydy'r criw yma ar 4 wedyn. Da ni troi at Elinor Resno'r hen law fan hyn. Mae hi wedi bod yn cneifio yn blynyddoedd bellach yn rhyngwladol, wedi bod yn teithio'r byd, yn cynrychioli i gwlad yma ag acw yn y cystadlaethau. A digon o'r heini i'w cael ar 2 wedyn. Lorian Granchier ydy hon o'r teulu Granchier. Rheini yn deulu mawr pwysig o ran cneifio defed yn Ffrainc, ond hefyd yn cystadlu wrth gwrs, achos
dim ond rhai bobl sydd yn ddigon dewr i fynychu'r cystadlaethau. Mae o'n wahanol iawn i'r gwaith beunyddiol sydd i gael o gneifio. Mae rhaid i chi bod â personoliaeth digon cry i wynebu'r holl sylw da chi'n gael o fod i fyny ar y llwyfan mawr fel yn fan hyn yn y sioe fawr. Ar 5 wedyn, un o'r merched sydd wedi bod yn fuddigol yma o'r blaen yn y sioe fawr, Susie Parish o Loegr yma na. Ond ar un wan, hon da ni'n werthfarogi y fwyaf dwi'n credu. Wedi derbyn i hyfforddiant yn Holeg Glyn Llifon efo John Till ac Elfed Jackson, a wedyn wedi bod yn cneifio allan efo Hywel Wigley Jones o gwmpas y lle. Wedi dysgu gyda'r bobl iawn, wedi dechrau yn y lle iawn, ac felly mi fydd hi, dwi'n siŵr, yn seren ar gyfer y dyfodol. Sioned Williams o Llisala y Llans Hanan ydi honno. A mae hi, wrth gwrs, yn cymysgu efo bobl o safon rwan. Eleanor Resno yn fan hyn. Da ni'n gweld yr hoer oen yma i lawr ar lawr i'r gorlan gefen a i'w gael ei berniadu mewn a hi, felly gyda'r pedwerydd oen, yr oen dwytha genddi hi siwr braidd, felly mae hi ymhell ar y blaen ar hyn o bryd. Ond mae Sioned Williams yn gwneud yn dda fydd. Hi allan efo'i trydydd oen rwan. A wedyn Susie Parish sydd wastad yn un o'r cynifwyr taclusag yn dod i'r brig, nid gymaint oherwydd cyflymdra, ond oherwydd i gofal hi pan mae'n mynd o gwmpas y trawiadau yma. Mae hi'n gneifio'r taclus dros ben. Ond hon sy'n mynd i fynd â hi o ran cyflymdra yn sicr. Eleanor Resno yn cneifio mor hwydd fel watch rhywsyd ydy. Ac mae yna rhywbeth maen nhw'n galw'r arddull yma yn cruisy. Hynny yw, mae jyst yn llifo mynd o un trawiad i'r llall, o un symudiad i'r llall. Symudiadau bach gan y traed drwy'r amser yn gosod yr oen yn y lle iawn ar gyfer y trawiad nesaf. Llaw chwith na yn gweithio cymaint ar llaw fe, yn cadw'r croen yn dyn y fanna. 1, 2, 3 ag i lawr â hi, a dyna hi. Eleanor Resno o Ffrainc yn fanna. Trefian iddi hi a llongyfarchiadau. A dyma ni, y ceffylau gwedd ar bencampwriaeth, yr adran o dan y beirniad, Mr John Etches o Ashbourne. Mae fe wedi cael gwd golwg ar y ceffylau yma, digon i weld, a ceffyl gwedd, a mae'r garden holl bwysig yn ei lawe. Gawn ni weld gobeithio mewn moment. A mae siglo llaw. Mae penderfyniad wedi bod. Odi, a mae'r ribanau'n cael ei rhoi. Mr Etches. Siglo llaw fyd. Ac yn is-bencampwr yw Deerfield yn efe, Owen Edward Tudor-Jones. Ie, na fod yr un sy'n gil bencampwr. Ni'n siŵr pwy sy'n mynd ar bencampwriaeth ar hyn o bryd, ond yn sicr Edward Tudor-Jones, Caeberllan Black Jack sydd yn mynd ar gil bencampwriaeth. Ie, march wrth gwrs dros 2 o oedran. Dros 2. Wy'n credu taw y march un sydd wedi cael y bencampwriaeth, ond fe gewn ni weld. O ni na, wyt ti'n reit, ie. A wrth gwrs mae'r rhaid gweud bod gystadleuaeth hyn yn cynnig y tocyn air i sioe ceffyl y flwyddyn, fyd. So wrth ennill y dosbarth hyn, bydd Edward wedi cael tocyn bach i fynd mlaen i sioe ceffyl y flwyddyn ar diwedd yn yr Hydref. Mr Etches wedi cael tipyn bach o waith ac dosbarthu da wy'n deall yn y ceffylau gwedd. Felly'r bencampwriaeth eleni mynd i Jonathan Worthington. Des Brooks Alfred, dwi'n meddwl. Eiddo Mr Jonathan Worthington, fel eithon ni sôn. Da iawn ti. Felly, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, gyda Edward Tudor-Jones yn mynd ar gil bencampwriaeth. Caeberllan Black Jack. A dyna ni 1961. Os ydych chi gydre gyda catalog y pencampwr o'r ceffylau gwedd. A hynny yw Des Brooks.
Ac dyna fe, march ifanc wy'n deall yw e, i'r perchynog Jonathan Worthington. Ac enw grand o wen yn dweud, Des Brooks Sir Alfred, mae'n heiddi cael enw. Enw bonheddig yn dweud. A tipyn o uchder i feddwl am ei seisau. Wedi cael ei fagu gyda Mr J.G. Stanley. Ac Catw Welsh Challenger y march a Des Brook Countess. Jonathan Worthington yn ei drafod e. Croeso nôl I bencampwriaeth y brydiau beef brodorol. A mae'r brydiau werth i'w gweld yma, chwarae teg. Gwartheg gwych yma yn y cylch ar ddiwrnod ola'r sioe, a mae'n glod enfawr i'r arddangoswyr. Brwn wedi gallu troi'r gwartheg mallan mor dda unwaith yn rhagor ar ôl wythnos hir a poeth iawn yn enwedig ddechrau'r wythnos. Iwan Davies o Hafod y Maidd, fferm Hafod y Maidd sy'n geni o hyd. A mae'r gwartheg burgor yma, wel, maen nhw'n edrych yn ardderchog, yn dîm cryf iawn rhain ydyn nhw. Dwi'n cytuno. Ond edrych mar y sgwar, 4 coes
ar bob un cornel o'i cyrff nhw, maen nhw'n edrych yn eithredol o dda. Dwi'n hoffi hyn yn fawr iawn. Nwedig ar heffer ar y pen, mae hwnna wedi ennill y gil wobr yn y bencampwriaeth. Gynharach yn yr wythnos, mae'n heffer arbennig yn dwi. Yndi, mae'n just beth gen bobl isio fel bryd cyngheni drysid a nhw gwartheg taclus. Ddim gormod o ole o dan nhw, a maen nhw just y seis iawn o bobl isio. Gwartheg yr ucheldir wedyn sydd o flaen y beirniad erbyn hyn. A twa byw i wedi'n syni yn y sioe eleni ar safon gwartheg yr ucheldir sy'n ma. Mae yna nifer fawr ohonyn nhw yma. Mae'r safon wedi bod yn arbennig o uchel. Mae'r tarw yma werth i weld yn dwi? Yndi, mae os di. Mae'n rhyw adfywiad rwsyd o'r gwartheg yr Highlanders yma. Mae nhw i weld yn dod i fyny i'r topiau acw fwy nag da ni wedi gweld nhw o blaen. A mae nhw mor galed. A mae hein, dwi'n gweld nhw wedi dod yn ei blaenau yn ofnadwy yn flynyddoedd dwytha. A'r gwartheg yma, wrth gwrs, yn sylfaen i'r bryd wyt ti'n ei gadw sef y gwartheg ling, yndyn nhw? Mae'n blynyddoedd, 60 mlynedd yn ôl dyna oedd yr croesiau cyntaf honnyn nhw ar y gwartheg Byrgon efo'r gwartheg ucheldir. Mae'n just cyfuniad o'r ddau. Dwi'n teimlo yn siwtio ni ac o, a mae hein yn galed yn ydyn. Tîm da, mae'r rhaid gweud. Maen nhw'n dîm da iawn o'r teg. A'r gwartheg Dion yn dod fyny yn y gornel. Mae'r gwartheg Dion yma hefyd yn dîm da. Wedi ennill y gil wobr yn y tîm o 5. Felly, ti'n be, bydd rhain yn go agos ati sy'n ni'n meddwl go agos i'r brig, achos mae'r tarw na'n darw mor arbennig yn dweud. Ti'n lot o darw hun yn y sioe eleni? Na. Mae'n asgwr yn dan yn nhw'n does. Maen nhw'n edrych yn smart ei gyd, y trin yn nhw ddi fel e. Maen nhw'n ardderchog o'r y teg. Mae'n arfon yn y canol. Arfon mor gefnogol i'r sioe hefyd yn dweud. Ac i'r pethau gwyd y gwir yng Nghymru, i'r steddfod a bob dim yn dweud. Yndi, does yn byd sal yn dod allan o. Na, agos wir. Mae'r henffordd wedyn ni'n gweld nhw drws nesaf i'r gwartheg Dion. Mae nhw hefyd yn dyn cryf eithriadol. Tarw smart ofnadw ganddi nhw. Mae nhw lun da o'r tarw, mae'na tarw bach ifanc. Yndi, o'n i'n hoffi hynny pan o'n ti'n ar o'n mae'n edrych ar reit elegant. Ydyn. Mae'n ac asgwr yn da ar un hefyd. A'r dedd yfnaint drws nesaf nhw wedyn. Tarw bach smart fan hyn unwaith yn rhagor. Mae'r safon yn eithredol, mae hyn i ddweud. Mae'n rhaid gweud, mae hwn wedi bod yn ddosbarth arbennig iawn a gymaint o ddiddordeb o amgylch y cylch ac edrychwn ni mlaen i weld le mae'r garden goch yna mynd. Fydd Tom Tiwdor, fferm Llysin Llanerfil, ddim yn hir, dwi'n meddwl, cyn dod at benderfyniad. Felly dewch nôl ato ni yn y man. Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion i gyd ar s4c.cymru. A dyma ni y gorau o'r cesig neu y bolesu yn yr adran C blwyddyn hyn. Annie Power, digon o nerth i fynd mlaen i'r cystadlaethau a'r pencampwriaethau sydd ddod. Heb anghofio'r gil bencampwr Benywedd wrth gwrs, teulu'r bat Abergyfenni Rosie O'Neill, y tad Abergyfenni Oscar ar fam, Abergyfenni Glory B. Jonathan Bat yn arddangos. A hi oedd enillydd yr eboles flwydd. Felly tipyn o gamp i eboles flwydd sefyll yn gil bencampwr Benywedd. Odi, mae'n ifanc yn dwi. Mae'n oedran bach ifanc. Felly fel nes i sôn, Rob, tipyn o bŵer yn perthyn i'r gaseg yma. Sgwn i os yna ddigon o bŵer ynddi i fynd ar brif bencampwriaeth. Gaseg wag yw un, dy fe? Ie, mae hynny'n hollol wir. Felly mae'r gaseg yma wedi ennill yn sioefer Llambed yn y gorffennol. Mae thad wedi ennill yma yn y gorffennol hefyd, Glynwyn Gideon, wedi ennill ddwywaith o leia. Wedi bod yn bencampwr gwrwaith. Ond ysgwn i os fydd i'n mynd ar brif bencampwriaeth ac yn mynd a thlws Chetwynd hyd yn oed ar ddiwedd y diwrnod am bencampwr yr adran ec.
Oes gasau gwag wedi ennill o blaen? Os yn sicr, mae yna sawl casau gwag wedi ennill yr adronec. Ond ysgwni os mae y gaseg yma fydd yn mynd ar brif bencampwriaeth. Wrth gwrs, mae gyda ni'r merch i ddod ar rhai gwryw. Ond yn sicr, mae hon yn sefyll allan yn diwy. Mae wedi cael cryn lwyddiant yn y gorffennol ac mae'n cadw i fyny llwyddiant ac yn ennill heddi yr dosbarth gwag. A dyma ni Pencampraig yr cysig neu o'i bolysu yn y sioe Frenhinol y flwyddyn hyn i Kelly a Scott Gibbons. Glyn Gwyn Annie Power yn defnyddio'i nerth i gael drot mas o'r cylch ymlaen i'r pencampwriaethau sydd i ddod. Wel, mae'n dal yn bryster yma ar faes y sioe, a dwi'n mewn ardal eithriadol o bryster y funud. Mae'n ferw gwyllt yma. A Gemma Owen, o chwaraeon Powys yn cadw gwmni. Fe ti'n iawn heddiw? Iawn, diolch. Dwi'n o braf heddiw eto. A ti'n mynd chwysu lot, bod yna gymaint o bethau'n gyrru ymlaen. Mae rai bod ti'n ffit fel hyn i gyd. Oes, mae yna lot yn mynd ymlaen yma. Mae'n bryster iawn. Mae hon yn ardal. Dwi'n mynd gyfarwydd iawn a i esbonio beth sy'n gyrru ymlaen mae gyd. Reit, so heddiw yn y ardal chwaraeon gennym ni archery, taflu, boccia a sgiliau syrcus sy'n mynd ymlaen yma. Gennym ni lot o bethau dros y diwrnod yn mynd ymlaen. Gennym ni rugby, gennym ni pêl-droed, circus, cricket, tennis, a dyma fel mae Cricket Wales yn rhedeg, neu falle Scarlets sy'n rhedeg, Blues, Dragons. Maen nhw'n rhedeg nhw trwy gydol y wythnos, trwy'r dydd yn y ring, a wedyn tu allan y ring wedyn gennym ni lot o bethau wahanol o draws Cymru, really. Ie, a mae'r cyfan am ddim? Cyfan am ddim, pawb i just cael go, really, a just joio diwrnod, a just trio pethau wahanol, ond falle sgiliau a datblygu sgiliau fel ni. A maen nhw'n cael cyfle am y tro cyntaf, falle dwi'n gweld y syrcas byddai'n y cefndir, a maen nhw'n gweld o unwaith, a wedyn maen nhw'n gallu falle mynd i'r ddosbarthiadau wedyn. Wel, yn union, a dyna pam mae'n diwrnod mor neis i'r rhieni a'r plant cael y cyfle i wneud o. Achos pan mae rhieni'n wneud o efo nhw, maen nhw'n dysgu fyd bod o'n sgil neis i cael, neu bod nhw'n datblygu coordination unrhyw beth fel yna. So mae o'n neis iddyn nhw. Ac o oed ifanc hefyd, mae'n datblygu, achos mae'n mor bwysig bod nhw'n cadw'n heini a bethau, ac yn cael lle bod nhw'n ori laptops a bethau, neu iPads drwy dydd. Yn union, ar ôl y pandemig mae mor bwysig i pawb bod yn actif, ond dio ddim angen bod yn chwarae gêm o rugby neu chwarae pêl-droed. Mae circus skills, maen nhw'n datblygu lot o sgiliau llythrenedd, lot gwahanol sgiliau, really, fo'n onest. Ie, dwi'n gweld stondinau'r Scarlets a bethau rownd yr ochr yma. Os ydy pen enwau cyfarwydd wedi bod yn ymweld ar y cylch? Gennym ni lot o mascots yma. Dwi'n meddwl heddiw, dyn ni'n cael mascot race. O, reit. Rhwng Scarlet's Dragons a Blues. A falle'r Ospreys fyd. So fi'n na big race prynaw yma. Pob lwch i bobl sy'n gwisgo'r costiwms yn heddiw. Well, yeah, I know. Well na di llun, so. A dwi'n gweld, falle bod fi'n rhaid y tric ffwrdd fan hyn, ond dwi'n gweld lot o rieni roed y plant fewn yn y cylch a mynd i gysgodi o'r hael. Ie, allan bai o nhw i fod yn onest, ond mae fe yn neis achos mae'n break i'r rhieni, ond mae'n neis i'r plant just cael y freedom i wneud beth bynnag maen nhw'n moyn, really. A mae'n ardal staff, dyn ni ma lot o staff chwaraeon Powys, ond hefyd pam dyn ni efo rugby na pêl-droed, mae'r session reit structured anyway, so mae'n neis i'r rhieni gwybod bod nhw yn ardal staff anyway. Mae'n gwych yn dweud, ti wedi cael wythnos i'r Gemma? Wythnos hir, dwi yn colli llais fi wan, ond falch bod o di gorffen, ond mae wedi bod yn wythnos anhygoel. A mae'n dangos bod o'n boblogaidd dros ben, felly chwarae teg i chi. Dim problem, diolch yn iawn. Diolch yn fawr i ti am y sgwrs. Diolch. Dyma ni felly yr ail rawnd yn y gystadleuaeth i veteraniaid dros 61 oed. A Barry Kent yn ei ôl unwaith eto ar 1 ar 2. Mae Jeff Evans ar 3. Graham Lawrence ar 4. Eifion Morgan ar 5. D. Ken Jones ac ar 6. Hedd Evans. Dyna'r rhestr i chi. Mae da ni'n cael golwg o fan hyn ar Ken Jones ar 5. Ond yr arwr y dydd yn sicr yn 91 oed ydy Barry Kent, ac o'n i'n gofyn iddo fo. Oedd gen fo'i gymalau gwreiddiol i gyd, ac oedd o'n dweud, oedd, bob un i chi. Ac oedd o'n ymyfyrydu yn hynny. Chydig bach nes draw fodd bynnag ar hyn o bryd, ar stondin 4 mae Eifion Morgan. Ond Barry Kent i gael sylw'r camera, a mae o yn gyflym iawn yn mynd lawr hwn yr oen yma ar stodiau hirion yna. Sut digwyddodd hynna, ty ben? Ydy o beidio bod yn cael cymorth yn rwle. Ie,
mewn a Ken Jones ydy hwn am I ail oen. Dau o wyn sydd yna, a mae Ken Jones yn cael hwyl dda iawn â ni. Ynta hefyd Ifan Morgan I mewn, ond ar ddau ar hyn o bryd mae Jeff Evans. Jeff Evans o wahanol I Barry Kent wedi cael pen glin newydd ac yn dweud bod yn gweithio'n dda iawn. 6 wedyn Hedd Evans. Darnau gwreiddiol Hedd I gyd yn gyfa. Ac yn dal ati fel sef o'n hogyn ifanc chwarae teg iddo fo. Ac ar 3 wedyn Graham Lawrence, y cenedlaetholwr, yn gwisgo brasys Cymru. Ac yn ymybrydu yn ei Gymreigdod felly yma yn y sioe fawr. Ar 2 wedyn Jeff Evans ydy hwn yn cynifio'n daclus dros ben. Bydd o'n mynd rownd yr goes ôl gyntaf na rwan a 1-2 rownd y cefn. Ond Hedd Evans yn y pen draw mewn. Barry Kent I lawr efo'r un gyntaf na. A mae o'n cael hwyl dda iawn arni. I broblem fwyaf o rwan fydd tigo fyny'r oen na. Dyna fo, mae wedi cael ei. Bo peth yn iawn. A Susie Parish yn ei gynnyrthwyo fo yn y gorlan chwarae teg ar 4 bod bynnag. Sbiwch pa mor gyflym mae Ifan Morgan. Mae'r rhwng Ifan Morgan a Ken Jones yn fan hyn. Maen nhw'n mynd trawiad am drawiad. Os na gais neb gec rwan, mae'n mynd I fod yn anodd iawn penderfynu pwy sy'n mynd I ennill rhwng y ddau o'n nhw. Graham Lawrence ydi ochr yn nhw. Efo'r brasys Cymru sydd wedi curo'r ddau o'n nhw. Da iawn Graham Lawrence y fanna. Di gweithio ddiwyd iawn yn y cefn am paratoi wyn ar gyfer y sioe yma. Llongorchadau mawr iddo fo. Coni felly, un dyn bach ar ôl, ond I hynny'n golygu dim byd. A mae'n wirioneddol gyflym yn mynd lawr ochr dwytha'r oen dwytha mae Barry Kent. Mae wastad sgwrs ddifyr I gael gan Barry sydd yn 91 oed. A mae'n siarad Cymraeg gloiw glân bod o wedi bod yn byw yn Lloegr ac yn ffarmio man o esblynyddoedd. Gwrandewch ar y gymrydoliaeth a wedi gadael yr oen I fynd angofio am yr oen Barry. A jyst mwynhau'r eiliad. Y gynulleidfa yn gwerthfawrogi'r perfformiad. Nawr te, fi'n falch cael ymuno a Richard Miller wrth iddo fe ddechrau beirniadu pencampwriaeth yr adran B, prif bencampwriaeth. Ac mae yna 3 o'i flanau, wrth gwrs pencampraig yr adran, pencampwr yr adran, ac is-bencampwr yr ceffylau gwrw. A dyma fe, Walseca Colorado. Is-bencampwr o dde. I Lynn Wilson efe, y Darcanog, dwi'n meddwl. Yn dwylo Colin wrth gwrs. A dyma'r ffefryn mawr cael y Red Heartbeat yn dwylo Liesl Mead I perchynog Sandy Anderson ac wrth gwrs y gorau o'r merched ar y dde fyna I Ben Sbor a Earth Iaris. Ar diwedd 2 ddiwrnod o ferniadu, pwyso, mesur, crafu pen, Mae weld bod yn ddyrnodau caled I Colin Tibby hefyd, I gweld yn sefyll yn y pellter. Earth Iaris. Ond Ben Sbwr, Earth Iaris, sef pencampraig benywedd y sioe adran B. Felly mae'r 3 yma'n cysadlu am gwpan coed coch. Tipyn o oedran yn yr tlws na, ond e? Coed coch wrth gwrs I bobl sydd ddim yn dilyn yn adran B, un o'r mwyaf enwog yn yr brydfeidd yr adran B. A gallai ti weid Owen, yr brydfa fe falle ddechreuodd yr adran B mewn ffordd yn allforio. Brydfa sydd wedi cael argraff mawr ar y bryd dros y blynydde. Felly Walseca Colorado yn y pen draw, sef cil pencampwr gyrwaidd y sioe. Cael y Red Heartbeat, sef pencampwr gyrwaidd. A'r ceffyl ifanc gorau. Yn hollol. A wedyn Ben Sbwr, Earth Iaris, sef y gaseg wag iddo Ben Sbwr. Tipyn o gamp I Iaris tu flan I ni. Gorau o'r cysig I ddod mlaen I gystadlu yn yr prif bencampwriaeth hyn. Dyma bach o densiwn nawr. Mae Richard yn licio chwarae games, ond mae'r hat wedi dod off, ond le mae'n mynd I fynd. Ac wrth gwrs, y ffefryn mawr sydd yn ei gael y wobr hyn at lws coed coch, a hynny yw
Calared Heartbeat wedi cael ei magu yn Denmark, fi'n credu. Mia Anderson, fi'n siŵr bydd hi'n edrych. A dyma ni pencampwriaeth yr adran B. Dyma'r beirniad Richard Miller yn rhoi'r cerdyn holl bwysig i Liesl Mead a'r ceffyl bach glas sy'n dod rownd y cornel i gasglu Calared Heartbeat. A'r gil bencampwr yn mynd i'r pencampraig benywedd. Ei Arthuriares Ben Sbwr. Casau Gwag. A llongyfarchiadau mawr ar ôl 2 ddiwrnod o feirniadu. Mae'r beirniad ar adran B, Richard Miller, brydfa Heniarth wedi dewis y ceffyl glas hyn. Calared Heartbeat i'r perchynog Sandy Anderson mewn dwylo profiadol Liesl Martin yn rhedeg y ceffyl allan o'r gylch. Mae'r het wedi dios Will Perrins. Chwys yn tasgu ar ei dalcen, ond yn mynd ar wobr gynta. Stalan Sunray eiddo i bartner Nicole Waymond. Lawton Glyndwr y tad a Donis Lucy Lockett y fan. Ac yn ail wrth gwrs, Libron Thomas O'Malley i Joe Jimmy Lee. Gyndradydd, Joe Mason, Savoy Peaky Blinder. Ie wir, mae'r ddoi cynta yn agos yn ei batrwn, a maen nhw fel clones bach yn y farn i. A dyma ni enillydd dosbarth y merch ifanc yn dwylo. Nicole Wayman a Will Perrins. Stalan Sunray yn curo popeth arall yn y cylch i fod y gorau o'r merch ifanc.
Mae'r pencampwriaethau yn parhau. Ac yn yr rhan ucha, i ni'n gweld pencampwriaeth yr Rhanfryd Cymreig. Mae hon wedi bod yn adran llewyrchus iawn, llwyddiannus drwy gydol y dydd. Fyny ni'n gweld Mrs Deirdre Powell ar y llaw dde o Sir Fynwy yn beirniadu. Mae wedi bod yn gystadleuaeth cyffroes agored iawn wrth gwrs wrth natur yr Rhanfryd yn rhoi sgôp yn sicr. O, odi. Mae hwn yn wedi bod yn bleserus i edrych yn o'i fi. Wrth gwrs, mae'r adran Rhanfryd wedi bod yn gryf iawn blwyddyn hyn wrth dangos y poni a'r ceffyl a popeth gall y gwad gynnig. Achos ni wedi gweld digon o wahaniaeth. Nawr te, mae yna newid wedi bod wrth pen y ceffyl bach hyn. Dibyn Top Gun yw'r enillydd na. Wrth gwrs yn cystadlu am y bencampwriaeth. Ond wy'n deall bod yr person oedd yn arwen, Alan Charlesworth, wedi newid i Wyn Morris i'r perchynog Dai Nicholson o De Affrica. Sy'n gyffroi tymau bach, o'n i'n meddwl bod yna rhyw benderfyniad yn mynd i ddod, ond dal yn cael cipolwg ar hyn o bryd. Odi, mae still yn edrych, ac i ni gael atgofio Beclam Aurora yn cystadlu yn y llydd yr ebol neu eboles flwydd gore ceffyl. Fi'n gweld pam nawr mae'r handler wedi newid, mae Alan Charlesworth yn trafod y ceffyl tu flan i ni nawr. Duke of Amethyst, dwi'n deall yw hwnna. Clywed tipyn o sain ar hyn o bryd yn dod o'r ochr dde. Gyda'r adran C draw fyny, os ych chi'n clywed. Y bon llefain adre. Ond mae'n sylw ni ar hyn o bryd yn yr rhan gogleddol, gyda pencampwyr yr Rhanfryd Cymreig. Dyna fe, 1, 2, 6, dim Mo Hall Peter Pan yw hwnna. Yn dwylo Alan Charlesworth. Enillydd y meirch agored i boni a ceffyl. Yna boni bach pert fyd, rhaid gweud. A Mrs Deirdre Powell di bod yn beirniadu a di dechrau'r brydfa gyda hi yn y 60au. A'i mham hefyd. Dorothy Powell, oedd Dorothy yn bopeth i'r brydfa wedi dechrau fe a mynd â Deirdre gyda'i. A ddwy o'n nhw yn tipyn o gymeriadau yn y sioe. Llyged pawb ar y prif gylch. A fel wyt ti'n sôn, mae pawb yn feirniad. Dyma ni, wy'n credu bod y brif bencampwriaeth, odi, mae'r gerdyn bach. Gwyrdd, coch a gwyn wedi cael ei roi tu flan i'r Wyn Morris sydd yn trafod dibyn Top Gun 1, 2, 2, 4 i'r perchynog Dai Nicholson o De Affrica. Dibyn Top Gun, wrth gwrs, y pencampwr, ond mae rhaid bod is-bencampwr fyd, a wy'n deall taw hwn yw Mo Hall Peter Pan i brydfa Moor Hall. Ac yn trafod y cerdiau a'r ceffyl, fe oedd Alan Charlesworth. Ond tu flan i ni nawr, i ni'n gweld Wyn Morris. Un sydd yn digon amal yn y cylch yn y sioe Frenhinol, Wyn Morris yn trafod dibyn Top Gun i y perchynog Dai Nicholson, De Affrica. A Dai Nicholson dal yn byw yn Affrica? Na, mae'n byw draw fan hyn nawr. Fe symudodd i fyw yma. Then we have in reserve, we have number 1, 2, 6. Ar hyn o bryd, ych chi'n gweld pencampwr yr Rhanfryd Cymreig a'r wobr gynta yn mynd i dibyn Top Gun yn cael ei ddangos yn bert gan Wyn Morris a hynny ar ran Dai Nicholson, y perchennog. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 y bore, cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn sylwebaeth Saesneg ar y wefan hefyd, ynghyd ag ar yn darllediad ni yma ar S4C, lle mae yna is-deitlau hefyd. A chlipiau'r cystadlaethau, lle chi fynd i edrych ar yr heini fel ddech chi'n dewis. Y cyfan ar gael yn fyd eang. S4C.Cymru,
flaen-slaist sioe. Wel, croeso mawr yn ôl yma I gylch y gwartheg ar gyfer pencampwriaeth y bridiau beef brodorol. Y tîm o 3, Tom Tudor, sydd yna yn beirniadu yn ei chanol I, o fferm Llysyn Llanerfil yn gynlywydd ar y sioe fawr, a nawr yn cael y fraint o feirniadu yma ar y diwrnod ola'r sioe. A wedi gwneud gwaith arbennig o dda. Dwi ddim wedi bod yn rhy hir achos mae'n ddiwrnod ddigon cynnes unwaith eto yn dyw Iwan. Mae'r hael yma yn cychwyn blethu Iwan eto yn dydi. A mae'n hawsach I bobl fod yn dod allan I ddangos ein, dwi'n meddwl, nag oddi. Mae Mr Tudor wedi tynnu i'w sbectol I ffwrdd. Mae'n meddwl busnes nawr. Yndi. Ti'n be, mae'n anodd gwybod le mae yn mynd I fynd fan hyn achos mae'na dîmau mor gryf yma. Mae'r bridiau brodorol, y bridiau cynenid, ni'n ei wneud bob blwyddyn, ond mae'n wir na pam. Ond nhw'n dod yn ei blaenau gymaint o flwyddyn I flwyddyn yn dyn nhw. Yndyn, ma'n nhw. A dwi'n meddwl bod mae'r safon yn amlwg I weld yn codi. Ond hein I ddweud, mae o gwmpas y burgor nawr. Mae nhw'n 3 pert o fnad, mae nhw'n dîm cryf. Yndyn, sti. A mae'n gweld loen da eithriadol arnyn nhw. Mae jyst eisiau checo'r un yn y canol. Chos mae'r heffer ar y pen mor arbennig, mae mor gryf yn dwi. Mae'n anodd rhywbeth sydd yn matcho rhywbeth cystal yna. A mae'n... Recheldir wedyn ar ei pwys nhw, mae'r ei werth I weld Iwan. Yndyn, ma'n nhw, yndyn. A ma'n nhw... Just teip y bryd, mae'n nesaf beth I perffaith gan nhw, dwi'n meddwl. Y tarw yna, chwarae teg un o'r teirw gorau gan y bryd. Wedi gweld yn y sioe erioed I gweud y gwir. Yndi, mae o, sti. Yndi, mae o. Y British White yna nawr, yr hirgor. Ond dwi'n meddwl mae o'n mynd yn ôl am y gwartheg Dion o'r eich, yndi? Wel, gwartheg Dion wedi ennill y tîm o 5, wrth gwrs prawn dim... Dim wedi ennill y gilwobr yn y tîm o 5. Felly maen nhw'n dod fewn i'r bencampwriaeth yma'n llawn hyder, yn llawn gobeith, mae'n siŵr. Mi fyddai'n dipyn o stori petai nhw'n gallu ennill hon ar ôl cael y gilwobr y tîm o 5. Cytuno. A dyna ni, Tom Tudor wedi tyweli, a wedi mynd am y gwartheg Dion Cymreig. Iwan, maen nhw'n dîm da. Yndyn, ysdi, be o'n I yna neu fel Norris yma chdi. A mae nhw'n yn enghraifft mor dda o'r bryd hein I fod yn onest. Gymaint o bwer yna, does? A dwi'n meddwl mae'r tarw yna jyst yn arwen y tîm mor gry hefyd yn dweud ar y pen. Yndi, mae o. A mae'r ddwy effer yn sweet ac eto gan effro da hefyd. Yr Henffordd wedi mynd ar gilwobr. Yndi, di hynny'n syniad ddim yn ei chwaith. Wel, am sioe i'r gwartheg Dion Cymreig yn dyfe. Maen nhw wedi cael sioe arbennig iawn, wedi ennill y gilwobr yn y tîm o 5, a nawr wedi I gwneud hi ym mhencampwriaeth y bridiau brodorol. Sioe i'w chofio iddyn nhw, fel bryd a fel cymdeithas? Yndi, yn sicr hynny, a dwi'n meddwl, union fatha Mr Tudor yn dweud, mae o'n gres bod y bobl yma yn cadw i'r bridiau cynghennid yma, cos yn sicr fel da ni'n symud ymlaen, bod mwy a mwy o'i hangen o'n sydd. Yn union. Iwan, mae wedi bod yn bleser I gael ti ma. Diolch yn fawr iawn am ymuno dyn ni. Ac mwynha weddill y sioe. A welaid i'n fian gobeithio. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr I ti. Wel, dyma nhw'r tîm buddigol Robin fan hyn gyda'r tarw. Llongorchiadau Robin, Arfon yn y canol. Llongorchiadau ti Arfon, a Ben ar y pen. Llongorchiadau mowr iawn. Arfon, am sioe I chi fel cymdeithas? Wel, da ni wedi bod yn ffodus iawn. Mae'n griw da o wartheg bod yma. Bron gymaint, fyswn i'n dweud ar unrhyw fryd, a mae hynny'n glod i'r gwartheg Dion am ddod nhw allan ac wrth gwrs da ni wedi cael wythnos flwyddyn yn siawn efo'r grŵp o 5 ac rwan efo hwn yn goron arbennig yr wrsos, ydy gwir. A mae'r bridiau brodorol yma mor gryf eleni, fel wedodd y beirniad ella fe fod wedi mynd am unrhyw dîm bron iawn yn gallu? Wel, mae'r gwartheg o safon eithriadol uchel ac oedden ni'n sylwi wrth geredd rawn a sbiad ar ambell I fryd, wel mae hein yn edrych o dda. Ac oedden ni'n poeni'n arw, dweud y gwir, ond oedden ni'n ffodus ac yn falch iawn o gael bod yma. Llongorchiadau enfawr. Llongorchiadau I ti. Y gwartheg Dion boys wedi gwneud I yn ein sioe cenedlaethol ni. Llongorchiadau chi fel tîm. Arbennig iawn. Diolch yn fawr. Thank you.
Da ni'n darlledu o'r sioe ar S4C tan 5 o'r gloch y pnawn 'ma, ac felly mi fydd y Tour de France pnawn 'ma ar S4C Click a thudalen byw S4C chwaraeon ar Facebook a YouTube hefyd, felly mi fedrwch chi ddilyn hint y tŵr fydd yn y mynyddoedd y diwrnod ola y tŵr yn y mynyddoedd heddiw yma. Ond mae'n ddiwrnod ola na ni yma hefyd. Dwi ddim yn ei chrys melyn chwaith, mae yn ei ffink llachar. Dwch yn ei gael hanes y tywydd rwan gan Alex. Diolch Nia. Wel, mae'n parhau'n gynnes ac yn braf yma yn Llanelwedd. Mae wedi dechrau cymylu rhywfaint, ond mae lefelau UV yn parhau'n uchel, felly cofiwch eich eli hael os ydych chi yn mentro allan. Ond gweddill y dydd, felly, mi fydd hi'n parhau'n sych ar y cyfan, ambell gawod bosib ac acw ddim yn para'n hir, y gorau o'r heilen i'r gorllewin. A tymheredd ar ei uchaf rhyw 21 gradd Celsius ser, mae'n teimlo bach yn fwynach na hynny, bach yn gynhesach yma yn Llanelwedd. Heno, felly, mi fydd hi yn sych ac yn glir am gyfnod, ond dros nos yn cymylu eto, ac mae'n yfand o gawodydd trymion yn cyrraedd rhannau o'r de ddwyrain. A tymheredd ar ei isa rhyw 12 gradd Celsius, bach o fwynach o dan y cymylau a'r cawodydd yn y de 17 gradd Celsius efallai, gwyntoedd yn ysgafn. Fori felly, dyma lle dyn ni'n gweld mwy o newid. Mi fydd hi'n parhau i gymylu cawodydd na yn lledu i'r gogledd. Y tymheredd ar ei ucha, yn parhau'n gynnes rhyw 21 gradd Celsius ar ei ucha, y gwyntoedd eto yn ysgafnu gymhedrol. Ac yna ar y penwythnos felly, dydd Sadwrn yn parhau'n gymylo gyda chawodydd posib yr un peth dydd Sul yn parhau'n gynnes, ond y gwyntoedd yn dechrau cryfhau. Felly bach o newid yn y tywydd dros y dyddiau nesaf, ond dwi'n siŵr bydd nifer ohonyn ni yn falch o weld bach o law. Yn sicr, diolch i ti. Mae wedi bod yn braf iawn cael un o ferched y sir nawdd, Clwyd, un o ferched sir y Fflint yma i ddeitha ni beth i beth. Ti wedi mwynhau crwydro? Do, di wedi. Dwi'n gweld gymaint o bobl dwi'n nabod a gwynebau gwahanol a mae'r tywydd yma'n braf hefyd. A nes i weld bandstand rownd y gornel hefyd. Ie, hogan y bandio pres ydi hon. Mae'r bandio wedi bod yn chwlfu hefyd. Diolch i ti. Alex, dyna ni am y tro. Da ni wedi cael y tywydd rwan yn newyddion ddawnes ar S4C. Ond da chi, dewch yn ôl.
Pnawn da. Mae disgwyl ymateb chwyrn gan undeba wedi cyhoeddiad Llywodraeth Cymru am gyfloga athrawon y pnawn yma. Y bwriad ydy cynyddu cyfloga 5% y flwyddyn nesaf ac ystyried cynnydd arall o 3.5% y flwyddyn ganlynol. Ond mae undeba wedi deud yn barod y dylai unrhyw gynnydd fynd y tu hwnt i chwyddiant. Yn ôl y gweinidog addysg Jeremy Miles, mae'r Llywodraeth wedi ymrwymo i wobrwyo a chydnabod athrawon. Mae'r BBC wedi cytuno i dalu costa sylweddol i gyn-nanu'r tywysogion William a Harry, oherwydd honiadau ffug amdani, i bod hi wedi cael perthynas â'r tywysog Charles ac erthylu babi. Mi gafodd yr honiadau defnyddio i drefnu cyfweliad i panorama rhwng Martin Bashir a'r dywysoges Diana yn 1995. Mae'r gorfforaeth wedi ymddiheuro i Alexandra Pettifer oedd yn arfer cael ei nabod fel Tiggy Leg Burke. Dal i gynyddu mae nifer y bobl sy'n ar restra aros am driniad sbyty yng Nghymru. Mae'r ffigurau diweddara'n dangos fod mwy na 65,000 o gleifion wedi bod yn aros ers dros 2 flynedd. Mae Llywodraeth Cymru'n deud i bod nhw'n cydnabod y pwysau eithriadol sy'n ar y gwasanaeth. Ar ddiwrnod ola'r sioe fawr yn Llanelwedd, effaith Brexit ar y diwydiant amaeth sy'n cael y sylw. Dyma'r tro cyntaf i'r sioe gael ei chynnal ers i'r Deyrnas Unedig adael yr Undeb Ewropeaidd. Mae effaith y penderfyniad yn bwnc trafod mawr ar y maes, fel y clywodd Iwan Griffiths. Mae'r cytundebau masnach wedi bod yn anodd i ni, mae wedi bod yn bilsen chwerw i ni lincu ar ôl yr addewidion ymwneud yn y cyfnod cyn Brexit am na fydde na unrhyw gyfaddawdi o ran safonau bwyd, mae'n bilsen chwerw i ni lincu. Wel, costau, chi'n bod yn fe? Costau wedi mynd trwy'r to, chi'n bod yn fe? Wedi trwblu yn dyn nhw gyda? Trwblu, chi'n bod? Ydy. Mae gymaint o restrictions a gymaint o licenses a mwy o vet fees. Dwi jyst ddim yn gweithio. Gweld gwir effaith Brexit ar hyn o bryd. Mae'n ffydd i yngwleidyddiaeth wedi lleihau, wedi diflannu felly. Ac mae'r awdurdod ymddygiad ariannol wedi gyhuddo o achosi niwed ariannol difrifol i aelodau cynllun pensiwn dir Prydain. Yn ôl adroddiad gan Bwyllgor Cyfrifon Cyhoeddus Tir Cyffredin, mi fethodd yr awdurdod ag amddiffyn aelodau. Ni gollodd bron i 8,000 o weithwyr dir, llawer ohonyn nhw o Gymru, dros 82 o filoedd o bunna ar gyfartaledd. Cofiwch am yn prif raglenni am hanner awr wedi 7 heno yma. Dyna ni gen i am y pnawn. Tan hynny felly, hwyl i chi.
Mae pobl wedi bod yn cyrraedd y maes yma o 4 ban am 4 diwrnod. Ac o gyrraedd, crwydro cymdeithasu ar y feddi oherwydd hon di'r sioe ora yn y byd. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni i brynhawn ola'r sioe, ond i pethau ddim drosodd. Eto, da ni'n darlledu yma ar S4C yn fyw tan 5 o'r gloch, felly mae gennym ni 2 awr eto yng nghwmni yn gilydd. Mae yna fwy o gystadlu i ddigwydd, a mi fydd hynny yn cyrraedd pen llanw yn y prif gylch ddiwedd y prynhawn yma gyda phrif bencampwriaeth y ceffyla. Ac yn wir i'r prif gylch yr awn ni nesa i fwynhau gweld rhai o'r goreion yr enillwyr yn gynharach. Mae'r garden goch, y garden las a'r garden felen mas. Ond yn dod i'r brig ac yn cael gafel ar y garden arhosyn coch, mae Cwm Hir The Bandit eiddo i Sarah Hamer. Gyd ni'n gweld fyny drws nesa. Yn yr ail safle, Llan Morlais Regan. Thomas Davies a Hannah Broom. Sgwni pwy sy'n y trydydd safle. Yn y trydydd, fi'n credu bod ni Hilgath Lucky Legend gyda Louis Dennis. Na ni, trydydd fyna, Hilgath Lucky Legend. A Freddie Liw goff yna gyda Cwm Hir The Bandit. Cwm Hir The Bandit. Dyna'r un fath i'r brig. Ymhlith y Meir Chyn ar adran Ec. Yn eiddo i Sarah Hamer. Llon gyfarchiad y môr iawn. I Cwm Hir The Bandit ar gael gafel ar yr hosyn a'r cerdyn coch. Wel, croeso nôl i gylch y gwartheg ar gyfer un o'r dosbarthiadau ola ar y diwrnod ola a sioe ola. Prif weithredwr y sioe, Steve Hewson. A fi wedi dal chi, Steve, a chi wedi dod yma jyst i wei helo. A wel, gewch chi sylwebu wedi si ar y dosbarth bod yma nawr. Pam lai, ni'n gwneud popeth arall yn y sioe. A sioe diwetha, dydd diwetha, so nawr sylwebwr ar y pen y popeth, so dwi'n bleser. Perffaith, mae Iwan Hafod Mair, da ni yma hefyd o hyd. A Steve, fiwch chi'n neud bach o stoc judging, fiwch chi'n beirniadu stoc i fod ffermwr ifanc blwyddyn nhw? Yn yr YFC, beirniadu stoc, stoc gwartheg, a fi wedi mwynhau beirniadu stoc, enillais i ar YFC, a fi wedi cystadlu ar y maes y sioe, a sy'n mynd lawr i Llundain i'r Smithfield. Do fe wir? Dim ennill dim byd yn Llundain, ond nawr jyst i fod yn y cylch, gyda safon y stoc fan hyn, jyst mae'n gret i weld y sioe yn ôl, mae'r stoc gorau yn y byd, yn just ffantastig. Ie, stoc gorau yn y byd. Mae defed ych chi adre fyd, oes defed Dion Cymru. Oes gwartheg dych chi adre? Dim nawr, ond diwetha, mae'r gwartheg dyn ni. Fferm bach, fferm mynydd, so mae'n mwy just defaid nawr. Ond dwi'n hoffi'r Blacks. Mae'n mynd yn lyflu. Teams da gyda nhw fyd y gwartheg Dion. Just edrych am y safon. Mae'n neis i weld yr holl breeds fan hyn. Mae'n neis i weld y safon, y Charolais, a mae'n just ffantastig. Wy'n gwybod bod rhaid chi fynd, wi ddim eisiau cadw chi rhy hir, yn dyfe? Females of the Future, gwartheg y dyfodol fan hyn. Felly petai chi nawr yn beirniadu'n sgidiau John Phillips, Steve. Pwy fyddech chi mynd am nawr? Mae dan ni'r Henffordd, mae'r Lincoln Red, y safon y Henffordd yn lyflu. Y Blues, y Limbs. Wel, i fod yn onest. Blondes, Charlie. Y Charlie yn lyflu. Cyn neud y judgment, y final judgment terfynol, mae'n rhaid i mi'n gweud, mae'n amser i fynd. Mae'n rhaid i mi'n sgipio nhw. Mae'r ffôn yn canu, mae'n radio, mae'n gwneud yn siarad i fi ar y radio, so mae'r experts fan hyn, so draw i ti, boi. O, gret.
Gisio ni mateb ag yn diwedd. Steve, diolch o galon. Pleser. Mwynhewch eich diwrnod ola. Mae fe'n mynd nawr. Iwan, falle gai well ateb dy ti. Ydy fe'n gret o fwy. Lyflu di. Mae wedi gwneud gwaith ardderchog dros y deng mlynedd diwetha. Mae wedi arwen y gad fel petai o dan amodau anodd iawn dros y blynedd diwetha wrth gwrs. Ond mae e jyst wedi bod yn llawn egni a brwdfrydedd bob dydd wythnos yma. Mae bod yn egniol fel mae o, fel sef rwbio ffwr ar bobl. Yndi, yn union. Ond nôl at y gystadleuaeth felly, achos gisio ni mateb ag pwy oedd e meddwl oedd yn mynd i ennill. Felly gai mwy o synwyr dy ti, ond ni ddim wedi gweld y brydiau i gyd, ond mae'r brydiau cynhenid a'r cyfandirol yn y dosbarth yma nawr i pare y dyfodol i'r heffrod, ynddo fe? Females of the future. A mae eto sut mae cychwyn beirniadu hyn yn sydd, a mae... Ond ni'n hoffi'r Charles yn newid allan o ddwy hyffer Charles. Eithriadol o ddwy hyffer dda. Mae nhw'n matcho'n dda fyd. Mae nhw'n yndan. Mae nhw'n werth i'w gweld. Ni'n gweld o fyna yng nghornel y llun y ddwy wen fyna nawr. Mae nhw'n ddwy sydd yn just yn neud par perffaith. Ynden, a dwi'n meddwl mae hynny'n golygu chydig hefyd i'r beiriad bod nhw just yn taro'r llygad wrth basio fo. Ond dweud hynny, dwi'n hoffi'r limousines hefyd. Mae ddwy hyffer fach blond neis ym mhibon i fan hyn yn y pwynt sylwebu, ond dyma'r limbs nawr. Mae'r limbs, wrth gwrs, maen nhw bob amser yn gystadleuol mewn unrhyw bencampwriaeth rhyngbryd. Yn sicr, maen nhw'n wartheg sy'n mwynhau i cael ei dangos hefyd. Maen nhw'n just yn troi allan, mor hawdd i'w troi allan yn dda. A mae'r boes ma'n ei joben mor eithredol efo nhw. Maen nhw just, waw. Ac ni'n gweld y beirniad yn ei spectol hael fyna nawr. John Phillips o ochrau Cyfyrddin sydd gyda ni yn ŵr hynod o brofiadol yn mwynhau i eiliadau yn y cylch bore yma. Y ddwy yma ddim cweit yn sefyll yn gret gyda'i gilydd, ond cael nhw'n ôl at ei gilydd yw'r her i wedi cael gweld yn iawn a cyfle'r beirniad i'w cymharu nhw'n dyfel. Mae'r rhain yn ddwy eithriadol dda hefyd. Felly mae hon yn mynd i fod yn bencampwriaeth a hanner. Felly, dewch nôl ato ni i weld ble eith y garden goch na nes ymlaen. Wel, dwi wedi padlfyrddio. Dwi wedi bod mewn cwrygl. Felly, 3 cynnig ei Gymro. Dwi'n ôl ar y llyn ar gyfer y canw. A Sioned, da chi siŵr i blino wrth o'r llyn yma? Da chi wedi gweithnos brysur? Ni wedi bod yn brysur iawn, ond ni fel arfer yn brysur, ond yn ymwedig dy llun a dy mawrth, fi'n credu oedd na gews mawr achos oedd hi mawr dwym, yn dyddi? Yn y dŵr oedd y lle i fod. Yn y dŵr oedd y lle i fod, ond na, ni wedi bod yn rhoi plant a oedolion a unrhyw un sy'n moyn i gael tro ar gwahanol fathau, i nhw gael trial yr weithiau, mae unrhyw gael trio'r cynws cyn bod nhw'n prynu. Arfer a dysgu y ffordd iawn, yn arbenigwyr. A mae diogelwch dŵr yn dod yn fwy pwysig, bod nhw'n ymwybodol o sut i fynd nôl arno a beth i wneud ac yn y blaen. Yn hollol. Dwi'n mynd i gweld chi ar y dŵr llawer iawn, mae John? Na, fi wedi bod yn rhoi'r buoyancy aids ma arno'r plant a oedolion, a ti moyn tro yn y Canadian? Wel, teulu chi sy'n y gwch yn barod, ie? Mae Bli Mago a Elona mewn na, yw nhw mas y tios tiawn. Da nhw'n ddiogel? Iawn te. Da chi'n mynd dod efo ni? Na, aros i roi gweld. Na fo te, driau nhw. Da chi'n mynd i fi hafio wan? Reit te, byddwch yn ofalus. Sgennau ddim trôn sbar, cofiwch. Pa ffordd dwi'n mynd i wynebu, ffordd un? Ie. Reit te. Dwi'n mynd i groesi mysedd. O ie. Wytiwch yna, wytiwch. Dwi'n pwyntio ffordd iawn. Ffordd un? Ffordd un? Dwi'n mynd gallu gweld chi wedyn. Pwy ydych chi te? Fi yw Magw. Magw? Fi yw Mabli. Ers faint ydych chi wedi bod ar y llyn yma? Ers o'n i'n 6 mis oed. 6 mis oed? Ie. A faint oed ti'n cychwyn? 3 mis. Felly ydych chi fel môr forwyns mewn ffordd? Ydych chi? Yn y dŵr ydych chi'n byw? Ie. Iawn, ydych chi'n gallu gyrru hwn? Pa ffordd ydych chi'n mynd? Hwna. Da ni'n mynd ffordd na? Croesi bob dim. Ffwrdd â chi, ffwrdd â ni. Reit. Pidiwch â chwertho, pidiwch â chwerthin. Dwi'n hwnna. Yr hyn i ni'n fwynhau ar hyn o bryd yn y prif gylch sydd wedi cael ei agor yn gyfan erbyn hyn gyda llaw yw pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec i'r meirch yr ebolion a'r adfeirch. Dyma chi pencampwriaeth y grwod. Fel o'n i'n sôn, y cylch wedi agor yn gyfan.
Tipyn mwy o rhyddid, tipyn mwy o sgôp i gael Ie. sioe o flaen yr eisteddle sydd yn prysur lenwi a gweud y gwir ar hyn o bryd. Ie. Yn ni'n newydd weld Cwm Hir y Bandit. nawr. Odyn. A mae'n braf clywed pawb yn rhoi gymaint o gymeradwyaeth iddo fe wrth fod nhw'n mynd. A mae'n braf gweld cymaint o bobl yn gwylio'r adran ec. Fi'n credu rhyw flynydde yn ôl, nhw oedd yr adran lleia fi'n credu, ond nawr maen nhw wedi codi eto mewn poblogrwydd. Mae'n hyfryd, achos mae'n bonus mor da. A Will Perrins fyna, mynd amdani. Diwedd y teg. Maen nhw'n rhedeg yr un ffordd, mae'r un gam. Odyn? Wel, mae hwnna'n rhan o'r sgil. Odi. Chi yn tynnu sylw y bereg a'ch tad chi'ch hunain, fi'n credu. A Crossfield Casino. Mae hwn yn ffres wrth gwrs. Mae'n galed ar y meirch nawr, achos maen nhw wedi bod. Maen nhw wedi bod mas yn yr hael am spel fach. Ac eto mae hwn nawr wedi dod nôl yn ffres. A mae fe'n mynd yn ffres heddi. Ebol dyflwydd. Mae llond i grôn. Os mae pob peth yn gallu cael effaith, yn dweud? Odi. Wel, mae hwn nawr wedi dod nôl yn ffres, a mae'r meirch di setlo braidd, a chi moyn nhw i fod llond tân. Mae'n galed i'r merch, a mae'n rhan o sgil dangos nhw wedyn. Os yna rhywbeth wyt ti'n gallu neud mwyn codi'r tân yn ôl os dyn nhw wedi bod yn gweithio'n galed? Wel, fi'n credu os maen nhw'n ffit a maen nhw'n joio i job, felly wedyn maen nhw'n mynd i godi, ond mae fe'n galed, a chi bach yn ddibynnol wedyn ar y dorf fi'n neud fi'n o sŵn a gymeradwyaeth wrth bod nhw'n mynd mlaen yn codi nhw falle. A mae hwnnw yn cael argraff fel arfer, Odi, mae'n cael argraff wael ar yn poni ni heddi, achos oedd yn cadw torri ac eto oedd y lleill yn joio gweld neu clywed e. Mae'n dibynnu. Bydd Cheryl a'i gwaith i fan hyn, fi'n credu. Bydd penderfyniad caled o'i blannu. Ti'n meddwl eith Cwm Hir the Bandit mlaen a'i daith? Wel, byddai'n ei licio gweld e, a dyna pam, achos mae'n geffil yn hun, mae wedi ennill yr adran ar gyfer meirch hun, y dosbarth ar gyfer meirch hun. Fe geiff yr un ifanc, ddwrnod arall felly, mae gyrfa hir o'i flannu, ond mae Cwm Hir the Bandit wedi wneud cymaint, a mae'n braf wastad gweld poni sy'n bach yn hun, sy'n gwneud dda yn cael ei ddwrnod fi'n credu. Ydy, mae'n 10 mlwydd oed. Ynddo Cwm Hir the Bandit yn 10 mlwydd oed. Odi. Ond mae wedi penderfynu. Odi, a'r un ifanc sydd wedi gael e. Bydda'n wrth i bodd. A mi'n siŵr bydd Freddy'n ysgwyd llaw bydd. Ond ni'n gwybod fydda'r ddau yn ysgwyd llaw. Derek Dykes fyna yn dangos Crossfield Casino. Felly nhw sydd wedi breidio fe hefyd. Fe a'i partner Joanne Nicholson. A wedyn Freddy gyda Cil Bencampwr. Fydd Derek Dykes a Joanne Nicholson y ddau sydd wedi magu yn hapus iawn. O, fydda'n wrth i bod. A'n ddiddorol, nhw gafodd y brif bencampwriaeth yn 2019. Crossfield Casino sydd yn cael tipyn o ymateb gan y dorf fan hyn yn y brif eisteddle. Llon gyferchedau mawr iawn ar fod yn fuddigol ym mhencampwriaeth y meirch ebolion a'r adfyrch. Y gwryw gorau yn yr adran ec. Ac yn dod ar wobr gynta i Joanne Nicholson a Derek Dykes. Llon gyferchedau mawr iawn iddyn nhw.
Golygfa drawiadol arall yma yn y cylch gwartheg yn Llanelwedd. Ar y diwrnod ola yw'r bencampwriaeth yma, pencampwriaeth pare y dyfodol i'r bridiau beef. Females of the future, fel mae'n cael ei alw. A mae'r bridiau brodorol yn mynd ben unwaith eto yn erbyn y rhai cyfandirol. A mae'r safon yn aruthrol o uchel. Iwan Davies o Hafod y Maidd sydd yma'n gwmni, a wedi mwynhau'r bencampwriaeth yma'n fawr iawn ydyn Iwan. Do, mae wedi bod yn gres yn gweld nhw'n cyrraedd rownd yma, a jyst gweld nhw o bob un ongl rwysyd, a gweld nhw'n ffordd maen nhw'n symud y cerddediad sydd arnyn nhw, a mae'n sy'n ni ddim yn licio y beirniadu hyn, mae'n mor anodd. Wel na, wedi newid y meddwl tua 4 gwaith yn barod. John Phillips o Gyfyrddin sydd yn beirniadu, ac mae jyst... Wyt ti'n gweld rhywbeth, wyt ti'n meddwl, o, maen nhw'n neis, a wedyn sydd yn iawn, ti'n gweld, o, mae'r Lincoln Reds, maen nhw werth i weld, wedyn, mae'r Charlies werth i weld, mae gan bob bryd yma gyfle yn does, sy'n ni'n meddwl. A maen nhw'n esiampl da o'i bryd i hunain bob un ohonyn nhw hefyd. Maen nhw wedi gwneud gwaith mor arbennig i gael nhw i'r safon yma. Mae'r Lincoln Reds yn edrych yn dda iawn, y rhai reit ar y pen pellach o. Y rhai coch tywyll ar y pen. Maen nhw'n werth i'w gweld, maen nhw'n ddwy bar. Maen nhw'n gyrynio'n neis rysyd, mae digon o le i stumog yn fyna. Maen nhw'n matcho'n dda yn dyn nhw. Ynden, maen nhw, sti. Andros o swydd. Ar gwartheg dion, ni wedi cael cyfle i fwrw golwg iawn ar rhain eto. Yn bar bendigedig, y bryd wedi cael y gymdeithas, wedi cael sioe lwyddiannus, ond o bosib un chydig yn llai na'r llall a llewa. Yndi, mae'n un dipyn bach sgamnach yn does, yn sicr. Dwi'n yn gwybod ydy'r beirniad yn mynd i gymryd hynny ystyriaeth y beidio, ond i ni yn edrych yn nhw, mae'n ymddangos bod ni yn bach sgamnach, ond hoffi nhw yn fawr hefyd. Mae ddwy henffordd neis ofnadw, mae Charlie ar Lims, mae nhw bob amser yn mynd i fod yn ferig yn dyn nhw, jyst achos y pŵer sy'n ganddi nhw'n dyfa. Wrth gwrs, ynden, maen nhw. Y glas Prydeinig hefyd o bosib, falle un chydig yn llai, ond mae yna ddwy hyfryd Burgorn, yr Ucheldir, mae yna'r Salers. Dwi'n siŵr bod o'n mynd i fod yn crafu pen yn o arw, ond fel ti'n deud, dwi'n gweld y Charles yn matcho i gilydd yn dda, nhw'n cerdded yn hynod o neis rhwng fyna. Ydyn, mae'r Charles na yn bar bendigedig ar pŵer yno hefyd yn does. Ynddi. Mae'n amhosib gwybod y gweud y gwir, achos wir lwco'r Lincoln Reds fach, maen nhw wedi cael sioe dda, maen nhw jyst yn ddwy, maen nhw ddwy sy'n matcho'n dda, ti'n bod. Ond mae'r Lims hefyd yna, ni'n gweld nhw llun da'r Lims hwnna'r tu ôl, drws nesau'r Charles. Bendigedig yma yna, bendigedig. A maen nhw, mae'n dibynnu be mae'r beirniad yn mynd i fod yn edrych, ydy o'n edrych ar y pare fel par, neu ydyn nhw mynd i fod yn edrych fel gwartheg, felly. Ie, fel esiampl o'i bryd hefyd, rwysyd. Ond mae'r blans yn matcho dda. John Phillips wedi'n ni'n cael tipyn o job yn hyn. Mae wedi mynd ôl ymlaen, sawl gwaith. Tybed le mae hon yn mynd. Mae yna gyffro yma nawr. Mae yna dipyn o densiwr. Mae yna lot o edrych ymlaen i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Mae o'n tynnu'r henffordd. Mae wedi tynnu'r henffordd ymlaen. Y Charles ymlaen. Mae'r gwartheg blond ymlaen. Y Lims ymlaen Iwan. Ynddi. Mae'r ddwy henffordd yn ddwy arbennig iawn hefyd. Pwy arall sy'n ymlaen? A dyna fydd y 4 ar y rhestr fer, neu oes na un arall am ymuno â nhw? Oes na fryd arall am ddod ymlaen? O'n i'n meddwl wrach ys yma yn mynd am... Mae rei ar y pen, ond dwi'n siŵr... Mae'n mynd draw at... Mae'r Dydd yfnaint ar Burgorn ymlaen ar Lincoln Reds. Mae'n werth i weld y ddwy fach ar y pen. Waw. Felly, i ni lawr i 6. Ond pwy sy'n mynd i fynd â hi ym Mhencampwriaeth pare dyfodol? Dewch nôl yn y man.
Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. I ni wedi gweld y gorau o'r gyrywod a'r benywod. A nawr i ni'n dod i'r brif wobr mewn gwirionedd, y gorau o'r goreion. Prif bencampwriaeth adran ec. Y mynd am y gorau. A fel o ti'n crybwyll Beth, mae nifer o rhain di gorfod rhoi trot fach yn barod. Odyn. Ma' nhw, y merch yn enwedig. O leia mae'r cysig wedi cael amser i fynd lan i gael rhyw hoi fach, diod. Ac eto mae hwn yn mynd gyda'i gwtelan. Ieuenctid. Odi. Felly na fe sy ar ei ochr e. Na pam fi wedi blino falle ar y dydd Iau. Ti di blino? O ran tegwch, sa'n credu bod Derek di blino gormod, chwaith. Mae'n cadw fynd yn lle dda. Ie, mae rai cofio am ni hefyd yn dysau. Oes. Sia stamin ar bawb. A Jonathan Bat nawr yn mynd amdani. Lle mae'r eboles blwydd. Ond mae rhai bod adrenalin yn mynd trwy'r corff. Achos mae'r achlysur mor arbennig yn dweud. Sut mae'n aml wyt ti'n cael y cyfle i fod fan hyn? Yn aml, yn amlwg, sori. A fyd, pwy fydde moyn stopo flan y dorf fel hyn? Fyddech chi yn teimlo bach yn embarrass fi'n credu. Stopo. A neu cwmpo. Ie. A mae hwn yn gallu redeg fyd, Scott Gibbons. Mae wedi dod lawr o Yorkshire, mae'n dod lawr bob blwyddyn, a mae fe'n gallu mynd, mae'n gallu produso ceffil yn hyfryd fi'n credu. Mae'n gwneud jobyn gwych bob blwyddyn o bopeth geitha. A di mae'n rhaid cofio'r sgil sy'n angen i ddangos? Oes, mae fe. A'i gael nhw edrych cysel a maen nhw, wel, mae Glynwyn Nanny Powers fyna gyda Scott, mae hi'n edrych yn bictwr gyda fe. Am bwy le ti? Wel, fi wedi bod yn anghywir o blaen. Felly fi'n credu o'n rannu, felly gaseg fachydyn i chael, ond fi'n licio gweld casig mas. Mae caseg da sy'n gwneud jobyn da o fynd yn rhywbeth bach arbennig fi'n credu, ond fi'n mynd siŵr mae di cael ei thynnu at yr Crossfield Casino, felly yr un ifanc geitha, fi'n mynd siŵr. A mae fe wedi mynd yn dda. Gawn ni weld. O'n i'n iawn. Wy Scott wrth i fod, fi'n siŵr. A Taylor Gibbons i gyd. A fe nath, o ti'n crybwyll bod yn arwen yn arbennig o dda? Mae fe'n neud jobyn gwych. Mae'n dod nôl dro ar ôl tro gyda cyffyle da. A maen nhw'n brydio fel teulu cyffyle Glynwyn i fam yng nghyfraith y gwir. Gwen Hepensol yn cedi o'r rwys o fe yn y lle cyntaf. A nawr mae Scott yn gwneud tipyn o ddangos dros dyn nhw a dros bobl arall, a mae'n gwneud jobyn gwych. Felly Scott yn dangos a hefyd yn berchen? Scott a Kelly wraig, Kelly yw wraig. Fi'n siŵr fydda nhw yn falch iawn yn mynd nôl i Yorkshire. Mae'n bell i fynd nôl, a fydda nhw'n mynd nôl yn hapus fi'n credu. Mae ddi werth y daith. Mae'r siwrne wastad lot byrrach fi'n credu, mynd lot yn gynt os chi wedi cael diwrnod da yn y cylch. Wastad, sy'n wat ble chi. Ti ar yw blaned arall ten, yn wyt ti? Ie, na'r peth, ie. Llythrenol yn hedfan gyda? Ie, na'r peth. A wedyn, yn amlwg yn falch iawn dros Derek Dykes fyd gyda Crossfield Casino. A i Joanne, fydd Joanne rhywle, llai garantio fydd Joanne rhywle gyda clwtyn yn ei llaw yn barod i bolisio unrhyw bryd. Felly fydd hi'n falch, a mae hi'n heiddi clod fyd achos mae di sgleino'n bert, a fi'n siŵr taw Joanne sy'n tu ôl hwnna. A mae'n gymaint o waith tîm yn dwi. Ti'n gwybod mae'n gymaint yn mynd mlaen tu ôl i'r llenni. Ie, a mae'n neis gweld Scott nawr yn rhoi yr awened draw ati i fab Kyle. Felly mae'n neis gweld Kyle yn mynd amdani. Mae'n golli yr rhywbeth. Dyma ni.
Enillydd, pencampwriaeth, yr adran C. Glynwyn Annie Power. Dyma chi prif bencampwr y Merlod Cymreig Tape Cob. Llongyfarchiadau gwresod i Scott Gibbons a Kelly i'w wraig yn berchen ar Glynwyn Annie Power, a braf iawn gweld Cael i mab yn cael tro bach ac yn dangos ei hun o flaen yr eisteddle. Fydd hi'n siwrne hapus iawn yn ôl i swydd Efrog. Yn dilyn 4 diwrnod o gystadlu brwd, rhyw 2,000 o ddefed wedi ymgeisio i gystadlu yma, rhyw 45 o fridiau. Mae wedi bod yn sioe a hanner mair. Sa'n gwybod siwr wyt ti fel steward dal ar dy drad? Mae wedi bod yn tywydd alferchog, ond ni ma. Ar ôl yr holl boeni yn dyfa am y tywydd a'r holl heriau o ail ddechrau'r sioe yma, oedd ddim byd gyda ni boeni am o dde? Nagodd, gyda pob un sydd da ni ma, gyda Sylwed sydd gyda bob man, maen wedi bod yn helpu a mae wedi gwneud y sioe yn llwyddiannus iawn. Ac mi oedd y buddsoddiad o 50,000 o bunnoedd yn y system awyru newydd wedi gweithio, ond oedd e? Oedd fwy o bobl yn mynd mewn i'r shed i gadw'n cŵl nag oedd e mas i fas? Oedd.
Ond oedd wedi gweud, mae wedi gwneud y job fel maen nhw'n gweud. So, ydy. A dyma chi nawr yr arddangosfa olaf ynghylch y defed. Yr arymdaith fawr yn dyfa. Pawb nawr yr millwyr yn camu mewn i'r cylch am y tro olaf i dderbyn i ysgrifau a'r cwpanau. A drych ar yr olygfa. Mae fe'n arbennig. Gore ymhlith y goreom, dda ni'n dweud yn dyfa. Fan hyn ma nhw i gyd nawr, yn cawnol yr heilwen braf, yn joio cael lluniau ag ati. Achos unwaith maen nhw'n mynd nôl i'r lloc, mae'n job i gael nhw edrych cystal wedyn am smel yn dweud. O, dim am pob un wedi wneud, gwaith mor galed i cael y defed yn barod i'r sioe. A mae fe'n yn ymddangosfa ardderchog. Ag i ti yn bersonol, dwi'n siŵr, beth sy'n agos iawn wrth y galon dir, wrth gwrs, i'r defed dion Cymreig, a mae wedi bod yn flwyddyn fawr iddyn nhw yn dweud. Can rynnau o beth maen nhw 100 year celebration. A mae wedi bod yn sioe i'w chofio iddyn nhw hefyd. Odi. A dyma ni nawr, yr holl frydiau yma, yn camu mlaen, yn ei tro. Ond y ddafad ddi Gymreig, mae hwnna yn dipyn o garreg milltir yn dweud, canmlwyddiant ers cychwyn y gymdeithas. Odi, a mae fe'n mynd o strength o strength, fel mae'r doi naf yna wedi wneud arbennig a rhoi y bryd yn ei lle. A nhw heiddi fod fyna yn canol pawb. A dyma rhan o'r cylch lle mae'r defed mynydd Cymreig a maen nhw'n rhan bwysig iawn o'n diadelloedd i fan hyn yng Nghymru. Odyn. Ac wrth i ni edrych o amgylch, ni'n gweld nawr defed mynydd De Cymru, y ddafad mynydd Gymreig. Mae yna defed o bob lle mae llun dyn ni fan hyn yng Nghymru, Os. Heb law am y ddafad ddi, beth yw'r ffefryn arall? Mae rhai wedi badger. Beth yw'r chafbwynt wedi bod i ti dros yr wythnos diwetha yma? Wel, mae'n neis i gweld y pens yn y llawn, bobl yn paratoi, bobl yn dreio, bobl yn dod ei gilydd. Mae fe yn siow llwyddiannus iawn a gyda bobl mae fe'n neud heb y bobl hyn, bydd dim siow da ni. A dwi'n credu bod hwn yn gyfle nawr hefyd i ddiolch i chi fel stiwardiaid, achos heb law am yr holl y byddin o wirfoddolwyr sydd da ni fan hyn yn y sioe, fe byddai dim sioe da ni chwaith. Mae'n bwysig, gwaith tîm yw'r cyfan yn dyfa? Wrth gwrs ni, tra fod ni'n gweithio dy gilydd, mae fe'n mynd i fod yn llwyddiannus. Gyda bob un sydd wedi bod, mae'n bleser i fod gyda nhw. A dwi'n meddwl i'r gynulleidfa sy'n dod yma o flwyddyn i flwyddyn, beth maen nhw yn mwynhau gweld yw'r arddangosfeydd mwy anhygol sydd gyda ni yn y sioe yma, yn y prifgylch, ynghylch y gwartheg ac wrth gwrs fan hyn ynghylch y defed. Beth sy'n byd gwell ys ei weld y stoc yma ar ei gorau, ac yma yn y wlad yma, dyna ni ymfalchion y safon sydd gyda ni yn dylan ni. Ti'n iawn. Wel, dyna ni de, dwi'n meddwl, o gylch y defed, sioe Frenhinol Cymru 2022. Dwi'n teimlo bach yn drist yn gweud hyn. Gytreno i'r gwely, a dwi'n siŵr fydd lot o bobl yn falch iawn i weld gwely hunan heno. Nid rwy garafan, neu rwy ebed yn yr hostbox. Ond dyna beth yw'r sioe yn bwyty yn dyfe. Creu atgofion, creu profiadau, byth gofiadwy. A dwi'n gwybod, mae yna nifer o eiliadau yw trysori wedi digwydd fan hyn yn y sioe. Dyna ni bod yn falch iawn o sioe yn eto. Mair, diolch o galon i ti, ac i bawb sydd wedi gwneud y sioe yma yn sioe wefreiddiol unwaith yn rhagor. Wel, dyma ni ddrama nawr ynghylch y gwartheg yng Mhencampwriaeth y pare beef y dyfodol. I ni lawr i 7 bryd ar y rhestr fer. Lincoln Reds, y Burgorn, De Ddyfnaint, Limosans, y Blond, y Charlie a'r Henffordd, a John Phillips o Gastell Newydd Emlyn. Wel, o Gyfyrddin, mae'n ddrwg da fi. Fe sydd wrthi yn beirniadu fan hyn nawr, a wedi gwneud gwaith arbennig chwarae teg iddo fe. A mae e'n pwyso a mesur Iwan Davies o Hafod y Maidd gen i o hyd. O, Iwan. Mae'n stryglo yma, dwi'n meddwl. Mae'n ôl efo'r Henffordd.
Mae yna ddwy arbennig iawn fyna. Mae yna rhywbeth yn deithau na'r Siarlaeth i, Dyn ôl at y dydd efo wnaeth na ma fe. Mae wedi dod nôl at y burgor. Wel. A beth yw pen tost i fe driad. Ond dydyn nhw'n esiampl ffantastig o'i bryd. Yndi. Heb os nac o'n i bai. Gorau yn y wlad. O'n blaenau ni. Mae wedi tynnu'r henffordd ymlaen nawr. Y Charolais a'r Lims. Pwy arall sy'n ymlaen felly? A'r Lincoln Red ymlaen eto. Wel. Felly, i ni lawr o 7 i 4 bryd. Wel, elli ddim dadle dim. Alla fe fod i'n mynd i rywle gweud y gwir. Maen nhw mor arbennig y gwartheg sy'n yma. Mae fel sef mae'r cream wedi cyrraedd y pen. Pwy ti wedi ffansio'r Charolais o'r eiliad gan nhw fewn i'r cylch yn do? Do, maen nhw jyst yn esiampl berffaith o'r bryd. Rwsyd a ffordd maen nhw'n dangos eu hunain hefyd. Ond deud hynny, fel wyt ti'n deud o blaen, bod tro maen nhw'n dybasio dim oedd y feddwl dim yn mynd o un i'r llall, rwsyd. Sy'n ni ddim yn licio i weithio, efo'n hollol oes. Na, fy'n chwaith. Mae'n pwyso mesur rhwng edrych ar y Lims a'r Lincoln Reds o dde fyna nawr. Tybyd a'i chwilio am y gil wobr ma fe falle. Felly ffod, ti. Mae'n ôl gyda'r Charolais. Yndi, mae'n gefned a mae'n torleis da yn nhw. Yn does. Mae'n bwer yna fyd. Yr henffordd hefyd. Ar y pen fan hyn. Rhyw dwy heffer fach sbesial. Mor annwyl yn dyn nhw, yr henffordd yma. Mae o'n ofalus i'w feirniadu, beth yna'n cael ei dweud. A dyma rhoi dim clyw i ni chwaith. Tywod beth sy'n blaen ag e. A mae'r sbectol tywyll na hefyd yn helpu gwito. Gwito falle le mae'r llygedd yn edrych. Yndi. Mae o'n licio hynny ar y pen yn dydyn. Mae e'n lwco'r Lincoln Reds. Mae e'n edrych tipyn ac yn cymaru nhw gyda'r Limousin's. Mae e o un bryd i'r llall fyna nawr yn rhaid. Nôl ymlaen. Mae jyst yn edrych ar ei ysgwydden nhw mae fyna nawr. Mae Lincoln Reds. Eisiau gweld yw'r lled na'n cario ymlaen i'r ysgwydd. Yr un peth ar y Lims. A'i chwilio am y pencampwyr yma fe, neu'r gil wobr, mae'n anodd gwybod. Yndi, hollol. A mae pethau bach yn mynd i wneud y gwahaniaeth o ddwy'n. Mae siap o loen ac mae bob peth, unrhyw beth bach yn mynd i tipio iddo fel wrach, ti'n bo? Ble mae e'n mynd? Mae e'n mynd tuag at gyfeiriad y Lims a'r Lincoln Reds. Fe nath yn atgoffa ni wan. Mae par oedd y peth bwysica fan hyn. Par o'n ifeiliad yn matcho o dde eisiau. A mae o'n deud y gwir, rwysyd. Mae nhw'n tynnu'r llygad a dyned i'r syniad o'i dangos nhw. I cael nhw'n matcho rwysyd yn de. Mae o'n neud gwahaniaeth. Mae wedi dod yn ôl. Mae dal i edrych ar y Lims a'r Lincoln Reds ond tu ôl i'r Charolais ma fe. Ond yn edrych i'r cyfeiriad arall. Wel. Mae'n neud i chdi feddwl, ystod i wedi feddwl weithiau. A mae wedi dod nôl nawr at yr henffordd. Mae'n edrych arnyn nhw. Mae e wedi cael job angen. Se gen ni drymrol i hyn, mi fysa wedi para'n hir iawn am hyn. Fysa. Ti'n iawn. O, mae e'n ôl fyny'r llinell. Waw. A wedi mynd am y Charolais. Wel, y Charolais. Wedi mynd ar pencampwriaeth pare beef y dyfodol.
Cael wedys ti, wan war y teg, pan i sôn ar limbs yn ail agos iawn sy'n ni'n meddwl. Ie. Oedd e'n hoff iawn o'n nhw i gyd yn dod y Lincoln Red sefyd ar Henffordd, achos oedd e'n pwyso a mesur rhwng nhw i gyd, ond... Oedd e fawr yr un byd yn ni i fod yn ynys. Nagod, dim byd o gwbl, ond i'r Charles wedi gwneud i pencampwriaeth pare biff y dyfodol. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw, a Iwan Hafod yma, diolch i tithau hefyd am dy gwmni. Diolch ti fel. Wel, dwi'n ôl yn y cylchoedwigaeth ar gyfer pen llanw'r cystadlu yma, a rownd erbynol o standing block. A mae yna wobr goffa yn y fantol. Dewi Piw sy'n gadw cwmni fi. Esbonio beth yw'r wobr, Dewi? Ie, gobr goffa Brian Piw di hon yma. A hon di rownd erbynol. A Brian Piw yn un o'r bois ar ei ddechrau'r job yma ffwrdd yn ddechrau'r 70au efo Irwin Williams a hynna. So mae'n gwobr chop coffa, fel ti'n deud, Brian Piw, sydd yn ddyn lleol, mae o'n dod o'r hyd o'r ffordd oeddo. A mae hon yn handicap, chi weld. So ar y pen draw, mae gennym ni
Patrick Fitzpatrick, dwi'n meddwl bod o'r 11, Zenek wedyn o Czech, ynddo? Ie, Gweriniaeth Czech. Gweriniaeth Czech, a dyma gen ti Jack o Tref y Clawdd wedyn, Gerald, Robin o Gwlad Belg, Pontus o Sweden, Graham o'r Alban, a Ferry o Sweden, pen yma. Os ti'n cofio hwn, o hwn reit flaenllaw diwrnod o blaen, doedd. A maen nhw yma o 4 cymal ydyn nhw, lawr i'r 8 gorau. Yn union. So gen ti 8 yn bob cymal, a 2 cynta o bob cymal sydd wedi dod mewn i'r rownd derfynol yma. Reit, dwi'n gweld. Ac esboniant ydyn, ddim yn handicap oedd, felly fydd y pella, maen nhw'n cychwyn wan. Mae'r pella sy'n cychwyn o flaen y lleill. Ie, y pella sydd isa, a ddim yn nhw'n hedeg fel e, a hwn di'r uchar 31 y fel yma. 31, mae gen o waith aros te. Oe, mae gen hwn waith aros, oes. Fel maen nhw'n deud, tynnu coes, mae'n amser i gael paned ond sgan nhw'n cweith mewn sensor. So maen nhw'n fyny 15 wan, a maen nhw gyd ar y blaen, so mae gen Ferry waith gwitchad wan i gyda 31 eiliad. A mae Brian rownd, chwarae teg i Patrick, mae o rownd i'r ailwen, a Zenek, a Jack. Mae'r boi o Czech yn no bell mlaen ar 5 yn gwan. Yndi, mae ddech yn berig. Mae'r gwyddel... Mae pawb i rownd wan, mae pawb rownd yr ail ran. Mae dyn o gosod... Mae'r Albanwr di cymryd i, mae Jack di cymryd i, mae'r Gweriniaeth y Czech, mae'r gwyddel i ffwr, a mae'r ail foi o Gwlad Belg yma. A ni Sweden ni'n mynd i wneud i oe neu hi. A dyna hi. Wel, mae boi Gwlad Belg just eisiau gorffen. Dryswch llwyr fan hyn, dwi. Mae'n gallu mynd yn hirsbraidd, ond mae gen ti, chymod, mae hein yn foes, o'n gweithio'r handicap na, so mae'n gwneud i mwy cyffroes chi weld. Ie, ond fydd na well pwyntiau wan, i'r bynnag yn curo honna, fydd o'n mynd ni'r ras nesa, blwyddyn nesa, fydd o'n gorffen yn hwyrach. Fydd y marcio nhw'n uwch. Ie. So os nhw wedi ennill heddiw, fydd nhw 2 eiliad am ennill, 2 eiliad am o'n ail, ac eiliad am o'n drydydd yn y rownd derfynol, de. Ie, felly Graham a i, y boi o'r Alban. Dwi'n amlwg bod ti'n iawn. O'n i'n trio watcha pob, mae'n peth i'r llygad noeth o'n ydy. Mae'n job ti watcha bob peth sy'n mynd maen, ac os ti'n sbio fancw, ti'n methu ond, de. Mae eisiau 8 llygad, dewi. Gyda ni 4, ond ni'n eisiau 2 arall o'r oes, ar rwy'n ar gael. O, mae gyda ni gamera, no oes. Allwn ni watcha fo'n ôl. Glywys i si bod ti'n cystadlu wedyn. Do, dwi'n trio bach o'r llifio, mae'n bach o'r torri'r croes torri, steicio, efo'r underhande. Oes, yn dod dwi'n... Ti di hogi? Digon da, dwi'n meddwl. Ti di stretcho? Mi fyddai wedi wneud erbyn hyn, ynddo. Well i fynd te. A dweud i fynd, Dewi, diolch o fawr am y gwmni di. Diolch Eiron. Diolch. Enillydd cwpan Thomas Brightly 2012, dan away Crackling Rose. A Bronarth supermodel sydd wedi mynd ar Tom and Sprightly. Y gore o'r bridiau Cymreig 2019, Perthog Gwenan Mai. Copiau'r adran dy yn fuddigol 5 gwaith mewn 10 mlynedd. Ond mae pob adran wedi cael ei foment, cofiwch. Mae o'n edrych tuag y cyfeiriad yr adran ec. Adran sydd yn mynd â hi. Mae'r prif gylch yn lled agored, a hynny ar gyfer y bencampwriaeth arbennig yma. Pencampwriaeth cwpan Tom and Sprightly. O'n blaen ni nawr, mae yna dipyn o olygfa. Dyma ni, gwisgo yn berffaith ar gyfer yr achlysur. Yn beirniadu y bencampwriaeth yma, Mrs Kerry Fell, Bryn Seion, Brydfa Bryn Seion. I'ch atgoffa chi, dyma ble ni'n gweld fan hyn, yw pencampwr pob un o'r adrannau gyda'r bryd Cymraeg, yr adran A, B, C a D, yn dod nôl i gystadlu yn erbyn i gilydd, a hynny ar gyfer cwpan Tom and Sprightly. Ie, wir. Ar adran A, o'n i'n gweld yn gynt Dyferges Hayley. Wedi cael cwpl o lessons nawr. Dyferges Hayley. Pencampwr yr adran A, ond yr adran B sydd i blannu ni nawr ar ceffil poblogaidd iawn. Calored Heartbeat i Sandy Anderson. Brynfa Thistledown.
Clywed lot fawr am Sandy Anderson yr wythnos hon. Wedi cael wythnos da. Ac yn ddylanwadol iawn yn y byd ceffylau. Yn diwe. Giler Loti, wrth gwrs, boblogaidd iawn. Yn campwr yr adran dy i teulu Lloyd Facwn, Giler. Dyma ni, enillydd yr adran P. Mewn dwylo. Scott Gibbons i'r teulu. A Scott Gibbons yn arbennig iawn yn neud I waith ac yn uchel iawn I barch fel un sydd yn dangos. Mam lun da fi, Glyn Gwyn Annie Power. Nawr te, wel, dyna beth yw het. Mae Kerry wedi curo pawb yn y cylch heddiw fi'n credu. Kerry Drian. Mae'n ennill pencampwriaeth yr het. Ydy mae siŵr o fod gystadleuaeth ar y maes mae rwle am yr het o'r ense. Bown o fod. Gilei sasiw ffash. Geilefi. Odi, mae Kerry Drian oedd I ddim yn dda iawn Di Llun a Di Mwrth. Oedd rhyw broblem oedd I ddim yn twmlo'n dda. A ni'n siarad iddi yn gweud byddai na, dyre'r pils I fi byddai'n ganol cylch, ond heddi mae'n twmlo'n iawn. Braf I gweld hi ac tad Kerry a y fferm yn Bryn Seion, sef ymhendrec Capel Seion yng Ngheredigion. Ie, dyna le mae'r teulu yn dod o. Mae'n byw yn Niwent ar hyn o bryd ar ôl i'r gŵr gabennu gwaith yn Llundain. Mae'n fangi yn ddiweddar, so mae'n fenni wisi awr. Wisi iawn ac tynnu amser I ddod I ferniadu'r gystadleuaeth fawr yn y cwpan Tom and Sprightly. Tom and Sprightly yn y blynyddau cynt fe gath yr wobr hyn I gynnig ac oedd fod cael I rhoi'r ceffyl oedd yn cael y mwyaf o sŵn o'r dorf. Dyna beth oedd y dechreuad? Dyna beth oedd y dechreuad, ond wrth gwrs mae wedi mynd yn tyma bach yn fwy technegol wedi fe? Ie, erbyn nawr, ie. Mae rhaid meddwl mwy wedi'r ceffyl, ond ie, dyna beth oedd e. Dyna beth oedd e. Glyn Annie Powers fyna, y gaseg felen. A byddai'n ddifyr nawr gweld pa un bydd yn cael y floedd o'r dorf. Jyst I edrych yn ôl mewn hanes yn dyfe mewn ffordd. Ie, mae digon o sŵn wedi bod trwy'r wythnos yn dwse o'r dorf. Gyda Loti. Kerry Fell wedi dechrau a gyrfa y myd y bale yn dibyn o ddawnsraig a wedi hyfforddi tipyn o ddawnsio ar hyd y blynydde. A wedi disgu digon ar ôl i'r penliniau roi lan. Mi'n cofio'r stori yn wrth oedd hi'n moyn neud yma bach o bale, ond wrth trial disgu oedd y penliniau ddim digon cryf. Oedd hi'n gweud oedd hi'n dechrau mynd yn fyrach yn eitha ifanc, so na, oedd yr penliniau wedi benni. Wedi cael cwbl o obs fyna ac dyna fe, ond disgu mae wedi bod yn neud, disgu dawnsio. Y cyffelen amlwg yn feleit hefyd. Ydy, a Brydfa Bryn Seion wrth gwrs yn holl enwog y diwrnodau hyn. Ar ôl symud mas o Llundain a dechrau magu fe fagodd hi adran A cynta yn 2002 a mae wedi cadw adran D, adran C ambell I adran B fyd, dwi'n gwybod ond diwrnodau hyn adran A fwyaf a C. Mae Kerry wedi cael trafod a gweld digon o bob adran. So bydd digon o llyged agored gyda mae'r het yn dod off yn barod dwi'n credu. Ni'n dod I ben yma. Oedd hi'n gwybod, oedd hi'n eitha pendant I barn? Ie, a pob parch iddi mae wedi dewis yr adran B, Calored Heartbeat. Wel, mae yna wen enfawr ar dy wyneb di. Wel, fi'n bles iawn, mae Sandy'n ffrind mowr I fi a ni'n meddwl lot o'r ceffyl hyn, mae rhaid gweud. Calored Heartbeat. Fe oedd yn enillydd yr ceffyl pencampwriaeth y cyffle ifanc yn bore yma na ddo. Ac yn mynd I mlaen heddi I fod gorau o'r gwrw. A wedyn pencampwriaeth, a dyma ni, pencampwr y Tom and Sprightly. Calored Heartbeat wedi cael ei fagu diddorol gyda Mia Anderson mas yn Denmark. Wrth y march Roson Amlin ac allan o'r gaseg Eiath Sophia. Liesl Mead wrth I benne yn trafod yr
y ceffil hyn i Sandy Anderson wrth gwrs. Mae Liesl wedi cael diwrnod bach da yn yr adran B. Sandy Anderson, perchennog. Perchennog, ie. Ie, wedi prynu. Sioe ceffil y flwyddyn. Ceffil y flwyddyn, ie. Wedi prynu heartbeat braidd wrth llun, dwi'n deall. Gweld I lun lico fe fel ebol, a wedyn oedd Liesl wedi trial torri hi, tynnu ei fraich i drial pyrnu fe, a dyna hi, mae hi wedi cael llwyddiant. Wrth byrnu fe, I Sandy, ac wrth gwrs yn y cylcheddi, ac yn Is Bengampwr wrth gwrs yn y gystadleuaeth Gwynwyn, and the power I Scott a Kelly Gibbons. Wel, dyma ni, ellwn ni ddatgan, mae pencampwr y Brydiau Cymreig, yr adran A, B, C a D, yw'r un sy'ch blaen chi nawr. Colored Heartbeat yn berchen I Sandy Anderson a Liesl Mead wedi wneud gwaith arwrol yn arwen. Ac yn ymdopi'n arbennig o dda gyda'r hyn sydd yn mynd ymlaen uwch ein pennau hefyd. Llon gyfarchadau gwresog felly, i'r gorau o'r goreion o'r Brydiau Cymreig, Colored Heartbeat.
stondin hybu Ci Cymru ydy hon. Mae yna arddangosfa yma ar hyn o bryd. Elwen Roberts, a mae Chris Roberts, y flame bastard yma. Mae'n beryg bywyd yma efo Chris. Gawn ni darfu arnoch chi, Chris. Sizzle, sizzle, ni atwn gorau yn y byd. Sizzle, sizzle. Ia. Wel na, na'n dod o'r hyn agos yn gywch chi esbonio beth sy'n digwydd. O, be wyt ti'n neud fan y Chris, y feather blade? Dwi'n ffrio, dwi'n bach o beef Cymreig, feather blade, grade 5 feather blade. Mae'n curt bach mwy unusual o'r ysgwydd. Feather blade? Feather blade, ia. So mae'n curt bach ratach na ribeye, sirloin, y fillet. Mae'n cael ei alw weithiau'n flat iron steak hefyd. Ond fel y Chris yn dweud, llawer iawn hatach, ond da chi'n gweld lot mwy o blas yn efo. Llawn blas. A dwi'n gwybod, fel Chris di bod yn America, yn llefydd fel America, maen nhw'n dieddol yn ei hein ar barbecues. Da ni yn y gorffennol di bod yn rhyw stiwio nhw. Ia, slow cooking nhw, ato fe. Ia, a tyma be mae o'n wych i wneud fel hyn. Ac wrth gwrs yn ychwanegu wedyn y math o steaks gyda ni. Sut ti di paratoi heinta cyn rhoi nhw yn y bade? So, just y bach o lew, halan mon. Ti'n mynd anna mwy yn yna? A gan faint sy'n ni coginio nhw? Ta mae'n barod. No, paid. Dyna ni ateb. Just chydig o funud ryw munud bob ochr. Ia. A fi'n gadael nhw o'r ffwyso fydd yn bwysig. Ond mae Chris yn mynd i wneud ryw salsa wedyn, wyt? Yn dod o'r salsa bach syml mynd efo fo. So, dito, bach o menyn. Dipyn bach o fenyn. Dipyn bach o fenyn. Dipyn bach o menyn, ia. Hocia bach. Sgwn ni y rosmari. Sorry, dwi'n yn part o'r... Mae yna beth reit ar y blaen, dim dans ti eisiau defnyddio hwnna. Wyt ti'n mwynhau defnyddio'r perlysia yma? Achos mae rhywun yn meddwl am rosmari fo ci goen, yndi? Wel, ydy, ond ddech chi'n gwybod, mae'n gyfuniad neis yn dydi, yndi? Mae'n lwg, mae'n just... Ti'n mynd gorau dal o'n o sef efo. Bach o beistio ar ni. Oedden ni'n dweud, dwi'n bod Chris di hen arfer, dyna fo, chi'n gweld, mae sio tan, mae'n gorau cwcio hefo'r peth induction ma rwan. Mae'n bat, mae'n beth o'n gweithio. Mae'n iawn, mae arno, mae'n iawn. Mae'r dyn sio fflama. Ydy. Ti wedi cael cyfnod prysur hefyd yn dod dros y cyfnod clo, fi'ch chi'n porthi pobl Cynarfon yn dod efo dy gefnder Chris Summers. Chris Summers, do, mae wedi bod yn job am briliant yn Cynarfon, to. A mae'n ei agor restaurant y drefyd, mae'n ei dod dda. Crochan, ie? Ia. Ti di bod na? Na, dim eto, dwi'n cael amser eto, ond be am fynd dra, wsos nesa. Pa mor bwysig i chdi wedi cael bod nôl yn y sioe yma, ta, Chris? Na, mae'n briliant, mae'n briliant, fod yn ôl. Sori, dwi'n mwydro hwn. Na, rai llonydd i chdi. Elwen, sydd O, yna fan ni. Mae'r tyberedd yn mynd off yna. Ia, bod ti'n codi fyny bob munud, io. Ti'n rhy cheffi. Hai ti adael o'i lawr ar fanne. So, mae'n barod pan mae'n teimlo fel la. So, dim bach o spring. A wedyn... Dar hwnna restio. So, mae dweud yr herbs a'r menyn yn yna. O, mae'n ogle da yma. Faint o sylw ydych chi wedi rhoi wrthos yma ta, Elwen, i ddarna o gig sydd falle ddim yn costio gymaint achos dyna da ni'n drafod yn y cyfnod yma, ynddo? Ia, ydyn da ni wedi ac yn trio dan y syniadau mor bell mae gig yn gallu mynd drwy roi peth eraill gyda fo tymo, ond hefyd mae yna ddarnau sydd ddim mor fydd, sydd yn fendigedig y flasu, so fel yr ysgwydd yn hytrach na mynd am coe, so yr gwddwn der, fileti, y neck fillets yn der. I fi, y cut. So, y cheaper cuts, di'r cuts mwy o blasus. Ia, dwi'n cytuno. Mae'n mwy o fat, mwy o connective tissue, a ti'n cwcio fo slo. Mae'n ei gyd yn flavour bomb. Flavour bomb. Ydy. A da ni'n danos i bobl falle sydd wedi defnyddio cigsydd dros ben, felly fedrwch chi falle rostio rhywbeth, ond fe gywch chi rhyw 3 pryd ohono fo. I wneud yn arian i fynd yn bellach, ynda. Ni'n barod o'n? Bron iawn. Bron iawn. Mae'n handi bach mwy ar yna. A fe rai gorffwyso nhw a funud rwan yn bydd. O, mae'n pwysig drestio, pan mae cig yn hitio tân poeth, mae o'n tensio fyny fatha dwrn. A ti'n sleisio fewn hwnna stret o'i wedyn, mae'r juices yn oed yn llif allan. O ti'n gadw o restio, mae dwrna'n ymlacio, mae'n amsugno y juices, stynnu na i gyd fewn, a ti'n cael steak. Felly am faint sy'n di adael o i restio? So, 5 munud da am steak hwnna. So, ti'n cwcio tomahawk mawr weithio, mae'n gadael hynna restio am fyny hanner awr, to. Ie, ti'n gael i bwcio hynna? Ynddo. Tom Hawks, mae'n hwn anfarth yn ddyn. A ti dal i ddefnyddio'r... Set it up.
Ynddo? Chdi di dod o. Wedyn ni'n siarad efo Chris heb sôn am hynny, nef Na. Na. Dyna fi'n ffilmio cyfres yn New York, actually, eisiau llwyth o'r sexy rub yn suitcase efo fi yn New York, cael y bryddiad. Nes ti'n dystopio'n customs? Na, do. A ni fod tua 3 kilo o bar o lawr hefyd, tua 20 tins o lava bread. O, bobl. Dych chi'n gallu ogleo hwnna, mae'n hyfryd yn dydi? So... Be ti'n mynd i weini efo hwnna, wan ta? So ia, dwi'n mynd i golchi dilo fi a wedyn neud salsa bach, really syml. Os nawn ni ffoil i roi dros y stec? Oes, nawn ni neud hynny. Ia. Diolch yn iawn. Ia. So ti'n dechrau salsa. Ia, dwi'n just golchi dilo fi. Oce. Lle mae'r ffoil? Ai, yn y cem, na i gwylio'r y merched i nôl. All hands on deck, yma, di. Ti'n ti lian? Wait, o'na ti. Y salsa yn syml iawn. Pupur. So salsa, ia, dwi'n just mynd am... Ti di rhoi tein dan y grill? Do, so fewn i ddim o barbecue, so nes i'n rhoi ar y das. Ie. So, dwi'n just i chario. Just i chario fo. A ma' hwn yn salsa dwi'n lyfio. So, mae'n dda efo unrhyw cyd, efo beef, mae'n dda efo cigoen, pysgod. So, dwi'n even cael efo cheese and toast, beth yw'n bora, so, mae'n lyflu. Felly, y lliw ti'n ychwanegu fan hyn mewn ffordd, de? Mae'n edrych yn... Na, blas, really, to. Ie, iawn. A mae'n adio lliw bach, faint o, lliw neis. Dwi'n gwrs na sweet peppers neu chilies, dyna, so ella fydd y salsa na'n fawr. Pupur, dyna. Watch y ddifysedd. So, dwi'n gadael y croed i chario ar... Just rough cut, to. Wel, mi fydd y gynulleidfa fan hyn cyn bo hir yn cael blas, oedd yn cael blasur... Be oedd yn weto'r feather blades? Ia, feather blade neu flat iron mae'n gael yn America. Felly, i gloi ta, Chris, be di dy neges di yn y sioe yma eleni? Ti fel arfer, mae gen ti rhyw ddywediadau. Be di'r neges i'r gynulleidfa? Wel, dim just bita cyd Cymreig, to, a cynnyrch Cymreig, ond dathlu fo, ia. Dathlu fo. Ti'n fe, mae lockdown dwi'n mor galod, o'ch chi'n cael... O'ch chi'n mynd cael pobl yn dar cefnwch ddim amser so wan mae'n amser, to, i appreciatio bywyd, a'r ffermwyr, a'r butchers, a, to fe, sorry. So, ia, dim just bita fo, dathlu fo, a, to, gweithio amdano fo, chos, da ni efo'r cynnyrch dor yn y byd. Yn sicr. Wel, ie, diolch i ti am dy neges. Doi nôl nes ymlaen pen fydd hwn i gyd yn barod. A peidiwch o bita fe i gyd, o reit? Diolch i Chris, diolch Elwen. Diolch yn iawn. Judges ready, competitors, go! Ac i ffwrdd â ni felly gyda rownd derfynol veteraniaid rhwng hanner cant a 60 oed ar un o Loegr. Mae gennym ni John Frogat ar ddau o lan uwchlyn. Mae gennym ni Alwyn Mancini ar 3 cyn reolwr Carfan Cymru Rhydwyn Price ar 4. Hywel Jones o Lwyn Gwgan ar 5. Brian Sankey y Cymro yma sydd wedi bod yn gweithio fan hyn trwy'r wythnos ac ar 6 yn y pen draw Andrew Morris y bachgen lleol o Gymrania Aber Edw. Dyna'r line-up i chi. 4 oen yn y gorlan a dipyn o gynnwrf fan hyn. Cynulleidfa deilwng dros ben fan hyn. Nifer ohonyn nhw'n sefyll allan yn y cefn yn yr hael, ond gweddill yn eistedd lawr ac yn mwynhau'r cystadlu yma yng nghanolfan Gneifio Almeirion yn cyntaf i lawr gyda'r oen cyntaf na ydi reolwr presennol Carfan Cymru, Alwyn Mancini. Dio wedi colli dim ar ei gyflymdra bo gyda fo bethau eraill ar ei feddwl. Rhydwyn Price yn desato fo allan gyda Brian Sankey hefyd yr ail oen i'r ddau ohonyn nhw bellach allan. Wedyn John Frogat o Loegr yn mynd i mewn, ond ar 3 ar hyn o bryd mi welwn ni'r Rhydwyn Price yn hedfan y rownd cefn yr oen yna ar 1 wedyn lawr y bol a John Frogat. Bang, bang, ac allan a ni yn ôl i 2 ac Alwyn Mancini di'r boi cyfle yma ar hyn o bryd. Mae o wedi newid ger ers y bore cyntaf pan oedd o'n rhabfwrnofion. Ond wrth gwrs ydy'r rownd derfynol, does o ddim dewis, felly ond bwrw iddi a mynd cyn gyflymed as i bosib. A gobeithio bod chi'n gallu cadw'r taclusrwydd wrth wneud hynny. Andrew Morris o Aber Edw fan'na mewn.
A Owen Mancini mewn hefyd, felly 3 allan gan y ddau fachgen yna. Pwy fydd yn mynd â hi yn y diwedd? Rhydwyn Price rhyw chydig bach ar ei olo. Golwg sydyn rwan ar 5 ar Brian Sankey. Ond y tu ôl iddyn nhw chydig bach, ond yn sicr o fod gyda'r taclusa fydd Hywel Jones, ond Brian Sankey oedd hwnna fanna wedyn nôl a ni rwan ar 1. Mi welwn ni chydig o drawiadau ar ôl 1, 2, 3 lawr a hi fydd i John Froga. Tony Bai bod wedi cael y gic yna. Mi fydda i lawr yn barod ar gyfer y corlanau cefn a'r beirniadu sydd yn digwydd i lawr fanna. Mewn a fo gydag 1 ar ôl yn y gorlan. Da iawn, 2 munud 32 eiliad ar y cloc ar hyn o bryd. Wrth i ni gael golwg ar stondin 6. Andrew Morris yn gorffen yr oen yna. 2 wedyn ydi Alwyn Mancini. Trawiad arall rwan a fydd hon i lawr gan Andrew Morris. Rwan ta, y 4 allan gan Rhydwyn Price, y 4 allan gan Hywel Jones, y 4 allan gan Alwyn Mancini. Rhwng yr rhain mai o ran cyflymdra, felly pwy sy'n mynd i orffen gyntaf dybed Brian Sankey wedyn rwan i mewn am ei 4 oen. Cyflymdra eithriadol yn fan hyn rwan yn y bechgan. Y bechgyn mae rhwng 100 a 60 oed. Mae'r rhain yn dal i gneifio yn broffesiynol, nifer ohonyn nhw yn sicr. A da ni cael golwg rwan ar un sydd yn weicar dros ben ac yn cyneuafu yn ogystal â bob beth arall. Wedi rhoi fyny'r tocio yn y cefn, mae cymaint o waith gyda fo adre Andrew Morris ar 6 fan hyn ydi hwn. Sbiwch pa mor gyflym yn gwneud y trawiadau yna ac yn cymryd pwyll i wneud siŵr bod yn cael pob tripsyn o wlan ydi ar hwnna. Lawr ag Andrew Morris a pwyswr botwm coch. Andrew Morris felly sy'n gorffen y gynta. Ar ei ôl o wedyn chydig bach o eiliadau Rhydwyn Price ac hefyd Hywel Jones. Y ddau o'n nhw'n sbio ar ei gilydd ac y bron iawn yn gydral o ail o ran y gorffen o ran cyflymdra Alwyn Mancini chydig ar ei ôl nhw a Brian Sankey hefyd. 1 ar ôl wedyn gan John Frogat yma o Loegr a mi gawn ni sioe, dwi'n siŵr ganddo fo rwan.
Wel, mae'r cystadlu'n parhau man radol gwydwigaeth, a mae gystadliaeth newydd tro yma, a mae Kevin Owen yn cadw cwmni mi. Esbonio beth i on, Kevin? O, nofis yn dy hand shop di on, wedi lawr yma yma wan, gynnwch chi ffils fanna, athro di o, gyn ti Byfton yma. Cymru di'r am fwyaf nhw? Na ci, gyn ti un hogyn bach wan, mab un o'r fforinwrs heddiw, mae o'n cael go arni wan. Mae o'n chopio, ond mae nhw'n rhoi go hanner log iddo fo. So mewn ffordd... Faint i oed o, mae'n hen iawn. Swn i'n dweud na 90 ydi o. Gyda fo'r sanna, gyda fo bob beth yn bethau. O, ie. So fe ein yn mynd off fan. A mae hon yn handicap i fynd, di? Di. Lle fydden nhw'n cychwyn yn y pen draw? I hein gael chans o'n i giro rhywbeth wrth yma. Dyna beth i hon. Reit, oce. Iawn, so mae hein i gyd yn eitha amrofiadol yn nhw, fel novices. O, mae yna lot, mae yna ddau ni gyd i giro ganol wrth yma. Reit, oce. Mae hiw, ail flwyddyn hiw di on wan, yn y Cris D yn gwylod y trydydd o... O, ie, oce. Felly mewn ffordd, mae'r un llia profiadol ar y pen, a maen nhw'n gweithio mewn dyn agosa yma. Yndi, fo di'r, fo sydd wedi curo mwyaf. Mae'n ennill marciau trwy ennill cystadlaethau yn y gorffennol. Pob yn dechrau offer 3, fel ti'n curo, ti'n mynd cael 3 marc, bod yn ail, a cyntaf, fel am nhw'n gweithio allan. A maen nhw'n reid un arall i mewn, dwi'n meddwl. A maen nhw'n symud... O, symud y hogyn bach ma. Hogyn bach i'r tu blaen. Digon teg hefyd. Mae'n bod yn cael job ydi, a mae pob sy'n dechrau... Ond mae o fryd o foes fwy, chwarae bwy all, ynddi? O'r Swistir mae'n dod, ie. O, Swistir mae'n dod, o, reit. Chwarae dweud, dipyn o brofiad iddo fo, fyny, efo'r criw, mae'n dipyn o dorf mae'n does. Chos mae'n gêm go berig, ynddi, mae'n rhaid i fod yn deall eich bethau, reit? Fel ti'n gweld, mae pob yn gwisgo sana, mae rhaid i wisgo sana, mae pob yn mwyn ar pumps gyda nhw, ond ar dan y pumps yna, mae yna chain links. O, reit, ie, mae yna sana hi arno dan, no ffordd. Yndi. Dyna at y bennaglinia. Na fo, fel ti'n gweld, maen nhw gyd yn mynd off ar 3 yma mae heddiw, so maen nhw gyd yn cael chance. O, wela i. Bo hyn di curo yn yr wsos, fydd handicap slwg flwyddyn nesaf. Ie, ie. Mae'n bwysig bod yn eitha cywir, mae'n siŵr yn de. Mae'n sy'n eisiau rhin ergyd i'r lle anghywir, na gos? Na, gos. A trio beidio mynd yn ôl i'r un lle, de. O, ie. Na fo, mae'n un di troi yma na, mae wedi gwneud y dda trwy'r wsos. O'r Wai Valley mae o'n dod. Mae'n 2 neu 3 di troi wan. O'r ogyn ifanc bach yn neud y dda hefyd. Yndi, chwarae teg, mae'n un top na, dal i fynd. Dwi'n meddwl yn canol yn fanna fydd o'n dod off. Yn y melyn a gwyrdd a llwyd, ie? Wai Valley. Ti'n gwybod enw o? Dwi ddim yn gofio. Mae o'n rhyw 2 hit arall a fydd o'n mynd off. Ond mae yna un di darfod yn gwylod. O Ffrainc mae o'n dod. Y Ffrancwr yn gorffen gynta. Ar ddyn a Wai Valley. Yn ail. O! Sac o Knighton. A mae'r bachgen ifanc os wedyn yn dal i... Joe o Knighton mae Joe hefyd. A Phil yma wedi cael log reit galad. Mae'n dechrau blino. Ia, mae yna look yn y pren efo siŵr oes. Os allu di gael caint, dwi wedi gweld ambell i fwyell yn colli darn o hi ar... Do, na fo, mae Phil off fan. A iawn, Phil. Mae'n dechrau blino. Felly fi'n helpu fo dwed. Gei di go arni. O'n i'n clywed bod chdi isio go. O'n i eisiau go, ond dwi'n gweld sgynnem sanau hi arn. Gei di feinti gyn ysdi. Sgynnem neu gynnau jeans, so. Mae'n o'n mynd o'n, mae hwnna'n barod i fynd o'n. Ond dal hyd yn eitha, yn dydio. Ddau efo'i gilydd i siawn. A'r bachgen os wedyn wedi gorffen am golwg yn y top. Yna ni. Na dorri chwys mae Kevin. Mae'n gwylio'n haws o lawer. Lot haws. Lot haws. Diolch am ddwy gwmni, Kevin. Nid yn unig y defed sy'n cael ei gwobrwyo yma yn y sioe, ond mae yna gystadleuaeth ar gyfer bugail gorau'r sioe hefyd. Ac am y 4ydd tro, yr enillwraig yw Glenda Hughes, ffrydd ger Caernarfon. Wel, Glenda, llongyfarchiadau mowr. Unwaith yn rhagor. Ie. Sut ydych chi'n gwneud o hyd? Wel, dwi'n meddwl dipyn o help criw teulu di gyfer chwarae teg yndi. Na, mae'n lle gorau un i'r ddangos i chdi fe, dechrau i werthu stoc, a mae pobl, mae'n tyra fawr wedi dod trwy fan hyn, dechrau fe chi'n deud pwy sy'n prynu stoc rhyw dro. A mae'n gystadleuaeth 2 bugeiliad hefyd yn y sioe. Ond mae fe'n holl bwysig, achos mae pawb yn sôn am y ffenest o'r siop yma, pa mae'r ddau yw'r sioe Frenhinol am hynny. Felly mae man y man, gwneud y mwyaf ohono fe. A dyna beth chi wedi gwneud, ynddo fe? Yr holl bethau sydd da chi yma, yr arwydd, a mae da chi fryers yma, pethau. Mae mor bwysig, ynddo fe? Mae mor bwysig. Ella fydwch chi'n deud, lle mae yna blant bach ella wedi diddori yn y defaid, a eisiau bod bach yn adref yn nhw, dim ond nhw'n gallu helpu hunan yma, jyst gael bod edrych yna fo.
Ond mae o'n bwysig iawn, mae'n chwad, bod ni wedi diwydiant ni'n cymryd, a chwad, mae'n neud yn mwy ohono fo beth. A hefyd wrth gwrs bod o wybodaeth ar gael hefyd ar gyfer y gynulleidfa sydd yn chwilio am rhyw bryd newydd. Ia, a hefyd pobl eich sydd ddim yn dall chwaith hefyd, ac mae'n rhaid chdi bach mwy o wybod iddyn nhw be yw edrych amdano yn y bryd hefyd, a pobl sydd ddim yn dall i byd amdano defaid o gwbl hefyd, ac mae'n tynnu llygad chdi bach yn y wedrych hefyd. Mae rhyw elfen o addysgu gyda chi, achos dangoswch chi beth sydd fan hyn nawr wedyn? Ia. Be sydd yn dweud, ac bod yn ystod y sioe, mae yna lot o bobl, a bod o'n lan di, maen nhw eisiau cael cyffwrdd yn dweud, a wedyn aml iawn lle bod y defaid yn pen draw y pen. Sy'n da ni wedi rhoi cnu, wel, mae chdi bach o fler rwan, cnu bobl gafal nhw fe cael gweld sy'n mae gwan yn teimlo yn dweud. A wedyn da ni wedi bod yn cystadlu efo gwan wrth yma hefyd. Wedyn, dwi'n meddwl sy'n jyst yn syniad i bobl jyst cael gweld. A'r cyfle i gyffwrdd? Jyst cael cyffwrdd o gwan, maen nhw eisiau gwneud. Ia, na fo, dim mae pobl fodlon wedyn. Beth oedd adborth y beirniad? Wel, ond yn bles iawn sydd wedi gosod allan. Dwi'n meddwl bod nhw'n licio sydd wedi gwneud y glas a'r melyn, dwi'n meddwl hefyd. Pe mae'r defaid yn cael ei dangos, da chybod, pe ni wedi gwneud nhw'n barod i fynd i ring, a da ni roed rugs yn nhw jyst i cadw nhw lan mwyn am byd. A dim heini mewn yn y glas a'r melyn hefyd. Chymryd, dim ar colour scheme, maen nhw'n gwneud yn Saesneg yn de. Jyst cadw nhw lan, da chybod, sy'n siŵr, mae wedi bod yn wsos galad i ni ar defaid chwarae teg. A jyst gwneud siŵr bod pob yn gyffyrddus a bod nhw'n cael ei gofalu. Gyda'r nos hefyd a beth cyntaf bora hefyd, achos dim jyst tra ni dangos ydi, a mae'n wsos gyfan ydi. Wedyn, jyst neud yn siŵr bod nhw'n iawn lle. A hefyd dwi'n meddwl y ffordd o'n ni arddangos y bryd yn y ring hefyd, ac neud nhw'n barod hefyd. Nawr o beth yndi. Ond wyth o cyfrwys yn gwylio chi chwod gynnar yn bore, hwyr y nos a... Ia. Yndi, ond dwi'n fydwch yn deud lle maen nhw, dech chybod, lle maen nhw ar y top yn gwachio ni hefyd. Mae'r balcony fan hyn, so mae hwnna'n beryglus. Oes, mae'n bosib. Ia, dech chybod, chi'n jyst cael ymlaen beth ych chi'n neud adra mewn ffordd, dech chybod, gofalun dan yn neud siŵr bod nhw'n iawn yn gyffyrddus, ynddo. A does am byd i mynd yn sal yn sydd y tywydd boeth yma. Oedd i reit boeth i'r llun beth ni yn dangos, dech chybod, oedd hi'n reit galad allan ei gwir. Sut sioe wedi bod yn gyffredinol? O, da iawn, yndi. Dwi'n falch yn dod o'r hyn o lyd. Gwely chi nawr, yma? Gwely chi nawr, ia. Chi chi'n sefyll housebox, neu mae rhywle mwy... Mae gen i carafan, oes. O, mae carafan dych chi? Oes. Cos mae nifer yn cysgu mewn housebox yn drosau? O, oes, trian ohonyn nhw. Ie, gyda ni'r electric efo'r fan wedyn, a hynny'n help de. Wel, llongyfarchiadau unwaith eto, Glenda. Diolch yn aml yn cyrraedd y brig, lefftau gyda'r bryd neu mewn amryw i gystadleuaeth. Ia, diolch yn aml i chi. A siwr y saff adre chi nawr, yma? Diolch yn aml, ia. Hei, lwc adre, i sandy. Diolch yn fawr, Glenda. Diolch yn fawr i chi. Diolch. Wel, mae'n brysur iawn ar ddod goedwigaeth. Mae gystadleuaeth arall ar un cychwyn. Terry Hoff yn cadw cwmni fi. Dwi'n gyfarwydd iawn o gystadleuaeth yma. Be di hon, dwed? Y 2x3 springboard. Right. Mae'r handicapped event. Mae'n rei o gwahanol profiad. Mae hon ydy trydydd heat. Mae rei efo lleia profiad yn cael dechrau 3. A rei efo mwy o profiad yn cael handicap. Dwi'n gweld. Mae Bill a 34. Mae Cohen yn pen draw fan'na, mae o a 40 rhywbeth. Y gŵr o wlad Belg diw nhw. Nachdi. Neu o'n dipyn o foi. Champion Belgium champion, di. Felly fo fydd yn cychwyn ola, ie? Ia, nachdi. Ti'n nabod nhw'n gyd fyna? Be maen nhw'n neud, maen nhw'n torri slot pocad nhw'n gael efo, yn yr ochr y coedan. Ti'n weld y bord, sy'n sticio fyny. Nebyn, mae'n rei hyn i mewn. A neidio fyny. A ti'n gweld wan, da nhw'n neud. O, wela i. Neud pocad i'r blancyn i gael dringo fyny. A wedyn... Dyma gynnu ni Gymro. Albanwr. A Gwylio. Werddon yna. Patrick Fitzpatrick di hwnna, ie? Na, Dara. Dara, mae'n ddrwg iawn gynnau. Na, mae'n iawn. Mae yna Patrick Fitzpatrick yma. Dwi wedi weld o blaen. Ia. Felly mae'r gwyddel fyny ar yr ail ford yn barod. Mae Bill o Waci o Bethesda fan yn dechrau fama fan. Nes gweld Bill yn dal ati. Dal ati, yndi. Mae'n i'w i bod efo ni yn yr cynifio fan yn gystadlu fan'na. A fi oedd am chwinciad yr oed y cyntaf na fewn iddo? Na, Bill yn neud o dda. Mae Ceol y Belgium, mae o'i fyny ar ei bod y barod. Iasgo, mae'r boi, be di enw'r Cohen i'r pellaf? Cohen, ie. Fi oedd am chwinciad mi fyny? Na, mae fyny top yn barod. Ewywer yn gemau gennus o'n o? Fysa. Na ni, mae Graham yn dyrol banwr? Graham Turner, ia. Graham Turner yn y canol, mae'n o? Mae'n reit ag... A mae Osian y Cymro ar dyn? Mae'r Belts, mae'r Ceon yn lawr yn barod.
Beth sydd wedi digwydd ar pethau yma? Dwi'n credu bod Coen wedi dod allan o... Mae wedi torri, mae'n neud ochr bach, ochr cynta. O, re, fel ai. Ond mae Builth We're, dwi'n gorffen fod i'r agosa atan i fan hyn. Ia, jyst y goffon yn gorfod dod lawr eto. O, gorfod dod lawr eto. A torri ddau pocad eto, a nôl i fyny. O, sa ddwy? Oes. O, iesgob. O'n i'n meddwl bod o braidd yn hawdd. Dim o'n hawdd yn hynny. A ni'n mynd bethau hawdd yn hynny. Reit, oce. O, mae'n yr asg o lew fan. Ie, wel ai. Mae cwn i fyny ar ei ochr dwytha fan. O, ie, so wel ai, mae Coen di bob yn unwaith ag lawr nôl. Mae'n neud ochr bach, ochr cynta. O, ie. A dwi'n yn gwybod pam, ond fel y mae o'n neud. Pawb a'i stael. Yndi. Felly Coen, pencampwr Gwlad Belg, reit yn y pen draw, yn co. Dipyn ar y blaen ebyn hyn. O, yndi. A fydd o'n hir, mae'n edrych yn ffit fel ffidil. O, mae o. Fydd o'n hir y fan y fan. Na wedyn Bill sy'n nesa de. A Bill yn mynd o dda. Bill di'r gosa, ta fod yn mynd. O, dyna ni. Coen, Gwlad Belg. A'i law fyny. A mae'n wych gweld gymaint o bobl. Mae'n denu torf yn dydi o, Terry. Mae o wych i weld gymaint o bobl. Mae fan hyn yn tynnu lot o bobl. Mae'n tynnu'r gwres a mae'n tynnu bobl hefyd. A mae'n gymuned mae'n dydy, mae pawb yn cefnogi i gilydd ac mae'n rhyngwladol iawn a pawb yn dod yma draws Ewrop. O Bill ddim yn hapus efo ei pocad yma, mae wedi gorau cario ymlaen ail wneud o na fo. Fydd yn iawn fan. Un arall a fydd o'n neud torri. Na fo, mae fyny. Sa neis gweld Bill yn gorffen yn ail. Mae rhoi gymaint i'r gamp yn dydi o. Oedd y boi Graham na bron yn disgyn off i ffwrdd fan. Dyn nhw yn disgyn weithiau? Yndi. Mae hyn yn mynd i fod yn agos fan. Yna ras da fan wrth y tri yma. Gwyddel, Albanwr a Cymro. Cymro, ia. Builth We're. O, mae'r Alban. Graham. O, na. Irwyn Sylwebaeth Gymraeg hwyl o fanna. Osian yn stryglo fanna. Pwy sy'n mynd fod nesaf? Bill, da iawn Cymru sy'n mynd i. Builth We're, da iawn fo. A wedyn daro o gloch yn dod wan. Dechrau blin, mae'n job caled. Mae o. A mae Osian bron ar gyfer y top hefyd. Osian. Bydd o'n falch o orffen, dwi'n siŵr. Eri, diolch yn awr i ti. Mae'n dysgu lot yn dy gwmni di. Wedi pocedi, Osian di wneud bach y camcymeriad efo i, lle mae'n rhaid y pocedi, mae'n rhaid na fod yn opposite. Di cael fod cyfartal i siori'r bloc. Bydd o'n mynd i'r wan? Na, bydd bach mwy o job yn mynd i wan. Diolch i ti, Terry. Mae'n wedi bod yn bethau gyda'r gwmni di. O, diolch i ti.
Croeso cynnes iawn yn ôl i Lanelwedd, ac unwaith eto, mae'r prif gylch yn llenwi gyda'r goreuon. Mae hon yn olygfa o didog yn dydi ar Brynhawn Dydd Mercher ac ar Brynhawn Dydd Iau hefyd, ac yn destun balchder mawr i bobl y Sir Nawdd, Clwyd, pobl Conwy, Sir Ddimbych, Sir y Fflint a Wrecsam hefyd. Harry Featherstone Hod i'r llywydd ac wedi bod wrth i ochr o Wellers mwy o flynyddoedd nag oeddech chi'n disgwyl mewn gwirionedd, Lowri Lloyd Williams, y llys gennad. Sut sioe sydd wedi cael? Sioe arbennig, sioe dwi roed fath wedi cael un tebyg a na i rioed nid eto'n sioe arbennig. Mae'na awyrgylch sydd o gwmpas yma o pawb yn cael y teimlad o da ni nôl, dyma lle da ni fod y trydydd wythnos o'r Orffennaf yn deimlad arbennig. Adi. A dych chi fel sir, dych chi, wel, di bod yn amyneddgar iawn, a mae hynny'r wythnos yma'n sicr wedi cael ei wobrwyo. Yndi, fel nifer o ddigwyddiadau, digwydd oherwydd Covid, ond na, da ni wedi cael yn sioe ni rwan, a da ni wedi bod yn dathlu wythnos yma, dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd. Mae wedi bod yn 2 blynedd o waith caled, o godi ymwybyddiaeth ynglyn â'r sioe, a be mae'r gymdeithas yn ei wneud, ynghyd â casglu arian yn amlwg fel mae'r rôl Sir Nawdd. Dwi'n meddwl beth sy'n ddiddorol ydy, pan ydych chi'n mynd allan yn siarad am be da ni'n neud yn y sioe, dwi'n gwybod am nifer o stiwardiaid o glwyd sydd yma'n stiwardio am y tro cyntaf eleni, so mae hwnna'n rhywbeth alla diddorol sydd wedi dod allan o'r holl brofiad ac alla bod hynny'n wedi bod yn hirach na rei o'r gweddill efallai. Ie, a hefyd, wyt ti siŵr o fod wedi gweld y sioe drwy sbectol wahanol iawn Lenny? Do, wir, do. Tu ôl i'r llenni go iawn yn adrannau, oedd mynd draw i'r sied gneifio fy'n ifanc yn ddiddorol iawn do, a mynd i'r cefn i weld yr wyn yn cael ei llwytho a'i bydd yn digwydd. So mae hynny'n un o'r uchafbwyntiau sy'n ni'n deud o ran hynna. So do, mae mor ddiddorol. Nifer o adrannau, da chi'n gweld, dwi'n dod ers rhyw 30 mlynedd, felly nifer o'r adrannau dwi wedi bod yn, mae'n mynd rownd efo un o'r stiwardiaid yn sgwrsio drwy ac yn egluro chydig o bethau iddo fi ynglyn â beth sy'n digwydd yn arbennig, so do. Achos wrth gwrs mae'n gymaint o adrannau, mae'n gymaint o gorneli gwahanol yma yn does, a mae pawb yn tueddu i fynd i'w gornel ei hun, ond wyt ti wedi gweld y cyfan eleni? Do, o'r adrannau anifeiliaid, i'r stondinau, i'r noddwyr, dwi wedi bod yn y prif gylch yn gweld pethau, so do, dwi wedi gweld elfennau diddorol iawn o'r sioe, a dwi'n meddwl byddai yn newid y ffordd dwi'n mynd i'r sioe fyny rhywle hefyd, a dda, rhaid i cyfwn i fanna, ond nes i gael hwyl yn fanna llynedd, so na. Achos defaid y gwartheg, dyna dy fyd, di fel arfer? Ia, adre'r fferm am y dat, ac fi yn mhartner Gareth, ia, beef a defaid ydy'r ddwy fferm, felly dyna sy'n mynd ymryd, ia, dwi wedi gwared dipyn amser yn y cylch defaid yn mwynhau fyny fanna. Mae'n arbennig gweld yr young handlers, dwi wedi bod yn gweld nhw yn y defaid ar moch ac o hynna yn arbennig. Ti'n sôn am yr ieuenctid, a mi ddoth hynny yn amlwg iawn yn wir o foliant y maes. Oedd y llwyfan yna'n llawn ieuenctid Clwyd. Dyna chi, hwnna rhywbeth oedd Harry yn llywydd ni wir eisiau ni gael yn fama. Un yn y gyseon Harry ydy i gael bobl ifanc yn ymwneud â pethau. Da ni wedi trio yn ymchwillgorau sir ynghyd a fel oeddech chi'n deud yn yr agored swyddogol ac hefyd yn moliant y maes ble fe gen ni gyfelyddion ac arweinyddion ifanc a cor o bobl ifanc ar y llwyfan. A dwi'n meddwl bod hynna yn neges bwysig iddyn ni gyfleu fel Sir Nawdd a gobeithio treidio'r neges yna drwodd hefyd yn y byd amaeth yn gyffredinol. Emyr a Rhys yn cael y fraint o agor y sioe. Dyna chi, oedd o'n special iawn i'r ddau nhw ac oedd y neges oedd gen nhw mor glir a mor bendant oedd o'n wych. Beth am dy deulu di? Beth am bersonol felly? Pwy sydd efo chdi yr wythnos yma? Pawb. Na, mae mam a dad, dwi wedi bod yn dod gyda mam a dad yn chwaer ys yn fach, so mae mam a dad yma, nain a taid, brawd a chwaer yn mam yn yncl, da ni gyd yn ymwneud â'r adran amaeth. Felly ia, oedden nhw gyd yma yn mwynhau. Nis fach unon a Gwenno sydd yn 4 hanner a 5 mis, maen nhw wedi bod yma am yr wythnos gyfan, pawb yn dod yma i gefnogi ac i fwynhau. Dwi'n meddwl teimlo balchder ynghyd â beth da ni wedi gwneud yn Clwyd i ddod yma. A mae hon yn sioe bawb hefyd i dyddio bob oed. Mae yna bob math o atyniadau yma, pethau i blesio pawb. Ond fel llysgennad felly, ac yn wir mae'r enw wedi newid eleni hefyd, llysgenhades oedd o hyd at eleni. Fel llysgennad, sut o ti'n edrych ar y rôl yna? Fel rôl o gynrychioli aelodau ifanc y gymdeithas, dwi'n meddwl, di'r rôl llysgennad yn mynd o amgylch. Felly, mi fyddai yn sgwennu adroddiad yn dôl i'r gymdeithas ynglyn â pethau dwi wedi pigo fyny. Nes i ddewis 2 brif thema, sef bobl ifanc a cynaladwyedd. Felly, dwi wedi trio gymaint o gyfedrau, ymweld â stondinau ac ymweld ag adrannau yn ymwneud â'r adrannau neu a fyddai yn adrodd pethau yn ôl ynglyn â hynna. Ar hyn o bryd mae Harry Featherstone Hod, dy lywydd, y dyn sydd wedi bod wrth ochr di mae o yn y prif gylch ar hyn o bryd yn gwylio yr ymdaith. Ond sut ydych chi'ch dau wedi cydweithio? Sut berthynas? Yn arbennig. O'r noson gyntaf yn geisio newis oedd Harry yna a maen nhw wedi'n annog i ar eu cefnogaeth i mi'r holl ffordd. Da ni wedi dod yn ffrindiau garw fi a Harry a Davina i wraig hefyd. Da ni ambell i baned y goffi a glas o win rownd y bwrdd brecwast yn trin ac yn trafod pethau na. Da ni wedi gweithio'n dda iawn fel tîm
Ni, ond hefyd yr tîm ehangach o bobl clywed. Da ni mor lwcus o'r gefnogaeth da ni wedi gael gyn bobl clywed am y 2 blynedd. Dych chi'n bod, da ni wedi bod wrthi'n hir iawn yn neud o. Ac un gair i gloi, Jacob ydy'r llys genad y flwyddyn nesaf yn cynrychioli Morganwg. Wyt ti wedi cael gair efo fo? Do, bydd Jacob hefo fi. Ddoia di mercher yn mynd o amgylch yn helpu fi gyda'n rôl. So do mi o'n edrych ymlaen yn arw. A fo? A fo, ia. A dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod y gymdeithas wedi symud yn ei blaen ac wedi newid y rôl o fod yn un i ferched yn ifanc i fod, ferched yn unig i fod yn un ble mae merched a bechgyn. Dwi'n meddwl bod hynny'n gamp bwysig yn symud ymlaen. Lawri, mae wedi bod yn hyfryd cadw gwmni diwal ers 2011 a pryd wnaethon ni ddechrau sgwrsio ddod yn edrych ymlaen at y sioe yma ac at y ffair eia, ond mi ddoth y ffair yn do, a mae hwnna wedi rhoi sbardun i beth ymlaen i chi fel sir nawr. Yndi, y ffair eia a wedyn y ffair Wanwyn hefyd, a wedyn dyma hi y sioe fawr rwan. Dyma hi. Wel, llongyfarchiadau mawr i chi fel sir, mae wedi bod yn hyfryd cael eich cwmni chi gyd. Cofio nas Harry a Davina a'r criw i gyd, a diolch o galon i chi. Ac ymwyr at y fod a ni'n mynd nesaf rwan ta, at Eiron Pyw. Dyn dal ma'n ganol y coed, Terry Hoff yn cadw cwmni fi fan hyn, a mae'n gystadleuaeth nesaf ar fi'n cychwyn. Be di enw hwn, Terry? Single buck, neu single saw. Single saw. Mae nhw'n just setio mewn rhan safety ydi hwnna. Efo'r lli, dim yn slipio pan nhw'n cychwyn off. Reit, dwi'n gweld. Mae nhw'n defnyddio a mwy nhw yn defnyddio pegarica, llifio pegarica. O, reit. Ac mae nhw'n cael ei gwneud ar gyfer y sport. A ti'n mynd yn cael wneud ymrydyn neu beth neu dramor? A mwy nhw yn Canada, New Zealand Newydd, a ma'n yr yn Australia cael ei gwneud. O, reit. Bethau go ddryd swn i'n tybio? Yndyn, ebyn sydd wedi cael yn ôl i wlad yma, ti'n sôn am y 2,000. Ias, gwrdd, a lot o bres. Ar gyfer hobi mewn ffordd, ynddi? Ia. Ond wedyn maen nhw'n cael bleser me, a chi lario ar rhywbeth rhaid, yn dawi tax wrth chi. Pwysig gennym ni'n y 4 yma wan, dwi'n credu bod nhw'n barod. Gen ti Aidan Grant, New Zealand Newydd, Craig Golder, Phil George, a Eugene, ia. Cameraman ready. A dwi'n gweld bod arwain yn helpu bob un yn sbreio'r llig a bod i'n sticio. A fo, maen nhw wedi cychwyn fan. A ffwr nhw. Maen nhw'n gyd efo gwahanol styles. Eugene, y pen yma i weld yn cael hwyl arni. Mae o hanner ffordd. Mae Aidan Grant yn cael hwyl i'n pen arall hefyd. Yr holl ffordd o Sefa Newydd. A Craig. Yn o'n agos. Yndi. O, dyna ni. Craig Golder wedi cael hwnna. Craig Golder, Cymru. Yndi. O, Eugene a Hayden efo'i gilydd yn ail a trydydd. Agos iawn, dwi. Hwna'n agos iawn. Swn i'n licio gael hwna'n agos, chwarae teg. Dwi'n cymryd hi yna di. Stael ydi o, techneg ydi. Techneg i gyd, ia. Wyt ti'n gystadlu ar ond, Erin? Dim wan hyn, a dwi'n gorau bod y hyd i bod efo chainsaw common y fath yn digwydd. Ie, a roi chance i bobl eraill. Ia. Hwna di. Edo ni hynny. Felly, dwi'n llifio wedyn efo Bill fel dwbl. Ie. A ni'n gweld ti sy'n ngofal y ti gadw yn y chainsaw fyd i, e? Ac ond bod rhywbeth yn mynd o'i le. Ia. Gret. Diolch gan y gwmni. Oce, croeso. Diolch. Yn y sioe, mae'n bosib yn llythrenol i ddilyn y gadwyn fwyd o'r gorlan i'r geg. Ac erbyn hyn, ni wedi cyrraedd neuadd y carcasau. Ac yma, i fwrw golwg dros y gystadleuaeth, mae Cai Davies, llwyd yr un capleisa cymydog i fi, actually, pan o'n i'n byw yng Nghymru Steilo. Ie, fe ti gweud cyn gymydog. Fe ti gweud mae'r ddoi ni nawr wedi symud mas o adre gyda, ond ie, dal yn ffrindiau mowr gyda. Ffrindiau mowr, allu troi ato ti unrhyw bryd mae eisiau rhywun arno ni siarad am unrhyw beth Cai war y teg i ti. Ond fan hyn nawr, mae dyn ni'r carcas buddigol o Sir Garloiw. Ti'n gallu gweld y siap yn amlwg iawn fan hyn, yn dweud ti? Yn union be mae'r farchnad gig yn chwilio amdano? Ie, fe ti gweud carcas Andrew Bishop, y prif ben gampwr. A mae wedi gwneud y mas i thriel, gwmwys beth mae'r farchnad moyn. Ar amlwg ar y Europe Grid yr i mwyaf siapus, y thriel wedyn ni gwmwys beth maen nhw moyn ar ran y braster hefyd. So, mae'n eitha anodd i gynnyrchu hwn am y carcas, chos so ti'n gwybod beth mae'n mynd i hongian lan fel nes bod yn hongian lan. Ond ie, mae wedi bwrw'r gred yn gwmwys fel sy'n eisiau fe. Ond mae'r dyn yma, yn cael mae'r ennill y bencampwriaeth yn y sioe, sawl blwyddyn yn olynol. Fel mae fe'n gallu dewis, chymod, pa fath o bethau ti'n chwilio amdano yn yr oen byw cyn bod ti yn mynd ati i drial cystadleuaeth fel hyn?
Wel, mae rai bod yn andalari brofiad wedyn. Mae fel ti'n sôn, mae wedi bod yn neud un ers blynydde. Mae wedi cael cwbl o flynyddau off gyda'r sioe wedi bod off, ond mae wedi llwyddo i wneud i toc gyda bod nhw yma a mae wedi wneud gwmwys be mae wedi bod yn neud ers blynydde. Os na ni symud ymlaen i'r ail garcas, dim cweit gymaint o fraster ar hwn? Na, wrth teulu'r Windsors, mae e bach yn fwy lun, does dim cweit gymaint o gyfer arno fe fel ti'n gweud, a ti'n gallu gweld na dros y cefen. Just falle be bydde fe'n ddim cweit yn dal lang gyda o gymariad pencampwr wedyn. Mlaen i'r trydydd un, twe bach i'r gwrthwyneb, mae'n bach ormod o fraster arno fe, a mae wedi gredo mas yn E3H. Mae'n garcas bach mwy trwm na'r rai arall hefyd, mae'n 21 kilo, ond just ddim cweit yn bwrw'r marc na gyd. Achos ydych chi'n gormod o fraster, fel mae'r cigyddion yn eich y galw sydd am dan nhw gyda'r cigyddion? Wel, ar y plat, dim ond rhywfaint o fraster ti moyn, os oes na ormod, mae'n goffo cael ei dorri off, a i'r bin mae'n goffo mynd o'r. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Cai. A nawr, dwi'n symud ymlaen at garcas gore Cymru. A Liz Davies, y lan, Sir Gar, croeso ato ni. Ti sydd wedi berchen y carcas yma? Ydw. Nawr, ti wedi ennill y gil wobr nifer o weithiau yn y sioe. Ti wastad yn agos ati, a nawr, carcas gore Cymru. Mae hwnna'n dipyn o fraint, mae'n siŵr? Ari. Beth yw hanes y carcas yma? O fe'n o Beltex, ni wedi magu hunain. Wedi llad mas yn dda. Gysledd agos iawn, achos yr un pwysau, yr un gred ar prif pencampwr. Agos iawn. A wedyn ni, wrth glywed y lais, ti wedi bod yn dathlu'n galed fyd? Ydw. Mae'n rhoi neu pan di llwyddo. Os. Diolch o galon ti, Liz, a llangorchiadau ti wrth yn rhagor. Mae'r maes yma yn Llanelwedd wedi bod yn faes sefydlog i'r sioe ers 1963. Clwyd ydy'r sir nawr, fel da ni'n gwybod eleni, ond y blwyddyn nesaf Morgannwg fydd yn hawlio y sioe. Ac y darpar lywydd ydy John Humphrey, the president-elect o'r Bontfaen. Yes, this must be quite a privilege, John. It's very exciting. It was when we were last the feature county, I think it was 2009, I remember somebody saying to me, "Be you next?" I said, "No, dead and all mad then." And here I am after 12 years. Very flattering to be chosen by the fellow farmers and rural types. So tell me about your background then. Well, my background's a bit of a muddle, really, because although the whole family is Welsh from Cardiff and Merthyr and all over, we left when I was born first in Southern Down, and then we left because my dad and his dad didn't get on very well, and so until he died, we lived near Reading, and then I came to Cardiff University, and then. Well, I've always loved the place. We used to come. My granny had a holiday home in Southern Down, so we came every summer for 4 weeks. But we've lived here since 1980, full time, because I worked away for a while. But what about the forage farm in Cowbridge? That's a very new development, isn't it? Oh, it's big, yes. The farm is a very, very complex business. We employ about 70 people now, and what happened was that. It used to historically be loads and loads of little farms, and then my dad, for better or worse, thought it'd be better to weld it all together, give all the houses to the tenant farmers that used to be there, and to have a great big directly farmed farm. Now, whether that's a good idea, I don't know. But we've then gone into all sorts of things. What we've always done is just said yes to what turns up, and. We went in big into recycling from about 2004 onwards, and then we had a bit of housing development, which every farmer dreams of, as you know, and so we used that to start this hospitality business. And we've gone into free-range eggs. In fact, there's about 40 businesses there now. And since the lockdown, the whole thing has developed. It's a huge farm shop. Oh, it's huge. Now, on a really good day, when it's nice, really actually like this is quite good. It's like Heathrow Airport as they all come in. And obviously you've got to love the public, sort of. You have. So tell me about your connection with the Royal Welsh Show. What does this show and showground mean to you? I love the Royal Welsh. We've been coming always. We used to come with our children and swim in the river and everything, and caravan. And then we've never actually shown things. I think we're too inept to do that. But we've always spent a lot of time here. And I've always been coming here because I got quite involved in agricultural politics. And all the meetings were here.
And I just love the whole place. I think it's fun. And I'll tell you what the other thing I love about it. It just shows what Wales can do. It's smart, isn't it? Yeah. So what will your priorities be as the president when your turn comes around? We've got a bit of a new thing going next year. A lot of people said to us, "Oh, we hope you're not just raising money for buildings on the site." And they don't need any more. They don't need any more buildings. So what we're setting up a leadership programme for youngsters from all over Wales, which we hope will go on after our year. But we were very lucky. We got a bit of a legacy from a lady from Ystrad Gunlais, and then we've match funded that, and then we're hoping to build on that. And so far we've got 14 starting on the programme to learn how Wales works, basically. Very important when you live in Wales to know how it works. So, do you have who's the team? Who will be working with you? Fabulous! We've got a fabulous team run by the very able Cathy Atkin-Bowdler, who is the chair of finance of the Royal Welsh. She's our chairman. Gets us going. We've got 3 excellent committees. We've got the Vale, the south. We've got the north, which is more the upland areas, and then we've got Gower. Now, Gower is a very lively farming area, and they put on masses of functions. And what's so great is we've got lots of people with very different sort of tangential skills. Like Jonathan, who's a great florist in the tent. He organises strange events, and then we got such a Catholic mixture of people who can organise things, because Glamorgan is not really very rustic, is it? So actually having a huge array of different people. In parts, but we have to try and interest the non-rustic places in this, don't we? Because everyone loves it. And this show succeeds in that respect. It does. But Wales is a bit fragmented. I mean, this morning I just had to go off and get a part from which somebody said, "Oh, it's only round the corner." Well, it was 35 miles away. You know, that's Wales, isn't it? John, we'll have plenty of opportunities, I'm sure, to chat during the next few months. Now, diolch yn fawr iawn I chi, and we wish you and your team all the best with all the events and the fundraising things that will be happening. Llawer o hwyl. Yeah, be fydd y llawer o hwyl. Don't go yet. Oh, and I like the tie, by the way. Glamorgan. Yeah, Morgannwg. What is it? Te Morgannwg. Te Morgannwg. Llawn emojis. Yes. Rhaid i'r siarad gleidio nesaf. What is a pound? Pint? 20 pence? Yeah. Oh, you're a great salesman. Yeah. I got a great Welsh teacher called Marid. Have you ever met her? No, but we'll talk about her later. I'r siarad gleidio nesaf. Right, OK. Diolch, John. 3, 2, 1, Pawb yn barod felly ar gyfer yr her fawr y dydd Iau yma, sef cneifwyr yn erbyn y bwyedwyr. Ac ar stondin y cneifwyr mae gennym ni Sean Fairclough, a mae gennym ni Aidan Grant fel y bechgyn, a'r merched ydy Susie Parish ac Eleanor Resno, ac wedyn carfan o Wlad Czech sy'n herio nhw o ran y bwyellwyr, sef Mama Merch, Carolina, Urbanova a Venka, neu Vlada Vena, ei mam, a wedyn Michael a Svenek. Ydy'r ddau fachgan. Yr ddau fachgan eisoes wedi cwblhau, a mae'r Ornest i gyd ar ben wrth i ni cyflwyno nhw. Waith i chi ddeud, eithriadol. Chydig bach ar ôl gan y bwyellwyr, ac mi fydd yr Ornest gyntaf yma drosodd. Nawr, dyna beth yw cyflymdra. Dwi'n yn siŵr a weithiodd hwnna fel oedd neb yn ei fwriadu fo, dweud y gwir, achos y ras gyfnewid oedd i fod o ran y cneifio, ond dyna fo. Fawr iawn i wneud eto gan Carolina yn fan hyn rwan, a mi welwch chi'r dechneg yna. A ddech chi sicrhau chi, dwi wedi dal y bwyelli yna, a mi fedrwch chi siafio efo nhw. Maen nhw mor finiog a hynny. Dal ati holltir Bren, wel, gwych iawn. A gedi chi ddod, i mwynhau hwnna yn fawr iawn. A biwch ar y dechrau, oedd pawb yn edrych reit i brifo, a dwi'n meddwl ar y llwyfan oedd y bwyellwyr neitha nerfus, ond maen nhw erbyn hyn wedi cael blas a wedi cael y croeso Cymreig yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion, a phawb yn gwenu, os nad yn chwerthin. Anyway, I'm sorry about that.
Wel, John Davies, neu John Blaenglywon fel wyt ti fi, yn byw ddim yn bell o fi i fod yn onest, ond ti nawr yn gynrychiolydd De Cymru ar fwrdd marchnata gwlad Prydeinig, a mae yna dipyn o dasg o'r flaen di byddwn ni'n meddwl, achos mae fe'n gyfnod eitha pryderus i'r diwydiant gwlad ar hyn o bryd. Fi'n credu bod ni'n dod mas o'r man pryderus. Na beth oedd y pryderus, oedd 20, Covid, marchnadoedd i gyd yn cael, mae'r pethau newid. Fel i ni'n gweld ar hyn o bryd, mae'r y pris yn mynd i gael am y gwlad yn mynd i gynyddu, achos mae yn gynnyrch hollol naturiol, ac o'r rhan y bwrdd marchnata gwlad, mae da ni rhyw 2 sêl bob mis i gael, a mae 2 brynwr newydd wedi dod mewn i'r sêl. Ni'n gwerthu cwbl yn fyd eang nawr, os wedyn nhw online. Mae hwnna yn gam enfawr yn dyfodol. Gam enfawr i ni. Os wyt ti'n byw yn China, Czechoslovacia, India, beth bynnag, ti'n gallu mynd ar y we a ti'n gallu prynu gwlad Prydeinig allan o Bradford. Ac ar ben hynny, mae'r gwlad fe'n hollol naturiol, mae fe'n ganaliadwy ac yn adnabyddol yn dywe. Odi, hollol gywir. A fan hyn, wrth gwrs, ni'n gweld yr... Ie, yr gwlad buddigol, dy fe? Prif fe'n campwr y sioe fan hyn. Y Blueface Leicester, hwn yr un o'r gwlad bron gorau sy'n yn y wlad yma. A wrth gwrs, ni'n gweld fe fel mae wedi dod bant o'r ddafad fan hyn, a fan hyn, wrth gwrs, ni'n gweld yn barod a gafer i wei i wneud jumper, sanau, beth bynnag. A hwnna hollol Brydeinig. A fel ni'n gweld, pwy sy'n bercher y cnig o'r yma, ond y gŵr borheddig Elfyn Owen o Llanrws. Da ni wedi gweld digon o'r gŵr borheddig ein dros yr wythnos, wedi bod yn byrniadu prif bencampwriaeth y defed. Wedi yn dangos bod yn deall ei waith ac pa wedi paratoi cni yn lan a fel mae i fod ar gyfer, dim dim ond ar gyfer y sioe, ond ar gyfer rhoi mewn i'r bwrdd gwlad. Wrth edrych ymlaen o'r dyfodol, John, oes yna gynlluniau ar y gwell? Os i ni wastad yn meddwl ar dyfodol, os mae gwlad yn bwysig, ni wedi lonsio yn yr sioe yma de, Crow Wales Green, mae gyda Ibers, rhywbeth edrych ar y gwlad mwyaf cwrs, a gwylio defnydd i hwnnw, ond beth i ni edrych mwy arno yw cael codi pris y gwlad, a hynny yw wrth cael ei, fel ni'n siarad gynnedd ar rywun, oedd mattresses nawr yn Harrison Spinks, cynta na o gwlad Cymraeg yw hwnna, gwlad Cymraeg 1 ac 2, cynta na yn y matras, a wedyn hwnna, ys gwrs, yn mynd â'n o fyna, mae dy'r pilo bach ar gwlad, yn dwfe gwlad, a wedyn, fel o'n i'n siarad, mae'r brwyd gwlad wedi wneud gyda, mae'n dda i'r menywod sy'n ar y menopos, cadw rheolaeth thymeredd ac corff, a mae'n debyg bod e'n gweithio'n bendigedig yr sefyllfa yna. Wel, dwi ddim cweit wedi cyrraedd y pwynt na to, ond fi wedau, mae da fi glistog allan o flaen, a mae fe'n wych. Mae fe'n gweithio. Mae hollol naturiol, wrth gwrs, a mae fod helpu chi gysgu. A fi siŵr unrhyw un oedd yma yn y sioe y methu cysgu, maen nhw'n gwybod beth yw'r ateb nawr. Troi at flaen, hollol naturiol, beth yma'n gwell? Ie, hollol gwir. John, diolch o galon. Wastad y bleser. Popeth yn iawn i ni. I chi'n ymuno gyda ni ar hyn o bryd, wrth i ni edrych ar brif bencampwriaeth. Cystadleuaeth sydd yn gorffen y cystadlu yma yn Llanelwedd ar brynhawn ddydd Iau yn ôl y traddodiad. Ac ych chi'n gweld bod na amryw o wahanol fridiau yn cyrraedd y prif gylch. Mae'r cylch, fel y gwelwch chi hefyd, wedi cael ei rhannu yn ddwy. Achos beth fyddwn ni'n gweld y prynhawn yma yn y gystadleuaeth yma, mae yna 2 cystadleuaeth mewn gwirionedd. Un pencampwr mewn llaw. Yr ochr arall wedyn ni, fyddwn ni yn gweld pencampwr tan gyfrwy, ac yna y gorau o'r rheini yn erbyn i gilydd i fynd am brif bencampwr y sioe o'r holl geffylau. Dyna fe, ie. A mae hon yn dipyn o gystadleuaeth yn dwi Owen a Rob. Braf iawn i'ch croesawu chi nôl gyda llaw. Diolch yn fawr iawn. Achos i ni'n cael cyfle i weld ceffylau nag i ni wedi gallu gweld yn ystod yr wythnos gan bod na gylch ceffylau, ac i ni'n croesawu y ceffylau sydd wedi bod yn cystadlu lan fyny am y tro cynta i'r prif gylch i fynd ochr yn ochr ar brydiau Cymreig. Odi. Golwg am popeth sydd wedi digwydd trwy'r wythnos yn un lle. Ie, wir. A dylen ni weid wrth gwrs beirniadu y gorau yn y ceffylau marchogaeth yw Mrs Karen Bowen o Letterston, Sir Benfro. Ond am nawr, ni'n canolbwyntio ar y ceffylau Cymraeg ac popeth arall oedd ar y maes y flwyddyn hyn. A dyma Gilydd Loti, wrth gwrs,
pencampwr yr adran dy. Pencampwr y ceffil lliw. Dyna chi siwrlen dda, Rob. Tipyn o siwrlen. Neu bydde rhaid galw'n maxen hyd yn oed. Neu'n feather yn Saesneg. Ac yn amddiffyn carne'r ceffil, ie? Ori. Ie, mae'n rhan o'r bryd hefyd yn agosod. Oherwydd wneud i weld rhai o'r brydiau, does yr un blewyn ar eu trad nhw, ond yn draddodiadol wyt ti'n meddwl am y siair a tipyn o siwrlen, ond y brydiau eraill wedyn, y brydiau tebyg i'r helfeirch o bosib, a braidd dim blew o gwbl ar eu trad. A mae'n wych cael y cyfle i weld yr amrywiaeth o geffylau sydd wedi bod mewn drwy gydol yr wythnos. A tipyn o dasg, allan ni ddychmygu, gan bod siwt amrywiaeth o flaen y beirniad. Jerome half fourth os, ond mae Jerome, fel o'n i'n gweud, mae gofyn cael beirniad sydd a dipyn o brofiad am dyfach o bopeth, ond mae Jerome wedi, mae'r chogaeth mewn llaw, magi adran by, magi ponis plant mewn llaw. Mae'r dyn reit am y gwaith, bydd e ddim yn gwybod popeth am bopeth, ond fel oedd Owen yn gweud, mae'n bwysig cofio bod hwn prif bencampwriaeth. Mae bob un yn cystadlu yn bencampwr dylen nhw bod digon da i fod yna. Anodd wedyn ni, mae'n siŵr i ddewis y gorau o'r goreion. Chwilio am y sbarc ychwanegol, Owen? Ie, bosib bydd e hefyd yn edrych ar pictiwr yn gyfan yn amlwg, ond bydd e hefyd yn ceisio sicrhau bod y cyfle yma'n gywir, oherwydd dwi'n meddwl bod perfformio yn bwysig iawn i'r beirniad. Mae'n gyfarwydd iawn gyda cyffylau dan gyfrwy, felly bydd yn edrych ar y joints, yn edrych ar y symudiad pwyslais mawr ar hynny, ond o bosib yn y diwedd, ar ôl dewis rhyw lon llaw ohonyn nhw, bydd e'n wedyn yn mynd am yr un sydd ar sbarc hynny. Felly dyna ni yn edrych ar pa un fydd yn dod i'r brig, pa un fydd y gorau o'r ceffylau mewn llaw sydd wedi bod yma drwy gydol yr wythnos, yma yn y prif gylch a hefyd y cylch ceffylau mewn rhan arall o'r maes. Yr cynta, tu lan i ni, Wyn Morris yn arwen ar rhan Dai Nicholson, dibyn Top Gun. A fi oedd hwn yn bencampwr yr ceffylau rhan fryd. Neis i weld nhw'n mynd yn gynta, yn diwedd, Helen. A mae hwn wrth gwrs yn agos iawn at y galon di fyd. Ydw, na fi'n trafod digon o'r ceffylau rhan fryd. Credu taw'r ceffil chwaraeon yw hwn. A beth sy'n wych hefyd i gofio gyda'r cystadleuaeth yma yw mae yna gyfle i fynd i'r sioe. Mae yna docyn air i gael yn dos ar ddiwedd y prynhawn. Ie, o'n i'n cofio bod ni'n siarad wedi y gystadleuaeth y cydi. Dyna beth mae wedi bod am flynydde. Mae wedi newid ei enw y blynydde diwetha teulu Price sydd yn ei sponsor es. So, gystadleuaeth teulu Price bydd yn cael ei alw o hyn ymlaen. Ond y docyn air fe wedwn ni i'r sioe holl bwysig ceffil y flwyddyn. Ond mae yna dipyn o gymlethdod falle i rhai fydd e ddim mor gyfarwydd a beth sy'n digwydd gyda ceffylau gwedd. Ie, gyda y gystadleuaeth sy'n cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn gyfer ceffylau ysgafn yw'r gystadleuaeth hynny, felly mae'r ceffyl gwedd ddim yn medru cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y gystadleuaeth teulu Price. Ond mae modd i'r ceffyl gwedd gymhwyso mewn ffyrdd eraill, ond nid trwy y gystadleuaeth teulu Price. Glynwyn Annie Power, pencampraig yr adran ec. Tipyn y bŵer yn perthyn iddi hefyd. Scott Gibbons wrth y pen. Hon yn gaseg nath ennill y dosbarth cysig gweigio yn y bore yma. Mae'n argoeli i fod yn gystadleuaeth a hanner.
Lawr ymhen pella y prif gylch, i chi'n gweld tipyn o grew wedi ymgasglu o gwmpas yr ardal hynny. A mae'r ceffylau yn rhoi dipyn o sioe o gweud y gwir, achos ar hyn o bryd i ni mwynhau y bencampwriaeth tan gyfrwy. Dyma ni nawr yn cael y cyfle i weld yr rheini. Pob un sydd wedi dod yn fuddigol yn y cystadlaethau tan gyfrwy, yn y prif gylch a hefyd yn y cylch ceffylau. Pob un ohonyn nhw yn cael y cyfle i ddod nôl at ei gilydd i gystadlu yn erbyn ei gilydd ar gyfer pencampwriaeth tan gyfrwy. Ac unwaith eto, Rob ac Owen, mae'n wleddu'r llygad o ran yr amrywiaeth sy'n o'n blaenau ni. Oeddi gallu di gael ceffyl, cobyn neu boni bach yn dyfa. Mae'r effefryn di ma'n rwle yr ferch fach oedd yn marchogaeth hynti. O ie, a wy'n gweld mae'n bach lliw fyd, fe gelwn ni weld. Os mae tipyn bach o bopeth yn y cylch hyn i'r beirniad Dyfinia Featherston Ho. Dyfinia Featherston Ho a pherthynas eitha agos ar sioe Frenhinol hefyd. Ydy, yn sicr, mae gŵr hi, Harry Featherston Ho, mi oedd e'n director y sioe am 5 mlynedd ar hugen. Nath e ymddeol nôl yn 2020, dwi'n meddwl, ac wedyn cafodd ei wneud yn lywydd y sioe ar ran y Sir Clwyd. O ran diddordeb, maen nhw'n byw lle oedd yr hen frydfa Coed Coch, Rob. Dwi'n meddwl os ydyn gwybod hynny, yn Abergele yng Ngogledd Cymru. Ydy. A mae hwnna'n dangos yr amrywiaeth o geffylau sydd yn y prif gylch am y tro cynta eriod. A hwnna sy'n braf yn dyfod bod ni'n cael gweld beth sydd wedi bod mewn mlaen mewn rhan arall o'r maes. Ydy, mae'n bleser gweld popeth mewn un lle fel o'n i'n gweud yn gynharach yn dyfod. Mae'n anodd bod yn doi le yn un amser yn dyfod trwy'r wythnos, so dyma'r siawns i gael gweld y gorau o'r ceffylau a'r ponis o dan gyfrwy. Oedden ni'n wylo am lun fan hyn, llun cyflawn a'r berthynas rhwng yr un sy'n marchogaeth a'r ceffyl? Ie, wrth gwrs, ie, oeddi mae hwnna'n yn iawn am bob un wylwn ni mewn ffordd, ond wrth gwrs fi'n credu mae hwn wedi dod o'r ponis y Working Hunters fel i'n gweud yn y cylch arall, ac wyt ti'n edrych am rhywbeth sy'n atyma bach o gryfder. Does dim rhaid i fe bod rhy bert mewn ffordd, achos i ddosbarth oedd neidio. Part mwyaf o'r dosbarth yw bod e'n gallu clyro cwrs, a wedyn mynd mlaen i ddangos pwy mor bert mae fe, ynddo fe, ar yr ochr arall o'r gystadleuaeth. So ie, mae sawl cwestiwn bach i gael, ynddo fe, ond fel yw'n ni wedi gweud, i fod yn deg i Mrs Featherston Ho, pawb yn bencampwr yn y cylch hyn, so dylai ddi ddim goffo meddwl gormod, a tymod goffod edrych am gormod. Mae hi mynd i edrych am fel concor, fel mewn ffordd yn dyfa, y gorau o'r gorau, beth sy'n tynnu i sylw ddi. Mae rhaid i ti feddwl bod y beirniadau trwy'r wythnos wedi hala'r gorau o flaen ti, a dim ond just pigo'r gorau o'r gorau bydd i gwaith i. Nitro Express, fan hyn? Ie, yn credu tawe, ie. Ie, i ddod Dylan Kit. Y beirniad yma, Dyfina Featherston Ho, wedi beirniadu yma'n y gorffennol hefyd. Mae wedi, o'n i'n meddwl ni. Dwi'n siŵr, dim rhyw flynydde mawr yn ôl. Ie, ond wedi dod o adran Merlod Hela yn cael ei weitho. Yw enw yr adran, High Coast Example nesa, wy'n clywed yr engwan aros yn dawel na. Ac wrth gwrs fe eith pawb mas a roi siowfach. Ar y drot, canter, a fel ceffyl gweithio fel hyn, bydd eisiau carlam fyd wedyn ni. Ac fel welon ni yn gynharach, tra bod ni'n ymlacio gweud y gwir, fe welon ni yr gorau'r goreion y stoc i gyd sydd wedi bod yn ystod yr wythnos yma ar y maes. A mae hon yn gystadleuaeth hyfryd i orffen y cystadlu yn y prif gylch, achos bod ni yn croesawu y gwahanol fridiau yn ôl i'r prif gylch. Mae'n dipyn o sioe bawb sydd wedi dod yma ar ddornod ôl ar sioe. Odi wir, ie, o ti'n sôn yn gynharach yn yr wythnos a bore yma. Am y stori mae bob adran yn gweud yn dwi ti, fel wyt ti'n mynd trwyddo'r oedran a'r ennill y gwrw neu menyw a'r eidolion a wedyn pencampwriaeth, wel, dyma'r chapter diwetha. Ie. Ie, wel, mae stori bob ceffyl yn dos e, mae stori bob cystadleuaeth, ond beth ni'n gweld nawr yw'r holl stori yn un dod at ei gilydd, a fydd na un stori mawr ar y diwedd, lle bydd na un pencampwr
un ceffil yn mynd ar brif bencampwriaeth ar ddiwedd y dydd. Dwi'n meddwl y nesaf wedyn yn y cefn, dwi'n meddwl fi'n abod hon, Libby Grota fi'n meddwl. Libby Grota, ie, wrth gwrs, ie. Yn enwog iawn, yn cyffyle Cymraeg o dan gyfrwy. Lle dyna ni. Davina Featherstone-Ho. A digon o waith o'i blaen hi. Ond gwaith pleserus wedyn ni gyda'r safon sydd ym mhencampwriaeth y tan gyfrwy. 3, 2, 1, go! Dyma ni felly y ras gyfnewid rhwng y cneifwyr a'r bwyellwyr sydd gyda ni fan hyn. Terry Adams ydy hwn, yr holl ffordd o Dorset, sydd wedi bod yn bencampwr sawl gwaith yn herio fo o ran y cneifio. Mae Rhydwyn Price draw yn y pen pella. Pa un ohonyn nhw tybed, sydd yn mynd i orffen gyda. Ni eisiau wedi cael un ornes lle na pawb yn dwyllo a pawb yn rhithro heb aros am y nesau i orffen. Mae'r oen cyntaf mynd i fynd i lawr ychydig bach. Wel, eiliad o flaen y bwyellwyr, a dweud y gwir. Nesa o ran y bwyellwyr, mae Bilw Aki, yr Kiwi Gog fel maen nhw'n galw fo. Mae o siarad Gymraeg ac mae o fyny yn erbyn John Brogat o Loegr yma hyn. John, maen nhw wedi bod yn tynnu coed John rhywbeth ychydig bach, achos mae John yn berffeithydd. A bydd yn anodd iawn iddo fo gneifio yn gyflym iddyn nhw. A dwi'n meddwl bod y bwyellwyr yn mynd i achub y blaen yma hyn o ryw chydig bach. Un neu ddwy o drawiadau, na, mae dal yn sefyll, wel, ond dim. Mae nhw'n mynd trawiad am drawiad, cneifiad am fwyell ar hyn o bryd, felly, y nesaf ydy hwn ydy Eugene Gondes o'r Iseldiroedd. A sbiwch ar o'n malu'r coedyn yma. Ond yn cneifio yn ei erbyn o, mae Brian Sankey yn mynd yn gyflym dros ben. Mae yr bwyellydd ar hyn o bryd yn troi ar gyfer yr ail ochr yma. Ond mae Brian wedi hedfan lawr yr ail ochr yr oen yna. Felly mae o wedi achub y blaen rhychydig fel mae bwyell Eugene yn cydio rhychydig bach yn y bren. Nesa i gneifio draw fan hyn ydy Andrew Morris. Mae o'n aros chwarae teg iddo fo i'r nesa yma orffen, achos mae o eisiau her gyfartal chwarae teg iddo fo. Terry Hoff o Nefyn ydy'r bwyellydd fan hyn. Andrew Morris ydy'r cneifiwr ac chwarae teg iddo fo. Yn dod am fuddigol yn y veteraniad ac felly yn fodlon aros nes bod y bwyellydd yn barod. Felly un am un ydy fan hyn, felly ydy Andrew Morris yn oedi, ydy mae'n tynnu coes pawb yma hyn, yn aros i Terry Hoff ddod yn nes ato fo. Mae Andrew wedi cwblhau fodd bynnag ac yn gweld bod gennym fo ddigon o amser. Terry Hoff wedyn o Nefyn yw chydig bach ar ei holi. Mae'r boes yma wedi bod yn creu arddangosfeydd i lawr yn yr adran gadwraeth y drwy'r wythnos. Ac maen nhw i'w camol am roi adloniant i ni yma yn y prynhawn yng nghanolfan gneifio Meirion. A maen nhw wrth i bod cael rhywbeth ysgam i orffen i ymweliad ar sioe fawr. Dyma ni yn rhan ucha y prif gylch ac ar hyn o bryd ni'n gweld Glynwyn Annie Power yn rhoi tipyn y sioe enillydd yr adran C. Ac i ni yn edrych ar gystadleuaeth y pencampwriaeth mewn llaw. A nesaf ymlaen, wy'n jwmpo mewn fan hyn achos wi wedi cael lesyn fach ar enw'r ceffilyn, ond ni'n twmlo yn sâl bron bod fi ffili gweud yr enw'n iawn am se enillodd yr gaseg fagu ifanc hyn pencampwriaeth yr adran A. A dyma ni, i bawb sydd yn yr iseldirodd, drumroll please, dyfarges Hayley yw'r gorau gallai i wneud yn dwylo lawr i ryd Brydfan Nebo i'r dyn bon heddwg sy'n arwen yr ebol, gyda ni awlwg arno fe, Wylad Lewis sydd yn perchyn wedi magu yn yr iseldirodd, dod i Gymru i gael ei ddangos, wedi wneud y gorau gallu ddi yn y wlad hyn wrth ennill y prif bencampwriaeth adran A. A ti di dangos parch fy ni hefyd wrth ynganu yn berffeth. Gobeithio. Pob clod ydi. Y gaseg yma'n 7 oed, fel mae'n digwydd. Dwi'n meddwl bod y gaseg yma'n mynd i aros yng Nghymru am rhai blynyddau. Mae Lowry Reid wedi penderfynu i chadw yma ac am fagu wrthi, a mae'r perchennog wedi cytuno i hynny hefyd sydd yn braf iawn iddi hi. Ac yn teithio'n bert iawn. Wel, mae rhaid gweud oedd ar Brexit, dim bod ni moyn siarad gormod amdano fe. Wrth gwrs, mae cost dod a mynd a cyffylau tra môr i'r iseldirodd yn ddim yn isiel. Mae rhaid gweud, so ie,
penderfyniad call wedyn ni, os dyma le mae diddordeb e. Colored Heartbeat nesaf? Ie, enillydd y Thomas Sprightly. Yn gynharach, ebol tair oed. Wedi fagu yn Sweden gan Mia Anderson. Ceffyl yma wedi bod yn bencampwr yn Glynysg yn gynharach eleni ac wedi cael tipyn o wobrau eraill yn ogystal. Wedi bod yn farch hefyd, wedi cyfro rhai cesig i'r perchenog ar hyn o bryd Sandy Anderson. A'r un yn dangos wedyn Liesl Mead. A fe rhoi ein arian ar y ford nawr, nabod Jerome a mae fe'n wedi magu adran by, a dyma'r patrwn o geffyl bydd yn siwto fe yn sicr. So, os wyt ti moyn tipach wrtho fi, dyma'r ceffyl sy'n mynd i ennill mewn llaw, Colored Heartbeat. Owen, beth wyt ti'n gweud? Wel, so ni wedi gweld y cwbl eto, Rob. So, rhaid bod ti'n ffyddiog iawn. Rhowch yr iban iddo fe nawr. Ti'n mynd i ddela nôl, wyt ti, Owen? Wel, fi'n credu bod fi eisiau gweld y cwbl gynta, wedyn na'i benderfyniad wedyn ar y diwedd. Mae fe mor ofalus. Odi. Ie, Colored Heartbeat. Allan o gaseg dda iawn, sy'n magu yn dda iawn, Earth Sophia, sydd yn Denmark ar hyn o bryd wedi magu gyda Jess a Joe Parry Williamson yn y Corwen. Dewis Richard Miller, wrth gwrs, fel pencampwr yr adran by. Edrych nôl ar y gystadleuaeth yma dros y blynydde, wel, ers 2019 a nôl, os na amrywiaeth o geffylau wedi ennill yn y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth mewn llaw? Ydy, mae hynny'n wir. I ni wedi gweld y Shire yn mynd ar bryd bencampwriaeth yma yn y gorffennol pan oedd Charles Arch yn feirniad. I ni wedi gweld yr adran by. I ni wedi gweld y Cobyn Cymreig hefyd yn mynd ar bryd bencampwriaeth, ond o bosib eleni, fi welwn ni'r adran by. Mae'r adran by wedi bod yn boblogaidd iawn yn y sioe yma fel un sy'n cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn rhyfedd iawn. Felly ysgwn i os mae'r adran by fydd yn mynd a'i leni eto. Pam? Dwi'n meddwl gyda'r adran by, mae'n geffyl marchogaeth yn diwedd, felly mae'n apelio wedyn at y beirniad hynny sydd â chefndir marchogaeth. Felly yn fwy na'r brydiau Cymreig eraill. Oherwydd bod ni'n sioe Gymraeg, felly bod o bosib fod rhai o'r beirniad yn teimlo dan bwysau bosib i roi rhywbeth Cymraeg i fyny, ond rhaid i'w cofio bod unrhyw un o'r rhain yn fwy na heddiannol i fynd ymlaen, ond o bosib bod yna bach o bwysau arnyn nhw oherwydd bod ni'n sioe Gymraeg hefyd. Ceffyl lliw, The Tramp, eiddo Mandy Leak. The Tramp na enw da, ynddi fe. Ac yn fendigedig i edrych. Odi, mae fe, tipyn o garacter fi'n credu yn diwedd. Fi'n credu bod e. Josh Hampson yw'r gŵr bonheddig yma. Yn arwen yn dife, ie, a'r poni hela mewn llaw yw hwn, dibyn status symbol i Dai Nicholson. Wrth gwrs, Dai Nicholson fe gaf bencampwriaeth o'r adran Rhanbryd fyd, so Dai. Da iawn ti, mae di llwyddio dwywaith. Jerome Halffordd? Jerome, odi, mae fe'n nabod i waith. Ydi, ac yn cael golwg i weld yn union sut maen nhw'n teithio. Hyn sydd wedi bod mor bwysig ym mhob un o'r cystadlaethau ac yn cael llun gwell o'r ceffyl, ddech chi'n gweud llun bach mwy cyflawn? Ie, ie. Ie, mae'n bwysig wrth gwrs, mae tipyn bach i dalu am yr gystadleuaeth hyn. Mae bobl yn moyn ennill y cystadlu achos mae'r tocyn yr gystadleuaeth sioe ceffyl y flwyddyn yn holl bwysig i bawb. Yna'r gorau gallu di wneud wedi magu rhywbeth mewn llaw. Dyna'r sioe Frenhinol wrth gwrs ar gystadleuaeth hyn yn bwysig yn diwedd, ond dim i bawb. Y tocyn bydd yn bwysig i'r rhai. Be sy'n mor arbennig am sioe ceffyl y flwyddyn? Wel, nawr te. Fi'n credu beth sy'n neud yn unig yw bod ati pob bryd yn dyfe yn dod yn erbyn i gilydd. Felly, ceffyl esgam ni nhw, felly wyt ti'n gallu cael y Shetland, wyt ti'n gallu cael y brydiau Cymreig, wyt ti'n gallu cael yr helfyrch, ceffyl chwaraeon. Mae pob bryd yn dod yn erbyn i gilydd. Yn y sioe yma, wyt ti'n gweld yr adrannau unigol a ti'n gweld prif bencampwr ar y diwedd, ond braf i'w gweld wedyn y ceffyl yma'n dod ar draws y wlad i un lle i gysadlu yn erbyn i gilydd mwyn cael y brif bencampwriaeth o'r holl frydfeydd ym Mhryden. A braf i'w gweld amrywiaeth yn rhan ucha y prif gylch fan hyn hefyd.
wrth gwrs sioe ceffyl yn flwyddyn. Mae fe'n yr hydref diwedd y flwyddyn. Mae yna barti bach i gael fyd. Mae cwrdd â pawb. Ie, rhyw fath o aduniad. A benni. Ar ôl pob peth sydd wedi bod yn ymlaen dros yr haf. Pawb i ddod nôl a trafod, mae'n siŵr, ac edrych nôl. Wel, dyma ni'r goben Cymreig, Giler Loti, caseg 30 oed. Hi nath mynd â cwpan siŵr Tywysol Cymru 2 am y tro cyntaf i'r frydfa Giler. Ar ôl 70 mlynedd o fagu cofio Cymreig. Felly'r gaseg yma wedi gwneud hanes yn y sioe yma eleni. Pencampwriaeth Tancyfrwy yn cael y sylw yn y rhan wilod. Yn edrych ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Davina Featherstone. Ie, a dyma ni'n gweld y gorau o'r ail hyfforddi o cyffyle raso. Fe welon ni hyn y gystadlaethau hyn bore dydd llun, wy'n credu, ac yr enillydd y pencampwr oedd Ann Cathwar, y ceffyl bach sydd wedi colli un llygad fel i ni'n gweld.
Ydy, mae yna ddigon o waith o flan Davina Featherstone eto i wneud gyda'r bencampwriaeth tan gyfrwy. Ac fel ni'n gwybod, mae yna gystadleuaeth arall yn cael ei chynnal hefyd, wrth gwrs, yn y gogledd, sef y pencampwriaeth mewn llaw. Felly digon yn digwydd yma i bawb sydd wedi dod i eistedd yn yr eisteddle ac ar y bancyn ochr draw fyd. Yn cael gweld dwy gystadleuaeth yn cydredeg. Ac wedyn i'ch atgoffa chi, mi fydd enillydd y pencampwriaeth tan gyfrwy ac enillydd y pencampwriaeth mewn llaw yn mynd benben yn erbyn ei gilydd ar gyfer prif bencampwriaeth y cyffyle. Ond fi'n credu bod yna benderfyniad wedi dod. Os, ma fe. Dyna fe, dyma pencampwr yr adran C, ynddi fe? Glynwyn Annie Power. Gaseg. Gaseg gwag. Gaseg gwag, i Scott a Cali Gibbons. Fel mae'n digwydd honnodd yn y ffefryn i hefyd, Rob. Felly, neis gweld mae'n ffefryn i Annie, Scott Gibbons. Nes i gweud na ddod o fe Owen. Oli yn am Rob war teg. Scott Gibbons. Rydfa Timor, a'i wraig wedyn Kelly Gibbons. A Gwen Heppenstall wedi magu'r ceffyl. Ond Scott wrth y pen wrth gwrs, sydd yn rhan mawr iawn o'r frydfa Glynwyn erbyn hyn. I fame frydfa Tymor wrth gwrs. Nhw hunain wedi cael argraff mawr ar y cobiau Cymreig o West Yorkshire, lle wedi teithio'n bell. Y gasag yma wedi ennill yn Llambed, yn Sioe Llambed yn gorffennol, Cheshire County yn ogystal. Dyma'r tro cyntaf i fynd ar tocyn i sioe ceffyl y flwyddyn. Y diwethaf ni weld adran ec yn mynd i sioe ceffyl y flwyddyn o'r sioe yma oedd synod Lady Lilian, dwi'n meddwl. Ac mi ath i mlaen i fod yn brif bencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn. Fe nath i. Ysgwn i a fydd Glynwyn Annie Power yn gwneud yr un peth. Lady Lilian wedi cael ei ddewis gyda'r beirniad y diwrnod na. Cal Hester, Olympaidd. Ac wrth gwrs Shetland bach yn is-bencampwr. Felly ni byth anghofio y Shetland fach yma. Randall of Catchpool, wy'n credu, yw'r enw. March yw dros 4 oed i'r perchynog Anna Stevens. Wedi i anfarwoli gan y cartŵn Thelwell, os chi'n cofio. Oeddi o'n i'n dwlu arno'r na. Mi stilan. Mi. Dyna fe. Ond gyda'n sioe Gymraeg, braf i gweld un o'r brydau Cymreig yn mynd trwyddo wedyn i'r sioe ceffyl y flwyddyn. Yn sicr. Mae yna gynrychiolaeth gref wedyn yn dos. Diddorol bod Mr Harforth yn cael maic yn ei wyneb, a maen nhw'n gweud pam ddywysais di hwnna, a diddorol clywed wrth gwrs bod e'n egluro beth mae fe wedi gweld yn y pencampwr mewn llaw ar y maes Glynwyn Annie Power. Pobl yn licio gwybod, mae pobl eisiau atebion ar rhesymau yn dos a digon teg. Mae Triana Scott yn gyffod egluro nawr, trial siarad. Safiad a anal i gael rhedeg na'r Scott bach. Wir, i fam yng Nghyfraith, Gwen Heppenstall wedi magu'r gaseg yma wrth gwrs, Glynwyn Annie Power. A Scott yn briod ar ferch Kelly Gibbons erbyn hyn. Heppenstall cyn hynny. Good day for you. I'm sure, because when were you judged? On Monday? Monday morning. So in the heat, it was worthwhile coming, so you have the reserving hand champion. Well done, you. Ydy, mae'n braf weithio cael y cyfle yn dwi i glywed oddi wrth yr heini sydd yn dangos. Odi, mae e. Ond yn gweld y Shetland bach yn neud fi wenu Randolph of Catchpool. Mae hwn a tema bach o garreg ar wy'n credu. Over in the right-hand side there of the grandstand, of course, we've got a slide saddle. I ni'n gadael y bencampwriaeth mewn llaw am eiliad fach ac i ni'n troi'n golygo nawr at y de. Fel ych chi'n gweld, pob un ar ei gyfrwy, gan mai dyma y bencampwriaeth mewn cyfrwy. Wy'n credu mae dyfynia Featherstone Hall wedi gweld pawb yn neud siow fach. Ni'n gweld hi yn yr hetwerdd, le mae gwyrdd. Oeddi, ni'n lli gweld bwys y Palomino na, dyma hi. Yn cael golwg agosach arno bawb yn yr llinell fach na.
Tipyn o waith pwyso a mesur y gwahanol fridiau ochr yn ochr ei gilydd, a falle fan hyn yn gweld y cyfle yn dy fe i weld nhw ar gwahaniaeth, ond yn gyfle falle i edrych ar y manylion ola neu sicrhau. Odi, wrth gwrs, mae gwaith i ti'n bach yn fwy caled wedyn ni, achos mae'r cyffyle mor wahanol a mewn llaw, ond wrth gwrs fe welon ni nhw gyd yn mynd mas i wneud sioe fach, ac wrth gwrs mae gofyn bod nhw wedi gwneud sioe fach dda. So wyt ti'n gyffod meddwl am y ceffyl, y patrwn a y performance, ti'n gwybod fel ath yn y maes yn y gystadleuaeth hyn. Braf gweld yr rhai ifenc yn y prif gylch fyd yn dwi. Odi. Ni wedi gweld digon o bobl ifanc fyd. Lot o bobl ifanc. Mae'r het i ffwrdd. Dewch i ni gael gweld pwy sydd. Ac un o'r rhai ifanca. Ie, wir. Ie, dyna fe fyd. Ie. Eiliad fendigedig i'r enillydd. Ac yn amlwg, yn un poblogaidd iawn yn ôl ymateb yr heini sydd yn yr eisteddle. Wedyn mae'r ffefryn bach ti, wrth gwrs, yn dyfe. Fe welon ni hon yn marchwgaeth un ti. Un prynhawn yn yr wythnos. O, a mi oedd hi'n fendigedig. Oedd hi'n gwbl hyderus yn mynd o gwmpas y prif gylch yma. Fe oedd hi. Ar yr un ti. Sydd yn olygfa sydd ddim mor gyfarwydd i ni. Ie, a Nero Express yw'r ni fel hyn sydd wedi ennill, wedi dod o adran y merlod hela sydd yn cael ei gweithio. Working Hunter Ponies i bobl sy'n dilyn, wrth gwrs. Ie. Ac y perchynog yw Dylan Kits. Ond wrth gwrs dim Dylan sydd ar ei gefenau. Dad siŵr o fod yw Dylan, gobeithio. Fe gewn ni. Dad balch iawn. Bydd e. Fe fydd e. On the written Working Hunter Pony, the section champion is... Ar beirniad, wrth gwrs, Davina Featherson Ho o Abergele, yng Ngogledd Cymru. Nawr yn cyflwyno'r gil wobr i enillydd y dosbarth y cyfrwy ochr. Fel wedes i, fe gyda ni dipyn o sioe dy fe Rob ti oedd gyda fi pan o'n i'n gweld cystadleuaeth y cyfrwy unti. Ac mae'n gymdeithas sydd ar dan eisiau dal gafel ar hanes a'r traddodiad yma o farchogaeth. Odi. A marchogaeth sydd ddim mor hawdd â hynny pan wyt ti wedi cyfarwyddo a ffordd arall. Wy'n gofio ti'n gweud cyhyrau hollol wahanol yn cael ei defnyddio a dangos sgil yr un fach me oedd ar gefen y cyfrwy. O, di wir, oedd hi'n benderfynol beth oedd y poni bachyn yn goffod wneud yn y cilch fawr oedd e ar agor yn gystod yr gystadleuaeth na. Ac fe dalodd i ligod pawb yn dod e. Arbennig. I believe we have a rider here. I believe it's Sophie. Ond yma fe, Nero Express i Dylan Kits. Enillydd y poni gweithio, poni hela am gwaith. So have you won this written championship here before? I don't think so, have you? No. So this is a once in a lifetime thing then, is it Sophie? Definitely. So how long have you been riding? Nitro Express. Heb anghofio'r gil bencampwr, wrth gwrs. Welsh-born Prince Charming, dwi'n meddwl. Poppy Hughes wedyn yn y cyfrwy. Sophie Kits. Welwn ni gynne fach. Sophie, dyna fe, ie. Ond fan hyn nawr wedi symud ymlaen. Y gil bencampwriaeth. So, are you going to go back to the Royal Welsh next year? Yes. And are you going to win next year? Yeah. Yeah! Dyna ni. Yna ysbryd arbennig yn perthyn iddi hi yn dos.
ceffyl yma adro na wrth gwrs, y fam Highland Vanity a'r tad llanau Tacwi. I adfarth, dwi'n meddwl, Welsbourne Prince Charming oedd enillydd y dosbarth cyfrwy ochr ac yn mynd ar gil bencampwr dan gyfrwy yn Sioe Frenhinol Cymru 2022. Thank you very, very much. Well, ladies and gentlemen, lap of honour, I think, for the exhibit. As she goes away, and I'm sure she'd like to gather, our little exhibit here, Nitro Express. A dyma ni, mae'n bleser i ni ddangos i chi. Dyma enillydd y bencampwriaeth tan gyfrwy, Nitro Express. A Sophie Kits wrth i bodd yn arddangos talente Nitro Express o flaen yr eisteddle. Eiddo i Dylan Kits. Ac yn amlwg, yn llawn balchder. 3, 2, 1, go! Dipyn o hwyl i orffen y dydd yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Felly dyma chi Aidan Grant, y bwyellydd o Ddelen Newydd, yn herio Lloyd Rees fel gneifio fan hyn. Ras gyfnewid ydi, unwaith mae un oen wedi gwblhau. Mae nesau'n cael cychwyn yr un peth o wir am y bwyellwyr. Ar hyn o bryd mae'r bwyellwyr ar y blaen, ar ail bwyellydd ydi Pontesgai o Sweden. 20 seconds. Ac yn cynifio ni erbyn o, mae Andrew Morris wedi ennill y veteraniaid hanner 160 oed, y rhai proffesiynol yn ddiweddar ar ei holi o ryw chydig. Rwan da ni symud ymlaen o ran y bwyellydd i Coen Martins. Mae fe'n bencampwr Ewrop ar hyn o bryd ac mae o'n herio Neil Lawrence, un o'r bechgyn sydd wedi bod yn tocio lawr y cefn yna. Nawr te, fedrith Neil a chyb y bai yma hyn a Ciro. Na, o! Llithriad yma yna gan y bwyellydd nesaf, sef Ferry Swan, yr holl ffordd o Sweden. Ac yn ei erbyn ôl, mae Hefyn y Roland erbyn hyn y cychwyn ar y roen yna. Ond dwi yn meddwl y tro hyn bod y bwyellwyr mynd i lwyddo, achos mae o ar ei ail ochr Ferry Swan ac wedi gorffen cyn i Hefyn Roland fynd rownd yr ochr ddwytha yna. Felly llongyfarchiadau mawr i'r bwyellwyr yma yna. Mae'n gynulleidfa wresog dros ben yma hyn yn mwynhau'r adloniant yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Dipyn o ysgwyd llaw yn y blaen, mae yna Hefyd Roland a'r oen yna lawr. Na, dipyn o hwyl i bawb yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Aled Rhys Jones ydy'r gŵr bonheddig fydd yn camu i sgidio Steve Hewson yn brifweithredwr Sioe amaethyddol Frenhinol Cymru, y swydd yn dechrau ym mis Medi. Felly sy'n deimlad i bod ar faes y Sioe yma heddiw, Aled? Mae'n hyfryd. Dwi'n gwneud y mwyaf o'r profiad y golfod yn, heb unrhyw gyfrifoldeb pnawn yma. Dwi'n mwynhau'r Sioe flwyddyn nesaf, wrth gwrs mae'n dipyn fwy o bwysau ar yn sgwyddau. So mae'n gyfle da i gamu nôl ac jyst i edrych ac i weld y Sioe. Yn aml iawn pan chi'n nghanol y gwaith trefnu, chi ddim cael cyfle i weld beth sy'n digwydd. Felly mae Lenny mewn flwyddyn hyfryd i fi, jyst i cael gweld a mynd i siarad gyda'r holl bobl sy'n neud y lle yma'n llwyddiant. A beth ydy'r argylchiadau, Eleni? Mae pob un yn falchuon y ffaith bod y Sioe nôl. Mae'n nôl ar y cledre, a honnodd yn bwysig ar ôl y seibiant yn ystod Covid, a pobl yn poeni, oeddi'r arddangoswyr mynd i ddod nôl, oeddi'r ymwelwyr mynd i ddod nôl. Yn amlwg o dechrau'r wythnos yn ychydig yn dywelach, ond mae yna grawd milodd ar filodd wedi tyrru lan y lwyddoi a heddi, felly mae diwedd yr wythnos yn argoeli'n dda ar gyfer flwyddyn nesaf. Rwan, dydy'r Sioe ma ddim yn ddiarth o gwbl, achos ti wedi bod yn gweithio fel dirprwy yn do i Steve Hewson yn y blynyddoedd cynnar. A mae tipyn o help yn dwi, achos dwi'n nabod yr adrannau, dwi'n nabod lot o'r bobl sy'n ymwneud â'r Sioe. Mae yna lot wedi newid, mae yna wynebau newydd hefyd, felly dwi wedi cael rhyw prentishiaeth fi'n credu dan Steve, felly mae hwnna'n wedi rhoi dipyn o hwb ac ei hyder i'n Gymru. Mae o wedi bod wrthi ers degawd. Beth wyt ti'n credu di'r cyfraniad mae o wedi i wneud i lle mae'r Sioe arni ar hyn o bryd? Mae wedi moderneiddio ar gymdeithas, mae wedi mynd mewn i'r oes digidol, mae lot o'r safon y gwaith marchnata wedi gwella, mae yna ddisoddiadau wedi cael ei wneud ar draws y cylch. Felly mae wedi dod ar gymdeithas mlaen, mae'n benod nesau mi nawr i mi trial adeiladu ar y llwyddiant yna, gan edrych ar y holl heriau sy'n gwynebu'r gymdeithas. Mae yna costau byw mynd i gael effaith arno ni, mae yna gynnydd mewn costau'n gyffredinol, mae yna heriau'n gwynebu y diwydiant amaeth, ond mae hwn yn rhan bwysig o'r calendar amaethyddol, ac mae'n gyfle i ddod â pobl at ei gilydd. A beth sy'n dda beth i'r gymdeithas a'r Sioe, mae'n pontio rhwng gwlad a thre, mae'n cysylltu ffermwyr a pobl sy'n bwyta ac yn mwynhau yn bwyd ni. Lot o bobl yn sôn am hynny, ac o edrych o dy gwmpas, ti'n cael yr argraff o yn gweithio, felly
sydd yn rhyfeddol o dweud y gwir, yn dydi? Mae'n bwysig, mae'n rhan bwysig o rôl y sioe. Sewch chi nôl i 1994, wrth pan y gath y gymdeithas i sefydlu, oedd y gyd yn bod i gyrru rhagoriaeth drwy gystadlu yn y bridio anifeiliaid a defnyddio technegau amaethyddol newydd. A mae hynny dal yn bwysig, ond gyda'r amser mae rôl sioe wedi addasu i edrych llawer mwy tuag at y cwsmer, at y cyhoedd, achos mae pob cenhedlaeth yn mynd ymellach i ffwrdd y tir, a mae'n colli'r cysylltiad emosiynol yna gydag amaeth, felly mae digwyddiadau fel y sioe a sioe ar draws Cymru a ddiwnt yn bwysig i gadw'r cysylltiad yn fyw. Ie, felly, gai ofyn pam oedd y ti mor awyddus i ymgymryd efo'r awena yma? Wel, mae'r sioe wedi chwarae rhan bwysig mawr yn y mywyd i. Fi'n cofio dod yma'n blentyn bach, fi'n cofio stiwardio yma, sy'n sylwebu yn Cylch y Moch blynyddoedd yn ôl, sylwebu'n Cylch y Defed, a ges i gyfle, wrth gwrs, fel chi sôn i weithio yma. Felly, mae'n nghalon ni yn Llanelwedd. Dwi'n credu yn y sioe, dwi'n credu yn y gymdeithas, a dwi'n wirioneddol am rhoi rhyw gyfraniad mawr nawr i ddatblygu'r gymdeithas, a sicrhau bod ni'n diogelu y trysor genedlaethol yma am genedlaethau i ddod. Da chi'n mynd i ddatgelu rhai o'ch cynlluniau chi ar gyfer y dyfodol? Mae'n gynnar iawn i ddweud eto, mae'n lot o waith adansoddi'r y sioe, ond fi'n credu bod ni'n canolbwyntio ar y gwaith addysgu yna, y pwysigrwydd o bwyd, ond cydal y ddathliad yma. Mae'n mor bwysig i ni yn amaethyddol, ond hefyd yn ddiwylliannol. Mae yna rhyw deimlad lenni bod ni ar rhyw fath o groesffordd, o dwi'n mynd hyn ymwneud yn ffordd negyddol, ond mae yna lot o newidiadau yn does, mae yna lot o bobl newydd yn gafel mewn baton ac yn rhedeg ymlaen, felly cario'r gwaith da ymlaen am hwn i'n does. Mae'n meddwl am John Davies y cadeirydd, a Nicola yn cymryd drosodd, mae Steve Hewson yn mynd, a Fitha'n cymryd drosodd. Ydy. Mae yna don newydd a adeiladu ar y llwyddiant, ond mae yna dyw llwyddiad y sioe ddim lawr i un unigolyn. Mae yna dîm arbennig o talentog ymysg y gwirfoddolwyr a'r aelodau staff sy'n neud y lle mewn llwyddiant. A mae'r athro Wyn Jones, fe fydd y cadeirydd y bwrdd newydd, felly byddai'n cydweithio'n agos gyda fe, Nicola, Alwyn a nifer o bobl sy'n glwm ar gymdeithas a'r tîm talentog iawn o staff, y cydweithwyr yna sy'n yma drwy flwyddyn. Heb anghofio llywydd newydd y sir nawr, John Humphrey, sy'n newydd Ie, beth yn pwysig iawn flwyddyn nesaf. Tipyn o gymeriad. Tipyn o gymeriad, a flwyddyn gyntaf, sioe gyntaf y fi cydweithwyr y Johnny, edrych mlaen o fawr. Arferchog, wel, da ni'n dymuno pob rhwyddinnau byd yn oed ar y swydd, a diolch ti Aled am y sgwrs. Pob lwc i ti. Diolch o galon ni. Dyma ni felly y digwyddiad diwetha yng nghanolfan Gneifio Meirion ar gyfer sioe fawr 2022. Yr her y cneifwyr yn erbyn y bwyellwyr a Eleanor Resno yn cneifio fan hyn. A'r bwyellydd cynta ydy Rowan Luxton o Dôl Dowlod, a dwi'n meddwl bod o'n mynd i dorri'r pren yma o blaen. Eleanor, fawr iawn o drawiadau ar ôl gyda fo. Mae'n ofalus iawn, ydy o ddim yn taro nunlla, ond o fewn y fina, a ydy, eiliadau yn ddi rhwng fo ag Eleanor Resno. Yn ail y fan hyn ar y bwyelli, mae Luke Bray yn ei herio fo. Mae Dewi Jones, y bachgen lleol y fan hyn. Dewi Jones lawr yr ochrau cynta na ar hyn o bryd, a golwg ar y ddau o'n yn wan. Y bwyellydd ar yr ail ochr hefyd. Fawr rhwngthyn nhw i ddewis ar hyn o bryd. Dewi Jones yn mynd lawr yr ochr wyta na. Sut ar y ddiar na, dydy'r bwyellwyr yma yn gwisgo rhywbeth galetach, ond be maen nhw'n dweud ydy, os ydych chi'n taro'r droed, bydda fo'n mynd trwy metal, felly wedych chi heb. Ond y bwyellwyr chydig bach ar ei hôl i Dewi Jones wedi curo fanna. Mlaen â ni wedyn i Christy Bray ar y bwyell yma'n hyn. Christy yn ferch i John Bufton sydd wedi cyfrannu lot i'r bwyellwyr yma yn y sioe fawr. Rory Owen enilliodd yr adran iau yn cothi, cnifio cothi diwrnod o blaen yn ei erbyn hi. A hyn o bryd mae'n edrych yn o lew ar y cneifwyr gyda Rory Owen yn mynd lawr o'r ochr ddwysan ar hyn o bryd, ond da ni'n canolbwyntio rwan ar Christy Bray. Troi rwan, a criw ifanc ydy'r ein, carfan ifanc iawn, a diolch, mae rheolau wedi newid ychydig bach yma'n hyn. Gwyd i'r cneifiwr dwytha Harry Owen, nath ennill yr adran iau yma yn y sioe fawr, fod yn herio Graham Turner o'r Alban. Graham yn dipyn o anifail ac wedi cwblhau hwnna'n gyntaf. Felly, chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw'n chwarae'r gêm yma'n hyn. Dipyn o hwyl ydi o'i gyd. Gawn ni olwg ar Christy Bray yn gorffen yma'n hyn rwan. A maen nhw'n mor falch fel bwyellwyr Dyffryn Gwy yn i gael bobl ifanc yn dal i ddod mewn i'r gamp yma. A maen nhw'n arddangos y grefft yma. Ac wrth gwrs mae'n grefft falle bydd angen o dro i dro, torri coed. Hynny heb Llygadwyn. A Christy Bray yn mynd ati i orffen yma na, llongyfarchiadau mawr iddi hi, a diolch yn fawr i'r cystadleuwyr i gyd. Mae wedi bod yn bleser
bod yma'n sylwebu ar y cystadlu yma yng nghanolfan Gneifio Meirion a chynrychioli S4C yn dod ar gorau o gefn gwlad Cymru i chi. Diolch i chi unwaith eto fel gwylwyr am eich cefnogaeth cyson. Welwn i chi'n fuan gobeithio. We'll have a picture on stage. Y gorau ar y ca, y poni bach, Amesbury Champagne. Pen Strumbly, Awer Latif. Y poni hela perffaith. Wel, pencampwr y dosbarthiadau gyrru. Oes, mae bridiau o bob math wedi cipio'r brif bencampwriaeth. 2013, y tro dwytha un o'r bridiau pur Cymreig syrenu. A synod Ledi Lilian sydd wedi dod i'r brig. Bobol bach. I ni'n dod nawr at ddiweddglo y stori fawr sydd wedi bod yn datblygu drwy gydol y dydd. I ni wedi gweld pwy yw pencampwr tan gyfrwy. I ni hefyd wedi cwrdd a'r pencampwr mewn llaw a y pencampwr gyrru fydd yn cael ei gynnal yma ddo yn y prif gylch. Mae'r tri nawr wedi dod yn erbyn ei gilydd ac yn mynd am y brif wobr. Dyma ni brif bencampwriaeth ceffyler Sioe. Rhaid nodi yw, wnaethon ni weld Nitro Express yn mynd ar brif bencampwriaeth dan gyfrwyn. O bosib bod wedi rhoi'r tocyn i'r cil pencampwr er mwyn i'r un ifanc cael cyfle o bosib. Oherwydd yr un ni'n gweld ger ein bron ar hyn o bryd yw'r cil bencampwr. Enillydd y dosbarth cyfrwy ochr. Wellsbourne Prince Charming, eiddo Poppy Hughes. A dwi'n meddwl mae Poppy sydd yn y cyfrwy. Felly, caseg neu adfarch hyd yn oed adran A yw'r ceffyl yma. Y fam Highland Vanity a'r tad Llanau Tacwi. Felly o bosib mae'r cil bencampwr dan gyfrwy sydd yn y cylch gyda ni, nid y pencampwr. Dyna beth digwyddodd yn sicr yn dyfe. Oedd y ceffyl hela, poni hela, oedd wedi ennill a mae'n disgwyl fel bod honna wedi rhoi'r siawns i Poppy. Wel, am braf. Odi ma fe. Ac yn hyfryd o beth i wneud yn dweud. Gweld y cyfeillgarwch yna a bod hi wedi bolon rhoi'r cyfle i'r groton ifanc. Wel, y beirniad, Cynthia Higgin, dwi'n meddwl. Beirniad y brif bencampwriaeth o Newton Hall yn Sir Benfro. A dyma ni Lonwind Swagger, os gofiwch chi pencampwr gyrru. Adran Ec, yn eiddo i Claire Granger a Georgie Mitchell. Georgie Mitchell, ie. Enillodd e i ddosbarth, yr adran C yn gyrru, a mae'n mlaen i fod yn bencampwr y Cymraeg yn gyrru, ac wrth gwrs, prif bencampwr yr adrannau i gyd. Felly'r teulu yma wedi cael llwyddiant gyda'r march Senny Kendall yn y gorffennol. Cagasa Silver Phantom yn ogystal. Georgie Mitchell a Claire Granger yn hen law ar y gyrru. Hon yn hyfryd i weld hefyd chydig bach o amrywiaeth yn y gystadleuaeth yma. Yn enwedig. I weld pencampwr gyrru. Ydy, mae hwnna'n boblogaidd. Ydy. Ac yr un enillodd marchogaeth cyfrwy unti ar cil bencampwr yn y bencampwriaeth ddiwetha, Wellsbourne Prince Charming.